Yes, do geet et. Ok, ma tiptop. Häerzlech wëllkomm zum leschte Stream vun 2020, Animal Crossing New Horizons natierlech. A mir feieren haut e bësse Silvester. A bei mer hunn ech schonn de Ben. Salut. Hello, hello, saluti. Sou, ech stelle just nach kuerz eppes an an da leeë mer direkt lass. Jo, also mir kucken eis haut natierlech Items un, déi een fir Silvester kritt bis haut an da ginn et muer nach Items. Dëse Stream geet warscheinlech déi ganz Nuecht an da muer iergendwann um 9 Auer si mer fäerdeg, hoffentlech. An da kucke mer eis dat alles un. Sou, d'Melinda sëtzt schonn mam Happy New Year Hutt hei. Guten Abend, liebe Bewohner. Es ist Donnerstag, der 31. Dezember 2020, 21 Uhr. Hier auf Starline. Ist es denn zu glauben, heute ist der letzte Tag von 2020 an d'Melinda kräischt dofir. Ech si frou, dass d'Joer eriwwer ass. Ein bedeutsames Jahr für mich. Ach je. Ich wechsle lieber das Thema, bevor ich das Mikrofon nass weine. Als kleine Silvesterfeier veranstalten wir einen Countdown auf dem Festplatz. Jop. Wir werden den ganzen Tag Dinge verkaufen und verschenken, also kommt vorbei und feiert mit. Ich kann es kaum erwarten, das neue Jahr zusammen mit euch allen auf der Insel einzuläuten. Jo, haut ass d'Rathaus ass zou. Dat ass meng ech an all Animal Crossing sou. Obwuel op Wild World meng ech kënnt een nach eran, mee et steet eng grouss Auer elo virun der Dier, déi natierlech de Countdown erofzielt. Jo, an ech hunn e bësse gerëscht fir, mir kréie warscheinlech herno nach e puer Invitéen an fir déi hunn ech e klengen Dësch hei virbereet, eng kleng Feierplaz mat allem wat mer esou gesammelt hunn iwwer d'Joer. Ech denken dat ass zimmlech cool. Yes, mat vill Apfelschorle. Wéisou ech dat elo hu missen hëllefen mat dem Ja genau, mat den Dëscher. Sou, jo hei hu mer déi grouss Auer natierlech an den Tom Nook, oh a senge schickste Kleeder hei an d'Melinda. Ech mengen d'Melinda schenkt eis direkt sou e Leuchtstab. A si hunn och mat Ballonen hei nach geschmückt, dat ass nice. Ja, hei schwätzt et enke vum Jahreswechsel. Jo, a mir kréien natierlech e klengt Geschenk, e Leuchtstab. Ja, domat kann man ronderëm fuchtele, mengen ech. Ech weess net, krus du och schonn een? Ech sinn net bäit komm, ech ah, okay. war aus dem Haus gaangen an ech maache meng Dailies nach. Ech meng mir hunn déck genuch Zäit bis. Yes, also wéi gesot, mir maache lo Dailies bis dass mer fäerdeg sinn. Deen een oder aneren, also wie wëll, wëll ka roueg joinen de Call an esou ne. An dann kucke mer mol méi spéit, maan ech vläicht Start op, dass e puer Leit op Besuch kënne kommen. Problem ass, et gëtt nach eng Cutscene um 0 Auer. An ech weess net op déi am Multiplayer triggert. Dat wär bësse schued wa mer déi dann net on cam hunn. Also mol kucke wéi mer dat elo man. Jo beim Tom Nook kann een sech Hitter kafen. Ech weess awer just net wéivill se kaschten. Ech tippen op 500 Sternis oder sou. Ah oh den éischte kréie mer geschenkt. Ah nee Partyknaller huet en eis ginn ok. Ok, Partyknaller, déi hu mer. Ah ok, déi krut een och ëmmer, mengen ech, am Shop ze kafen. Déi kënnt der dann halt sou explodéiere loossen. Sou, an dann normalerweis verkeeft hien och Hit. Neujahrshut kostet 500 Sternis, Partyknaller gibt's nur heute für 300 Sternis. Da kafe mer eis en Neujahrshut. An do ass ee gejoint. Salut! Ah, dat ass Gudden d'Marionetta. Owend. Hallo. Moin. Halli, hallo. Bass du och schonn a Partystëmmung? Jo, gëschter hunn ech mech entspriechend gekleet gehat, dass ech haut net méi all ze vill ze dinn hunn. Ma ech kann hei zwëschen giel, orange, blo an türkis auswielen. Wann een eng aner Faarf huet, da sot Ech hunn Bescheed. a Mauve. Ah, ma ech giff se alleguer sammelen, déi 7 Stéck déi et ginn, oder? Ech hunn Ech hunn bei mir rout, orange, blo a mof. Gutt dass ech nach Geldbeemer an der Stad hunn, well jo un mäin Automat kommen ech lo net. Bon, di mer eise Partyhut mol un an da renne mer mol schnell Sue sichen. Ech kaf mer mol all déi Hit. Ech hunn an der Post meng ech nach Apfelschorle. Ja. Ben brauchst du nach eng äh, Faarf Hutt? Kucken och elo gläich, sinn och guer net wéi gesot beim Okay. beim Zuko. Mee weess der schonn een, ähm, wann ee lo zu puer zesummen op enger Insel ass, äh, ob dann trotzdem Cutscenes kommen? Jo, dat hunn ech lo grad ugeschwat am Stream, keng Ahnung. Also wéi gesot, dofir weess ech net, ob Well ech d'Insel soss. opman an da kuerz Ja, well viru soss. 0 Auer erëm zouman oder sou, keng Ahnung. Ja, vläit Ja. Cutscene, well zyklesch hunn ech si mer do och net sécher. Mengen dat ass einfach méi sécher, wa jiddwereen dann Ja, geet op halt dann senger jiddereen a seng Insel Insel. dann haust an da kënnen ëmmer kucke fir duerno. Äh, jo, also mir musse schnell Geldbeem siche goen. Wéi gesot, gutt, dass ech der nach geplanzt hunn, well ähm, un den Automat komme mer haut net. Ah, an iwwerens, Ben, ech hunn alles bis op d'Renndéier vun de Chrëschtdagsgeschenker elo. DIYs. Nice. Ech hu just eng Skipistentapéit, ech wëll ni es dann Déi hunn ech och, jo. Ah, jo, déi ganz Schnéidénger do hunn ech nach net all, mee déi, déi elo auslafen. Ech hu probéiert, mä Festdagsbesteck, dat hat ech dräimol duebel krut, soss hunn ech näischt duebel krut. Ech verstinn einfach déi Logik vum Spill do och net wierklech. Mee d'Gittere stinn nach, ech wäert do muer oder iwwermuer, et ass elo verlängerte Weekend souzesoen, eng Kéier e bësse probéieren Ok, ech krut ze einfach farmen. 30.000 Sternis lo geschenkt, cool. Also de Geldbeem, deen hunn ech der genuch bei mir stoen. Ne, mee ech krut an engem Ballon lo. Ah jo, Ja, ok. dat ass, dat ass awer bal de Maximum deen s de kanns kréie mat 30 Mille oder sou. Nice, ka mer genuch Party-Hit kafen. Äh, Wéi ass dat bei dir, Melvin? Hues de d'Serie all vun Do It Yourselfs Nee. scho krut? Nee. Ech hunn och net wierklech duerno gesicht, muss ech soen. Wéi ass Ech da mengen, ech deng hunn Meenung eng, zwou Weihnachtssaachen. zu dem Loftballon Balloon Fight Spill hei, dat mer mëttlerweil hunn? Ja, also lo perséinlech hat ech elo net ähm, sou d'Motivatioun fir sou laang ze waarden, also op Ballon ze laueren, fir dann net sécher ze sinn, dat ze kréien, wat ee gären hätt. Ech maache kuerz den Animal Crossing Chat op. Ech hunn an den Chat Ah, okay, jo. Dat heescht, ka jiddweree fir sech eng Kéier da copy-paste wat e brauch. Also ech brauch kucke lo rosa, einfach. rout. Ech ginn och elo mat hinne schwätzen. Neujahrszylinder? Jo, ech hunn haut eng Foto vum Toshigo op Twitter gesinn, wou hien esou e moffen Zylinder Ah, un ech huet. kréien nämlech nëmme sou Wou sou Spatzhit. Jo, där hunn ech hunn och nëmmen där. An deen Hutt, deen hien awer unhat, stoung awer esou Happy New Year oder esou drop. Jo, deen d'Melinda unhuet, ne? Ah, vläch. Zwou Variatiounen, entweder du kriss den een oder den aneren, an da muss de erëm 4 vun deene 7, oder wat ass et, 5 Leit kréien. Ass alt erëm e bëssen den Tosch-Faktor dobäi. Jo, dat ass cool. Net schlecht gemeet, muss een och bedenken, am Normalfall ass, wéi soll ech soen, et sinn net vill Leit, déi Animal Crossing dann och Silvesterowend selwer spillen. Jo, kloer, natierlech. Gitt dat se vläit fir 6 Auer eng Kéier kuerz eraschalten oder sou dann. Déi Ähm, mannst, wann dann d'Hardcore-Leit wéi s du an ech, Erik, huelen ech un, déi et awer ëmmer bis Mëtternuecht och d'Saach intus gehat. déi kann ee wahrscheinlech och net nobestellen, ne? Et steet just e Präis do. Ah, unverkäuflich. Unverkäuflich dann. Okay, Dat ma heescht, dann. et gëtt besser da puer Duebel ze kafen an dat mer och herno mateneen tauschen, wann Leit mol optauche géifen. Yes. Ma da sot mer mol wat der braucht. Äh, waart mol. Turquoise hunn ech nach net. Den Neujahrshut, do brauch ech rosa, gréng, hellblo a lila. Ah, okay. Ma lila kann ech An matbréngen. Zylinder, Ben du hues dann och keng Zylinder oder wéi? Ech gi kucken, gëff mer eng Chance. Äh, jo jo, kee Stress, kee Stress. Ech sinn awer mat mengen Dailies hei esou komplett Routine, et ass jo nach laang bis ech si lo hei mat der Plaz mol ukomm. Sou. Déi stelle mer dann och iergendwou hin. Wéi gesot, mir bauen haut och nach schnell e Schnéimännchen. Oh, ech hunn zwar all Rezept, dat heescht am Fong ass et lo net méi sou wichteg. Kann man am Well Fong s och de si och net loossen. duebel kanns kréien, Nee, ja. kanns Well net dat ass duebel fir kréien. Meilen. Ja. Schnéimännchen. Meilensteiner, Meilen. ne? Ja, genau, du muss nach Schneekünstler man, ja. Ah, an ech soen der direkt wéivill Deeg ech op der Insel sinn. Ech hu mäi Schnéimännchen haut erëm vermasselt. Rip. Ech hunn och hei sou Schwieregkeeten. Also Deeg kréien ech se, mee aner Deeg, ech weess net wat ech do Ja. falsch maachen. Oder Ah, deen haut war wierklech mega schlecht. Ech muss nach Mee ech meng 75 gëschter krut Deeg. ech ee klengen uerdentlech hin. 75 Deeg, Eric? Jo. Hunn ech zwar ferm opgeholl par rapport zu dir, Jo, oder was? wéi gesot, ech hunn e ganze Mount net gespillt, ne? Okay, dat mécht dann eppes aus. Quasi de ganzen Ja, Oktober. mir, fe mir feelen dann 38. Ech Da meng sinn mir, ech mat. mir feelt just eng Woch, wou ech an der Vakanz war am September. Dann hunn ech mat 30 Deeg just nach missen quasi d'Fullried duerchgezunn. Ech hat 3, 4 Deeg méi spéit d'Spill krut. Ja, ech och. Ja. Okay, da ware mer do gläich. Hat et och réischt déi Woch drop nom Release kaf, mengen ech. Also Leuchttab hunn ech e giele just lo krut, just Ja, so same. ech och, ja. Neien. An du hues och Party-Hittecher a keng Zylinderen, oder? Ech kucke lo, ech hunn hei Party-Hit mol do stoen. Wann se do am Dénge stoen, mengen ech, hues de och déi. Ja, d'Isabelle huet esou ee rouden Zylinder u bei mir. Awer den Tom gëtt mer da gëtt mer just déi Spatz. Lo déi Party-Knaller, 5 Stéck, an da kucke mer dat nächst. Neujahrssuit kënn ech och nach. Ja, ok. Do hu mer jo en Challenge den Owend. Musse mer ee fannen, deen Zylinderen huet. An ech hunn giel, pink, ech markéiere se mer och vläit emol. Also giel a pink kéints mer mol schécken. Ok. Ech bréicht pink. Ech schécken der dee Mof elo mol. Hellblau ass Türkis, oder? Kann dat sinn? Türkis misst dat. Ja, ech hunn een däischterbloen, also einfach blau. Natierlech wat kacke ass, du hues einfach elo am Menü Neujahrshutt stoen, dat heescht du muss permanent kucke gi wéi eng Faarf hunn ech elo iwwerhaapt do kaf. Dat hues och ganz gutt gemeet. Hat giel, pink, grün an türkis. Yes. Da brauch ech vum Melvin lila. Ass ënnerwee. Du Ah, jo. wollts giel mol, Melvin, ne? A pink. Ja, an de Rainer wëll och den leschten Dag vum Joer net kommen. Ok. Ech mengen Rainer kënnt net méi op Starlane. Ja, ja, mee ech hat lo keng Ahnung, November an Dezember all Dag gespillt an kee Rainer. Ja, pass op, a wann en da mol enke bis do ass, da bréngt en entweder nëmme Fälschunge mat oder Saachen, déi s de schonn hues. Ja, ech, dat ass frustrant, wann do ass, du frees dech an, da si 4 Fälschungen do. Mm. Dat hat ech och scho des Öfteren, dat ass Ja. schon schlecht gemeet. A wann halt wéinstens déi eng oder aner Statue dobäi ass, dann ass et nach ok. Well déi stellen ech awer och nawell gären op menger Insel sou op. Ah stimmt, ech weisen och um Stream lo nach wat alleguer Schnéiflacken-Items sinn vum Schnéi. Oh, mir hunn souguer e Schnéimännche gebaut, dat gi Meilen, ok. Huet awer kee Sternschnuppen oder esou fort lulz, nee. Nee, nee. Dat wär witzeg, dann hätt ech wéinstens ganz Nuecht eppes ze dinn. Géings keng gesi wéinst dem Freedefeier. Wahrscheinlech. Also ech huele schon un, dat se hat alles blockéiert hunn am Spill. Dat wär schon hefteg, wann s de sou eng ganz Nuecht dat Ja, ëmmer häss. wahrscheinlech schon, ja. Ja, voilà, hei sinn Ja, da alleguer kritt de déi Melvin seng Schnéidinger. giel an pink wollts de. Mhm. Wat brauchs du dann nach? Och mof? Ech gëff mer eng Chance. So, kucken einmal eens. Ziemlech gutt gemeet, well se all nämmlecht heeschen an wann s de scho méi keef kaf hues, da gëtt scho méi eklech. Muss schon oppassen, dass ich dat net falsch schécken. Oh, Also den pink ass Obstwasserspender. lila. Okay. Ah, cool. De kënne mer eis dann och nach dohinner stellen. Oh, dofir brauche mer vill Uebst. Okay. Ginn mer nach op den aner Säit kucken. Bëssen iwwerrascht, dass fir Silvester kee speziellt Kaddos, also nee, Enveloppe-méisseg eppes komm ass, bréifméisseg, déi ja. Saachen. Dat Vläit kënnt et jo zum éischten. Äh, jo, ganz kuerz zum Stream. Also haut ass de leschten Dag, wou der nach déi Chrëschtdags-, ah, déi saisonial äh, Silvester-Items kënnt kafen. Wann der déi wëllt bestellen. Dat si folgendes, Apfelschorle, 12 Traubenschälchen, Berliner Meng Teller Fro ass, an kënns de an Neujahrsnudeln. d'Rad, kënns du iwwerhaapt an d'Rathaus? Nee, kënns net dran. Dat heescht, wann s de net Muss déi iwwer Look-App Handy, hues, genau. Da ja, bass gëss de de och e net duerch. bëssen RIP. Mee dann hoffen ech awer och, dass, also ëmmer wann s de op de Computer gees, kriss de jo Meilen. Ja, ja nee, déi ginn äh, net gezielt. Dat Okay, hunn se net well, schon. well net dass een erëm bei, ech weess Nee, net nee, wat am also Ufank wann s du ass, an denger 50 Combo ufänke bass, muss wann oder s du an denger sou. Combo bass, dësen Dag zielt net. Si excuséiere sech den Dag drop dann och. Okay. Dat wor mengen ech scho mat dem äh, iergend en Dag War war schon et. eng Kéier, Ja. ja. Ech meng den Dag wou äh, d'Rathaus renovéiert ginn ass, also Ja. wou Dat misst am Fong ofgereegelt sinn. Sou, de Geschenkpabeier. Kucke mer eis den un. Hu mer e villäicht haut? Ech kann der Äh. schécken oder matbréngen. Äh, bréng roueg mat, dat ass dat einfachst. Also 3 Stéck hat ech der mol. Ech meng domat kann een. Äh, Ee Cadeau-Bierg bauen. Ja. Oder brauch een nach méi däers rouden? Nee, du brauchs nëmmen 3. 3 an Nee, dann. also oder ginn nach méi DIYs, déi roude Kaddospabeier brauchen? Nee, de Moment net. Okay. Dat ass just dat eent Chrëschtdagsdéngen do, wat halt bëssen Okay. weird ass. Mee okay. Ja, well et jo Chrëschtdagspabeier gëtt. Mhm. Sou, wat hues du mir elo geschéckt? Den. De moven Partyhutt. Ok, da feelt mer nach de gréngen an de lila. Nee. So, Melvin, du misst Nee, giel de a pink. lila elo vu mir kréien. Pink a gréng brauch ech. Ja. Lila ass misst pink sinn, wann ech déi Lëscht hei kucken. Lila misst pink sinn? Wierklech? Ass dat Mhm. rosa? Rosa. Rosa ass pink. Rosa. Ja. Also wann de pinke gëtt, da kanns mer dee schécken, well dee mofen hunn ech schonn, mee dat ass net schlëmm. Sinn elo gespaant, ob se ech elo rosa oder lila do do geschéckt hunn. Also ech kann och eng Kéier de Link verschécken hei eng Kéier an den Chat vum Stream. Do kann een drop klicken a se nach am Detail kucken. Du kanns se eben do uklicken an da gesäis de genau Differenz. Ech kucke lo rosa a lila eng Kéier un, do ass awer donkel hell just. Gesäis de och türkis. Dat ass immens gemeet, well s de net a Klammere stoen hues, wéi soss mat de Ballonen zum Beispill, wéi eng Faarf et do erëm ass, ne? Fir de Leit et esou ze verklickeren. Gëtt witzeg. Melvin, so mer just Bescheed, ob lo déi richteg sinn oder ob ech do eppes verbockt hunn mat lila pink vläit. Ma ech si grad am gaang mat kucken. Do wäert, wat ass dat do? Wënsch nach Erik, was du vu mer brauchs, respektiv ech schreiwe meng mol vläit an den Chat op. Ech hu mir eng mol opgeschriwwen och wann. Ma ech bräicht dee gréngen an dee rosa. Okay. Pink a grün. Jo, rosa bräicht ech. Effektiv gréng mengen ech och nach. Du has mer elo dee lila geschéckt. Okay. Ass pink net lila? Déi do ze kréien, géif ech awer scho bal behaapten, do misst ech e puer Joer méi matenee spillen, ausser du hues elo wierklech eng Animal Crossing Community, wou, soe mer, 20, 30 Leit matenee nach spillen. Ass Ja, schwiereg ja, am Moment. natierlech, ja. Kéints zwar, ech gi mol eng Kéier an déi Facebook-Grupp do kucke vu Lëtzebuerg. Do ass effektiv haut nach guer näischt gepost gi wat dat Thema ugeet. Da gëtt et schwiereg an da mengen ech, musse mer heiansdo nach eis all Joer eng Kéier dohinner sëtzen an hoffen, datt mer mol éischtens deen aneren Hutt hunn. Ja. Dann muss et 4 vu 7 muss d'Chance da rëm do sinn, fir déi aner ze kréien. Effektiv rosa wat ech dann hei hunn, dat deet mer da leed, dann hunn ech rosa a lila. Eng Kompetenz haut do verkackt. Ech probéieren einfach ze bekäppen, wieso se einfach net do och a Klammeren d'Faarf schreiwen, wéi all normal Ballon, deen se och soss beim hinnen am Shop do verkafen. Jo mee och do steet hellblau, dat ass Türkis. Dat misst Türkis sinn. Ech hunn der jo de Link och geschéckt, do kanns de eng Kéier drop klicken, et ka just déi Faarf sinn. Jo, jo. Mee fir kloer ze sinn, et huet kee vun eis 3 elo zum Beispill deen den Zylinder haut, Nee, ne? nö. Nope. Ah, bon, Erik, du kriss mol déi zwee, wou ech vläit mengen, dat se wieren, gréng an, bon, dat engt wäert lila sinn, mee dann kanns de nach engem eng keen anere ginn, deen et brauch. Melvin kann och nach traden, ech weess net. Wäert se zwee, dräimol kafen, dat se einfach op menger Insel stoen hunn, wann ee se nach brauch. Mhm. Iergst dann eng Kéier wäert ech nach vläit ee mellen, mä kann no eng Kéier diskutéieren an dem hei Animal Crossing Deel ass iwwerhaapt machbar fir dass de alles kompletéiers an dem Katalog. Schwiereg ne? Also op jiddefalls ass vill ze man. Ween et hikritt, Respekt. Ech stelle mer éischter d'Fro, ass et net vläit machbar dass de all Do-it-yourself Kaart vläit kompletéiers? Jo, jo. Dat ass éischter machbar denken ech wéi de Katalog, wëll do jo ëmmer mat den DLCs, dat ass jo och de Witz, déi du hues jo elo e Recommandatioun gemeet fir d'Leit déi Saachen ze bestellen, déi saisonal Items. Ja. Dat hate mir och eng Kéier Déi gekuckt. ziele guer net, gell? Déi si guer net am Ziele guer net, Katalog, voilà. ja. Dat ass de Witz, voilà. Da gëtt et scho schwiereg fir esou e komplette Katalogdiskussioun ze halen. Och muer kritt ee jo dee Ballonsdéngen do ze kafen mat der 2020, nee 2021 dropper. Ech froe mech lo, wann d'Leit elo time travelen op d'nächst Joer, Kréie si dann déi scho vun 2022 oder ass deen nach net am Spill dran? Dat ass eng gutt Fro. Well d'Spill soll jo 3 Joer Support ginn. Do froen ech op déi Eventer, also Ouschteren an esou, nach eng Kéier an d'Spill mussen ran geupdate ginn oder ob dat lo fix dran ass. Misste se bal, wann s Well de hire Logik du kanns jo trei lo bleifs. theoretesch haut zréck an den Abrëll zréckreesen an dann Ouschteren nach eng Kéier man, oder net? Ech mengen zwar net. Ah, okay. Wat awer geet, dat ass zum Beispill déi Kirschblütensaison, déi spawnt dann. Jo, okay. Ah, déi sinn do, just déi Eventer halt net. Mee déi Eventer waren eben zäitlimitéiert, baséierend op en Update. Wou ech mengen mol, also ech, ech timeskippe jo och net, dat ass de Problem, ech Ja, weess net 100 ja. steet. Mee dat wat ech verstan hunn ass, dass de do wierklech muss an der Period sinn. Ah, okay. Och real time. Kanns probéieren, ech mengen du hues et zwar och effektiv net, mee wann s de géifs timeskippen, du géifs also soen du wäers Ouschteren um. D'Ouschterzäit, ech mengen, do géif keen Oost do stoen. Ech mengen, de Melvin wäert och net timeskippen, esou wéi ech en kennen, oder? Nee. Nee, dat heescht, do hu mer keen, ja, dat kéint soen, esou wat ech verstan hunn an de Mee dat heescht och Videoen. Chrëschtdag kann ee lo net méi nospillen? Nope. Okay. Ech hoffe just, dass se ganz zum Schluss, also wann déi 3 Joer ausgelaf sinn an se sech wierklech dofir entscheeden net méi ze supporten, dass se dann all Event rapatchen, also dass déi Eventer dann awer fix am Game sinn. Wou ech bësse fäerten dat dann och sou en payable Stuff vläit erakënnt. Ah dat gleewen ech net, also dat hoffen ech net. Dat wär, uff. Mee och wéi lo dat nächst Event, dat wäert jo eréischt dann Fuesent sinn, wat era gepatcht gëtt, ne? Ja. Si jo eréischt Enn Januar den nächsten Update ugeschwat. Dat heescht, mir hu lo wierklech e Mount erëm, wou eng Flaute ass. An ech menge Flaute ass och wat wat d'Fësch, Insekten an d'Meerestiere elo ugeet. Mhm. Du hues vläit nach e puer Fësch, déi elo vläit erëm am Januar optauchen, woubäi ech awer och mengen, dass keng, de Januar war nach ni eng Fëschsaison, wann ech mal Erënnerung hunn. Mee Meerestiere ass och elo bis de Mäerz, ech kucken eng Kéier, do si mer roueg. Jo, et sinn nëmmen nach zwee Stéck ze sammelen, oder? Voilà, dat sinn am Mäerz komm déi Réit fir eis. Ech mengen, mir si jo gläich am Moment, ne? Jo, Do hunn ech alles, also ech hu just bei de Fësch halt am September ee verpasst an am Oktober een. Ja, bei de Meerestiere feele mer nach zwee Stéck. Mee et ass wierklech elo, wat d'Grinden ugeet, ass, wann s du elo och de d'Schnéimännercher scho fäerdeg hues, muss de ëmmer erëm kucken, ass deen, deen, den Grind. Ah natierlech Sternensplitter, ech weess net wéi haart s du déi probéiers ze kréien, dat ass och ëmmer d'Diskussioun. Jo am Fong wollt ech se hunn, mee ech muss halt do och am Oktober waarden. Also ech wëll schlussendlech all DIY mol hunn an all Item gecraft hunn. Do hat ech och effektiv eng Kéier ee Mount, do hunn ech fir d'Frecke keng Sternenuecht krut. Do war eng Phas wou dass gëtt mateneen zesumme gespillt ginn um am Animal Crossing Deel. Hues jo iech si des Öfteren mëttlerweil ne Mhm. dass par rapport zu den aneren Deeler dass méi Eenzelspill bësse ginn. Ja. Das Mécht ass och einfach dat ze dat limitéiert am Multiplayer ne. Ja. Feelt natierlech halt de Minispillfaktor och dat deen net mat dran ass ne. Mhm. Deen géif vläit bëss minispillméisseg mat sou flotten Owenter eis och amuséieren. Ja genau, en plus An. dat coolst war halt du hues déi exklusiv Möbelserie do missten farmen, dat war scho cool, also. A wat wat si wierklech de Feeler gemeet hunn ass dat dat Bauen, dass de dat just alleng kanns maachen. Ja, ja, Dat Insel ass, an dat sou, ass, dat ja. ass multiplayerméisseg ass dat puer Gëft. En plus well s de jo grad sou en Admin-Status hues, du kanns jo denge Leit Rechter ginn an Do deenen hunn se déi wierklech s de net schwaarz traus Gold halt geschoss. keng ginn. An menger Meenung no ass dat wierklech de Kill fir Animal Crossing wat de Multiplayer ugeet. Ech Se maachen am Fong Reklamm dofir an dann kanns de net näischt domat ufänken. Ech hu lo d'Titecher mol all opgestallt déi ech hunn. Äh nee dat ass eng Wuttbidden, ups. Déi kanns de och roueg opstellen, ass mir egal. Ah lo hunn ech déi erëm ugedo. Dee Morphenhutt misst an denger Boîte sinn. Äh, mat wem schwätze lo? Ah, jo, Ja, ech, jo, mat deen deem, hunn ech ja. grad rausgeholl. Ah ja, Ja. genau, okay. Äh, also ech hu rout, blo, hellblo, deen als Türkis bezeechnet gëtt beim Nook. Da feelt mer nach de Pink an de Gi Giel? De Gréngen. Ah, de Grénge feelt, ja, okay. Ja, déi Deen huet de huet de Ben. Ben, ne? Sinn da deen ass ënnerwee elo mëttlerweil. Okay. Se definéieren och een hei orange, ech kucken eng Kéier wéi deen ausgesäit. Ech stellen se mol wéi e Reebou vu waarm op kal op. Eieieiei, keng Plaz op der Insel. Pink ass rosa, dat Jop. hu mer elo mol erausfonnt. Yes. Bräicht ech orange, blo an lila, wat eis 3 mengt ech lo feelt, wann ech richteg verstan hunn. Orange, äh, orange kann Orange ech der hunn ech dir och besuergen. geschéckt, Ben. Okay, merci. Orange a rout an ech mengen ech hunn dir orange an rout geschéckt. An ech kéint dann nach blo schécken. Géi mol an d'Boîte kucken. Ah, rout, Sees mer wat da wou nach ass feelt. rout? Ech hu rout guer net an der Lëscht hei. Rout hunn ech och krut, mee den konnt ech och net bei mir net kafen. Oder ass, hä? Elo sinn ech och verwirrt, wéi? Rout ass guer net an der Lëscht. Du, ech fanne rout net an der Lëscht, sinn ech grad blann? Äh, Moment, hunn ech zwee Orangener, hä? Elo sinn ech komplett verwirrt. Gesäit een schwiereg, soss muss de enk an de Grapp huelen an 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 däin Haus goen an d'Lut gutt Ja, uman. ech mat Lut mol un am Haus. Dat heescht orange ass rout am Endeffekt, oder? Nee, well ech hunn souwuel rout wéi och orange hei beim Nook als Auswahl. Da feelt orange op dem Site, oder wéi? Nee, se rout, orange steet um Site drop. Äh, och kuerze Just, Fun Fact. rout ass net drop gelëscht, well se deen als Standardbild mengen ech huelen. Ah, ok. Géif ech elo mol interpretéieren. Ok. Äh, d'Datumer vun den Sakurabléien an esou, déi woren am offizielle Guide anscheinend falsch. Doduerch stoung laang Zäit op deene Wiki-Säiten falsch Datumer. Net dass dat bei deenen Hit vläicht och sou ass. Ech weess net, et huet keen den offizielle Guide, oder? Genau, dat ass de Problem. Dat do ass elo erëm en Event, dat huet virdru kee gespillt. Dat heescht, dat ass erëm alle Angaben Garantie. Ja. Well nun dat op den nächsten Deeg eng Kéier dee Site och aktualiséiert gëtt. Sou, da feelt gréng. Dat ass awer, wéi soll ech soen, dat ass dee Site, wou ech denken, déi meeschten Infos kanns de am Viraus der ergatteren. Äh, mir feelt dann nach dee rosachen. Ja, deen ass definitiv rout. Äh, rosa feelt mer nach an dee gréngen, ne? Ja. Okay, also de grénge kënnt dohinner. A rosa kënnt dann hei bei den orangen. De rosaen huet de Ben an de gréngen hues du, Melvin, oder? Dee gréngen huet de Ben och. Ah, okay. Dat heescht vun dir kréien ech déi. An du brauchs wat? Deen hellbloen. Du brauchs hellblo, deen huet de Ben net, ne? Ah dach, Türkis ass jo hellblo. Oh Gott. Türkis. Iergendwann hu mer se alleguerte beieneen. Türkis hunn ech, respektiv hellblo heescht dat. Hat ech der deen net geschéckt? Ech muss kucke goen. Ech ginn Eng an Kéier d'Haus fir ran an a d'Boîte raus. ze kucken. Dat ass och top. D'Müdegkeet, déi grad erëm kënnt, wann s de normal schaffe gees an nach op bis owes elo muss hei opbleiwen. Boah, Mm, et feelt ja. mir echt. Mat deem Dreckswieder bass de nach méi midd an dem Schnéireen. An ass jo awer e bësse leie bliwwen haut, mannst Ja, an der dat war Stad. och. War d'Lift? Ja, dat war Okay, ech hunn de ganzen Dag net rausgekuckt. Ja, Ja, mir hei hat den Owend souguer nach geschneit. dat ass De duergaangen, Moien hat an ech de Moien d'Wanterschong ugedoen amplaz déi normal Schong. Den Himmel ass sou kloer, dat ass sou traureg, datt keng Sternschnuppe grad kënnt, gell? An ech hu geduecht, du schwätz vum realen Himmel. Äh, Trolle ass wou ech kucken. Nice. Oh, do ass eng Post ukomm. Dat sinn déi zwou lescht Faarwen, I guess. Effektiv, et gëtt och dee rouden hei, gesinn ech dann. Soen ech mol Merci dofir. Dat wäert dann de Standard sinn. Also wat déi Spatz-Hit uginn, hunn ech un Streams elo alleguer viru mer stoen. Wat fir eng Faarf Flughafen hues du a wat fir een Ech hunn e bloe Zylinder huet Flughafen. d'Melinda bei dir? E rouden. Bloe Flughafen. Bloe Flughafen, rouden Zylinder. Ok, ech hunn en orange Flughafen an d'Melinda huet och e rouden Zylinder. An den Nuck huet och e roude spatzen Hutt. An e spatzen Hirn. Voilà. Do stinn se alle 7. 8. Fuck. Oh nee. Dat gëtt sou witzege Silvester, Mann. Huet kee vun iech dann orange, oder dach? Dach. Dach. Okay. Hunn ech der deen net geschéckt? Nee? Ech mengen ech kann orange mat rout net ënnerscheeden. Wéivill hunn ech der geschéckt? Zwee oder dräi? Zwee Stéck hues de geschéckt. An se gesinn sech ähnlech oder wéi? Well ech si mer net sécher ob ech dee bloen och geschéckt hunn oder net. Ech ginn an d'Haus elo orange akafen. Deenen ze vergläichen, dat ass schlëmm. Well ech hunn nämlech deen dee bloen Hutt, deen hunn ech an der Täsch an ech hu mer geduecht, ech schéck dee lo mol nach net, dee kanns de vläit och esou ginn. Ech kucken dat do selwer net no, vergiess et. Wéi mir hei Faarwen net kënnen erkennen, gell. Oh, ech mengen, do ginn et awer nach Kandidaten, déi do gutt kënne matspillen. Wisou maachen, wisou si se esou dreckeg a se schreiwen net einfach Klammeren op, wéi eng Faarf s de grad hues, gell? Oder se benotzen am Internetsite aner Nimm wéi am Spill. Nice. Also ech hunn zweemol rout hei, do kanns de mer ziele wat s de wëlls. Dann schécken ech mol nach deen orange. Oder waart emol. Hues de d'Lut richteg un? Ja, ech kucke lo, ech gi lo wierklech komplett an d'Luucht. Ech zoome souguer drun. Ass dat do orange? Weess wat, ech schécken der den orangen Affen nach eng Kéier an dee bloen och. Ech maache lo meng Caption, ech maache Foto an ech schreiwen iech am Discord, ob dir do eng Differenz gesitt. Soss keng Problemer um Silvester hei, ne? Oh Nuka. Dat war kee gudde Marketing-Move. Ah, gëff mer mol e puer Partyknaller. Merci. Sou. Äh, ech denken, dat Tor hei gëtt mol ofgeriicht. Dat stelle mer muer erëm hin dohinner. So, ech hunn iech d'Foto elo geschéckt, wenn se grad. Da kënnt der mer soen, ob dir och zweemol rout do gesitt oder de Bësch voll mat Naen. Äh, Ech also ginn rout iwwregens ass mol um méi Kapp. mäin Name. Rout ass mol um Ja, ech Kapp. gesi lo just een Hutt, dat ass dee Ja, rouden den, Hutt. den, den zweete kënnt ass am Gaang eropzelueden. Also, et huet sech och nach näischt beim Internet bei mir ge geännert. Ass dat do orange? Dat ass orange. Am Eescht? Jo. Sinn ech da sinn ech sou op de Dat eent Kapp ass gefall? donk zimlech donkelrout an dat anert ass bal brong. Hues Ech du och mengen. schonn an der anerer Luut probéiert gehat? Dat ass déi waarm Lut am Stell se Haus. beieneen an da maacht d'Lut enke op oder sou, keng Ahnung. Dat ass jo, dat ass jo giel Lut am Haus a wäisser. Mee effektiv op der zweeter Foto ass den Hutt méi hell. Mee et ass effektiv net sou kloer. Also et ka, et ka mol virkommen, dat en dat net hikritt, ginn si mer eis do eens. Jo, ech mengen virdrun, ech hunn och missen zweemol kucken. Zoom elo souguer dru gell. Sou wäit sinn ech schonn. Ech hunn déi zwou elo bäinee gestallt. Tatsaach, deen ee gesäit e bësse méi orange, vläicht just wann s de méi drop drop. Mee den Ënnerscheed ass net grouss. Nee, nee. Nee, nee, awer do gesäis de et awer op Foto um PC. Puh. An elo ginn ech erëm an d'Däischtert an da fannen ech d'Differenz net, fir se haneneen opzestellen. Wéi soll dat do da goe mat Leit, déi e bësse eppes intus hunn, fir do eng Differenz Mä grad op Silvester, da kanns dach net rappen, du gesäis jo mol den Ënnerscheed net tëscht. Ech héieren e Ballon. Jop. Zanter dem Ouschterevent héieren ech déi ëmmer. Ob d'Spill hunn ass oder net. Dat stëmmt. Ech dreemen och heiansdo dovun, also schlëmm ass et mëttlerweil. Du gëss wakereg, dass du, well s du eng Schleuder eraushëlt, obwuel s de keng hues. Et wär jo net schlecht wann eng Skihose kréie mer. Et wär jo net schlecht wann ech nach dat Renndéier giff kréien. Boah, mir dinn eis souwisou elo nach ëm. Do war nëmme gëschter mam Mina, hatt war bei mir an der Stad, wollt Outdoor-Kleeder hunn. Äh. Ganz éierlech, ech hunn dat Mina nach ni eppes gefrot. Mir hunn nach ni mat deem geschwat. Eng Kéier am Ufank, mee du hunn ech gesot, klibber mech. Ok. Dat heescht, du hues d'Samtea-Kleeder net gesammelt, oder wéi? Nö. Ah, cool. Et huet mech iergendwéi net gereizt, fro mech net wisou. Den Nook ass sou chic ugedo. Am Fong hunn ech mech nach ni fir Silvester chic ugedo. Huet ee vun iech e gréngen oder hat ech dee lo krut vun engem? Äh. Du hues dee gréngen, nee? Has Ech de hunn dee gesot. gréngen. Ja, ech hunn net, ech hunn e mer net selwer kaf. Dat ass de Witz. Ech hunn iech e bestallt an ech hu mech selwer erëm vergiess. Lolli krass, dofir feelt Also ech kann dir elo haut keng Bréiwer méi schécken. Ech mengen, et geet elo duer. Hellblo hunn ech och selwer, ne? A mer erëm selwer net kaf. Äh. Yep. Wien huet de pinken? Ech huelen Ben. lo keen. Oder Dach, dach. Du hues deen, okay. Ben huet deen Also de dach. Pink ass rosa, ne? Ja, de rosaren, ja, Ja. genau, genau. An eis feelt alleguerten blo a lila. Nee, ech hu blo. A A lila lila hues de och. och. Dat heescht, déi zwee feelen mer nach. Zylinder feelen, déi hu mir guer net. Vun Zylinder diskutéieren ech, ech wëll mol déi 7, 8 Stéck do. Nee, ech hunn dir, ech kann dir elo keng Bréiwer méi schécken. Ech weess net, wat ech alles geschéckt hunn. Ech hunn dir mol rout an orange geschéckt. Wann s de mir eppes muss schécken, schéck mir, da schécken ech weider oder esou, keng Ahnung. Dir hunn ech och. Ähm. Dat ass limitéiert op zwee Bréiwer den Dag. Oh Mann, okay. Maja, mee bloen, deen. Mee fir eis eens ze sinn, mir missen elo alleguerten d'Neijahrshütte, mir 3 zesumme komplett hunn mat eiser Yes. Tosch. Ja. Yes. Ja. Wann et 8 Stéck sinn, déi Spatz-Hit hu mer dann alleguer. Dann hu mer dat jo dëst Joer nach hikrut. Dat hu mer gepackt. Äh, nee, okay. Fuck. Lol. Mee wat hu si sech dobäi geduecht, fir dat do wierklech ze rappen, net d'Faarf dobäi ze schreiwen, gell? Fir eis hei komplett ze blaméieren an eis Kenntnisser a Fro ze stellen, selwer Hä, mee ass dat bei de Ballonen och gemeet ginn? Steet dann do d'Faarf bei de Ballonen? Wann s du ee Ballon, ech ginn dat elo kucken. Si mer nämlech elo net ganz sécher. Sinn ech komplett blöd? Hei, dach, ech weisen elo e Screenshot. Do hunn déi dat sou clever gemeet. Rip. Boah, ech hoffen mam Ballon kënnt eng anstänneg Box, well eh. Ech schéck mer elo déi Foto an da sees de, Obwuel déi da geet stells och. de wierklech d'Fro, wisou hunn se dat net hei gemeet, fir eis hei geckeg ze maachen. Do steet einfach Ballon, Klammer op, Ah gelb, jo, Klammer zou. tatsächlech, Wisou lel. maachen se dat hei net? Well wahrscheinlech Neujahrshut schonn ze vill Zeilen huet, oder? Oh wow, ok, mee kuck mol, ech hunn Wohlhand-Krabbenmodell. Äh, dat kann et net sinn. Dat ass och net grad kuerz, ne? Fir eis hei geckeg ze maachen dee ganzen Owend, hu mer faarweblann alleguerte gi sinn iwwer d'Joer gekuckt. An ech checke grad, du kanns tëscht d'Ballonen lafen, déi, déi sinn kee Block oder sou op der Wierklech? Haaptplaz. Ah, déi Ja, op der Haaptplaz, ja. Déi ja. wackelen dann e bëssen, ja. Déi aner do renns de widder, mengen ech. Mhm. An ech hu grad erëm dee Mistkäfer, dee mer hei meng Bëll wëll ewech an d'Waasser geheien. Oh, déi Pass, dat kann jo net sinn. Dass déi Schnéimännchen ënnerbauen. Ah, ech halen d'Stiwwelen un, och wann et komesch ausgesäit. Mee ech hunn näischt Gescheits. Keng déck Schong fir de Gi Wanter. mer, gi mer an d'Museum eis Fossiler analyséieren, kréie mer erëm Dénger bäi. Meilenstein. Ech hunn och keng passend Schong fir den, obwuel d'Samtea-Schong sinn net schlecht. Ja, dann eppes fir op de Kapp. Perfekt. Dat war eng Missioun, okay. Oh, Muschele verkafe ginn souguer 500 Meilen. Let's go. De Moment mellt sech och keen. Ech hoffen dass wéinst den Toshiko nach optaucht, well deen huet jo dann 4 Zylinderen déi eis feelen. An déi ganz Zylinder kritt ee bis zwou Auer moies ze kafen, ne? Äh, bis 5 souguer steet mol hei um Site. Ah, okay. Dat dat bis 2 Auer ass ass d'Freedefeier dann. Dat heescht et ass vu Mëtternuecht bis bis 2. Okay. Genau, wann elo erëm een dobäi ass, deen dann schonn den Owend net méi spillt an deen déi gehat hat, dann ass et Rest in Pepperoni. Da gesi mer eis nächst Joer da fir d'Neujahrszylinder hei. Da setze mer erëm zu 3 hei, nupp, mir hunn erëm Neujahrshood, dann maache mer d'Spill erëm aus. Da gëtt et kee 24 Stonne Stream oder wéi 12 Stonne Stream, wéi laang muss de? Ja, awer haut sëtze mer wahrscheinlech 12 Stonnen hei. Also ech op jiddefalls. Ja, kanns ausmaachen. Hä, d'Musek beim Nook ass och ganz anescht, kann dat sinn? Oh. Et ass elo 10 vir, dann ass Selwer déi. Musek hei am Hannergrond lafen. Kann Ah, ech oder schwéier ass d'Musek beurteelen. kuerz ee se Schluss man? Um 10 vir ass se ëmmer méi theatralesch. Ah, okay. Dat hues du elo eréischt rausfonnt. Jo, sou Op spéit war ech net Silvester. méi am Nook. Okay. Äh, Geschenkpabeier, stëmmt, dat muss den Marionette nach laanscht bréngen herno. Ech weess net wéi laang du Ass schon hues, agepaakt. bleifs scho e bësse méi laang hei, oder? Ja, ech denke schon, dass ech jo néierens hin. Wéi, wéi gees du néierens hin? Wisou dann? Wat ass denn dëst Joer anescht ass wéi soss? Anescht wéi soss ass, dass ech dëst Joer Silvester mol net krank sinn. Ja. War, war net all Kéiers De déi lescht Mike ass och Joren, hei. awer e Groussdeel vun de leschte Jore Silvester war ech, war ech ëmmer doudkrank. Ech froen hie mol gläich, hie soll kucken, ob en Zylinder an huet. Also ech hu brong an pink Geschenkpapier, och erëm kee rouden. Ja, ech hu brongen an schwarzen. Also wéi gesot, bei mir sinn all Faarwen duerch. Ass dee rouen dann sou seelen? Ech hunn Ech denken net. Also keng Ahnung. Ech verstinn halt wéi gesot net firwat d'Rezept mat roude Geschenkpabeier muss gemeet ginn. Ech hätt verstan wann et dem Déngens säi gewiescht wär, den. Dat wär dat logest gewiescht. Ja, ja. Ah, äh, du brauchs och kee berühmt Gemälde oder en Gemüsegemälde, Melvin. Oh, do muss ech kucke mat den Nimm. Hues vläit iergendwou eng Foto oder sou? Äh, dat eent ass Am d'Mona Lisa. Stream. Dat eent ass d'Mona Lisa an dat anert ass sou eng Fra, déi aus Geméis besteet. Ah, dat Gesiicht. Ja. Ech gi mol kucken. Ech mengen awer, also d'Mona Lisa muss ech emol hunn. Ah, ech gi mol séier an de Musée kucken. Also mir sinn eis eens, d'Neujahrshüte hu mer alleguerten Ja. haut Ja, also zu 3. ech weisen se grad on Stream allen 8. Dann kann ech dat löschen, da feelen mer wierklech, feelen eis jo déi 8 Zylindere just nach. Yes. Wéi hues du se genannt? Gemüse, ne? Gemüsegemälde an Mona Lisa. Bei dir hunn ech gekuckt, Ben, du hues se. Ech hat se deemools derbäi, fir der se ze ginn, mee du has se schonn. Ech checken och grad am Dokument, wat ech hunn, ob dat dann och korrekt ass. Ech weess net, vläicht kann ech dat hei erasharen. Jo, ech denke schonn. Kuck mol, ob s du do Accès drop hues. Wahrscheinlech erëm net. Jo, ech hu scho béid Gemälde. Merci awer. Dach, ech komme ran. Do hunn ech en plus, do hunn ech en plus, also dat si meng mol, ne, do hunn ech dann och ëmmer déi englesch Begrëffer souguer nach dobäi. Äh, do ech, all déi, déi hei am Dokument sinn, hues de, oder ass dat nëmmen Fälschungen? Déi feelen, déi feele mer nach. Ah, déi feelen der nach. Ah, Ja. okay. Heescht all Kéiers wann de Rainer bei mir kënnt, ech man dat Dokument op an dann kucken ech mol, brauch ech et iwwerhaapt nach. Mhm. Dat ass natierlech de Risk dat ech duebler anerer keng méi fannen. Ja, do ass awer och kee Bild derbäi wat ech hunn. Hm. Mee et ass seelen dat ech, also ech hat nach ni dat en engt hat wat mer schonn, wat ech och schonn, wat ech net gebraucht hätt. Also sou oft hunn ech en net krut, muss ech soen. Déi Chance kënnt eréischt méi spéit. Wéi, de Mike ass lo rëm offline? Wat huet hie lo gemaach? Wéi huet hien d'Spill opgemaat? Huet en da geäntwert? Nö. Ah dach, waart mol. Nee, dat sinn ech, deen un de Mike geschriwwen huet. Ah. Wat sinn dann Är Animal Crossing Projete fir d'nächst Joer? Wat huelt der Iech vir? Dat ass eng gutt Fro. Ech hat mech dëst Joer net esou dohannert gesat, fir elo all d'Fësch an all d'Käfer ze fänken. Ech denken awer, dass dat eigentlech klappe misst. An engem Joer. Oh, Loftballon. Also das Ech macht menge dat. Käfer feele mer da mengen ech nach 6 a Fësch 7 oder sou. D'Spill war am März erauskomm, am Dezember häss de reng theoretesch all kënnen hunn. Ma ja, mee. Gutt, dat ech tippen, dass de Mëtt vum Joer se all häss, quitte dat wéi den Eric huet da September, Oktober een, zwee verpasst, déi do méi speziell goufen. Ech muss zouginn, dat war an aneren Animal Crossing ginn awer vill méi hefteg, wat dat ugeet. Ech weess net, ob s du dat och fënns, Eric. Du hues der awer méi wéi Joer ëmmer gebraucht, fir se ze kréien. Jo, ech muss, also jo, ech hunn aner Animal Crossingen nach méi krass gesucht an trotzdem nach méi laang gebraucht, fir d'Museum ze vervollstännegen. Keng Ahnung ob dat lo war well ech nach méi jonk war, Kand an esou, mee keng Ahnung. Internetressourcen vläit och net has fir alles ze Jo recherchéieren. eben, et gouf halt och ni gesot ne. Dat ass jo eppes wat am Fong e bësse schued ass, dass dat hautzedaags net méi esou funktionéiert, mee fréier souz de halt do ouni näischt an du hues alles rausfonnt an jo dech halt mat Kollegen esou ausgetosch. Haut wann s de eppes net weess, gees de et halt einfach nosichen. Ëmmer wann e Spill rauskënnt ass ëmmer direkt eng Course ween als éischt alles opgedeckt huet. Dat ass sou bëssen jo schued. Ech wëll der, wëll der dem Johannes säi, säi Sproch heieren, deen e mer grad gesot huet. Jo da wat seet en dann? Schuhe sind einfach nur Socken fir draußen, Mann. Nice. So, och dee kann ee Silvester kréien. Wat ass dann däi Plang Ben? Wat hues de eppes virgeholl fir Neijoer an Animal Crossing? Et hänkt och dovun of wat si nach annoncéieren, mee wat ech mol wëlles hunn ass meng Blummen-Chaos-Zeen iergsi mol an de Grëff ze kréien, well ech hunn, ech weess net ob dir och de Problem hutt, mee Jo, si grad am Gaang. Ech gesi grad an Stream, ech hunn do net opgepasst an ech hunn iwwerall laanscht d'Blummen da fräi Spots gehat a mëttlerweil hunn ech keng fräi Spots méi. A meng Insel gesäit och deelweis esou aus wéi wann ech do verwildert wier an jo. Dat Also heescht, ech hunn iwwerall, och iwwerall ginn Mauere ronderëm geknätscht. Also ech hunn zwar och eng blummenhalteg Insel, awer dat ass u sech gewollt. A wann een do awer plus minus regelméisseg dohannert bleift, dann da kann een dat nach am, am Zaun halen, soen ech Ech elo hat mol. et ënner Kontroll eng laang Zäit, mee iergendzwéis hunn ech dann een, zwee Méint mech foutéiert an dann hat ech de Problem. Jo, ech hu mir dat mat Trottoir emol endlech hei opgebaut, dass d'Blummen net iwwert den Trottoir wuessen. Mä och nëmmen elo iwwert de Wanter, well déi Stroosse sinn halt geduecht fir eppes den Äis ze symboliséieren. Jo, ech selwer wëll halt onbedéngt fir de Summer eng Äisbar bauen mat deenen Äis-Items. Dat ass e Projet. An ech wëll d'Stad, also meng ganz Insel bëssen ëmänneren, esou a 5 Biomer ëmtauschen. Mol kucken, wéi ech dat man. Och mat den Do-it-yourselfs dann haaptsächlech, wou s de da kanns bauen, oder wéi versteet Jo, ech dat? genau, genau. Jo, also eng Wüste, wou d'Anka halt sou e klengen Tempel kritt, dat ass geplangt. Dann e méi mystesche Bësch fir den Jimmy. Eng Stad, na, wou ech d'Butteker histellen an esou. A déi zwee aner weess ech elo nach net, wat ech draus maachen. Hänkt halt och dovun of, wat elo nach kënnt. Also mir waarde jo nach alleguer op de Café, deen et jo anscheinend gëtt, trotzdem Nintendo näischt dovun de Moment wësse wëll. Wou soll deen dann ärer Meenung no hikommen? Ënnert de Buttek, ënnert iergendwou am Also Musée, ech am denken e Rathaus? Gebai fir sech. Oder Dat Gebai wäert, fir sech. dat wäert och wéi an New Leaf, denken ech, Gebai fir sech ginn. Okay. Also ech Ech hätt. kéint mer awer och virstellen, dass et iergendwéi am, am, am Buttek oder am Ratshaus ass. Well Jo, d'Ratshaus am, ass awer ëmmer op. jo, oder am Musée, wéi et fréier ëmmer wor. Dat kann och sinn, mee. Mee säit New Leaf ass et halt en externt Gebai. Dofir, ech denken, Okay. et kënnt als, wann et kënnt, kënnt et als Gebai. An ech hoffen, dass et als Gebai kënnt, well, wéi gesot, Kéint dass. awer och schwiereg sinn, wann verschidden Insele schonn immens zougebaut sinn. Jo, jo, kloer, mä bon. Vläicht vläicht duerch am Keller vun iergendengem anere Gebai oder sou. Sou wou s de et sees, dat fäerten ech och e bëssen, dat se do wierklech soen, ah nee, dee kënnt just wéi an d'Museum, dee kënnt dann an de Keller do. Well pass op, wéi d'Gemäldezeen, déi hu si och einfach da sou erageknätscht gehat uewendriwwer, Ja, wat déi op eng ja, do. kloer. Mee si hunn si hunn d'Méiglechkeet, dat dat den Nook einfach seet, oh kuck, ech hunn hei am am Menü fir ze bauen, do hunn ech erëm eng nei Fläch. Vläicht, keng Ahnung, wat ass wann de Café einfach sou e Stand gëtt, also sou bësse méi wéi en Drive-In-Prinzip? Da kéint een en theoretesch dobaussen nach iergendwou histellen, dann hëlt e jo net souvill Plaz fort. Hätt dat dann ëmmer deen nämmlechte Flair wéi Jo. Wéi soss ass Ja, d'Fro. dat natierlech wahrscheinlech rëm net, mee do muss de dann halt der de Café baussen als Terrass opbauen. D'Leit spekuléieren och, dat Grazia nach eng Kéier seng Déngens kritt, ne? Dat ass jo och eng nei Theorie. Jo, d'Fro ass halt och, wat wat mécht de Café? Huet e rëm seng Items, ne? Muss ee rëm en Déngscht leeschten? Kuck wierklech no Leaf, do hunn déi no no bal zwee, dräi Joer hunn se do Kascht de ganze Camping nei agebaut Jo, gehat an d'Spill. jo, jo, dee Content Deen ass deen nach äh, zimlech spéit komm ass, war schonn nice. Do war op enken den Harvey do, do huet kee Schwäin virdrun den Harvey kannt gehat, sou no 3, 4 Joer krut mir den Harvey nach hei fir Ja, iech. ja, Vill och Spaass domat. och hunn se jo dat ganzt Haus dekoréieren agepatcht an sou, also si kënne schonn ultimativ Updates man. Mol kucke wat nach kënnt, also wéi gesot. 3 Joer gi mer nach ënnerstëtzt, also elo zwee Joer. Dat éischt Joer war ganz gutt, mee dat éischt Joer wor halt alles wat mer scho kannt hunn. Also et war jo elo net vill derbäi wat een elo net iwwerrascht, datt et an d'Spill komm ass. Mir haten d'Schwamme wat bäikomm ass, d'Gemilde déi bäikomm sinn, dann déi eenzel Festdeeg hunn natierlech ëmmer e bëssen anescht funktionéiert. Mee et ass elo näischt komm, wat ee lo net erwaart hat, oder? Ja dach, den Hochzäitsdénge villäicht, jo. Mee deen hu se wierklech sou rausgezwiggert, dat en dech herno wierklech genervt huet Ja, zum Schluss. ja, et wor wierklech nëmmen nach domm Foto man an sech déi 10 Dénger siche goen a fäerdeg. Du hues do jo wierklech Saachen ëm eragekatzt gehat an du krus Ja. dann eng Belounung. Ja, waart mol, ech kann op Stream Mir kënnen am Stream herno d'Foto jo nach eng Kéier kucke vum ganze Joer. Ech hu mer ëmmer sou Méi ginn an da kucken ech däi Stream an du hues alles do eragekatzt. Da méchs du, wéi, ass dat säin Du kanns Eescht? alles raschmäissen, dat ass ganz egal. Et ass einfach ëm déi Zuel just gaangen, du muss souvill Items an deem Déngens weisen. Ech sou, kann jo net sinn, gell. Dat war sou Heartbreak Moment, dat, dat, dat spammt einfach alles do ran an se war fäerdeg. Du krut dat an eng Seng Häerzléck an do Schaument. Hei sinn déi super Fotoen am Streamen. Et steet einfach alles ronderëm. Si ginn hei ënner am Kuch. An dat war top. An dat Schlëmmst ass, da seet dat dat Rosina nach, du häss sou Skill an du wärs sou gutt. An da denks de einfach sou, dat du muss grad deng Hochzäitlocation plangen an dat kanns de alles dohinner, dat soll top sinn, wow. Eleng déi do Foto wou d'Instrument einfach am Face vum Rosina ass. Oh Mann. Kanns ja kengem zielen, dat dat do eng Logik hannendrun ass. Ech gesi scho Leit sou op puer Joer dann hir Hochzäit plangen, jo an Animal Crossing war dat och gutt wéi ech einfach alles hinne plazéiert hunn oder sou, keng Ahnung, muss ja e bëssen Logik nach an do bleiwen am Spill. Déi ass och gäil déi Foto. Vläit gëtt dat fir déi nächst Joren den neisten Trend, ne? Ja, Also ech einfach kennen alles och raklotzen. eng Koppel, déi huet. Ah, ech kann e puer Koppelen, déi hätten dëst Joer sollten bestuet ginn an d'Hochzäitsfeier konnt natierlech net entspriechend stattfannen. An eng aner, do gouf den Datum schonn dräimol geännert a lo gouf gouf scho rëm alles verréckelt bis op onbegrenzten Zäit. Ja, schued eigentlech. Mee dat kann ech jo elo am Animal Crossing maachen. Du huet den Ehrgeiz seng Skills jo on cam gewisen hei also. Voilà, wann, wann een e gudden Hochzäitsfotograf brauch. Dat war wierklech, ech war esou triggert, ech hunn do wierklech deegweis déck seriö alles gemeet. Da kucken ech däi Stream an sou, ech dat einfach sou 0815, du kanns alles sinn an dat da seet dat déi quetscht him einfach jo top, dat huet e ganz gutt gemeet. Ech sou wat? Ech hu mer do eng hallef Stonn bal Zäit geholl alles perfekt dohinner ze stellen an Nämlech Resultat hien mécht klickt 10 Knäppercher war fäerdeg. Dat war esou en Trollmoment erëm an dem Spill. Mee wat dat ugeet dat ganzt Thema, ech wäert meng Stad wahrscheinlech ni fäerdeg komplett ofschléissen, ofbauen, bis bis de Punkt erreecht ass a mer wëssen et komme keng nei Contents méi an d'Spill eran. Mhm, jo kloer, kloer. Wann s du wierklech alles elo zougebaut hues an et kënn eppes Neies ran, wat s de onbedéngt wëlls hunn, da geet d'Diskussioun un, fir dech selwer dat munch elo ewechrappen. Dat ass e bëssen de Kill, mengen ech, an deem Spill hei. Ech kucke just kuerz, ech si bei, bei Amplifly gouf et e Ping, ass dee wichteg? Ah nee, dat ass en Announcement. Okay, okay. Ass souwisou eréischt fir den zweete Januar, also vun dohier. Okay. Hetzt näischt. Äh, jo, zu Animal Crossing, ähm, wat mengt der dann, oder wat wënscht der Iech da fir d'nächst Joer, wat mer elo nach net vu Content kennen? Also iergend e Feierdag oder iergend en Event, wat vläicht an den alen Animal Crossing virkomm ass? Ma ech hat just den Wild World gespillt, un deen ech mech elo och net esou gutt méi erënnere kann. Wat ech awer perséinlech géing flott fanne wier wann se sou kleng Minispiller géingen implementéieren déi een och mat anere Leit spille kéint. Also d'Minispillinsel vermëss de an wéilts de och ganz gär gesinn, ne? Jo, also déi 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 kennen ech zum Beispill net. Ech weess Ah net jo, wat fir okay. Spiller waren, mee dass een einfach sou Klengegkeeten zesumme spille kann. Ma et wor am Fong ganz einfach, du has eng Insel wou s de konns mam Boot hifléie fueren, an dësem Fall giss de mam Fliger fléien, an op der Insel hues de all Dag sou zwee, dräi Minispiller gehat, déi konns halt mat Kollege spillen, dat waren Labyrinther, sou Memoryen, also sou Miwwel sichen, dann has du sou 6 Haiser op der Insel stoen an dat ass zimmlech cool, well New Horizons huet jo och den Terraforming Feature an esou, also mir hu jo och scho sou dem Oliver seng Insel gesinn, dat war jo quasi dat Prinzip. Jo. Wär scho cool wa sou eppes zréck giff kommen an menger Meenung no brauch d'Spill dat och, also grad fir de Multiplayer Modus ze stäerken. Jo, oder ech kéint mer och esou éischter sou kleng Mario Party Minispiller virstellen, wou da vläit just sou en en e weidere Screen dann eben optaucht, wou een dann elo keng Ahnung irgendwou e Ball muss an e Kuerf schéissen oder sou Saachen oder. Also sou méi wéi am Gamecube Deel, wou s de nach déi Konsolen has a wou s de dann einfach en Spill emuléiert hues, wat Gameplay vun Animal Crossing guer net hat. Du konns Ja, zum nämlech. Beispill eppes wat elo net esou an där doten Engine Ja, lafe genau. Also muss, ne? Super Mario Bros. Zum Beispill einfach Ja, spillen. genau. Ja, okay. Sou eppes oder halt och mat denge Menschen, mee sag mal, du kanns jo hei keng Saache schéissen, mee Ja, ja, dass en am mee Minispill dat Prinzip vläit wéi bei maachen. och bei Splatoon an der Arcade, wou s de kanns dat Rhythmusspill an Genau. sou man. Ja, Ja. ja. Okay. An du Ben? Dass een dann och vläit Highscores vergläiche kann oder sou Saachen. Jo, dat wär cool. Dat wär zimmlech witzeg. Ass Ben nach do? Ech sinn nach do. D'Fro war wat Neies fir nächst Joer, oder wéi? Jo, wat giffs du, wat wënschs du der fir d'nächst Joer? Wat d'Spill wierklech vu de Manktem ech och gesinn ass effektiv multiplayerméisseg muss eppes kommen an do muss et déi Turtle-Insel muss de Comeback einfach kréien, well. Och d'Multiplayer-Insel also, jo. Well ech mierken et jo och bei eis, et ass iergendwéi kee Reiz do, dass de mateneen groussaarteg spills. Well du kanns och näischt maachen, soubal een op denger Insel ass, ass alles gespaart, ne? Ja, dat ass de Bordell deen se esou wierklech sech selwer agebaut hunn. also du konns och fréier op den Animal Crossing net vill man, mee du konns awer wéinstens zesummen e Café genéissen, soen ech lo mol, oder awer déi déi ganz Features déi s de has wéi Fëschen, Aangelen an esou konns de all man. Hei hues de Terraforming wat zum Beispill scho gespaart ass, mee du wëlls deng Insel awer verschéineren konstant. Ronderëm lafen an nëmme Käfer fänken ass halt och net sou gäil, wa kee Käferturnéier ass. Wat ech mer soss nach géif erhoffen ass, mir hate lo zum Beispill am Hierscht fir Halloween, do kanns du jo mol och op Buedem Kürbisse uplanzen. Jo. Dat se och fir d'Fréijoer do zum Beispill eppes giffe bréngen, Saachen uplanzen, esou méi wäit erëm goen. Mhm. An natierlech och wéi d'Banannen sollen hire Comeback feieren. Ech mengen, et kann jo net sinn, datt mir just Kokosnëss hei kënnen Jo, uplanzen. genau, et feelen ëmmer nach, Durian gouf et och, ne? Déi goufen et och zum Beispill. Jo, Do et feelen ëmmer nach Uebstzorten, jo. Ech hoffe wierklech, datt mer do esou Wow-Momenter kréien am Spill. An ech Mhm. denken, bon, et ass natierlech elo erëm de Punkt, mir hu elo bis Enn Januar ass tote Hose am Fong. Jo. Ech ka mer net virstellen, datt elo eppes kënnt, mee et ass herno vill, vill Zäit an ech hoffe se notzen se och wierklech. Jo, also ech hoffen och, datt mer mol endlech eppes kréien, wat elo net erwaart ass. Also och wa lo de Café kënnt, ass zwar cool, mee dat ass halt och näischt, wat et nach ni gouf. Wat ech wierklech och hoffen, ass, datt se eppes maachen, wou s de bausse kéints eng Mauer opstellen a Saachen drop hänken. Dat feelt Jo, och am Spill. genau. Ech mengen, du weess jo, wat, wat bei mir de Problem ass, Ech wollt d'Stärezeechen all schéi Ja, du plazéieren an wollts ech hu an de Léiw oder iergendeen kanns de net ophänken, Voilà, ne? Ja. de Löwe Ja, oder de Schütze och Wandschnëtt net. an ech hunn och Schütze ass och de Bogen, do hunn ech de Misär gehat. Ja. Ja, genau, dat ass och sou eppes, wat. Oh, eng Tarantel. Oh, déi geet an de Flughafen, lel. Okay, déi hunn ech Oh, éiweg net dann gesinn. iwwerleeën ech mer awer nach, ob ech op Besuch kommen. Well déi geet jo grad heem. Ech hunn de ganzen Dezember, bal November keng eng Tarantel méi gesinn. Ech kann. Dat ass meng zweet elo säit gëschter. Gëschter hunn ech déi éischt erëm gesinn. Dat heescht bei dir och, dass du, du hoffs wierklech, solls soen, dat eppes komplett Boff-Moment erëm Jo, kënnt? ech géif gär eppes gesinn, wat elo mol endlech eppes ass, wat New Horizons vun deenen anere wierklech, wat eventméisseg ugeet, en enker erausstécht. Also e Grond fir dass New Horizons halt, jo. Dass net wierklech ëmmer sees, New Horizons, wat ass den Ënnerscheed, Terraforming? Jo, genau, well de A Problem ass Craften halt, mir hunn d'Spill gëtt oft iwwersinn, ne? Jo, Léift? jo, och d'Craften, dat Craft-Mechanik muss gëtt oft och, iwwersinn, jo, mee dat muss well och fillt sech awer verbessert fillt sech ginn. iergendwéi esou un, wéi wann dat ëmmer Bestanddeel vum Spill gewiescht wier, wat awer net war. Dat hänkt, Ja, dat ja. hänkt dovun of, dass de beim Buer noch Bieren scho Mineralien a sou konns ëmmer Ja, ofgeben. genau, do gouf et och schonn e Du hues Young dem Björn, Crafting System. du hues dem Björn Fossiler ginn, d'Stéck, an hien huet da Fossil zesummegebastelt. Ja. Dat ass och eppes, déi Fossile-Modeller missten och vläit erëm zréckkommen, fir dass de mat de Fossiler iergendwéi nach eppes Reizbares erëm ufänks, wëll Genau. déi hu wierklech u Wäert verluer, och wéi eppes wéi d'Geoids, mee bon, dat ass mam Café wahrscheinlech, kommen déi Geoids och zréck. Jo, wahrscheinlech schonn. Dat gëtt och erëm witzeg am Sënn vun, et muss e mateneen se tauschen, fir iwwerhaapt déi komplett eng Kei Ja, mee Kompatibilität ze. Gyroide sinn halt erëm bësse méi kritesch, gell, well an dat si jo esou Figuren, déi a Japan op Griewer gestallt ginn an den Doud symboliséieren. Ech verstinn, firwat dat net dran ass, well China mam Doud absolut No-Go, ne? Si zenséieren alles wat mam Doud ze dinn huet. Mee da muss de scho bedenken, se hu jo déi Grabsteiner a sou alles am Spill och schonn Ja, dran. genau, Dat heescht, genau. Mee ech weess net, ob dat vläicht de Grond ass oder ob, ob déi ganz Firmen halt Angscht hunn, sou Saachen ze implementéieren wéinst China. Well Bei Yu-Gi-Oh! Ne, do ginn et och vill Doudekäpp op de Kaarten an China kritt lo och eng Yu-Gi-Versioun, mee d'Kaarte ginn alleguer zenséiert. Also alles wat Doudekapp ass gëtt entweder en Helm opgesat oder ganz ausradéiert. Keng Ahnung ob et halt ëmmer dorunner leeft, dass déi ganz Firme sou virsichteg sinn mam Programméieren. Mee bon. Ass wann s de wierklech awer gesäis heiansdo wat d'Leit mam Terraforming a mat wat weess ech alles do fir Horrorstied nenns. Jo, jo, Aika Village an esou, jo. Dat ass och vläicht e Punkt, do misste mer eng Kéier eis eng Kéier Zäit hunn a sou Top Stied mateneen hei bei engs ons Team zesumme kucken. Genau, genau. Do ginn et wierklech schéi Stied. Probéiert, du wollts am Endeffekt. d'Leit hei motivéieren, dat se hire Code schécken. War e bësse mann Input komm, soen ech mol sou. Ja, ja. Mee ech denken, dass dat nach relativ fréi war. Ja, dat war vläicht So, nach ze fréi, ja. Erik wëll jo lo seng ähm, Insel Mol endlech quasi ufänke op, mat op, op, craften, op ja. Kopp geheien a ganz nei Ja, gestalten. genau. Dat huet awer och domadder ze dinn, dass, dass de lo d'Gefill hues, okay, ech hu lo genuch Saachen, fir kënnen opzestellen, ähm, well dee Problem hat ech och ganz laang. Äh, mir kënnt réischt dann eng Idee an de Kapp, wann ech vill Saachen a mengem Storage oder sou hunn an wou ech mer da so, déi ech da wierklech fir den An hunn, wou ech mer da soe kann, okay, mat deene Saache kann ech elo dëst an dat op där an där Plaz maachen. A wann. Muss een och soen, et ginn och vill Stied mëttlerweil, wou ee sech kann drun inspiréieren, déi e ganzt anert Konzept gemeet hunn. Vill Stied also hunn esou déi kleng Modellhaiser oder de Leuchtturm esou dohinner gestallt, als wären se vill méi wäit fort. Da gesäit och de Ben, du has dee Video mengen ech geschéckt, ne, vun där japanescher Stad do. An do hunn se halt och e ganzen Abschnitt vun der Insel einfach gespaart. Do koums de net hin, mee wann s de op engem gewësse Punkt stoungs, huet dat sou ausgesinn, wéi wann do e rise Séi wär an um aneren Ufer einfach nach en Duerf ass. Dat huet och mega cool ausgesinn. Ass Wahnsinn, wat verschidde Leit aus hiren Insele gemeet hunn. Oder déi ganz Ja, Haiser wënsch halt mer, ech kéint bauen. eng, eng zweet äh, ganz nei ufänken. Mhm. Ja. Dat hunn ech och vill gelies, dat Leit wierklech Cash eng zweet Versioun sech maachen oder dat se wierklech all Saison hir Stad komplett erëm op d'Kopp ginn an ëmmer eppes pro Saison erëm bastelen. Ja. Dat ass schonn hefteg. Also ech ech si schär frou, wann ech emol eng eng Insel hätt, déi komplett gutt ausgesäit. Jo. Dat ass eppes, ech versti bis haut net, et waren der vill och hei bei mer an TL, déi déi éischt zwee, dräi Méint wéi d'Spill erauskomm ass, hir Insel komplett fäerdeg gehat an dann waren se fäerdeg mam Spill. Mhm, jo. Dass wéi s du sees, an och de Melvin huet grad gesot, waart mol of fir dass de am Storage am Do it yourself Cut wat weess ech alles hues an da fänks mol u mat bastelen. Genau, genau. Du kanns jo e bëssen de Grondrëss vun denger Insel schonn der Gedanke maachen, mee looss wierklech vill Sputt awer. Mhm, jo. Den Updates, dass puert Gëft wann s de do alles scho voll klappers, soen ech der. Jo. Ech wëll op jiddefalls och, ech hunn hei déi riit Stroosse mat 3 Haiser dru geklatscht als eng Rue. Ech wëll d'Haiser e bësse méi duercherneen duerch d'Insel hunn, bësse méi Vielfalt drabréngen. Mee nach, wéi gesot, ech hu sou ganz klenge Plang wéi ech et man, mee wéi et genau herno ausgesäit weess ech och elo nach net. Kloer, et gëtt ëmmer op d'Kopp gehäit, also dat ass Jo. all DLC dee kënnt hues de aner Pläng, Genau. mee Dat schlëmmst wat de am Spill kanns hei maachen ass fir alles zouzebauen an no gutt een, zwee Méint mam Spill scho fäerdeg sinn. Jo, jo. An dat gesi mer leider, dat vill Leit guer net méi och doduerch spillen. Jo, an dann d'Käfermodellen, wann ech déi bis all zesummen hunn, verschwannen déi och mol endlech vun der Insel. Heescht du wëlls du wëlls alleguer Ech, eng Kéier hunn? ech géif scho gären allen 80 Fësch an Insekten op der Insel eemol plazéieren, alleguer an enger Rei. Ech si frou wann ech mäin Museum do ronderëm fäerdeg hunn, dat geet mir duer. Sou Ja. eng, natierlech sou puer Quassenflossen a sou kanns du och roueg eng Kéier ausstellen, mee déi wäerten da säitlech iergendwéi, also méi speziell Fësch. Ja, Och sou ja. Walhai mengen ech. Ee Wal hei an enger Insel ze hunn ass och vläit epesch, da kéints de vläit méi an an de Virdergrond nach iergendwéi bréngen, sou fir se fir 80 där Dénger ze hunn, dat gëtt ze hefteg fir déi ze plazéieren. Jo, bah wéi gesot, ech stellen se emol aus. Dat ass och näischt wat elo fir de Stream geplangt ass, well dat kascht mech souwisou wahrscheinlech, nächst Joer ginn ech domat net fäerdeg. Dofir sinn déi Dénger ze inconsistent, dass déi op der Insel optauchen. Mee iergendwann wëll ech se enker allen 80 do stoen hunn. Mol kucken. Mee dat ass op jiddefalls och nach e Plang, deen ech am Allgemengen an dësem Spill wëll erreechen. Ech mengen, et soll ee sech och ëmmer sou kleng Ziler bei Animal Crossing setzen, well soss, wann een näischt ze dinn huet, jo, dann mécht d'Spill halt och kee Spaass méi. Ech krut e perfekt Schnéimännchen, Hype. Nice. Do muss ech och eng Kéier dat Thema erëm uschwätzen, déi Schnéimännercher. Ech fannen scho sau dreckeg, dann do déi Do-it-yourself-Kaarten, dat do op enke Schnéimännchen, dat der déi op den Handy ka setzen. Jo, fannen, jo, ass weird, mee ech fannen et gutt, well dat motivéiert awer och d'Leit, dass se wierklech spillen. Well, jo, wéi gesot, dat wat halt mega domm war, war Halloween, ne, wou ech halt wierklech de ganze Mount näischt gemeet hunn. Dat eenzegt wat mer gefeelt huet, sinn d'Kürbisser, déi kann ech mer awer ëmmer erëm nokafen, mee do DIYs. Déi krut ech awer alleguer nach d'Nuecht vun Halloween, während aner Leit de ganze Mount déi Dénger gesammelt hunn. Ja, ja. Schwätz mech grad un. Ech hu och bëssen Tweaker zu aner. Déi kritt alles an engem nogespillt. An ech hunn awer e bëssen am, am Halloweensmount probéiert, och Ja. do virzeschaffen, virzepreparéieren. An de Witz ass jo deen, dass och d'Kamellen, déi s de all Dag misst kafen, déi krus de alt, wann s de keng has a lo kee Kolleeg häss, deen der se kéint léinen, dann häss de se ëmmerhin nach vun de Bewunner krut. Da wäre vläicht zwou Stonnen Event net duergaang, mee mir waren an 10 Minutten duerch, ne, mat Halloween. Et war och lo net sou laang. Et war just en maximal zwéi Stonne Stream. Ja, genau. Also wéi gesot, wann een dann de ganzen Halloween-Dag gespillt huet, hätt een am Enn vum Dag och déi Candies all zesumme gehat. War schon Halloween huet ich si och fir mech e batteren Nogeschmaach gehat. War scho weird, ja. Ech ka mech zwar lo net driwwer bekloen, mee trotzdem, ech verstinn awer do, dass d'Leit, déi halt sech de ganze Mount Méi gemat hunn, e bëssen, an näischt besonnesch dofir kréien, ass scho e bëssen sad. Ech hat scho wierklech, ech sinn an den Event eragaang, ech hu geduecht, hoffentlech geet dat duer, well ech hunn och dee vun deem Mount, ech hätt vläit 5 bis 10 Deeg och net gespillt gehat hunn, a wéi ech dunn herno gesinn hinn, et geet och esou locker an du packs et souguer andeems de ganze Mount net gespillt hues an Ja. du hues alles oh, dat war scho sou ech si bëssen en heartbroken Moment an dem Spill so ech weess net du bass ech mengen du bass och bësse méi fuerdernd Animal Crossing méisseg Ja, am Fong agestallt. natierlech. Ech äh, ech hunn all Animal Crossing gespillt an déi bis New Leaf New, New Leaf nach mat woren halt, et wor schwiereg ne. Ee groussen Aspekt deen et halt net méi gëtt ass deen, dass deng Villager einfach hiren eegene Charakter hunn. Dat vermëssen ech e bëssen, well deen déi Moment déi déi Angscht ze hunn, dass all Moment eng hien einfach entscheet wech ze plënneren an esou, dat huet och ëmmer gereizt ne oder eng Frëndschaft opzebauen. Ech mengen, dat ass jo de Grond, firwat de Roland oder vill aner Villager esou beléift si bei esou ville Leit, well déi all mat deenen opgewuess sinn a déi halt als sou Kolleeg kenne geléiert hunn, sief et White World oder New Leaf oder vläicht City Folk. Dat ass och, wat ech fir d'nächst Joer mer nach méi op meng To-Do-Lëscht setzen, ass fir meng Bewunner mol e bësse méi erëm quasi ze kucken an ech hunn och wëlles mat deenen Amiibo-Kaarte mer zwee bis 3 Charakteren mol nach ranzesetzen. Mhm. Jo, mee weess de, do feelt mir halt d'Motivatioun mat hinnen eppes unzefänken, well ech ganz genau weess, si sinn einfach nëmme stur NPCs déi 3 Sätz hunn an da war et dat. Dat war soss e bësse méi Jo, aneschters. fréier war dee ganze Punktesystem, dee gëtt et zwar och haut nach, mee haut Wéi gewënns de Punkter andeems de hinne Geméis schenks an sou? Wow, fréier hues de missten Aufgaben erleedege fir se an jo, wéi s du och sous am Chrëschtdagsevent, du hues misse genau wësse wat fir en Chrëschtdagskaddo se wëllen oder wéi Café se drénken. Batteren Nogeschmaach, also do war ech och e bëssen. Jo, d'Charakteranalys war do méi déif an den aneren Animal Crossings. Dat ass am Fong Chrëschtdagsevent, dat kanns de mat Halloween gläichstellen. Du hues soss hues de och de ganze Mount dech drop misse virpreparéieren an einfach Chrëschtdag einfach d'Kaddoen zéngmol verdeelt, fäerdeg, ouni vill nozefroen. An Ja. den New Leaf hues de och misse schreiwen an si hunn der mol en plus net gesot, wat se genau wëllen, mee se hu wierklech gesot, hm, ech wëll eppes Rosaes, hm, ech wëll en Item oder ech wëll eppes fir unzedinn. Mhm. Dat heescht, du hues do nach missen herno erëm rätselen, ass et dat oder ass et dat, wat de elo kritt. Ja, ja. Dat ass, dat ass eben de Punkt, déi sinn, d'Gaming-Zeen gëtt méi casual. Ja, Egal ja, wat. dat ass, wéi gesot, wann s de haut do e schwéiert Spill histells, ja, da verkeefs de et och net, well d'Leit et einfach net spillen, well se net gefor, well se ze vill gefuerdert ginn. Dat ass, ja, do kënne mir näi, do si mir net Schold drun, do sinn d'Entwéckler net Schold drun, do sinn déi Leit Schold drun, déi halt d'Zuelen am Kapp hunn bei de Firmen. An d'Casuals gewannen ëmmer, dat, jo, dat ass kee Geheimnis. Muss en sech halt drun upassen, mir dann Ja, och. ja. Dofir, mir mussen eis halt de Schwieregkeetsgrad erhéijen, andeems mir halt. Eis Stad plangen oder eis Ziler setzen. Jo, mir mussen halt méi kreativ do eis eis eegen Achievements setzen. Wat bei Animal Crossing halt och kee Problem ass, ne? Ech mengen Animal Crossing kann een op esou vill Aart a Weise spillen. Mee trotzdem, e bësse méi schwéier hätt et scho kéinte sinn. Awer et soll ee zefridde sinn, mir hunn eben emol Animal Crossing Jo, am Endeffekt genau, et muss een, wat een nämlech vergësst ass, mir hunn 12 Joer op dat Spill gewaart, ne? Ech menge fir d'Wii U-Zäit koum jo, also jo, et koum eppes, mee doriwwer schwätze mer elo net. Mee jo, en richtegen stable Animal Crossing Deel, e Main Deel koum op der Wii U net. Wat schued war, well ech mengen si haten eng cool Engine gebaut mat dem Party-Spill wat koum, ne? An trotzdem, ech sinn trotzdem frou wat d'Spill haut ginn ass. Ech bekloe vläicht e bëssen ze vill, mee ech si frou mat deem Animal Crossing dee mer op der Switch kruten. Ech hu kee Problem domadder. Just, jo, ech vermëssen halt just déi al Zäiten vun Animal Crossing. Ech war och Recipe ass einfach verschwonn. Ah, den, Huet och misse den muss rausgeholl ginn. Dat ass och e Trauma. Ech sinn schon Gefill mir feelt awer nach een Kapp. Äh, Oh ja, ass du. wann s de 8 Stéck hues, dann hues de se all. Dat ass donkelblo. Donkelblo a lila feelt mer nach. Ah lila feelt der nach. Mä de Melvin huet lila. Ah hie kann der net méi schécken. Rip. Ja an donkelblo. Sou bloméisseg. Äh also et gëtt en Jo et gëtt en donkelbloen. Türkis dee feelt, also Türkis hunn ech, mir feelt dee bloen. Dat heescht du hues lo 6 Hit do stoen oder? Mhm. Ah, okay. Äh, ech kucke mol, den donkelbloe kéint ech der eventuell schécken. Ech mengen deen hunn ech bei mir am Shop. Sorry wann ech mat den Hint ufänken, mee déi triggere mech de ganzen Owend schonn. Wa mer schonn, nee, nee, wa mer schonn déi Zylinderdéngens do net kréien, well keen, kee vun eis 3 déi huet, Ja, da ja. wëll ech wéinstens déi, déi do 8 hu fir dat ech mech nächst Joer just mat aneren 8 Titre muss zerklappen. Ah, an iwwregens hei am Stream, ne, also all déi Diskussiounen, déi mer hei geféiert hunn, falls Dir och oder déi, déi de Stream nokucken, an d'Kommentarer kënnt Der roueg och Är Meenunge schreiwen, ne, vun de vir, wat Der Iech virhuelt fir d'nächst Joer an wat Der Iech an Animal Crossing nach wënscht an esou, ne. Ass, denken ech, eng interessant Diskussioun fir Silvester, grad well mer elo 3 Stonnen hei sëtzen op d'Freedefeier waarden. Äh, well ech gesinn et kucke 4 Leit no. Ech weess lo net op dir zweet nach am Stream sëtzt. Ech sinn am Stream, ech hunn Chat emol opgehat. Mä et sinn Mee war stille näischt Zuschauer. komm, Stille Zuschauer. Äh, nee, net un den Noper, nee. Bon, et ass och verständlech, dat no nom den awer d'Leit bëssen Ja, iech déi aner kloer, Saachen. kloer. Also ass och kee Virworf un déi, ne, déi dat nokucken. Natierlech huet net jidderee geplangt Animal Crossing iwwer Silvester ze spillen. Ech muss zwar soen, grad Wild World, also déi Zäite wou Wild World halt d'Haaptspill wor, all Silvester hunn ech zwar do och am Spill verbruecht an dat och nach mat Kollegen. Mir souzen ëmmer zu 4 do an hunn dann an Silvester halt iergendeppes gemeet. New Leaf net méi sou. Also New Leaf vläicht am Ufank nach, well och mäi Brudder nach vill gespillt huet an dat halt d'Motivatioun och nach e bëssen erhéicht huet. Dono mat TL. Mee grad déi. zimmlech spéit, also déi zwee lescht Joer hunn ech halt erëm bësse manner gespillt, also op deenen Eventer halt. Dat war halt Silvester d'Event man a fäerdeg. Mee net ganz nech mat Animal Crossing verbruecht. Äh, ah, ech schreiwe lo keen Text, ne? Ähm. Also och fir déi Leit, déi am Stream sinn, ech hunn mer elo duebel kaf, all déi, déi ech kéint kafen aktuell do kritt. Ähm, wann een der nach brauch, ech hunn se elo op Stock dann. Déi am Discord Channel stinn, well et wäerten awer Leit muer optauchen, déi se nach bräichten. Ech Ja. weess, wéi et herno erëm op. Ja. Ech wäerte just ganz déi, déi Zylinderen hunn, déi wäerten et net souwäit iwwerluecht hunn. An dann hänke mer do. Mee bon, ass fir nächst Joer nach Mee eng Challenge ech do. muss zwar soen, also ech hat den ähm, New Year's Guide vum äh, Abdallah do gekuckt, ne? Mhm. An deen huet awer och net erwähnt, dass et zwee verschidden Hit goufen. Dee wosst dat wahrscheinlech och guer net. Ech hunn och elo just dat héiere vum Melvin, dat an stinn eben um Site och déi Ja, zwee. ja. Gi mol eng Kéier Mee hien huet Toshigo. de Video relativ fréi gemeet, soubal dat Event halt verfügbar war oder sou. An hien huet halt och nëmme vun engem Zort vun Hit geschwat. An ech mengen hien huet iwwer Zylinder geschwat. Awer hien huet déi aner Hit meng ech ni erwähnt. Mee ech ka mech lo och Wann s de bei ieren, de ne? Joël kucke gees, géi mol eng Kéier bei de Joël Toshigo San op Twitter kucken, Mä hien ech huet hunn déi awer Foto effektiv. gesinn, jo. Wou hien do beim Rathaus steet, jo. Ja, ech maa mol e Ping at Toshiko, Mann. Komm mol an de Call. Deen aneren Discord Channel ass och roueg ne? Ech hunn do virun puer Wochen nach eppes geschriwwen. Den Animal Crossing. Ja den Lëtzebuerger. Lëtzebuergeschen. Ah dach d'Rüben sinn nach erwähnt ginn, ja okay. Do ass dat Algiena gejoint, dat mir och eng Kéier am Tel Discord haten, wou och herno inaktiv war. Also et ass ganz wéineg Ja. gëtt geschriwwen. Ja, och wann s de eppes schreifs, kriss keng Äntwert an esou. Et ass tote Hose, ja. Wat, wat Lëtz. Hey, Sephora, Dodocode. Ah nee, keen Dodocode. D'Stad ass nach zou. Deet mer leed. Haut denken ech lueden ech och keng Randoms an. Mee häerzlech wëllkomm am Stream awer. Hello. Ja, wat hei am den hei Animal Crossing Deel wierklech wou ech Krämpes mat hunn, community-méisseg net méiglech si well mat dem Bauen also dat ass awer op dech just. Ja, ja. Bon, et ass wéi s du sees, ähm, soll sech net ze vill vläit bekloen, mir sinn, mir hunn schonn en anstännegen Deel hei krut. Jo, jo, also contentméisseg kann ee sech wierklech net bekloen. Dass, wéi gesot, ech meckeren halt als, als uralen Animal Crossing Fan, soe mer emol, mee trotzdem fannen ech, also ass fir mech d'Spill ass gelongen, ne, also et ass net wéi wann ech elo giff soen, äh, New Horizons ass guer net gutt. Nee, nee, esou ass et net. Also New Horizons mécht och villes richteg, mee et huet natierlech och seng Feeler. Wild World och. Wild World huet natierlech och vill Feeler gemeet, mee trotzdem ass Wild World en e Liblingsspill vu mir. Mee wéi gesot, ech hunn halt all Deel gespillt, ech weess, denken ech, vu wat ech schwätzen an dat soll absolut keen Hate géint New Horizons sinn. Also mir kruten och an New Horizons schonn déck vill geliwwert. Net dass ech muer eng Hate-Well kréien an vill Daumen runter man, well ech hei 3 Stonne sëtzen an nëmme meckeren. Dat soll een dann ëmmer just positiv schwätzen. Ech hu mir verschidde Kritikpunkten an dem Jo. Spill. An ech. Ech mengen, dat alleng de Fait, dat mer kënne kritiséieren, dat mer och mat Argumenter kënnen eppes opbauen, beweist, dat mer awer kapabel sinn, baséiernd op eis jorelaang Experienz, wat dat Spill hei ugeet. Mhm. Ech mengen, mäin éischten Deel war de Wild World äh, um DS, an däin och. Yes. Deen um Gamecube hunn ech mer am Endeffekt nach nokaf krut, mee oder och wéi deen vun der N64 aus Japan, deen has du mer jo aus Ja, Japan genau, och genau. den Mee dat Sorry, ass, dat ass de Gamecube-Deel, ne? Dat ass just eng méi fréi Versioun. Mir kruten halt um Gamecube eng äh, verbessert, optimiséiert Versioun. Si krute spéider och eng mat E plus an esou, mee dat ass déi gläich Versioun am Fong. Wéi soll ech soen, fir eis war d'Zeen eben um Nintendo DS war eis, eis Generatioun kuckt dat éischt dat mer konnte spillen. Ja, ja. A mir si vun do un un dobäi an dat ass d'Joer 2005, 2006 gewiescht. Mhm. Ja, genau. 2004 meng ech wor et, wann ech mech net ieren. Ech muss enker nokucken. Mee et war sou dorëmmer, jo. Elo Neujahrshut vun deem krut, dat ass dee bloen, ne? Äh, jo. Ok, merci gesot. Gär geschitt. Äh, bei Wild World, do schwätze mer vum Joer 2005, jo. November 23. Jo, fir d'Japaner 2004, jo. Ja, deen eenzegen, deen ech halt elo net sou staark gespillt hu war deen op der Wii. Wéi gesot, dee krut ech eemol ausgeléint, hunn dee fir e Mount gespillt. Deen huet mech zwar och net sou vill gereizt, ech weess net firwat, mee ech hat halt léiwer Wild World. Ech hunn e bësse gespillt, sinn dann awer erëm zréck op meng Wild World Stad gaang. Ech hat mäin DS dann halt och ëmmer derbäi an sou. Deen hat ech méi gespillt mam Argument well do deen Wii Speak ass rauskomm Jo genau, mat deem, dat hunn ech absolut ni benotzt dat Feature. Ech hat och ni e Wii Speak. An ech hat eng laang Zäit souguer och en Tablet, also en eng Tastatur fir déi fir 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 Ah jo, okay, ja. Also ech war méi do, ech war am Fong méi do mat online an der Zäit. Ja. Anekdote do war och wéi zum Beispill wéi de Louis, deen huet am Ufank just iwwer eng Nintendo Wii mat de Leit kommunizéiert. Ah sou, ja. Maile schreiken a sou, an do war dee Wii Speak och mat verschidde Leit ze schwätzen och eppes Faszinantes, ne? Ja. Ja, wéi gesot, op der Wii, do hu mer ganz aner Spiller gespillt. Strikers. Naja. Also wann dat nach eng Kéier op der Switch kënnt, ech hypen dat. Mm. Da gëtt sou ganzt Joer Congé just dofir gespuert, gleef Ja. Naja, ech mengen, et ass besser, mir kucke wierklech fir Silvester, also fir Mëtternuecht. Äh, jo, Op seng genau, an dono maan ech dat op an da kënnt der roueg laanscht kommen. Ech ka just sinn, dat ech dann ab hallwer 12 bësse méi méi roueg am Call sinn. Jo, kee Stress. Dat d'Leit heiheem vläit awer scho schlofe wëllen oder sou. Mhm. Ech ech wäert da schrëftlech nach aktiv sinn. Ech kucken awer dann, ech wäert schrëftlech am, am YouTube-Chat aktiv sinn, well Yes. dat sinn am, am Discord sinn Leit manner, mengen ech. Genau, genau. Äh, eng ganz aner Saach ass och, no der Cutscene sinn ech och bis kuerz fort, ne, natierlech den Leit hei wënschen an esou. Natierlech. Äh, ka sinn, dass ech dann och nach e klengt Stéck Kuch iessen. Mat deem kommen ech vläicht zréck op de Stream oder sou, mee ähm, jo. Ech wäert och vun, vu 5 op bis, bis hallwer wahrscheinlech bësse fort sinn. Also Ech mengen. no der Cutscene ass eng kleng Paus, wou net vill in-game geschitt, ne. Ech mengen, dat ass mëttlerweil de Fall. Jo, ech denken och. Mhm, Handy läit och schonn hei, well do komme wahrscheinlech och nach 20.000 SMSen. Sinn elo gespaant bis muer de Moie, also ech wäert och bis 9 net packe Ja, wahrscheinlech. kee Stress. Wéinst du nach bis 9 Auer an der Nuecht vläit hei op Besuch wäers du vläit nach, wee Ja weess. genau, also wéi gesot ech probéieren de ganzen Owend, ganz Nuecht live ze sinn. Wat mer elo genau hei un Animal Crossing maachen, weess ech elo och nach net. Mee jo, mir waarden de Reset op jiddefalls mol of an da bestelle mer eis déi nei Items. An da kucke mer mol, villäicht schécken ech Äerch déi, also entweder un dech Ben oder un de Melvin, an da kënne mer déi nach on stream um 9 Auer oder sou kucken, keng Ahnung. An. Mengs de bei Uechter kommen och déi japanesch Figuren erëm zréck? Ah, déi chinesesch, ma jo, du kanns ab muer, dat d'Joer vum Ochse ass, si mer elo, Du kanns den Ochs an dengem Katalog bestellen. Okay. Jo. Et sinn nach enker 5 Items. Et ass en Kotatsu, deen ech onbedéngt wëll hunn. Dat ass sou eng japanesch Bambusgestrüpp, wat een am Fong virun all Hausdier baut. Da kriss de den Ochse, also déi Statue, ne, vu China. Du kriss nach esou Kranz aus Japan virun d'Dier. Déi Ballons-Déngen do mat der 2021 dropper. An wat war dat lescht Item? Ka sinn, dass et nëmme 4 sinn, mee ech mengen et war nach eent. Ech weess et elo net méi. Ech kann enker nokucken. Ah, dat ass nach sou en, jo och sou en japanescht Iessdéngens, dat kennen ech selwer och net. An sou koreanescht Brietspill kann ee sech nach bestellen an e russescht Iessen, jo. Ja, dat kucke mer eis dann alles nach muer un. Mee grad déi, déi Kadomatsus, déi bestellen ech mer Tonnen, well ech wëll, dass déi de ganze Januar iwwer virun all Hausdier stinn, jeeweils zwee. Ech mengen, dat weess vläicht net jidderee, mee ech wor zum Beispill lescht Joer Chrëschtdag an Neijoer a Japan. An wéi gesot, et ass typesch do, dass dat halt virun der Dier steet. Quasi all Haushalt huet sou Kadomatsu virun der Dier stoen. An dat war scho zimmlech schéin. Also där bestellen ech mer relativ vill. Kann een natierlech och nëmme 5 den Dag bestellen, dat heescht, keng Ahnung, éischt Woch Januar geet et nëmmen drëms déi Kadomatsuen do ze bestellen. Jo, kanns du Trick erëm uwenden, dass de mir der och ëmmer zwee da schëcks, da ginn Jo, ech der se erëm vir. genau, genau. Da duebels du deng Ratioun entstoen. Jo. Ech denken ech sëtzen mech elo mol einfach hei op d'Bänk an dann kucken mer eis de Counter am Hannergrond un. Ah, kucks. Knuspi kënnt souguer sange fir eis. Ech gesi zwar och grad den Toshiko ass guer net online. Nee, den ass net online. Ech weess net wou dee gen. Steet grad beim Melinda mat der Apfelschorle de ganz Zäit ze Nice. nerven. Ah jo, herno wa mer op d'Insele ginn, musse onbedéngt prosten mat mat den Apfelschorle. Ech hu se dobäi, keng Angscht. Véier Fësch feele mer, ja okay. Insektenjäger, ja. Zwee. Äh, ech hunn eng Achievement-Kaart bei den Nookmeilen, déi ech nach guer net hunn. Hues du do vläicht eppes? Do Niewent hunn ech dem dann Sommerandenken. Kurz und ganz. Kënns du eng Kéier duerchginn do rein? Jos. Kanns du eng Kéier se opmaache bei dir? Ech hunn se am Stream op, jo, jo. Déi éischt déi mir feelt ass no Wespenbändiger. Wespenbändiger. Äh. Ah déi feelt der, ja. Déi feelt der do. An Wespenbändiger ass du muss 5 Wespen hannertenee fänken. Ah okay. Ah ja, ja, de Mike hat mer schon eng Kéier dovun erzielt. Ah, Okay. dat ass Spatenstich. Spatenstich. Äh, für das Vergraben deiner ersten Falle erhältst du natürlich Nookmeilen. Oh. Oh waart, lo gi mer dat elo mol maachen. Okay, dat sinn déi Äh. 5. Okay, déi kënne mer haut den Owend probéieren, well déi spawne jo nach ëmmer. Dat heescht, ech muss eng Qua eng, eng Fal craften an dann war et dat. Genau. Da muss ech nach e bësse weider kucken, well unverhoffter Sturz, wat ass dat? Dat hunn ech och guer net. Unverhoffter Sturz. Äh, das Leben ist auf und ab und am Ende fällt man in ein Loch. Ah, du muss an d'Fal falen, mengen ech. Einfach an deng Fal eralafen. Äh, wann ech dat ni gemeet hunn, fir mech selwer trollen, da kann déi do net sinn. Jo, da maache mer dat elo mol fir. dat Joer mol als Ofschloss gutt, dat mer eis Meilensteine vergläichen. Jo. Ech hunn do nëmmen nach zwou Kaarten, déi ech net hunn. Ja, da da kanns du mer méi hëllefen, well ech hunn der do puer verschweesst, wéi dat Okay. Ma dann. Da bon, kuck du lo mol deng 5 Wespen do ze fänken. Also ech hunn do zwar gutt gejaut, fir dat hinzekréien. Zemools wa bei der véierter de fënneft Kéier gefeelt huet. Oh jo, an dat ass ëmmer nëmme pro Dag, ne? Mhm. Äh, ech hunn och ënne bei Gratulantenbonus feelt mer nach eng Kaart. Kucke mer direkt. Ech male mol e Schabuddel an déi Fal hei. Da kréien ech wierklech Meilensteng. Onméiglech. Wann s de ni op d'Idee kënns, dat ze maachen. So, da muss ich nach raffalen, dann kréien ech nach eng Kéier. Okay. Jo. Dann hunn déi den Silvesterdatum. Och net schlecht. So, krut ech se dann och. Ah, gucken ech mol, dat ass dat nächst, wat mir gi feelen dann. Dat nächst wat mir feelt ass riets vum Insecticus Turnéier. Äh jo, dat feelt mir och. Mee dat driwwer och. Dat driwwer ass, soe mer mol sou, deen Dag wou s du däi Jubiläum feiers, muss de Animal Crossing spillen. Ah, de Gebuertsdag. Dat ass, voilà, Ah, dat ass da bäi deem. ok, ma wéi gesot, deen ass souwisou, kënnt souwisou nach virum Mäerz, also dat ass nach e Stream, dee souwisou geplangt ass, ok. Wat hues du dann ënnert dem Insecticus-Turnier Design-Profi? Ja. Ok, wat ass dat? Äh, du hast deine Design-App auf die Profi-Edition hochgestuft. Glückwunsch, jetzt bist du ein Profi-Designer. Ass dat. Dat muss de kafen am am äh, am Meilenautomat. Nee, geet natierlech haut net. Geet haut net, nee. Okay, da kucke mer virun. Hunn ech iech se jo verschwuer, dat war et dann. Dat heescht, eis feelt nach beim Insecticus-Turnier dann riets allen zwee deen nämmlechten. Äh, jo, jo. Ja. Keng Ahnung, wat dat ass. Ah, nee, du hues jo alleguer d'Stempele vun den Insektenturnéieren, ne? Jo. Schon, ja. Mir feelt just nach een Angelturnier elo. Ah, ah, okay. Nee, net dass eppes kënnt, wann een déi vervollstännegt huet. Keng Ahnung. Nee, dat net. Mee bon, se hate mech iwwerrascht och mam Schnéi, Schnéimännche bauen. Also, dat war jo och herno eng Challenge ginn, huet och kee domat gerechent, mengen ech. Ja, ja. Jo, wéi gesot, d'Aangelturnéiere muss ech och nohuelen. Do weess ech net, sinn dat elo déi Aangelturnéieren, déi méi spéit am Joer sinn, oder ass dat nächst einfach nach eng Kéier e Stempel? Well et steet net wierklech do. Ech weess et net. Frühling, Sommer, Herbst und Winter steet just do, ne? Ah, steet dat do? Ah jo. Ja, okay. Da muss ech do déi zwee ofwaarden. Mee beim Insektenturnéier, do mengen ech ass et herno egal. Keine Ahnung, gi mer jo da gewuer. Feelt der dee vum September? Ja, genau. Dat äh, Hat ech meng ech einfach net gespillt well d'Items halt déck lame woren an d'Fëscherturnéier hun ech verpasst well ech deemols halt net doheem wor an owes sou spéit heem koum an du war d'Turnéier scho riwwer. Ja, do war d'Turnéier scho rippi. Ja. Ah, hues du all KK Concert all Samsde gemeet? Ech hunn der och vergiess. Ah, okay. Ech kann soen wat ech elo hunn. Wou ass KK? Ech si bei 34 vu 60. Ah, okay. Ech weess net, wéi vill s du do hues. Äh, 19 vun 30. Mee dat heescht, äh, wéi vill Lidder ginn et? Hues du d'Lidder schonn alleguer? Ech mengen net, ech krut elo d'lescht Woch erëm en neit, also. Ah, okay. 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 Ja, dat mat de Wespen, dat maache mer och iergendwann wahrscheinlech op Stream nach. Da sinn ech gespaant, wat eis feelt als lescht. Ja, ja, dat ass zwar interessant. Wahrscheinlich, keine Ahnung, villäicht e Stempel fir all Turnéier, ech weess et net. Ech ginn dat emol kucken, ob dat scho rausfënnt. Ah. ah nee, wat ass et? De kréie mer haut, soen ech just. Ah, dee kréie mer haut? Ah, okay, cool. Mhm. Nice. Net schlecht. Dat ass zwar erëm batter, wann d'Leit da erëm deen Dag net gespillt hunn. Ja. Puh, da sinn se schon. Ass wierklech méi safe, dat jiddweree bei sech op der Insel ass. Ja. Duerch dat mer deen nach net krut hu bis elo, ass wierklech do bis Mëtternuecht waarden an puh, dat ass stëmmen. Holz-Hit, mee ech kann mir schlecht virstellen. Ah, stouss mer mam Tom Nook un. Kritt e bëssen Apfelschorle. Ah, nee, anscheinend awer net. An du, Melinda? Grad bëssen triggert dadurch dat mat dem der Falle einfach net gecheckt hunn deemools dat ech mol éischt net gemeet ech hunn d'Falen an wou d'Leit einfach verschéckt gehat sou war dat ech war ee vun den éischte Menschen déi Ja, d'Fale du has se relativ fréi krut, ja. Da war ech sou hyped dat ech einfach vergiess hu selwer op meng Fal mech ze geheien. Sequenz ech hun zwee Meilensteng dofir ni krut gehat. Bon dat hunn se de Silvesterstempel. Nice. Och net schlecht. An du Ottfried, wat hues du am Grapp, hm? Toshiko ass awer elo online. Ah, dann äntwert e vläicht gläich. Vläicht kënnt jo an de Call. Oh, wéi kënnt elo schonn Oh. d'Cutscene? Okay. Hallo miteinander. Ah nee, elo versammelen sech d'Leit. Okay. Séier op d'Haaptplaz dann. Ah, an de Leuchtstab net vergiessen. Oder d'Apfelscholl. Leucht. Ey, Musik! Du kannst bei Herrn Nuck einen Neujahrshut kaufen. Falls du noch einen... Ja, dat weess ech och. Hallöchen. Ja, ech kaf mer nur nach déi 4 Exemplarer jeweils zweemol. Lol op d'Haaptplaz. Sinn se um Wee oder? Well bei mir ass keen do. Déi kommen lescht 10 Minutten eigentlech réit. Ah okay. Et ass just d'Musek ass eben elo méi gäil. Déi sinn sech méi schick ugedo verschiddener Ja, mengen ech. ja. Ja dach, si hunn sech alleguer schick ugedo. Mäi Renndéier leeft hei mat engem décke Sonnebrëll ronderëm. D'Fatima ass déck schéin ugedo. D'Knuspi huet och säi bescht Kleed geholl. Nice. An den Ottfried leeft hei a sengem Sushi-Kleed do ronderëm. Nee? Huet e Stärebrëll um Kapp. Nice. Ah, ech sinn nach eng 2, 3 Minutte fort. Jo. Bis gläich erëm. Yes. Hey, Toshiko ass online. Direkt uschreiwen. Jo, also wéi gesot, elo waarde mer nach enker 50 Minutten. Wann een am Chat ass, kann e roueg gären eng Fro oder sou oder en Thema uschwätzen. Da kënne mer jo doriwwer schwätzen. Ah, den Toshiko, elo gëtt rëm interessant am Stream. Moin! Jo, de Moionetta, de Ben an ech, mir brauchen deng 4 Zylinderen, déi s du hues. Et jiddereen anerer? Ma mir hunn allen 3 spatz Hitt. An okay. dovun hu mer alleguer d'Faarwen halt zesummen, mee kee vun eis huet halt en Zylinder. Ech kann iech d'Insel kuerz opmaachen, wann der wëllt. Dat wär fein, da géife mer Okay, déi da kafe waart, ech kommen. man dat da Da kuerz. bréngen ech der meng Faarwe mat vun de spatzen Hitt. Okay, maan ech dann. Äh, jo, et ginn halt 8 Faarwen, also du hues der elo 4, dat heescht mir missten Mhm. theoretesch nach ee fannen, deen déi aner 4 Zylinderfaarwen huet. Ah, okay, jo. Bah, ech kennen awer elo keen, deen och den Zylinder huet, ganz éierlech gesot. Ja, ja, mir kennen och keen. Waart, ech maa meng Insel mol op. Yes. Okay, ass op. Okay, da kommen ech bis laanscht. Okay. Ja, Marionetta weess ech net wéi laang hie fort ass. An Ben misst gläich zréckkommen. Okay. Deng Hit hunn ech an der Täsch. An soss geet et gutt? Geet. Jo. Wat leeft dann Kann haut net bei klagen. dir Silvesterméisseg? Mm, Animal Crossing. Animal Crossing, ja, dat ass schéin. Ja, mir sëtze säit 9 Auer schonn hei, e bësse driwwer geschwat, wat d'nächst Joer eis erwaart an Animal Crossing an esou. An, wat mengs de? Jo, bah, mir sinn allen 3, hoffe mol op d'Minispillinsel. Dat och an de Koffi. Ja. Dat si sou déi zwee Wënsch, déi mer hunn. Mee dann halt och Saachen, déi mer halt onerwaart komme villäicht, weess de, eppes woumat ee guer net rechent. Mhm. Ah jo, merci fir deng Schossel. Déi huet gepasst fir an mäi Ramegeschäft. Jo, mä dat ass mega cool, ne? Ech géif och sou gäre sou en neue New Year's Ramen elo iessen, Mann. Oh. Dat wär geil. Lescht Joer gegönnt an dës Joer leider net. Lescht Joer war ech a Japan. Oh jo. Dës Zäit, dat war halt zimmlech nice. An hues du e bësse méi, méi fréi scho gefeiert wéi mir, he? Jo. 7 Stonnen éischter. Schon dat cool mat dem Counter. Jo. Mer kréien haut och nach eisen leschten Stempel. Wann een Fir? all, wann een all d'Stempelkaarten huet, dann kritt een haut déi lescht. Ah, okay. Ja. Falls der nach eng feelt an du dech frees, wat dat soll sinn. Rëm do. Hola. Hallo Ben. Hallo, an ech gesinn, et gëtt scho gedealt. Yes. Heescht du hues déi Zylinder? Ja ech hunn Zylinder. Ech hunn rout, blo, mof an orange. Da komme mer déi mol kafen. An ach, mir kucken eis de Rameshop un. Perfekt, Mann. Ech si sou faszinéiert vun denger Bud do. Joël, kuck hei meng Lëscht, ech hunn déi och déi den Eric huet, wann s de der nach dovunner brauchs, kanns de déi och. Ok, ech kucken. Ech bréngen him déi 4 wou déi ech hu mat, dat war orange. Ech huelen un, de Melvin wäert sech och gläich bei där mellen. Ok, kee Problem. Blo an giel. Cool. Den hunn ech net. Wëlls du eng? Kritt een. Jo. Déi kanns du bestellen. Ah, ech hu keng. Äh, Ah, hues waart, du nach ech zu hunn vergeng? ech hunn der genuch kaf. Okay. Ech hunn der bestëmmt eng 12 Stéck doheem. Falls du enke benotz, ähm, ass da fort oder? Nee, nee, kanns onendlech meng ech benotzen. Ah, okay, cool. Oh. Bon, fir déi on Stream an kuckt iech dee Shop hei un. Hefteg. Du muss am Fong de Schnéimännchen nach heihinner stellen als den Kach. Ja, stimmt. Ah, den New Year's Rahmen ass sou cool. Moien Tom Nook. Ech hunn héieren du verkeefs hei Zylinderen. Bréng déi 4 mol mat wanns de schon ee brauchs. Ey, gëtt Melinda nach eng Kéier gratis Stab? Ah, dat ka vläicht sinn, dat weess ech net. Nice. So mer net dass deen och nach verschidde Faarwen eng kriss. Nee, ech mengen net, oder? Hien huet och am gielen. Ja, ech, dat ass schued, dass de nëmmen am giele kriss. Ah nee, dee kréie mer awer net. Okay. Do wier och cool gewiescht, wann e sou a verschidde Faarwe gewiescht wier. Also rout hues du? Normalerweis ass et rout, blo, orange a mof. Orange, blo a lila, ja. Da grad den Türkis hu mer lo net. Ech hunn Türkis Kostüm ugedo. Äh, blo. An dee lila. Firma dankt. Äh, an du kriss lo deng. Oh nee. Ah nee, ech hunn eppes Dommes gemeet. Äh. Hues de lo vermëscht oder wéi? Ja. Okay, dat ass mol een, deen s de kriss. Sou. Ah nee, déi heeschen Zylinder, okay. Uff, well den Nux seet Neujahrshut, gell? Ah, okay. Och fir den Zylinder. Nom. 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 Merci. Gär geschitt. Am Wäisse wär nach cool gewiescht. Ja. Äh, ech wëll de bloen, dee passt am englech am beschten zum Kostüm. Ja, sou. Ech hat zum Gléck alles, du Oh, gëtt lues Box. enker. Huel mol däin Apfelschorleglas. Okay. Stousse mer un. Wat? Ah, Ah, hei, Besuch. Ech kommen och elo. Okay. Ech hu bei mir alles opgeriicht fir eng Party. Falls du herno wëlls laanscht kommen oder Cutscene. Kann ech Dann maachen, ass jo. meng Stad op. Falls du Silvester an Animal Crossing schon verbréngs. Bah, jo, dat stëmmt, konnt scho eriwwer kommen. Na, wa nach Plaz ass. Jo. Hat dann ee vun iech geduecht, dat mer Enn vum Joer hei e bëssen Animal Crossing mam Nick kënnen ze feieren? Rip. Tom Nook huet alles geplangt. Ja, ja. Alles kalkultet, man. Dofir huet Nintendo jo och de Corona erausbruecht. Ja. Ja, ja. Nice Kostüm. Ech hu mer extra vill Méi ginn. Ech gesinn. De Ben Miller ass ënnerwee. Wéi ech dee krut, hunn ech schon direkt missen e craften. War Ass dat do zu 8 Här, do dat gesäit so Ja. belämmert. So ech maachen net de Feeler wéi virdrun. Ja, maach virdrun, well soss. Ech hunn der se elo all matbruecht, déi ech zur Oh Auswahl fuck, awer ech muss eng Bréng an der Pflanz, soss hunn ech genuch Plaz. Kann, ka sinn, dass der elo duebel Okay. hues, mee da kanns du roueg schafen. Okay, okay, merci. Kafen ech och elo mol hei séier an. Ah, komm enke mat, Eric. Yes. Ech hunn och hei uewen äh, bei mengem Haus eppes geännert gehat. Waart mol, ginn deng Schnéimännchen mat Schnéiflacken? Nee, hä? Nee, ech mengen net méi, oder? Ech mengen den haut hunn ech nach guer net gemaach. Nee. Nee, okay. Ech mengen dat ass just fir dech limitéiert, soss wär ze hefteg. Ja. Ah, du kriss vum Tom Luca awer Partyknaller gemaach. Ech hunn einfach den zweete Stack hei eropgebaut bei mengem Haus. Ah, nice, dat ass cool gemeet. Dat ass am Fong déck cool. An déck gemittlech, Mann. An hei, hei wollt ich nach so eng Terrasse machen, hei hannendrun. Kannst du hannendrop goen, so. Ah, ja. Eiskal op Neujahrshut. Ja, hier sieht Neujahrshut, ja. Scam. Nice. Ass d'Haus och e bëssen anescht, oder? Äh, ech weess net. Äh, ganz ënnen hunn ech nach Raum fäerdeg. Ech weess net, ob du do schonn dra waars. Ech hu sou vill Haiser gesinn, ech weess net méi bei weem ech dobanne wor. Uff. Hei Seidel. Ass bei, ass bei, dat ass den éischte Raum, ne? Ja. Ja, do hunn ech näischt dran, mee dat ass, do sinn ech am gaangen. Ah dach, ja dach, dach. Hei war ech schonn. Uff. Das ist, du hast eng Foto vum Gunnar. Okay. Ja. Ech weess net, déi aner Räim hunn ech nach net esou vill gemaach. Uewen hat ech nach e klenge Raum, mee. Ech hat meng ech alles esou lues a lues wech gemaach gehat, wat ech anescht ëm wollt bauen. Ah, gemittlech awer. Du hues sou vill Villager-Fotoen. Ja, ja, Wéi dat, wéi dat bass de dat dru komm, Mann? Well ech schenken hinnen all Dag eppes an trotzdem kréien ech näischt. Ech, ech ginn him all Dag en Uebst vun enger anerer Insel irgendwie. Domat geet am beschte fannen ech fir hinnen äh, Ah, nee, Déngens keine Ahnung, ech hunn opzekréien. dat och. A wéi oft? Well ech hunn dat eng ganz Woch All am Fong Dag, ech ginn hinnen all duerchgezunn. Dag eppes, keng Ahnung. Iwwer de Mount hunn ech ëmmer all Dag eppes ginn. Ah, okay. Iergendwann hunn se mer dunn d'Foto ginn. Okay. Bon, man ech dat ab dem Januar och. Mee bei mir huet dat nach ni geklappt, also. Okay. Also ech hu vun all deenen, déi ech op der Insel hunn, hunn ech eng Foto krut. Einfach eng auslännesch Fruucht natierlech, ne? Jo, also ech, okay, vläicht mat aner Saachen, mee ech hunn esou wéi eng Bier oder iergendeppes esou ginn, well Ja. en net vun denger Insel ass. Ja, okay. Na, soss hunn ech iwwerall näischt an. An hei hannen hunn ech meng Haiser mat mengem Bewunner e bësse beienee gebaut. Richteg Mangare mer hei och gemeet. Scho sou bleech aus, ech hunn schonn ze vill Apfelschorle gedronk. Es ass ze geil, dass déi Halloween-Déngens nach ëmmer kann zahlen, déi Ja, Schminke, gell? geil. Ganzt Joer Halloween, why not? Nightmare Before Christmas. Jo, ech hu mech als Kleeschen verkleet an ech hunn dem deng Bewunner Kaddoe bruecht och nach. Dat hunn mer net, also ass méiglech. Weem hätt ech déi Luuchte solle kafen? Et huet iergendeen am am Call gesot, ech weess net wat de Kevin oder den. Ah déi déi Pilzluuchten. Ja. Ech mengen den Kevin wollt déi och hunn. Ech nee, ech si grad an Erënnerung, ech si bei dir elo gesinn. Ech déi mol eng Kéier uschreiwen, wat de melden, sou witzeg. Also wanns de rout Rou äh schwaarz Rouse brauchs kanns de roueg mathuelen. Ech hunn der och ze vill, ech muss elo ufänken meng Rousen och ze botzen. Fir de Schnéi, am Ufank hat ech der net méi sou vill, bemol duerch de Schnéi sinn der lauter komm. Sinn am gaang och alles ze bauen mat Maueren vir an hannen bäi widder dat ech keng méi geschwënn züchte ka well meng wuessen der permanent no ouni dat ech eppes maachen de Moment. Dat ass krass. Hues du déi wäiss Luuten am Katalog fir ze bestellen? Jo. Kenns du mir der eng Versioun schécken, well ech hunn Kann nëmmen ech gär gréng an maachen. orange. Ok, maan ech herno dann. Ech misst déi rout hunn. Ech mengen ass ass dat wäiss ass dat blo ech weess et elo net. Bah, fir mech ass et, ah jo ok, et kéint och blo sinn, mee trotzdem, et ass besser wéi rout an orange. Jo ech konnt awer maachen. Gesäit sou belämmert aus mat dem Leuchter. Méi kleng ass en net gaangen. Wéi kanns du sou séier man? Dat kréien Hal gedréckt. Ah. Fliger ka landen. Kanns du Genau. Dofir dat jo cool, wann och aner Faarwe gewiescht wieren. Ja. War Gefill mäi wär wär méi hell wéi äre wann ech sou kucken. Dass well seng Haut sou hell ass, déi dat dat blénkt da besser. Gesäit sou blöd aus. Du hues Silvester gemeet, ech hunn Animal Crossing Leuchten abgeholl an ech hu Winke Winke gemeet, sou wow. Ass dee fake dohannen oder? Hä? Jo, jo, deen ass fake. Huet en Ufo am Grapp oder wat ass dat? Nee, ass et net sou gewiescht. Jo, ech mengen. Armbandauer, oder? Armbandauer, genau. Oh, et war soss ëmmer en Ufo. Ja, ja, soss hat Am en anere ëmmer war en den Ufo, jo. Ja. Et seng Armbandauer bleift vun sou eng Rolex, okay. Seng Fälschung. Oh, Anka, Mann. An hirer Wüste. Firwat? Firwat stells du dat mat Anka? Ah nee, dat ass mol net Anka säin Haus, oder? Dach, dat ass dem Anka säin Haus. Hat, ech hat dat als Blödsinn enk ugestallt, well ech keng Plaz méi hat. Firwat, Mann? Zwéng hatt dach net dat unzedoen. Ech hat ganz vergiess. Dat heescht, Eric, du wëlls och sou eng Wüste fir d'Anka maachen? Sou Hatt eng huet sou eng Ja, Wüste ech bei hu mer mir. nach, mä an ech hu mer nach den Déngens, den, De wéi heescht scho méi, den Mumieland. Hond, de Lucky, kënnt deen och nach Ah. hei ran. Äh, déi Wüste, déi ech de Moment dem Anka gebaut hu, gesäit och aus wéi eng Kaz. Dat ass déck witzeg op der Kaart. Also wann du Cool. déi Amiibo-Kaarte brauchs, also Joël, ech kann net kucken, ech hunn der zimlech vill. Ech Äh, ech hunn se alleguerten, also ass awer fein. Ah, du hues se alleguer? Ech hunn alleguerten, ja ech hunn alleguerten. Muss eng Kéier alles scanne kommen, Mann. Kommen alles scannen. Ech hat ugefaangen, ech hunn awer e bëssen opgehale gehat, well d'Präisser waren eng Zäit laang war ze hefteg ginn, wann s bal 50 Das Euro das wierklech deier. Kaart hues missen drop klatschen, dat war mer ze blöd herno ginn. Hues de se alleguer kaf oder gegambelt? Also mat sou Booster? Net all kaf, soe mer sou. Ah, okay. Ech sichen ëmmer en Amiibo Album, ee vun deene 4 hunn ech ni krut bis elo, ass awer ëmmer ausverkaaft, ass sou hefteg drop. Soll ech dech erof äh, bleiwen oder soll ech erofgeheien oder Ja, ech dat geet fléien dann méi elo séier? heem. Ah, ech fléien Geet méi elo séier heem. wann ah flitzt Ech okay. ginn och séier heem, jo. Okay. Soen scho mol Merci fir den Tosch, den mer nächst Joer just Ass zu 4 ze kucken. kee Genau. Problem. Wéi gesot, no der Cutscene maan ech meng Stad op. Da kanns de och laanscht kommen, Joël, ne? Okay, maan ech dann. Okay. Ech hunn extra eng Festplaz opgebaut, Mann, mat vill Iessen an Apfelschorle. Ah, merci fir d'Zylinderen dann. Ass kee Problem. Äh, wéi eng waren dat elo? Vun de Faarwen hier mengs Ja, du? äh, rout. Blo, blo, rout, orange an lila. Okay. Dat heescht feelt nach Türkis, Pink, Hellblo a Giel. Ja. Okidoki. Kann een dat ëmmer nach bis 12 Auer kafen, déi Saachen, oder kann een déi och nach dono kafen? Kanns bis 5 Auer muer de Moie se kafen. Ah, okay. Et ass ebe just bis zwou och dat Freedefeier, mee dann ass, déi sinn nach bis 4 Auer 59, also bis eng Kéier triggert erëm den, den Dag. Ah, okay. Den, den, den Dir ech matgemeet, ech wäert awer haut och net matmaachen. Ech. Ja, de Reset, ja, dee man ech zwar mat. Ech wäert bis hallwer eng, eng Auer hei sinn, an da sinn ech och. Ech weess net, wéi laang s du welles hues, Joël, awer Ech kucken. Ech sinn d'ganz Nuecht do. Ass der Fliger ze spéit, Ben? Yes, et verspéit am Schnéi. Am Schnéi. Fliger hat e Platten. Ja, an da joe mer haut nach dat iwwer d'Nuecht dat Renndéier do. Vläicht kréie mer Renndéier? dat nach. Ja, vun de Chrëschtdags DIYs. Ah, hutt der déi nach net alleguer? Mm -mm. Ech Ah, hunn zwar ge- mir ja. feelen just nach d'Schneemille feelen mer nach 5, 6 Stéck, dann hunn ech se och all. Schneemille feelen der nach zwee, mengen ech mir. Och eins ze verpennt grad oder sou komplett verbaut. Mee bon, déi ginn jo bis Seba, et ass éischter Ja. wéi déi fest Dinger wou den Drock ass. Maacht Dir aus dem Ka äh, sou vum Gefill hier d'Schneemills oder hutt der sou eng Idee wéi der se musst maachen? Ech kucke mat den Aen, also de Kierper sou grouss wéi uewen d'Aen an de Kapp sou grouss wéi Ah, ënnen ah, ech d'Aen. hunn en aneren Trick gemaach. Mat Kanns, Lächer äh, oder? Hm? Ziels du Lächer oder? Äh, ne, ech hunn einfach e Wee op de Buedem gemaach, gell. Dat Ja. heescht, du mëss ee, ee Punkt an de Rescht mëss du da 6 Felder erop. Dat heescht, du hues eng fräi Plaz, da 6 Felder erop an da mëss du déi eng Bull sou grouss wéi et geet op Ja. déi eenzel Plaz an déi aner zills du dann eemol erof, erop, erëm erof an dann ass normal alles gutt. Ah, jo. Nee, ech kucke mat den Aen. Also sou mat der Gréisst vu mengem Charakter halt. Ah, okay. Well du kanns se jo och ganz kleng man. Also et geet jo nëmmen Da ëm géif ech gär eng Kéier Prozentsaz. hikréien, mee dat Ja. hunn ech nach net. Ja, ja. Mega süß, Mann. Klenge Schneemill. Mee ech fannen schued, dass et hei nëmmen de Schneemill gëtt an net och déi aner ähm, Famill do, ja. ganz Famill, genau. Déi mat de Lottoaen. Papp, Lon, ja, dat war, dat ech verstinn net, wieso se dat, dat huelen se dann och ëmmer eraus, well déi Lotto-Déngens, dat war jo epesch, fir do mat Kollegen dann ëmmer Dat war zimmlech cool, ja. sich, dat, hei huelen se dat erëm eraus, ne. Anscheinend huet haut den Turtle Gebuertsdag, steet hei um Site. Ne? Wierklech? Ah, okay. Deen ass dach dout, dee Ja, gëtt net méi. Turtle ass verstuerwen. Ah, vläit gëtt e säi Comeback mat senger Insel. wéi Mhm. Oh freck, lo si alleguerten d'Leit hei um Festplatz. Oh, bei mir nach net. Lol. Bei mir sinn alleguerten da grad drop. Ähm, ech wollt eppes nokucken, genau, déi festiv DIYs, well ech mengen, et ass wierklech nëmmen d'Renndéier, wat mer feelt. Äh, wann s de wëlls, ech kucken dat och eng Kéier mat. Waart mol. Ech wosst net dass et 3 Chrëschtbeemelcher gell, ech krut dee mëttelste réischt gëschter. Sortéiere mol a kucke mol. Ja, das. Fest, also d'Renndéier feelt der. Jo, de Rescht hunn ech alles. De Rescht, ja, hues de. Sad. Chrëschtbeemercher ass wierklech, jo, dräi verschiddener do. Ja, oh, dann ass nach Ball. Leuchtrentier! Krus de et? Ja. Wéi s dat da lo krut? Ja, war am Ballon. Ah, okay. Kritt Äh, dat wierklech lo nach hefteg. wat brauch een dofir? Oh Gott, 6 der Gëllener, okay. Ech man dat och mol Komm, nach ganz nicht Beem rëselen. Beem rëselen. Rebonjour. WB. Hey Melvin. Melvin, geh deng Hittiger sichen. Alle guer, da wéi. Alle féi hat is ganz kréien. Muss d'Insel erëm opmaachen. Fir, fir wat wier et? Hm? Mei, du wolltest, du wolltest zu Zylinder sicher kommen. Ah. Äh. Ja, wann du wëlls, kann ech laanscht kommen. Äh. Ey, richteg geroden, yay. Mein Inventar mal heute, Mann, schon zu viel dran. Ja, schon noch net méi vill Plaz. Äh, Joël, wéi eng Hit brauchst du dann nach? Wéi eng Spatzer? Ähm, ech krut grad déi vum Eric a vum Ben. Wann s mat eis 3 fäerdeg bass, net den allen 8. Yes. Okay. Ouni déi virdru gehat ze hunn ass enger A feelen der just 4 Zylinderen. Ech weess net op den de Kevin virdru Kuck wéi gutt d'Zylinderleit hei behandelt Ech mengen net de Problem ass, ech mengen de Kevin kënnt haut guer net, also. Schafft en nach oder? Äh nee nee ech mengen ech weess net wat, mee jiddefalls wollt eppes maachen. Oh, Bei der wéinstens Famill sinn oder sou. Kuck wien on Stream kuckt, wéinstens déi 4 Hit déi an der Mëtt si feele mer, dat heescht et säit einegermoossen gutt aus. Well da géint ech kënnt op man. Mhm. Ey, sinn ja okay, net alleguer, mee déi meescht sinn hei, lel. Ab 10 fir sti se mat den Dénger anscheinend. Mat de Leuchtdénger. Ech mengen éischter, datt si d'Knalldénge benotzen. Ah, d'Knalldénger. Okay. Ey! Déi hat einfach Partyhut un. Hä? Huet hatt mir dee geklaut? Nö. Ey, si hunn alleguer hir Partyhitt un. Besuch empfangen. Maja, ech huelen nach e puer Hittecher fir dech. Okay. An dann wäert ech an enger Minutt bis eriwwer gejauft kommen. Okidoki. Okay, ass op. Mhm. Ech géif gär dee Counter do kënnen halen als, als Dingens, Miwwelstéck. Miwwelstéck. Fir nach cool. Kanns du Spiller domat maachen? Ech weess net. Muss den Nook froen. Jo, vläicht wann ech fein sinn. Oh lol, dee wäissen huet einfach eng rout Nues, wéi cool ass dat dann? Déi crafte mer d'ganz Nuecht, dass mer se alle 5 hunn. Oh, de Mike ass rëm online. Schnell, froe deen, wéi een Hutt en huet. Direkt rëm schreiwen. Scheint ass se net online. Rip. Gi mer elo nach séier Tipp sichen an ofliwweren. Mol op d'Cutscene gespannt no Mëtternuecht an dann dono ähm, komm mer e gutt Glieschen äh, Apfelschorle drénken. Mm. Minuten. Hallo. Zali. So, nochmal die Heimatbrust. Ah ja. Wou si meng Manéiere? Ech hat virdrun e Witz fonnt, hat kuerz am, am Stream nach ragekuckt. Ech mengen Erik, du waars beim Joël op der Insel an du wollts mat engem Schneemännche schwätzen. Ja. Am Plaz hues de mat him geprost. Ech hat och mat der Dier scho geprost fir an d'Dier anzegoen. Nice. So, so. Du, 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 Ei, du. ei, ei. Gutt, datt de Joël fir net hei mat de Faarwen net eens gesinn hat. Dat war Dat war war super. schlëmm. War Okay, dat bal war ze eng, geil. eng Stënnchen domat am Dat Gaang. war ze eh? geil. Ass dat do giel oder? De Mike schreift mir Hallo. Ech Ja, schreif mir mir och och. Hallo. Ja, en huet jidderengem geschriwwen. Äh. Dreck. Wann s de lo op der Haaptplaz stees mat denge Leit an du mëss Emojis de ganzen Zäit. Ass mega witzeg. Kanns du dass den Nuck nach méi fett ginn ass? Elo iwwer d'Feierdeeg. Du hues ze vill Büsch gehat. Den Nuck. Dee kann sech vill Büsch leeschten. Ah, kritt de vum Melinda gemaach. Yes, firwat bass du oft beim Meer? Hä, et huet och mir geschriwwen. Ja, hien huet ëmmer den allgemengen Chat. Ah, okay. Äh. Ah ja, äh, ja schreiw, dat ass ze komplizéiert fir hei ze schreiwen, dat schreiw ech him op Discord. Dat ass wéinst Mario Kart, ech hunn nëmmen beste Freunde Optioun un. Du wollts net meng schwätzen, oder? Ja, genau so war. Hei mam Bier enke. So, geh ich noch um Okay. zréck. Soll ich dich raufkicken? Ech huel manuell. Okay. Okay. Merci. Ech maache grad déi Halloween-Emoji op der Plaz, dat ass ja net schlecht. Hunn ech eng Kéier genéitzt, elo kucke se all, wann ech Corona hat. Ja, ech hat awer och virsiichtshalber meng Mask mol agepaakt. Ja. D'Täsche si wierklech äh, bal voll. Elo kräischen ech, da kucke se wierklech zu 6 mech ganz traureg u, wat lass wier. Ech meng, esou vill bei deenen has de schonn éiweg net méi. Äh, der Kado ass vläicht verluer. Nö, gewonnen. Wat kréie mer? Geld. Ja, de Bankomat Schon géing nees. net. Gutt, dass ech Geld kréien. Mol eng, wou sech iwwer d'Geld freet. Oh, dat war awer knapp. Boah, do has de Chance. Ech hunn och elo gesinn. Hätt ech deen do geschoss bei mir, dee wär verschwonn. Mhm. Verpufft. Ja, dat war wierklech knapp. Okay, hien huet scho mol giel. Mike weess gutt, datt hien dat all Mënsch schreift. Ech wëllt just dir am Fong schreiwen, Eric. Jo, bah, ech schreift elo op Discord. Frou, datt ech keng sou Privatsaache schreiwen, sou hei am Drëmm kann jidderee matliesen. Fro mol wat fir op déi Zylinderen huet, oder? Mä ech sinn am Gaang, hie seet mer en hätt Zylinder. Okay. An en huet anscheinend giel. Dat heescht, dat ass scho meins, meins, meins. Kriss der puer rausgeschlof fir Jo, ech ginn der puer kafen. Ah, en huet mer d'Foto geschéckt. Ah, ech brauch se elo net, net En huet direkt. Türkis, Orange, Giel a Blo. Ma da wäert hien dat anert Set wéi Orange hu mer, Türkis hu mer net Blo a meng Giel. ech och. Türkis a Giel bréichte mer, jo. Äh, wee wëll alles en Hit Hutt? Ech kafen alles 6 mol, ne? Jo. Also déi zwou Faarwen. Äh, A wann zäitlech duergeet, wann net, dann äh, da brauch ech sag keng. mol, jo, okay. De Joël brauch se och. Nee, de Joël huet. Ah jo, hie Ech brauch hunn déi aner Faarwen. Äh, wat brauchs du? Äh, ech hunn, ech brauch just déi aner Faarwen nach vum Zylinder, also Ja, ja, ech mee hunn, ech je- hu blo, ech hu Ja. blo, lila, äh, rout an orange. Du brauchst giel, rosa, Giel an gréng Türkis. an hellblo, ja. Mee bon, soss lo zäitlech kann et vläit deemno wéi och knapp ginn. Ja. Dann huel du Nee, ech äh, gönn se deng, sech. dass Also ech- du Also, wann dat ech, bei dir bei dir der opriichte Cutscene- kanns. wann ech aus der Insel zréckkommen, dann leeft déi Cutscene jo souwisou nach. Sou ass et jo net. Gott, wéi se hei all hir Patten äh, klack, klack, klack man. Ey, danke mam Herzbrëll. Dick nice. Wéi maacht Dir et elo? Gitt Dir elo zesummen alleguerten op d'Insel bei de Count oder Ja, gitt Dir no wann der Cutscene. äh, no der Also, Cutscene? ja. Okay. Okay, gutt. Ja, well mir fäerten all, dass se vläit net ofspillt, wann een äh, Ah, dat ka gutt sinn. online zesummen op enger Insel ass. Dat hunn hunn ech mer och geduecht, dofir. Also mir sinn ech sinn dann no 10, 15 Minutten herno eng Kéier kuerz fort. Doheem, Ja, oder? same. Dann Mhm. 20 op, eréischt véierel op rëm hei. Huet da jiddweree sou giele Knéckliichte kritt? Jo, leider nëmmen sou gielen. Hm, schued. Paradies, ass dat de Mike? Ja, ech mengen. Frees mech Saachen, ech weess dat scho guer net, deen huet éiweg net méi gespillt. Signal gestört, Mann. Ah, da kommen ech méi spéit bei hien. Geet Knupperte gläich ausgepak hei. Sou. Ma jo. Ausrüsten. Obwuel bei mir sinn se nach net all um Plaza. Et feelen der nach zwéi, dräi. Ah, elo dinn se sech alleguerten un. Also elo 10 Minutten éier et lass geet komme se Plaza normalerweis all. Also et sinn der et sinn der 1, 2, 7 Stéck hei. An och déi lescht hunn emol hiren Hutt Eng aner ugedoen. Musek elo. Ja, d'Musek ass elo anescht. Nice. Machen wir mal Kommen eng se Foto. alleguerten. Lol. Wéi se all ugedanzt komme vun der Säit ass witzeg. Nee, ze kucken net alleguer an d'Kamera. Anka Kokaina, laf net aus dem Bild raus, Mann. Da gi bei mir net eens, well se net op d'Plaz komme grad. Kritt Plaz wéi du. Ja, elo kucken se all bis op Anka natierlech net. Anka kuckt op d'Titt. Knuspi sëtzt do zerbackt hannert dem Nook, och cool. Sinn awer net all 10 vun enger Stad, oder dach? Nee, ech Nee, mengen nee. net, oder? Also Bei bei mir mir ma ech feelt. ginn d'Coco lo mol gär sichen, dat haust nach Ech doheem. meng den Bei mir sinn Huschke der bei just mir. 7. Ech hunn Solle 8. gueten um Déngen. Ah, ech si knapps zu dir erakomm, en huet säi Party do gedoen. Mee et ass nëmme a sengem Haus. Entschuldigung, dat hänkt och vun hire Charakteren of, dat déi einfach nëmme aus dem Haus wëlle raus sinn. Mee ech sinn ech sinn do grad eragaangen, et huet säin Hutt ugedoen, et huet e fancy Dress un an seet, kann et kaum ofwaarden, kann net méi roueg sëtze bleiwen. An dann ass et eleng doheem. Danke gesäit se och mat sengem Brëll sou fancy aus. Mega cool ass dat. Dat iwwerhaapt nach en Hutt opkritt do. Ja, hat elo 3 Spëtzen einfach um Kapp. Hunn se bei dir eigentlich Zylinderen oder och Spëtz Hutt? Bei uns all Zylinder. Ah okay, well bei eis sinn se alleguer spatz, kuck. Och dem Fand Jimmy säin Zylinder Einhorn ass einfach net méi Also do. ech vill méi flott. Wat klippt? Zylindere fand ech eigentlech äh, méi flott hei. Ja, bei, bei de Villagers gesäit et okay sou och aus, mee jo, ech hunn léiwer den Zylinder hunn. Ech hunn e Mini-Zylinder. Ja. Ja, déi aner 3 sinn nach doheem, déi man sech bestëmmt nach fäerdeg. Spätzünder. Dee sëtzt hie sech einfach bei de Counter onméiglech. Mm. Scho sou vill Apfelschorle gedronk. Ah ja. Mhm. Also bei iech dann och Apfelschorle, wann der keen Ap äh, wéi eng Fruucht si um Ding Ja, ich guck, wat ja, iwwerall anescht wier. Nee, nee, das ist alles Apfelschorle. Ah, okay. Das ist ihr saisonialt äh, Bestellitem, ne? Okay. Hues du dat net? Ah, Dach, dach, mir ech, dach, ech zesumme krut ge- et vum. Mir zesumme geprost, blöd. Ja. Also alle Leuchtstäbe schon raus. Uiuiui, da geet lass hei. Ja. Wat gëtt Ey, da lo? stinn Ma, alle hier Prosten. Leuchtstäber un. ma lo, lo fro Ich wëll fro mat lo hinne mal. prosten. Ich Net spill mein Ja. Star Wars. keng Fliegerlandung man. Kann mir so Flieger lang fléien. Musik huet schon rëm geännert. Ja. Das ist méi chilleg. 5 minutes. Ech huelen jo och elo mäi Knéckliicht raus. Hunn ech och grad gemaach. Kënne mer eng Knéckliicht-Party man. Nicht mal mehr 5 Minuten bis zum Jahreswechsel. Lo, lo kënnt de Ballon. Méchs de Geck? Ech hat och grad. The force is strong in you. Herno, herno méchs de gär eng Foto, dann hues de sou Loftballon. Genau, de Ballon virun der Kamera sou. Mee wann, wann ee mam Knéckliicht just kuerz A dréckt, da fannt ech deen, dee Movement awer méi flott, wéi wann en andauernd wackelt. D'Seefeblosen hunn ech och nach dobäi. Vum Summer, ne? Mhm, Partytrotte och. Ey, den Tom Nook ass déck frou. Mee d'Knuspi ass do einfach sou ragebackt, Mann. Kann, kann een hannert den Nook kommen? Ech mengen, Ech gesinn grad. also ech mengen net. Kann een heihannen duerchlafen? Nee. Nee, hat ass. Lol. Hat ass einfach do ragepackt. Ja, das, das ist och méi e klenge Villager. Ech kucken, ob ech dohinner gedréckt kréien. Ech Nee, hat steet eben nach do. War. Ech hoffen, dass net Hannert rose dem mat. Tom Nook, Mann. Steet Da einfach kënnt- do. Da kënnt dat net op mat op Foto. Ech héieren e Ballon. Séier wechschéissen, deen däerf net am Bild sinn. Wou ass dee Ballon? Ah, do ass en. Bis zum Schluss vum Joer gëss du domadder nach hei gequält am Spill. Mm, aber ech hu jo d'Renndéier krut. Dat heescht, dat ass och scho mol easy. Nach méi Geld. Suen haut gemeet. Eng Minutt. Dude, lo kriss Dingens. Ey, Dir sidd jo Ey. bëss viru mir. D'Kamera huet gewiesselt. Mhm. Nice. Pock. Ja, aber bei mir hei baussen am Bësch sinn anscheinend och der scho puer an der Zukunft. Boah, sie George gucken alle, Backstein. mit guckt keen op mech. Du muss dech och elo sou real stellen. Ech sëtze mech heihinner, Mann. An de Knuspi, ze hänkt nach ëmmer dohannen. Awer das war schon fort ginn. Gëtt een haart, gell? Ey! Hey! Richteg nice gemeet dat. An da si mer am 2021 am Joer ukomm. Alle danzen hei. Nice. Ah, warte, ich komme erëm. An do krute mer och eise Stempel. Oh, dobausse knuppt et awer elo hei bei eis. Ja, bei mir och. Äh, hä? Nee, ech krut mäi Stempel awer net. Lel. Ey, dach, elo danzen do se ënnen. esou Ah, wéi okay. wéi wa erëm Gebuertsdag wier. Majo, alles Guddes dann an nei Joer iech Yes, hei. merci, gläichfalls. Majo, merci och. Ech sinn dann och eng Kéier kuerz fort hei. Yes, ech ginn och bis kuerz AFK. Bis um 4 Okay. op. Ech stellen Same, eis, jo. äh, well mer hunn ech eng Danz-Emote. Äh. Ginn enker kuerz, äh, voilà. Bis duerno komme mer da riwwer geflunn. Yes, bis gläich. Allez. Sou, si mer erëm zréck. Peralta ass och do. Ass souguer een deen ech kennen, deen huet souguer lo Gebuertsdag, lel. E gudde Rutsch an d'neit Joer fir jiddereen vum Dino! Ah jo, ma merci, dir och e gudde Rutsch! Schönes neues Jahr! Ok, si schwätzen näischt Interessantes. Da wackele mir mol mat eisen Emotes weiter, während ech nach niewebäi nach puer Saache man. Ech denke déi Vistes sinn duerch bei mir. Ech wëlls allgemeng gekuckt, jo. De Rescht gëtt halt muer. Sou, déi aner sinn och alleguer weg. Ech maache lo gläich meng Stad op, da kënnen d'Leit laanscht kommen. Da kucke mer jo, ob d'Villager nach matfeieren. Äh. Ok, rëm do. PP. Merci. Sou. Äh, wéi gesot, ech maachen elo gläich meng Stad op, da kucke mer, ob si matfeieren, d'Villager. Kucken ob d'Kamerastellung och funktionéiert. Déi feiere lo bis 2 Auer moies, ne? Ja. Nice. Sou, da maache mer mol Stalin Flughafen op. Also wie Loscht huet ze kommen, dee kann lo bis laanscht kommen. Äh, Dino, bass du nach am Stream? Falls jo, na och dir e schéint neit Joer gewënscht. Äh, mal mol einfach Freunde einladen. Da kann och jidderee kommen, dee Loscht huet. Sou, d'Stad ass op. An Toshiko, wat hues de der virgeholl fir d'nächst Joer? Dat war schon dëst Joer näischt. Näischt? Jo, bah, dann kann een och säin Ziel net verfeelen, ne, I guess. Genau. Ey, déi päife jo alleguer hei. Hunn ech Päifibout? Nee, hunn ech net, dach. Bon, Stad ass op, ne, falls de Loscht hues laanscht ze kommen. Okay. Hey, verschiddener huelen hier Knupperte raus. Nice. Machen mir och mol een op. Äh, nee, dat ass eng Schëpp. So, ech wier erëm do. Welcome back. Stad ass op, Ma wann s de merci. Loscht hues ze kommen. Ma ja. Kucken ob d'Willcher dann och nach hei ronderëm danzen. Oder ob d'Party da riwwer ass. D'Musek ass awer nice. Sou, ma da kucke mer mol, da kommen ech da kuerz eriwwer. Ah lol. Ech kréie grad e Bild geschéckt vun engem deen a WoW dran ass an do Silvester feiert. Okay. Stëmmt, am WoW geet och. Kucken ech iwwer d'Foto vun Animal Crossing. Bass du lo d'Spaassbremse? Ginn d'Villager elo erëm all heem, wann s de kënns? Äh, falle mer lo raus. Mm. Das halt wie ëmmer. Äh, Preference. Du bass och wäiss ginn. Jo. Deene rouden Kéisbleech. Aen, Mann. Holy shit, White Rabbit. Ey, si feieren nach ëmmer. Ui, huet ee mer dräimol hannerenee gewënscht. An dee wollt och ganz sécher goen, dass de gutt Joer kriss. Ja, d'Japaner hu lo vill Nuddelen ze schlürfen, he? Bei deem schäiss Joer. Wat ass da bei hinnen sou Ma d'Traditioun? si iessen am Fong lo e Ramen an an deem Ramen leien Udon-Nuddelen. An déi Udon-Nuddele schlürfs de am Fong fir dat gutt Gléck anzedreiwen fir d'nächst Joer. Hm. Jo. An dee Hunn Ramen awer vum vill leschte lescht Joer, deen Joer huet awer warscheinlech hir net Bowl net geschmaacht. fäerdeg kritt. Ja. Ne? Dee leschte Joer, dee war wierklech net agreabel. Ah, ech kéint och lo se Rabe verdroe, Mann. Ah. Nach e Kandidat. Do. Bébé. Ey, si feieren alleguer nach ëmmer mat. Knuspi ass och mëttlerweil befreit ginn. Ja, ass raus. Aus dem Prisong raus. Nee, ech wëll nëmme mäi Glas an d'Lut halen. Ech schwätz hei mat all Bewunner. Hunn ech eigentlech Post? Nö. Ech mengen Mike huet mer guer näischt geschéckt. Rip. Ey, de Reaper ass am Chat. Vill Gléck am Neijor. An du feiers Silvester WoW? Dat gelift? Nee, de Reaper ass grad am Chat. Mm. Gëtt bei, Gëtt gëtt bei der éischter Kamera och äh, Kommen, ech kommen. Ja. rausgeblendet. Gëtt automatesch meng ech op Déngens, ne? Ja. Plaza. Hm. Da hei ist hei awer lecker Saachen opgedëscht. Yes! Ganz Woch Méi gi fir déi Plaz hei opzebauen, Mann. Fir se dann och opzeriichten. Jo, ja, leider. Mee bon, d'Haaptsaach et si Leit do, mat deene mer zesumme live feiere kënnen. Ja, danke, Hanata, Mann. Ja, voll ugedanzt. lol, d'Kamera geet bis ganz uewen hinner. Hä, dat gouf awer nach ni, oder? Ah, benotzen ech eigentlech nëmmen fir Meilen ze kréien an dann Same. Benotzen ech net esou vill. Dat ass och eng cool Perspektiv. Mee bei mir gëtt et nëmme Béier, kee Schampes. Ah, dat do ass och kee Schampes, dat ass Apfelschorle. So, wou der lo dann och all hei sidd, géing ech mol gären e Bléck op ären äh, Pass kucken, är Passfoto an äh, Okay. wéi ären äh, Spëtznumm op Englesch ass. Have fun. Spëtznumm? Zweifelst net. Ja, also wann lo beim Ben steet jo hei New Horizons Rausch. Ah sou, okay. Ja. Voilà, an ech hunn d'Spill op Englesch, do, do steet dann eppes aneres dann dobäi. Ja, oder den Titel éischter. Da muss man awer och enke zu zesumme prosten. Yes. Dat heescht, mäin ass doch scho gesinn. Äh, däin Beititel, jo. Ech hunn awer schonn vergiess. Und vielleicht Stempel noch of. Ah, das. Tut dir auf Pass Moment. Ech mengen op Englesch. Äh, let me check. Rowdy Sprite, do fand ich den, den Däitschen awer méi cool. Brutalo Fee, ne? Ja. Ah, ich hat... Virdrun hat ech frisch gebackenes Haustier. Moment, déi piepsen awer net da ba di da ba da, oder? Ma dach. Wierklech? Also, wat si hei päifen? Nee, oder? Dach, lauschter mol do. Ah ja, tatsächlech. Mee ass dat net deng, ass dat dann net deng Town-Musek? Ja, ma ja. Mhm. Dum, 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 dum. Ah, ech hu bei mir déi vun Nintendo, vun der Wii. Du, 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 du. Ech hunn äh, Smash Theme, also Smash Ultimate. Dat ass bëssen ze konfus sou fir ze Neijooschdag sou dat Lidd schonn ze lauschteren, ech weess et jo nit. Mee bon, gëtt fir alles eng Première. Bon, ech maa mol eng Foto. Kréie mer dat dann zesummen hin? Yes. Okay, da war. Oh nee, d'Melinda huet eng Grimass geschnidden. Oh nee, lo geet den Hond Lo leeft den Hond. Oh nee, schwätzt noch mit mir. Kann ich- Kannst du och kee wechdrécken oder net sou gutt ewechdrécken, wann een. Ah, dat geet mol net, wann se danzen. Wierklech net? Nee, wann se moust, ma geet net. Ah, okay. Da wat? Äh, oh, denk an d'Kamera. Nee, lo kënnt den nächsten. Yeah. Oh nee! Ich will mat mir schwätzen. Du bass ganz gesprächeg haut, he? Oh, ech man e puer Fotoen, dann hu mer der puer. Okay. Ech setze mech och hin. Äh, wéi geet dat schon? Äh, ZR. Äh, ech hunn ze krut. Ja, dat kënnt ech net méi riicht do, mir ze vill Lampe gefallen. Gesäit si an ech hunn d'Aen erëm zou op der Foto gesinn. Rip. Ech verschëdde mäin Glas. Ja, ech wollt net mat dir schwätzen. Ah, nee, lo muss ech mat him schwätzen. Oh, ech mengt huet ee mir eppes an d'Glas gemeet. Du muss dat Militer gesot. Ah, den Nook wënscht dir nach engem och Froes Neues. Ah ja, tatsächlech. Oh nee, hie wënscht sech viele Sternis. Den och net genuch vun eis krut. Nee. So, lo sinn ech erëm Schnéimännchen, ech hu genuch gefeiert. Ich zahl einfach dauernd beim Blue sagen. Ech hunn äh, Freedefeier matbruecht. Ah nee, dat kann ech net benotzen hei. Firwat net? Well dat muss een op de Buedem äh, Stellen. Ah, okay. Schwätz. Kann ech dat Dann huele benotzen? mer Nee, dat ne? do. Dat ass fir Miwwel opbauen, oder? Ja genau. Hm, okay. Muss mal dat hei huelen. Ah ja, hei hunn ech awer eppes. Späizmännchen. Nee. Besser. Ah, de roude Geschenkpabeier, ma da crafte lo mol. Ah nee, lo hunn ech natierlech keng. Dofir brauch een och giel, ne? Dat weess ech lo net. Äh. Kaddosbierg. Ech hat geduecht just rout an dann zwou aner Saachen. Ja, roude Geschenkpabeier an ech meng vun all Faarf. Ah nee, Bauklotz-Set a Kartong. Mhm. Ah, okay. Dat ass just dat Pabeier gewiescht. Äh, Bauklotz. So, Joël, hues de Konfetti an dengem Glas? Ja. Äh, nicht Bauklotz-Set. Wat ass dat fir ze craften? Da, relativ simpel. Das ähm, relativ am Ufank. Bei all den Géigestänn oder wéi? Mhm. Gehen wir mal ganz op äh, Karton. Ass no deenen äh, hëlzenen äh, gespëtzte Pottoen. Bei den spatze Pottoen, okay. Dum, dum, dum. Ech kann dat och sehr craften. Ah ja, do ass et Weichholz brauch dofir. Okay, da ginn ech dat mol schnell craften. Wann ech e Karton am äh, Schaf hunn. Wien huet hei nach äh, den Hutt gebraucht? Du Ben? Äh, jo, ech, déi lila Hutt vu dir hat ech, ech hat muss liesen, wat hat ech dir geschriwwen? Lila Hutt, voilà. Ech hu lo dee bloen dobäi, mee ech hunn nach e lila ähm, am Storage, da schécken ech der deen. Muer. Okay, merci. Okay, ech hunn Mengs definitiv du genuch kriss déi, Kartongen. Eric, mengs du kriss déi vum Mike oder ass dat scho RIP? Bah, ech sot him e soll mer per Post schécken, mee ech krut bis elo nach kee Bréif an en ass och net méi am Spill. RIP. Ja, keng Ahnung. Oh, nächst Joer ass dann och erëm eng Chance. Ei, ei, ei. Äh, soss brauch Ja, ech dann näischt. Alkoholstest. Da kënne mer elo och endlech déi Kaddoen do weisen. De Geschenkbär. An och a sengen eenzele Faarwen. Mhm. Oh, do sinn e puer cooler derbäi. Also jo, fir d'nächst Joer gëtt interessant. Jo. So, gëtt mol heihinner gestallt. Do ass dat Pracht-Item. Hu mer dat och endlech gecraft. Oh, do sëtze Fräsch. Quack. De Froggy Cher. Froggy Cher. Power Rangers, so geil. No, frei. Hëlt Iech eng Oliv. Nee, ech léiwer Berliner. All Stonn hätt een haut missen eng Oliv iessen. Ei, e Berliner, ei. Gëtt keng Emoji, wou s de ëss. Ech mengen net. Kanns dru richen, wann dat dech sat mécht. Dat gesäit jetzt aus, wéi wann ech giff drun iessen. Witzeg, wéi duerch um Handy fréckelen an dann iessen. Schnéimännche gesäit bësse komesch aus mat dem Bléck, wollt ech just sou gesot hunn. Schnéimännche gesäit grad dat fréier gëtt. Lol, wat ass dat fir en Emote? Hunn ech deen och? Ah jo, dat Geräisch. Den do Emote, dat ass vun Halloween. Ja. Den zweeten gewiescht. Wann een un däi, däi Berliner geet. Ah, kuck, do spillen ech mat hinnen. So. Upp. Okay, ich mein, du hast da deng Berliner gesichert. Dat sinn meng. Oh nee, wat hues de gemeet? Oh nee. Dat sinn meng. Wéi d'Sam Hannergrond do an der Wien. Sou schlëmm ass et. Tut mer leed, dat wosst ech net. kann dat Lidd, ech lauschteren dat Lidd wuel déi ganz Zäit op Youtube, ech gi sou 4 Stonne Remix do Oh lauschteren. nee! Ech wosst net, dass de Buedem kanns wech maachen, Oh wann Leit do nee. sinn. Dat wosst ech och net. Ech maachen d'Zock net méi laang, ech hat elo fermi ze ginn. Jo, kee Stress. Ech sinn e Pirat. Was so Anti-Piracy Screen. Bin ech mol gespannt wann ech en. Ja déi Videoen déi an der Lescht Youtube voll. Ze geil Mann. Bin awer gespannt wann ech muer moien Onsinn op Such no an der Serie mat Leit Jo, wa wann s um 9 Auer nach, also wann s nach virun 9 optauchs, jo da sinn ech nach wahrscheinlech nach do. Wat ass dat do fir en Hutt? Krus de dee vum Oliver oder äh, vum Gulliver? Nee, ech mengen dee war eng Kéier bei mir am Geschäft. Lol. Da, dat ass och äh, weird. Darth Vader. Un 9 Auer moies, alles ok mat dir Rick? Ah den Zieg ass do! Jo ma ech sinn lo d'ganz Nuecht online, also de Livestream leeft lo d'ganz Nuecht duerch. Jo ech streamen sou laang. Keng Ahnung wat ech maan, also wa jidderee fort ass dann jo mol kucken. Herno ass bis 12 Auer moies mëttes hei a pennt einfach duerch. Eng esou laang ass nach ni Steam hei um Tel Dingens. 12 Stonnen? Ja. Äh, nee. Nee. Net dass ech wéisst. Luigi's Mansion war dat längst mat 6 Stonnen mengen ech. Um Stéck. Wobäi wann s de d'Spill ëmmer resets, da kommen déi Wesp Spawns, sinn mer awer net sécher. Ah sou? Also Dat heescht wann ech eemol géif verkacken, da kéint ech nach eng Kéier de gläichen Dag man, oder wéi? Sinn mer net sécher, kanns du eng Kéier dokteren wann der langweileg gëtt. Ja, ech mengen ech maache mech awer esou lues un d'Schmerze fir Yes. d'Fete hei. Jo, ech hoffen et huet Spaass gemeet. Ja, ja. Hey, de Loris ass do. Mhm. Salut. Mee de Counter fir dat do eng Kéier ze gewinnen, dee war wierklech nice awer gemeet. Yes. Si och nach wéi si alle geschwat hunn, hunn ech Dir gelogen, ech weess net wéi an aner Kostümdeeler war, ech war genau net. Ech froe mech wat do geschitt gewiescht wier, wa mer alleguerten zesummen op enger Insel gewiescht wieren, ob dann och esou gemaach gi wier, ob dann anescht Da gewiescht maache mer wier. dat d'nächst Joer. Dat maache mer nächst Joer. De Riff wollt ech net agoen, well ech dat Den Lo de Loris wënscht iech alleguer och e schéint neit Joer. Ma merci och. Gläichfalls. An ech hat iech d'lescht Kéier um Showdown äh, gekuckt. Rocket League. Ah, an äh, Ziege, jo, mee ech hunn och dofir de ganzen Dag geschlof, fir elo fit ze sinn, gell? Also, ech si keng 24 Stonne wakereg. Ech maach mech dann hei. Yes, allez Ben, dann eng gutt Allez, Nuecht, ciao, an da ciao. gesi mer eis muer erëm. Gute Nacht a merci fir den flotten Owend hei an Elbe Crossing dann. Yes. Vill Spaass an Courage da mam Duerchhalen Eric. Yes, mol kucken wéini mer Zombie ginn. Bis dann. Bis dann, tschüss. Bis dann, ciao. Wee vun iech huet dann e Kalenner bis elo scho giess? Wat giess? De Kuch, Kalennerkuch. Nee, nach net. Nach net. Ah, ech gi mer elo e Stéck sichen. Mir hunn der 3 Stéck am Frigo. Ui. Ja. Ech hat genuch Büch déi lescht Zäit, ech brauch kee Kuch méi. Ah, Büch hat ech guer net. Also dës Joer Wat- gouf et wat- keng Büch bei eis. Wat naschels du da elo, Joa? Ech hat och elo, ähm, Et hat ech och e Stéck Kuch, Dräikinnekskuch oder wéi heescht dat mat dem Dräikinnekskuch? Zitrounendéng. Dat Ah, ass ech awer weess net, wéi eréischt déi den Kuch do heescht. sechsten. Ja, mä ech hunn déi elo scho gebufft. Ja gutt, kriss jo och elo schonn ze kafen, ne? Mhm. An ech hunn dee léiwer wéi de Kalenner. Äh, muss ech zwar soen, ech och. Ech hu léiwer dee méi dënne Bliederdeeg do. Mhm. Bass de da Kinnek ginn? Mhm. Ja, wann du Wann Kuch du alleng e kanns ganze ginn. Kuch, wann Ah du jo, ganz alleng okay, wann du ganze. alleng ëss, ja, okay, wow. Okay, du eng Frëndin huet e Stéck geholl gehat, mee du war net dran. So, ech war mal kurz eng Tut Chips sichen. Ma jo. War eng gutt Idee. Jo, ma dat éischt Iessen 2021 ass eng Tut Chips. Mir e Stéck Kuchen. Dat war et awer mat de gudde Dat wor et, man. Virun 10 Minutten, ech iesse kee Fett méi. Elo Chips. Ja, den Toshiko huet keng gutt Virsätz. Wéi ass mat dir, Marionetta? Nee, Nö, ha. maan ech u sech net. Ja, geet eigentlech, keng Ahnung. Leit huelen dann oft sou, ja, neit Joer, probéieren se nei e frësche Cut ze maachen. Mee esou vill ännert jo normalerweis och elo net vum éischt vum 31. Dezember op den éischten Januar vun dohier. Probéieren dann Ech, ofzehuelen. ech hu mer eppes virgeholl fir meng Abonnente wäert dat wahrscheinlech lo all freeën. Ech wäert rëm Videoe maachen. Lo en halleft Joer rëm Paus gemeet, man. Wéi eng Videoen? Dat weess ech net, op jiddwer Fall keng Let's Plays. Ah, dat heescht esou mat Cuts an alles. Ech wäert wahrscheinlech Iceberg Video e bësse man an ah, an da mol kucke wat sou kënnt. Mee jo, däitsch Ja. Iceberg Videoen sinn bestëmmt cool. Ja, wéi gesot, Content bleift zwar Gaming, mee e bësse fort vun de Let's Plays, well Mhm. wéi gesot, ech hunn zwee Projeten an ech hunn déi déck gutt virbereet och, ne, dat war net de Problem. Mee dann am Oktober ass mäi PC halt gecrashed, also deen hat iergendwéi immens vill Problemer. Jo, an dono si mer halt do eng 10 Parts einfach verluer gaang. Ei. Bei Zelda a bei Super Mario Sunshine. Jo, an dat ass halt elo mies, ne? Sunshine kréien ech zwar nach gerett, andeems ech d'Spill einfach nach eng Kéier spillen, mee Link's Awakening gëtt do e bësse méi problematesch. Ja, Sunshine wollt ech och elo rëm spillen. Zanter dem Update am November. Ech spille Sunshine all Joers eemol. Ech hunn ëmmer Bock op dat Spill. Ëmmer esou wann et bësse méi waarm gëtt, dann hunn ech Bock op Sunshine. Ass och bei mir mat immens vill Nostalgie verbonnen. Gëtt zwar oft esou kritiséiert, mee dat ass awer ee vu menge Liblingsspiller. Jo, Sunshine war dee beschten. Also, keng Ahnung. Sunshine war esou e gudden 3D Mario. Dat ass halt just schued, dass et halt esou kaputt ass. Hätt een et sech deemools méi Zäit gelooss, dann Ja, wär et besser ginn. deemools ass engem dat u sech net gréisser opgefall. Jo, nee, also ech kann och mat deem Sunshine liewen, wéi et ass. Ja. Mee wann een hautzudags awer kuckt, äh, Ja. wat een hätt kéinte verbesseren Ja. an wat een hätt sollte verbesseren, Nintendo. Ja. Wink, wink. Wink, wink. Den 31. März, pass op, da kënnt Mario Sunshine HD Remastered. Ich war aber 31. trotzdem März ass überrascht, en- dass se ähm, Kamera gefixt hunn an och ähm, Update fir Gamecube Controller gemaach. Mhm. War och erëm typesch Nintendo. Mhm. Mm. Bréngt äh, Gamecube Port fir d'Switch eraus an dann ass et sou qua sou mat dat ee vun deenen wéinege Spiller, wou s de Gamecube Controller net benotze kanns. Boah, den wichtegsten Dag nächst Joer ass den 31. März. Gi mer endlech gewuer, wat et firwat Mario dann net méi kafbar ass. Ja. Dat Bowser sot, et géif eppes kommen, mee en däerf nach net driwwer schwätzen. Vu wat? Vum äh, Animal Crossing? Ma den Doug Bowser ass halt drop ugeschwat ginn, wat dat soll mat dem den 31. Mäerz däerfs de keng Mario All-Star Collection méi kafen. An hie sot, hie kann am Fong net vill dozou soen, mee si hu schonn eppes vir do. Hm. Ja. Leit schätze lo mat HD Remastered oder sou, keng Ahnung. Ja, mee dann géing ech awer onlogesch fannen, wann Ja. se dann en halft Joer Wär virdrun bësse draus Scam. Wär bësse Scam, ne? Nee, keng Ahnung. Wéi gesot, hie konnt näischt Präzises soen, hien huet et bësse sou ugeteasert, mee dat kann alles sinn, gell? Och zu Switch Pro an sou, déi Gerüchter soten och halt, weess näischt dovun. Mee et wär am Fong de Moment déi richteg Zäit fir se eppes ze releasen. So. Oder se announcen vläit den Odyssey 2 oder sou. Genau, also en huet all Fro sou quasi gedodged, déi sou bësse mat deenen Thematiken ze dinn hat. Ja, et ass jo awer och kloer, dass en do näischt Groussaarteges verkënnegt. Ja, ja. Mee en huet lo mol näischt dementéiert, also iergendwéi. Ja. Na, also iergendeppes kënnt villäicht. Meng Bréifkëscht liicht net, nee. Ech mengen, do huet ee vergiss mer Hittecher ze senden. Rip. Dann ass et wéi d'nächst Joer. Ech mengen, ech ma mech dann och emol. Mhm. Hei raus. Bass du nach op der Insel, Melvin? Ja. Okay. Ein Besucher verlässt die Insel. Och mat Let's Plays, déi Zäit huet een och hautzudags net méi, weess de. Fréier, wann s de nach an d'Schoul gaang bass, has de halt ëmmer Vakanz, do konns de halt gutt virbereeden. Mä lo mam Schaffe, weess de, kënns heem an da bass de owends, wëlls de och deng Rou hunn, weess. Jo, a wann een dann eppes muss spillen entre guillemets. Mhm, genau. Wourop een dann dee Moment vläit keng Loscht huet, ass Das dann och och net dat. ideal. Ja, genau. So, schéinen Owend nach. Ma Danke, ja, gleichfalls. merci och. Bis dann, ne? Ciao. Dann ciao. Ciao. En plus, wann ech Let's Plays man, wëll ech och, dass all Dag e Video kënnt, weess de. Net dass nëmmen een, ee Video pro Woch, dat ass och net sou gäil. Jo, et wëll een da scho kucken, datt et reegelméisseg viru geet. Mhm. An dann jee no Spill kann awer sinn, datt e vläit op enger Plaz e bësse méi laang hänke bleift. Ja. Muss een dann och mol berücksichtegen. Yes. Oder dass vläit eng Passage do, déi méi laang dauert. Genau dat. An wëllen sech vläit jo och e bëssen op de Let's Play virbereeden. An net einfach ahnungslos do, do stoen. Wëll jo awer och e bëssen eppes bidden. Mhm. Bëssen informéieren. Wéi gesot, ähm, wien nach ni op mengem Channel wor, ech hunn do zimmlech vill Projete gemeet, 6 Joer um Stéck. Also wann engem eng Kéier langweileg ass a cringe wëll gesinn, go ahead. Wou fannen ech dee Link dann? Einfach Blackstar op Youtube sichen, mee sou direkt fënns de mech net. Ähm, normalerweise ass nach Sunshine Let's Play iergendwou am Twitch Channel. Mhm. Dat heescht, dat ass alles äh, nach op Twitch, oder? Nee, nee, mee mir hunn hei jo den Youtube an Twitch Channel. Ah, okay, ja, okay. Ja, an okay, do, okay, ja. wann ech e Video eropluede, kommen se och do. Ja, ech weess, ass selten, ech weess. Gëtt jo elo erëm besser. Ech weess net, ob ech der dat schonn eng Kéier gesot hunn, mee ech war den éischten Däitschen, deen Paper Mario Color Splash fäerdeg gespillt hat. Ech krut doduerch op Ja. déi Videoen, grad déi 5 lescht, am Duerchschnitt sou 8.000 Views. Ah, du warst den éischten, deen se Jop. den d'Spill fäerdeg eropgelueden hat, souzesoen. Genau, genau. Okay. An déi Videoen hunn esou 12.000 Views, 8.000 Views, 6.000 Views an ech war esou, okay, wat leeft, wien huet mer e schäiss Bot geschéckt? Mee huet sech herno erausgestallt, alles richteg Views, gell? Jo. Ja, ech mengen ganz ville Leit geet et oft esou, dass se guer net domadder rechnen. An heiansdo geschitt et einfach, ne? Ja, ja. Hm. Ah, déi gesitt, ech muss extrem wäit drop scrollen, bis dass e Video vu mir kënnt. Rip. Wou sinn ech da grad? Am Oktober, ja, dat war, ja, kuerz éier mäi PC halt futti gaang ass. Dann hat ech fir 3 Wochen halt kee PC. War mies. Mhm. Ja, an och all déi Saachen, déi ee verluer huet, ass een dann net wierklech Ja, dat motivéiert, ass mega dat dann nach eng behënnert. Kéier erëm Ja. ze spillen an An ech opzehuelen. hunn och sou oft ëmmer d'Pech gehat, dass meng lescht Folg, de Projet war ëmmer tiptop, an déi lescht Folg hat dann ëmmer iergend e Feeler, entweder Tounfeeler, Bildfeeler oder korrupt Dateien. Dat war sou en Ranz ëmmer. Och Paper Mario Color Splash hu missen alles novertounen herno. An den Duberto, salut! Happy New Year och un dech, merci. Äh, wou bass du? Schécken der et. Hi, dat ass mäin Channel, have fun. Cringe. I'm the Mario Kart dude from Aftermath, by the way. Just saw you were live and wanted to say hi. Sorry, I can't speak your language. Ah, don't worry. Happy New Year to you. Thank you for showing by. Sou. Kann een Ornamenter sammelen, wann nach een op der Insel ass? Geet dat? Mengs de lo vun den Chrëschtbeem? Jo. Jo, et kann een. Also du bass jo nach do, ne? Normalerweis falen der do nach ëmmer erof, jo. Kirby Yoshi, bass du dat? Ja. Ah ok, well ech war dech ech war den Kanal e bësse stalke gaang. Ech hunn net rausfonnt ween dat ass. Hues wahrscheinlech och vill Playlisten dovun. Ja, wéi gesot ech hoff erhoffe mer halt ëmmer dass ech nach Lëtzebuerger Youtuber fannen sou. Déi halt och Videoe man, dat ass ëmmer zimmlech seelen. A konstant Videoe man. Ja, dat man ech lo net. Vläit iergendwann, ech weess net. Ah, ja, mir hunn den äh, de Real Pain, de Metz Play am Land. Metz Play weess ech net, ob deen nach Videoe mécht. Mee grad am däitsche Beräich, de Rabio mol, mee ech meng deen huet och opgehal. Oh nee, d'Party ass riwwer. Melvin geet. Wa wa. Du du du. Mee wann s de dann kucks, zum Beispill den Nick huet halt och sou Mario Kart Video gemat man, ouni eppes ze soen. Ja, dee war zimmlech gutt Dee war gemaach. mega gutt gemeet. Oder anerer déi sëtze mat Streaming Setups doheem a maan näischt draus an ech denk mer sou, putain Jongen, putain Ja, Jongen. där, där kenne mer der. Ja, ech weess och net, vläit iergendwann kucken ech mer och esou en ganzt Setup zesummen ze krazen. Bah, du An da brauchs vläit och och e net bëssen. vill, ne? Et muss jo och net dat deierst sinn, mee keng Ahnung, wann s de scho sou deier Gimmicks kaf hues an du benotz dat wierklech nëmme fir Discord a a méi net, dann ass e bësse sad, ne? Ja. Nee, mee iergendwann sollt en och en e richtege PC ginn an alles. Mee dat ass halt nach keng, nach, nach net fir elo. Mhm. Ja, scho Loscht heiansdo sou Splatoon och ze streamen, vläit och e bëssen Smash deemno wéi. Ja. An ech pass dem am Bam anstatt en ze rëssen. Rip. Dat ass schon en Zeechen fir War d'Glas schon kritt op ze vill Zäit. Apfelscholl. Ja, ech schreiwe mol de Mike un, ob hien mat den Hittecher nach eppes mécht, ob ech laanscht ka kommen. Mhm. Ah, nee, en ass offline. So, lo sinn se awer wierklech all um Plaz gewiescht, ne? War keen doheem? Dach, den Huschke ass net komm. Ass dee krank? Leien am Bett, meng Noperen hunn d'Musek haart, kann säit 20 Minutten net schlofen. Jo, mat deng Switch un! Mat deng Ma ja, Switch da un! kann ee jo. Mat deng Switch un! Mol kucke wat den Huschke säi Problem ass. Deen hält sech un d'Corona-Reegelen. Ass dat de Marshall? De Marshall, ja. Ja. Ja, dee feiert och heiheem, kuck. Dee spillt äh, Animal Crossing 2020. Déi aner net. Huet sech guer schick gemat. Souguer am Haus gesäit e schick aus. Ja, effektiv, et leeft alleng. Bei dir och, oder? Nee, nee, mee. Stream ass ah, okay. mannst bei mir delayed. Ja. Ja, dat ass normal. Ma ja, do finn ech lo réischt gesinn. Soss sinn se awer all do, ne? Annette ass och doheem, ja. Dat wëll och seng Rou hunn. Ich mein, ich mache noch zwei, drei Smash-Partien an dann äh, sinn ich awer och ab. Jo, kee Stress. Wiers de dann die ganz Zeit am Animal Crossing? Äh, ech denke schon, ja. Wéi gesot, ech sammelen déi Ornamenter, bauen déi Renndéieren an alle Faarwen. Okay. Keine Ahnung, wéi laang, wéi vill Zäit mech dat kascht. An da mol kucke, wat een nach ka man. Ech wollt ee Moment nach en anert Spill spillen, mee dat gëtt dann ze vill Wirrwarr. Wat has dann nach als Iddi? Ech wollt am Fong nach Superliminal oder wéi et heescht op 100 Prozent spillen. Na, kenn ech mol net. Dat ass mega cool, dat ass sou en non-Euclid Puzzle Game. Das, das ass ziemlech nice gemeet. Das, ech si grousse Fan vum Portal och. An das basically dat nämmlecht, se ass e bësse méi sou mat äh, mat Perspektiv. Okay. Ja, do ginn et halt sou Feuerlëscher an äh, Feueralarmen, déi muss ausléisen oder sou Blueprints muss de fannen. An dat hunn ech beim einfach duerchspille guer net gecheckt. Huet dat dann och eng Story oder besteet dat aus Ah, eng Story. eenzele Levelen? Also soe mer mol esou, däi Charakter ass an en iergend esou eng Firma komm, déi sech sou mat Dram beschäftegt an ass halt einfach sou ageschléifert an erlieft halt alles an engem Dram. Also sou e bësse wéi Portal-méisseg, sou e Test-Subject bass de einfach. Mhm. Mee et huet och sou gäilen Humor wéi Portal, dofir ech hunn zimmlech gär. Dass zum Beispill ja an engem Level erliefs du halt en Albdram. Du hues halt dauernd sou eppes Roudes um Bueden a Roudes op, op den Ecken an du gëss dauernd sou gejumpscared mat sou Schachfiguren, déi ausgesi wéi wann eng Persoun hannert der steet an sou. A zum Schluss stellt sech eraus, da kënns de sou an eng Kantin ran An da läit einfach sou e roude Faarweemer um Bueden. Dat heescht, et ass déi ganz Zäit Faarf verschëtt ginn. An alles, wat sou déck grujeleg war, war am Fong guer net grujeleg. Mhm. Ass zimmlech cool gemeet. A wéi eng, wéi eng Plattforme gëtt et dat alles? Äh, alles. Äh, Switch, äh, PC. Ech mengen, ech mengen och Gelungen, dass PlayStation. ech, a vläit wann ech bis Gameplay dovunner gesinn, dann sinn ech esou, ah jo, dat kennen ech. Das Ja, ist lang mega vun cool. nun. Ja, war theoretisch si mer jo elo den éischte Mee, trotzdem bestelle kann een nach net déi aner Saachen, ne? Nee, dat ass jo beim Animal Crossing fänkt 9 Dag jo ab Ja, um 5 5 Auer un. eréischt, ja, ja. kënnt et dann, dass de nëmme Wild World gespillt hues? Keng Loscht op déi aner gehat, oder? Ech weess et mol net. Keng Ahnung. Dat war halt dunn um DS, wou ech dann halt méi gespillt hunn an dat war dann halt e Spill, wou ech mer dunn mol einfach kaf hat. Ja. Da soss fir de Rescht. Ech kann elo mol net wierklech soen zu. Ah, okay. War, war awer kee Choix géint Animal Crossing, mee éischter Ja, da fir ja. aner Spiller, well alles wat duerno koum. Okay. Ja, ass da bei mir dann halt Spill äh, gewiescht, wat een dann immens laang immens vill spillt an dann irgendwie guer net méi. Äh, ah, okay, ja. Ja, gutt, ech hunn dout gesucht. ja. Ja, och bei Pokémon hunn ech äh, ëmmer sou där Phasen. Ja, Pokémon hunn ech éierlech gesot opginn. Also säit Do sinn ech Generatioun och äh, 7 äh, op hunn dësem ech Punkt. gesot, hei, äh, wow, 18 Stonnen Tutorial, nice. Näischt verstan géint Fred. Ech hunn nach äh, Sword and Shield gespillt, awer ouni DLC. An op momentan ech awer och richteg richteg Flemm domat. Ja, nee, no Sun and Moon sot ech mer endgülteg hei, wann déi sech net rappen, dann ass fir mech riwwer an Ja. et war kee Feeler, well wat dono alles komm ass, Ja. weist einfach déi Inkompetenz vun där Firma. Ja, et ass net well d'Spill mer näischt seet, mee och einfach fir Ech sinn net averstan domat an ech ja. wëll net weiderhin matman. Also mat ville Saachen, dass seng Franchise so artifiziell zréckgehale gëtt, mhm. dass all Kéiers ëmmer just puer Sache geännert ginn. Se, se sinn och Sie kënnen einfach net programméieren, weess de. Si sëtzen do mat Daumen ze dréinen an hu keng Ahnung wat se man. Ja, se kéinten awer mat deene Ressourcen, déi se u sech hunn, hätten se och kënnen e fäerdegt Game mat Zäit releasen. Ja, ja, ja. Mee dat sinn 12 Leit, déi do sëtzen, déi e fixe Budget hunn an alles, wat driwwer eraus gëtt, gëtt net gemeet. Dat ass eng aner Philosophie wéi bei Nintendo oder bei gewëssen aner Firmen. Ja, an et gëtt sech och net wierklech eppes Neies getraut. Nö, nö. Ja, a wann s kucks, sou bei Sportspiller, Kanns de bësse mat sou FIFA oder sou vergläichen. Ja, ja. Dat ass genau dat. Dass all Joers ëmmer just bëssen en Upgrade ass vun der Versioun virdrun, awer elo wierklech näischt Neies. Ja. Bei elo bei Sportspiller nach novollzéie kann, dass wat wëlls de do groussaarteg nei erfannen? Ja, mee do hu däin deng Basis ass awer korrekt gepatcht ginn oder erneiert ginn an sou. Also EA stécht dann awer nach e bësse méi Aarbecht menger Meenung no an hir Spiller. Ja natierlech. Ech meng si këmmere sech och Pokémon gëtt wierklech näischt Neies dann sech getraut. Ja nee mee wann een. E bëssen eppes nei geännert an dann gëtt dat dann als eppes Grousses verkaf. Ja. An keng Ahnung wann wierklech gewollt hat, keng Ahnung wéi oft hu mer dann och fréier oder viru Joren. Vu gedreemt sou en Open World oder en 3D Pokémon Spill ze hunn. An dann hues du sech esou eppes wéi dat do, wou s keng Ahnung, dat hätt et och, wann se wierklech gewollt hätten, dann hätten se dat schonn zu Wii-Zäiten scho kënne esou wäit sinn an da wieren se haut nach vill méi wäit gewiescht. Ja. Ja, nee, also keng Ahnung, déi lescht Joren ass Game Freak mer ëmmer méi onsympathesch ginn. Ja, An definitiv. wéi gesot, et, also keng Ahnung, dat ka lo jiddereen jo anescht gesinn, mee ech hunn e ganze Sun and Moon Let's Play gemeet an dat ass en eenzegt grousst Tutorial. Du Ja, do gëss kanns och do genau am näischt Ufank man. gëss de mega mat der Hand geholl. Mee de An an dem Content, neien ass et de net ganzen, wierklech mee besser. och dat Postgame do mat deene schäiss Uber Beasts do oder wéi déi heeschen. Firwat muss ech deen da 6 mol do fänken an deem schäiss Gras? Dat huet mech sou ugekatzt, gell? Dass dat da esou, jo du muss dee lo 6 mol um Stéck fänken. Ech denk mer sou, wat ass dat fir e Postgame, Mann? Ah, am Allgemeng ass eppes geschriwwe ginn. Gudde Rutsch vum Chipsy Sora. Ups, falschen Emote. Ah, kënnt nächst Joer da Splatoon 3? Nächst Joer vläit nach net, mee et wier awer schéin ze gesinn, äh, wann mol News dozou kéinte ginn. U sech haten se deemools, wou se d'Doctor Expansion ugekënnegt hunn, mengen ech, äh, ugekënnegt, dass se ebe lo fäerdeg wiere mat Splatoon 2 an och mat Updates, ausser elo Patches a sou. An jo, se hunn u sech och gesot gehat, mat Splatfest an alles wiere se fäerdeg. Ob elo géif Splatoon 3 oder dat nächst Spill an Development goen. Ah, dat hunn si wierklech gesot? Dat haten se deemools gesot, jo. Ah, okay. Se wollten dat eent wierklech ganz ofschléissen. Dat krut ech mol net mat. Well do géif ech mech immens op en gutt ausgebautene Koop-Modus awer freeën, sou wéi Salmon Run. Ah, dat wär cool, jo. Awer halt nach méi ausgebaut mat méi Méiglechkeeten oder dass een Custom Games ka man. A wéi engem Sënn? Maps oder Custom Maps oder wéi? Nee, ja, nee, dass ech lo zum Beispill, wann ech lo eng privat Lobby opmaachen, mhm. dass ech dann d'Map auswiele kann an astelle kann, okay, jiddwereen huet ëmmer volle Special. Ah, okay. Oder jiddweree kann onend voilà, so bëssen Overwatch mäßig, ja. Ja, oder an allen anere Spiller kann een dat dann och astellen, dass mhm. de ja. So bësse méi flexibel Gameplay halt. Ja, genau. Dass jiddwerengem säi Special zum Beispill ëmmer voll ass, dass ja. een keng Tënt verbraucht oder dass een just mat der Sekundärwaff äh, spille kann. Da kann een natierlech sou ofman, mee wann du einfach astells, dass et dann net méi méiglech ass ze schéissen, wann de Knäppchen dréckt, dat wier dann noch net schlecht. Ja. Oder laascht gehat mer eben och ja. Splatoon-Owend hei bei TL an äh, Pilo an ech hunn eis heiansdo eng Rei Spillecher sou iwwerluecht, déi eben mol eng Kéier eppes aneres sinn, wéi einfach just openeen ze schéissen. Dunn hu mer de Leit gesot, ok, jiddweree muss eng Waff huele mam Inkjet als Special. Jiddweree luet säi Special op an dann, voilà, wann de Countdown ofgelaf ass, dann kritt jiddwereen da säin Inkjet a mir schéissen eis dann an der Loft of. Dat war schonn zimmlech witzeg, mee dat hält dann fir 8 Sekonnen. An dann ass jiddwereen, muss jiddwerem säi Special oplueden oder dee gestuerwen ass, deen ass da rëm am Spawn. Ja. An et wär awer méi flott, wann een dat dann fir 5 Minutten eng Kéier duerchspille kéint. Ja, interessant. Od Do hunn ech nach oder ni och am geduecht, mee jo. Oder och am Trainingsmodus, dass een do vläit, ech weess net, ob s de Trainingsraum bei Splatoon gesinn hues. Ja, dach, dach. Ah, awer zimmlech schappeg, muss ee soen. Ja, Stinn dann do ja, esou dat ass net vill. 8 där, där Figuren, 3 déi sech beweegen an ja. Oder dass een déi Ranked Modi och spille kann an engem Unranked Modus. Wann ech elo keng Loscht hu Ranked ze spillen, da muss ech Turf War spillen. Mhm. Ja, dat ass och sou eppes, dat huet mir och d'Loscht vu Splatoon fortgeholl. Ëmmer dat upassen, wéi Modus ee grad spillt. Ja, ausser et spillt ee League, mee da muss een entweder zu zwee oder zu genau 4 sinn. Ja, genau. Dat sinn déi Das dann och Limitatiounen, blöd. déi mech halt einfach. Äh. Ja, oder am Salmon Run, also de Koop-Modus. Matchmaking ass do och net grad wierklech super. Ech kucke mat mat wat fir Teammates een do heiansdo gematcht gëtt, déi déi de Modus net wierklech verstinn. Mhm. A selwer huet een dann awer immens vill Punkten an ass immens héich. Da geet de Schwieregkeetsgrad dann och fir déi aner an d'Lut. Lut, ja. Weess de, Leit kënne jo dann net dofir, ne, Mhm. dass déi dann an déi Lobby kommen, mee das sinn dann éischter rosen op d'Spill, well de Matchmaking net uerdentlech ass. Da waarden ech léiwer dann eng Minutt méi laang. Spillen dann awer mat engem, deen Ja. halbwegs weess, wat en ze man huet. Verständlech, Op ja. engem gewëssenen Niveau. Gif dat esou gehandelt, kéint mir Rocket League man. Ech géif ausflippen. Mee do hunn ech awer d'Gefill, dass an der Lescht e bëssen besser ginn. Also wat ech soss oft erlieft hunn, ech hunn dat gesolo-queued an Rocket da League? sinn ech, Schwätz jo, du vu da sinn ech, Oh Gott. jo, jo, vu Rocket League, da sinn ech an e Match gequeued ginn géint en e ganzt géignerescht Team géint 3 Solo-Queuers zum Beispill. Ja. A lo gesinn ech awer vill méi oft, oder wann ech mat engem Kolleeg zesumme, also Duo-Queuen, dass mer dann och géint en Team spillen, wou der zwee Queuen an dann ee Random dobäi ass zum Beispill. Net ëmmer, mee méi oft wéi fréier. Mee du spills äh, jo wuel bësse méi oft. Ech muss Vläit soen, eng aner Erfahrung domat ech weess gemaach. net wat mat der Community lass ass, mee dat ass net méi spillbar, gell? Dat Spill ass net méi spillbar. A Du, wéi engem Sënn? du kanns, Toxic du oder? kanns kee Spill spillen, ouni datt ee sech opreegt wéinst Nonsens, frech gëtt, domm gëtt oder einfach leaved. Dass, ech weess net wat lass ass, mee high level ass et ultra ätzend mëttlerweil. Mécht mir perséinlech kee Spaass méi, gell. Ja. Nee, Das das ist froh, ob also dat an anere Spiller besser ass, mee ja, ja. och a Rocket League schon erlieft, mee ech weess och nach vun anere Leit, déi äh, méi en héijen Niveau hu wéi Mee ech. et ass halt, weess de, wann dat mol Klengste virkënnt, Feeler denken ech gëss de mer, nee, geflamed, mee ech ne. denk mer, wann et mol virkënnt, ass et okay, weess de, mäi Gott. Mee Dass all okay dass ass. wierklech all Match ass, du sëtz dech an eng Session, du queues e Game, Iergendeen an där Lobby vu 6 Leit ass ultra toxic, kënns aus dem Game raus, sichs dat nächst Game an et ass jo mol net, weess de, heiansdo kënnt et och vir, dass et mol net a mengem Team ass, mee d'Géigner sech zerklappen, dat mécht och kee Spaass, weess de, dat ass jo net normal. Ja, dofir hunn ech mol Enemy Chat ausgeschalt gehat. Nee, mee weess de, Ech ech hat lech e Match. Ech wosst ech wosst dass ech e Feeler gemeet hunn ne. Also ech war an en Ball era committed wou ech safe net hätt däerften dru goen. An ech wosst dat och ne an jiddereen an dem Raum wosst dat. Op eemol fléipt d'Sar mech un an ech denk mer esou Boy, kuck mol wéi eng Feeler s du gemeet hues. WTF, weess de. Et ass och déi eng Saach einfach am Quickchat eemol eppes dann ze soen, sou wéi wow an dann ass et gutt. Oder ob s du wierklech ufänks dann ze tippen, well dat, dat bréngt jo absolut guer näischt. Ja, ja. Awer Nee, awer mee wierklech null. sou grausam. Déi, ech weess net wat lass ass, mee et si sou vill toxic Leit an deem Spill mëttlerweil. Traureg. Dat geet elo säit leschtem Februar sou. Ass ëmmer méi schlëmm ginn, ëmmer méi schlëmm. Jo, oder ech hat lech och Casual, wis de wëll ech einfach e bësse spillen, ginn ech op Casual, dann mellen ech mech fir fir 3 wi 3 oder 2 géint 2. Gëtt dann 2 v 2 an dann am aneren Team ass dann Season 14 Grand Champ dann dobäi ee mat sengem Titel dran. Ech mir dann och denken, dat ass dat ass 100 Stufen iwwer mengem Niveau, do gesinn ech kee Ball. An dann zwou Partien drop ginn ech erëm géint esou ee gequeued. Ja, mee dat ass halt casual, ne, weess de. Ja, mee dann Mee denken ech ech, versti ah, schon, spill lo ja. gemittlech äh, 3, 4 Partien an dann. Mhm. Nee, War dach, sech ja. guer net sou schlecht, well deen anere bei mir an der Ekipp jo dann och e gewëssen Niveau muss gehat hunn. Mee trotzdem fillen sech dann net sou gutt, well een. Net esou vill zum Spill bäidroe kann, wéi Niveau elo vläit e Krack drënner wier. Jo, bon, wann ech casual queuen, ass et mer relativ egal, wat um Feld geschitt, dann kucken ech einfach de Ball ze hitten iergendwéi. Ja, keng Ahnung. Ass méi fir ze Jo, mee relaxen. ech, ech kommen u kee Ball. Ech probéieren an d'Loft ze goen an déi aner si schonn duebel esou héich. Ja, ja. Ah ja, okay, es, ja, Weess de, ech versti gesi schonn kee de Ball Problem, an ja. dann fiers ronderëm, probéiers dech gutt ze positionéieren a wann s de mol eng Kéier ënnerwee bass fir e Ball, dann ass ganz dacks een anere méi séier. Yes. Ass awer och elo rëm esou e spezielle Modus grad am gaangen, ne? Ja, Deen den limited ass. Heatseeker Doubles. Ja. Hat ech nach ni gespillt, ech eng Partie gemaach. Also Heatseeker ass ultra beléift bei de Leit, mä ech hunn de Modus guer net gär, well et ass mer ze vill Gecamps am Goal. Dass mir haten ëmmer esou eng Strategie, ehe mer de Ball schloen, gi mer fir d'éischt d'Géigner all dämmoen. Da flitt de Ball jo automatesch an de Goal. Mee jo, keng Ahnung, ech spillen dat 3, nee zwou Partien an dann hunn ech scho keng Bock méi drop. Mhm. Reizt mech absolut net. Kann deemno wéi vläit äh, eng gutt Übung sinn, wann s du lo versichs sou Also äh, Passen an der Loft op de Goal ze kréien. Sou Ah. mat deen ee schéisst se ëmmer hannen an deen anere probéiert dann sou se an der Loft eng Kéier ze, Net- ze redirecten. Net passe mee éischter saven. Well de Ball kënnt Ja, jo- e saved an da flitt jo automatesch erëm an den, dat ass Ja. da quasi erëm de Schoss. Genau. An dass deen anere da versicht nach an dee Schoss do ranzekommen. Ja, mee meeschtens Das du stees ofzelenken. halt wierklech hannen a waarts bis dass de Ball kënnt. Du fiers dem Ball net no a probéiers en ze redirecten. Nee, mee das also spillt jo zu zwee do. Ja. Dann hat ee ganz dacks dann einfach een, deen ëmmer hanne bleift an deen aneren, deen dann vir versicht sou an de Ball mol ranzesprangen. Ah, okay, bon, mir spillen Heatseeker e bëssen anescht, mä. Wéi gesot, ech hu réischt eemol gespillt. Äh, ech hat een an der Ekipp, dee war gutt, deen huet d'Bäll ëmmer an erausgeschloen. Ech gréisstendeels nogekuckt. An an der anerer Ekipp, déi hunn dunn sou gespillt, dass een hannen haten an een vir. Ball deviéiert huet. So, elo nach eng Party hei. Also lues maache sech d'Leit hei vum Festplatz awer och fort. Genau geschéckt. Ja, genuch gefeiert. Ja, anscheinend. Ma jo, da loossen ech dech emol nach e bëssen op denger Insel schaffen. Ma dann eng gutt Nuecht. Ma jo, merci och. Allez, Bis ciao, dann. Ciao. Ciao. Oh, an da si mer eleng. Ja, also wéi gesot, ech wäert elo bëssen déi Bullen do farmen, bësse kucken alles ze farmen, wat geet. Äh, an da mol kucken, wéi mer d'Zäit ëmkréien. Et ass jo och gläich zwou Auer moies, dat heescht d'Freedefeier hält och deemnächst op. An da kucke mer, wat mer dann nach man. Ech kréien hei nach vum Sora geschriwwen. Äh, ja, ech huele mer mäin Schwammdéngen mol eraus. Vläicht gi mer och einfach den Johannes, oder wéi en heescht, nach besichen. Vläicht huet deen jo nach e puer Wierder fir d'Neijoer. Ech schwamme och mat Neijoer nach. Ech schwätze lo e bësse méi lues, well mir och d'Leit mëttlerweil schlofen oder schlofe wëllen. Okay, dat ass definitiv keng Muschel. Probieren trotzdem ze fänken. Ah, Steve! Alles Guddes am Neijoer! Merci, merci. Ech hunn allgemeng an däin Channel do geschriwwen, na, dat war fir jidderee geduecht. Ech hunn Äech net explizit lo alleguer eenzel ugeschriwwen. Also och dengem Brudder e schéint neit Joer gewënscht. An hutt der gutt gefeiert? Waars jo lo laang offline. Waars jo haut de ganzen iergendwann den Dag iwwer hei op dem Discord. Also ech hunn ach quasi de ganzen Dag geschlof fir lo d'ganz Nuecht duerch ze man. Hat gesinn, mee ech kommen natierlech dann eemol on. Yes! Gutt, lo sinn déi eng gaang, lo kënnt de Steve schnëssen. Dat ass gutt. Jo, jo souwisou e bëssen ze vill giess an gedronk, mee et kann een et jo. Ech war um 4 off, mee vun 9 un waakreg. Ah ok, jo bah ech war eréischt um 5 waakreg. Opgestan, giess, dusche gaang an du war schonn Zäit fir de Stream virzebereeden. Mee bon, war och sou geplangt haut. Kee Gléck haut. Oh nee, den Fëtterkamp benotzt rëm Lëtzebuerger Wierder. An wat ass et bei dir leckeres ginn? Oh, ähm, am Fong Poulet mat, ähm, mat Kroketten an dann sou eng, sou en Tempura-Versuch. Meng Mamm hat probéiert Tempura ze man, also panéiert Geméis halt. War awer net sou gelongen. Ja. War awer och net an der Frites gemeet ginn, mee an der Pan. Mir kafen, also meng Mamm keeft sech eng extra Friteuse fir d'Tempura an d'Fritten ze trennen. Also sou eng Bauernkost war et ginn. Näischt Spezielles, ne. War e ganz normalen Dag haut, also mir hunn näischt Spezielles gemeet. Herno ginn ech mer nach e Stéck Kalenner sichen. Ja, dat ass och keng Jakobsmuschel. Ëmmer déi béid Sprooch, ne? Jo, mir benotzen am Fong an all Saz ëmmer s. Äh, jo, wéinstens probéiert, genau. Ja, wéi gesot, ech hunn nach geschlof, wou si et gemat huet, soss hätt ech hir gehollef, mä jo, dann halt nit, ne? Äh, wanns de an de Call wëlls kommen ass easy. Äh, brauchs de Link fir op den Discord oder wéi wëlls de dat man? So du mir Ech bleiwe wahrscheinlech um Channel well soss äh, wann nach ee wëll kommen, obwuel wäert wahrscheinlech kee méi kommen. Ah, ech gesinn du bass um Discord. Okay, ma ech komme bei dech. Hola. Hey! Salut! Moin. Okay, nu muss ech awer elo de Stream muten. Wéi geet et? Gutt, a bei dir? Ah, alles beschtens. Wéi gesot, e bëssen ze vill gedronk, mee mäi Gott. Dat ass halt Apfelschorle oder aner Saachen? Natierlech Apfelschorle. Wéi wier et? Den Owend ass jo och nach net fäerdeg. Oh, mäin Owend ass nach laang net eriwwer. Mäin awer wahrscheinlech gläich, mee Ja. et sinn jo also. An op Animal Crossing haut iergendeppes extra sou Silvester? Jo, also wéi gesot, wéi ëmmer, wéi an allen Animal Crossing ass dee riese Countdown do an ech hat e bëssen Gerëscht, e puer Leit agelueden, hu mer zesummen e bësse Fotoe gemat. Ech weess net, wann s du an de Stream kucks, ech rennen elo bei déi Plaz oder ech weisen der d'Fotoen einfach. Ok, ech sinn am Stream souwisou dran, mee ech hunn e mol gemute, einfach nëmme well soss Jo, jo, ech. bësse Chaos ass. Nee, ech wëll net an den E-Shop, what the fuck. Ja, weisen ech der e bëssen d'Fotoe vun der Party. Ja, do souze mer op der Plaz mat eiser Apfelschorle. Moment, dir, wien ass alles dobäi? Dat eent ass de Melvin, ech weess net, ob s de dee kenns. Äh, seet mer sou direkt näischt, nee. Dann dee mam wäissen Kürbis, also wäisst Gesiicht, Kürbis op der Bak ass de Ben. Okay. Dann sinn ech. Mhm. An deen do, deen aneren ass den Toshiko, ech mengen dee kenns de och net. Mhm. Nee, den Toshiko kennen ech. Ah, dee kenns de, okay. Yep. Maja, déi, déi 3 waren agelueden. Haaptsaach Anka am Hannergrond. Maja. Ja, do. Do gesäis och am Hannergrond déi grouss Auer. Ech hunn och eng Foto wou de Counter nach leeft. Wéi geil. Dat heescht dir waart alleguerten online fir Neijoer um 12? Yes. Och op Discord oder jidder fir sech? Jo, jo, och op Discord. Oh, wéi geil. Waart, ech kann der souguer e Video weisen, wou de Countdown ofgelaf ass. Normalerweis, ja. Bitte schließe das Fenster, wéi geil. Ech wäert just kuerz de Stream restarten. Hey. Soll ech eng Kéier en Timecheck ginn? Ech sinn elo bei 20, 19, 18, 17. Oh mein Gott! Mat den klenge Glühstäbchen do. Do ass d'Neijoer gefeiert ginn. Frohes Neues, wie geil. Jo, Ja, an ech hu dann, mer halt haut en chillege gemaach mat der Famill, dofir war ech net net online ëm 12. an da muer gënnen ech mer e puer Kadomatsus. Ech weess net, ob s de weess, wat dat ass. Ech hu guer keng Ahnung. Ok, ma basically ass dat sou en Gestrüpp aus Bambus, dat d'Japaner sech fir d'Neijoer virun d'Dier stellen oder an d'Wunneng. An déi kriss de ab muer ze kafen. Huet eppes ze bedeiten, eppes Extras? Jo, nee, ech meng, jo dach, am Fong schonn, well déi sti virun der Dier an d'Leit schreiwen op e Pabeier hir Wënsch fir d'nächst Joer, also fir dat neit Joer, an déi ginn dann op dee Kadomatsu opgehaang. Déi kanns Dëst de. Joer ass halt einfach esou, wéinstens net 2020. Jo, et si vill esou Saachen, well haut, also elo virum Neijoer, hu si en Rame giess. An d'Nuddelen, déi se doraus schlürfen, ass hir Gléck, wat se fir d'nächst Joer aschlürfen. An wa se d'Nuddelen duerchtrennen, trennen se gläichzäiteg och sech vum leschte Joer halt. An dann muer hunn si och nach e speziellt Iessen, also Mochi, mee e bësse méi speziell Oh, ugeriicht. geil. Sorry. Do kënnt och nach eng Mandarinn uewen op de Kapp. An wat hunn se nach? Si hunn och nach esou, dat weess ech, dat kennen ech zwar net, mee si hunn och nach esou en Kranz, deen se un d'Dier hänken, mee keng Anung wou dat hier kënnt. Ech, dat ass Mee awer näischt se aus hunn dach Tokio. och déi Poppen do mat deenen, oh ech hu guer keng Anung méi wéi se heeschen, mat deene liichtenden Aen, wann hire Wonsch an Erfëllung geet, dann iergendwéi dat Nee, zweet A geet och Daruma, zou. Daruma, Ja genau, jo, genau, genau dat. déi sinn d'ganz Joer. Oh, déi si sou cool. Jo, ech hunn nach een, mee deen ass nach ëmmer op engem Aan blann. Oh, dat gënnt iergendwann. Ja, gënnt Kee iergendwann. Stress. Ja, déi ginn si sech bei Tempele sichen, wann se sech eppes virhuelen. An dann Daruman, jo, déi sinn d'ganz Joer gängeg. Jo. Ech mengen dëst Joer war dat rouegst Silvester iwwerhaapt. Also ech weess net wéi bei dir war, mee bei eis an der Gemeng war et halt eben just mat Autorisatioun an ech menge villäicht zwee oder dräi Leit hunn iergendwéi Rakéite lassgelooss. Also et war mega roueg, Ja, et war also relativ donkel an esou, am mee. Fong ass jo net erlaabt Freedefeier ze man hei. Okay. Ech hunn trotzdem, jo mir haten hei een dee Freedefeier gemeet huet. Mee näischt Grousses. Ech mengen, villäicht war dat souguer en Toun vun Äerch aus, also méi am Süden. Ech weess, et war net Kriminell. haart. Nee, nee, mee et war, et war net haart, weess de. Et ass lo net sou wéi all Joers halt, wou ëm all Eck, wann s de hei, ech hu jo dee Balcon hei, ech weess net, ob s de weess, wéi ech wunnen, mee ech gesinn sou e bëssen iwwert vill Bësch sou an okay. wann s de um Neijoer op menger Terrass am Fong stees, gesäis de sou am ganze Land Freedefeier sou. Oh, dat ass awer Aus all geil. Eck, ja, dat ass scho cool. Mee Ja, Problem mir si ass, wann s de relativ Kazen déif. hues oder Hënn, weess de. Ah, Fir mies. déi Also ass mir dat haten e och ëmmer bëssen en Hond, mee deen, deen éischten hat sech iwwelst gefreet ëmmer bei Freedefeier. Deen zweeten huet sech einfach verstoppt. Also dee lung dann op sengem Canapé. Mee dat war halt wierklech séiss. Also. Ja, ech hu lo och nach eng Kaz dobaussen. Ech hat déi nach wollte raruffen, mee se ass net méi komm. Kucke wou wéini déi lo rageeschtert. Ah, spéitstens muer ass se erëm do. Ja. Ja, awer elo ass och kee Freedefeier méi bei mir, also ass net vill lass. Déi hat och kee Besuch oder sou, ne? Alles mat der Ah, Famille also normal. soe mer esou, ne, alles, alles legal, just d'Frëndin vu mengem Brudder war do Ja. an et war awer alles ganz roueg, also kee Stress. Wéi. gesot, mir hunn näischt Spezielles gemaach, bei eis war et ganz normalen Dag, ne. Ja, bei eis net esou. Mee et war awer cool. Also klengen eegene Buffet äh, opgestallt an esou. Wéi gesot, halt e bëssen eppes dobäi gedronk fir d'neit Joer, sech gratuléiert, sech e schéint neit Joer gewënscht an duerno war dat och ok. Jo, dat kënnt muer bei eis. Also meng Mamm schléift nämlech scho grad. Ja, ech, ja. Wéi léif. Wéi gesot, iesse mer muer Kalenner an wënschen eis. An, hues de dann eppes virgeholl fir d'nächst Joer? Ech huele mer ni eppes vir. Ech man dat ëmmer während dem Joer an dann verkacken ech et trotzdem. Also vun dohier alles wéi ëmmer. Nice. An du? Ähm, jo, dat wat meng Abonnenten am Fong freeë géif. Ali Dare Ech Video kucke mol uploaden. e bësse méi konstant erëm Youtube ze bedreiwen. Nice, sou muss dat. All Abonnent weess, dass et eng Ligen ass, mee. Oh. Ech, ech gleewen op dech, komm. Ja, ech och. Nach. Komm, wéinstens zwee Deeg vum neie Joer kriss et. Yes. Also ech si muer wahrscheinlech réischt spéit do a relativ schlecht, mee ech sinn awer do. Oh, Freck. An du hues, äh, has du haut geschafft oder hues du och fräi? Also mäin Aarbechtskontrakt ass haut ofgelaf, den 31. Ah, okay. Und deementspriechend den éischte sinn ech u sech fräi, mee ech hunn nach duerch Corona bedingt äh, am Labo ëmgerechent 40 Stonnen iwwreg. Mhm. Ähm, déi huelen ech awer och nach eran. Also ech kréien zwar gesot, jo du muss net an äh, du kanns do maache wéi s de wëlls. Mee ech fannen dat mega asozial fir ze soen, jo dat war flott mat iech, ne, dat heiten ass mäi lescht Joer am Bachelor, vill Spaass, äh, dir kënnt iech emol. Ech man dat halt einfach fäerdeg, ech huele meng Stonnen no an dat ass ok. Also ech man et jo och gären. Du has fräi? Oder du hues Ja, fräi fir ja, haut? ja, also bis, Oder muer? bis den 3. Januar. Bis den drëtte? Jo. Oh, das ist ja übelst geil. Ich weiß nicht, bis 3. Januar, wat ass dat? Äh... 3. Januar ass, Ja, Sonnden. Äh, ja, bis de Sonnden richtig. nach. Moment, also dann hues du och den, also gees eréischt de véierte schaffen. Ja, genau. Oh, nice. Stimmt, lo ass Weekend. Ja, Ich dës muss Zäit kréien trotzdem ech mit der dat ni, Bachelorarbecht ma schaffen. mir hunn ëmmer vun ab 24. halt fräi. An déi ganz Woch kriss halt net méi mat ween Dag wéini ass. Egal op Corona oder net, ab 24. fräi, let's Genau. go. Nice. Mengs du dann An du? 2021 gëtt besser wéi 2020 oder gëtt nach méi schlëmm? Also soe mer esou, ech hunn 2020 scho gesot, datt et definitiv besser gëtt wéi 19. Ech maache keng Aussoe méi. Mee ähm, ech ka just eppes soen, et huet bis elo besser Oh ugefaangen. Mann. Salut, äh, du bass on Stream, Oliver, just saying. Wéi wat? Richtig. Du bass äh, beim Erik on Stream am Moment. Genau. Ah! Huel dech. An du bass mega Wéi? haart, Mann. Bass du net doheem? Sinn normal, sou wéi ëmmer. Schon näischt ëmgestallt. Hien ass haart wéi ëmmer. Op jidde Fall, äh, E schéinen neie Joer awer, ne? Richteg. Ja, gläichfalls, merci. Den Oliver, leider hues du hien net op Snap, mir hunn et mer de, déi beschte Snaps geschéckt iwwerhaapt. Also meng ganz Famill hat sech gefreet, wéi hien de Snap geschéckt huet. Nee, Den, wat ass den geschéckt? ee Video, wou ech gesot hunn, Genau, genau. Boah, wéi, wéi geil déi Fireworks da grad Ma den Déngen ass deen, ech, ech sinn ëmmer fir d'Musek zoustänneg u Feierdeeg bei eis. An dat heescht, ech schléisse mäin Handy un an esou, iwwer d'Anlag, Bluetooth. Mee wann ech Snaps kréien, den Toun geet natierlech och iwwer d'Anlag, esou wéi dem Dani seng Foto op Instagram. An et war esou gutt, du gesäis einfach näischt méi, ma wenn hien esou, Wow, look at this fireworks, wow, so amazing. An et ass einfach guer näischt. Et ass esou gutt. Oh, dat ass den eenzegen, dat eenzegt Joer wahrscheinlech, wou een dat esou legit maache kann. Jo, dat ass dat rouegst Silvester bis elo. Also bei eis war wierklech 0,0, wierklech keng Rebellen, déi gemengt Ja, bei eis 3, mee ech kommen aus dem Süden. Ja, dohier. okay. Ja, ech hu seng Rebellen och héieren. Bei eis war jidderee ganz brav. Kriminell. Awer ech konnt eriwwer op Däitschland kucken, well do däerfe se jo. Dat eenzegt, wat bei hinnen net erlaabt ass, ass jo de Verkaf. An jo, do hunn se halt warscheinlech nach Saache vu leschtem Joer gehat. Dat heescht, ech konnt einfach iwwer d'Grenz kucken an do war sou puff puff. War witzeg. Puff puff. Ja, du hues et halt gesinn. War... Ey, also stell dat bei mir haut den Owend keng Froen. Ech sinn komplett duerch fir dëst Joer. Fir dëst Joer? Fuck. Bamberg 2.0 Lego. Oh nee. Deng New, deng New Year's Resolution ass Bamberg. Meng New Year's Resolution ass méi drénken. Nee, alles gutt. Oh Mann. Und du Oliver, Ja. wat, wat mëss de besser am nächste Joer? Ech, ech sinn net sou en New Year's Oh, Resolution. hien och net. Am Fong keen, well ech hunn haut jidderee gefrot an sinn alle gesot, äh, näischt. Ech hunn dat nach ni gemaach, dat bréngt, also Ja, ech ech man weess dat am dat net. Fong och ni. Also keine Ahnung, ech hu mer nach ni esou Virsätz gesat. Dat kanns de halt all Dag maachen an muss elo net iergendwéi eng Ja. e Joer zu Enn goen oder nei ufänken, dass de iergendwéi der en Virsaz maache kanns. Also ech hunn mer virgeholl manner ze drénken. Dat ass jo e gudde Kléngt bis elo Virsaz. echt schlecht. Dat ass jo e gudde Virsaz. Nee, also manner ze drénken wéi soss geet halt, mee Net haut. Hey, du stellst dat so duer, als géifs du all Dag mega vill saufen, wat leeft. Nee, ist ganz wahr. Also mittlerweile net méi. Ma, du stellst et awer grad so duer, als wär et. Ja. Nee, ech hu mer och kee Virsatz. Ech fannen Virsätz genau sou useless wéi s du. Ech huele mer se, wann ech se wëll huelen oder wann ech mierken, dass ech kann. An net, Yay, et ass en neit Joer, elo wëll ech, keng Ahnung, ophale mat fëmmen, wat ech souwisou net maachen, let's go. An da mierks de irgendwie sou am Januar, boah, Brudder, iwwelst stresseg Examenzäit, ech muss fëmmen. Ja, dann hues de halt verkackt. Nee. Du fëmms awer net, oder? Nee, nee. Okay. Also ab und zu mol Shisha, déi steet am Moment beim Roger säit zwee Méint Okay. oder sou. Mee dat zielen ech net mat. Dat ass halt eng Kéier de Mount oder sou. Mee Zigaretten oder sou, absolut eekleg. Guer kee Bock. Gutt sou. Haut si Silk, äh, also gëschter besser gesot, sinn äh, Silksong äh, News rauskomm. Wat si Silksong News? Hollow Knight Silksong. Ah, oh, iwwelst gutt. Si hunn Eppes puer, Wichteges? also halt méi, et ass halt sou, dass ähm, Team Cherry mat iergendwéi sou enger Maga, also Magazine, déi heescht iergendwéi Edge oder sou, dat ass halt sou fir iergendwéi sou Gamer Magazin Mhm. oder sou, ech weess net, awer iergendwéi ass et scho sou high äh, Dingens, net sou iergendwéi sou en Trash Zeitung. Ähm, an do hunn se halt anscheinend sou eng Kooperatioun gemaach, dass äh, de Cover halt ass äh, och vu Silksong an alles. An ja, et goufen halt puer Géigner nach virgestallt an puer ähm, Regiounen eben oder Ah, et gëtt wéi och esou ëmmer een déi nennt. Game. An ja, anscheinend ass d'Game wierklech sou grouss wéi Hollow Knight lo ass, mat allen DLCs zesummen, also Playtime-méisseg, dat heescht méi wéi 40 Stonnen ongeféier, sou normal Play, also wann s de sou casual spills. An et ass nach méi grouss wéi dat. Dat ass sou mëll, si hu komplett iwwerdriwwen. Ech freeë mech sou krass. Ech muss awer eng Kéier fir dem, falls iergendeen nach nokuckt, fir dem Eric seng Vue froen. Wat mëss du grad? Ech? Also ech gesinn du gees bei den Nu, Ma, gëss en Keine gäilen Ahnung, das ist Zigarette. schon e bësse spéit, mee falls der Loscht hutt är Switch opzemaachen. De Problem ass et ginn 16 Hit am Spill a jidderee krut der 4 an ech reservéiere mer elo, kafe mer 4 Hit, also Mhm. zweemol vun all déi déi ech hunn a probéiere muer der ze tauschen mat Leit déi déi aner Versiounen hunn. Lol. Ja. Nice. Ech kann iech se enker all weisen, mir feelen nämlech nach 4 Stéck. Ech hätt och zwee kéinte Ähm, kréien, mee deen ass schlofe Ich bin gaangen. gleich schon do. Jo. Krieg grad ugeruff. Eng Sekonn. Jus. Jo. An du Oliver, wat hues du dann, wéi hues du dann Silvester gefeiert? Okay, ech maachen der lo e Rundown, wéi ech et gemaach hunn. Okay, also. Nice. Mäi Papp ähm, war am Bett an huet gepennt um 29 Auer 58. Ja. An äh, meng Mamm esou an der Kichen an da ginn Wéi? ech rof. Moment. Um wéivill Auer? Um 29 Auer 58? Ja, huet mäi Papp nach gepennt. Um 29 Auer 58. Ma, 29 Auer. Äh, oh mein Gott, domm. Domm. Okay. Domm. 23 Auer. Okay. Oh mein Gott. Oh mein Gott, war dat behënnert. Nice. Ass net schlëmm, mir konnten och herno virdrun net zielen. Ech hunn dat selwer net nogelauschtert, wat ech grad gesot hunn, gell. Okay, also um 23 Auer an 51 Louch et do sou ze pennen, oder 58. Mhm. An dann ginn ech sou rof a so sou, oh Papp, an zwou Minutten ass neit Joer. An dann hunn ech him sou, äh, well Alkohol natierlech net sou, also ähm, hien äh, ass halt, hien huet Verletzung, also en ass jo gefall an hat äh, äh, seng Schank gebrach. Uff, okay. Äh, dowéinst kannst du halt net lafen, dowéinst Ja. ass en déi ganz Zäit am Bett. An Alkohol mat Medikament an sou geet Ja. natierlech net. Also Ja, ja. kann zwar, mee et ass ëmmer besser wann net sou. Dat heescht mir hunn op fucking Sinalco hu mer ugestouss. Nice. An dann an da sinn ech erëm ropkomm an hunn eng eng Partie LOL gespillt. Ah, nice. Ja, okay, also och zimmlech normalen Dag. Ja, et war einfach nëmme sou wow krass. Ja, Den bei 21 eis steet elo do am war Plaz net an, ja, bei eis war et net anescht. Normal giess. De Rescht vun der Ja. Woch ass einfach penne gaangen an ech hunn ugefaangen mat streamen, fäerdeg. Nice. Oh mei. Fand gutt, dass ech keng Auer mer kann. Sou, déi stellen ech mol all heihinner. Ech déi muer traden, hoffentlech. Jo, ech man lo d'ganz Nuecht duerch. Fir wat dat denn? Ma fir muer komme speziell Items an Animal Crossing an ech wëll déi haut nach op dem gläiche Stream hunn. Ja, muer komme sou, also haut kriss de esou Silvester-Items aus verschidde Kulturen ze kafen. A muer kriss halt Neijooschsaachen aus verschidde Kulturen ze kafen. Okay. Ja. 3 aus der japanescher Kultur, eent aus der koreanescher, eent aus der russescher. Äh. An dann war wahrscheinlich nach een, ah nee, an een allgemengen, sou Ballon mat 2021 drop stoen. Ja, an fir Silvester krus de halt Berliner, sou spuenesch Oliven, Apfelschorle, äh, an sou en japanesche Ramen halt. Mm. Jo. Nice. Jo. Ech weess just net wat ech maache soll. Ech hunn e Rezept fir ze sammelen, mee ech kréien där Bullen net zesummen. Ech rëselen dauernd Beem fir un déi dee Schmuck ze kommen. Ech fannen déi Luuchten am Buedem net cool. Äh, déi Luuten um Buedem? Ah, ënne bei der Spilldéngen do. Mhm. Déi Spotlights do, déi s de ëmmer sou bei sou iwwer méi krasse Gebaier sou hues, sou, keine Mhm. Ahnung, äh, Ja. ech weess net, Gemeng-Dénger oder sou. Et sollt mer nach een en, äh, en wäisse Ah, okay. schécken, mee ech meng deen huet dat komplett vergiess. Froen ech e muer nach eng Kéier. Bei Animal Crossing gouf et Apfelschorle de ganzen Owend ze drénken. Oh, da kënne mer erëm e Renndéier bauen. Erëm 6 gëlle Bullen zesummen. Wat brauch ech fir den Teppech? Am Fong craften ech déi Tapéit an den Teppech direkt elo. An ëmmer sou vill vun deene gëllene Kugelen, dat ass sou schlëmm. Déi sinn ultra selten. An du spills lo grad näischt, oder? Nee, ech si grad bësse Brain AFK. Nice. Den usual, komm mir scrollen 1000 mol duerch iergendwelch Feeds déi ëmmer d'nämmlecht sinn. Oh, do hanne flitt e Ballon. Sinn ech frou, wann ech déi Ballon, äh, déi Blumme mol all lass sinn, well ech kann néierens méi Ballonen ofschéissen, ech hu keng Plaz méi. Wéi, wat kanns de da mat deenen Chrëschtbamkugele maachen? Äh, craften. Du hues verschidde Rezepter. Ech kann der se enker on Stream weisen. Du hues sou Chrëschtdagsdekoen, déi s de kanns domat bauen. Ah, okay. Chrëschtbeemecher an sou. Ja, Problem ass, ech krut alles no Chrëschtdag réischt zesummen. Lo craften ech déi Dénger halt fir d'nächst Joer schonn. Ah nee, mein Anker. Okay, das ist ein bisschen Delay. Ja. Ech craften déi lo och d'ganz Nuecht, dass ech se all zesummen hunn. Dann hunn ech dat scho gemeet. Äh, den Teppich muss ich noch craften. Und dann habe ich alles von denen gecraftet. Kann een eigentlech... Ech teste lo eppes Dommes, dat wär ze witzeg. Ah, dat ass schued. Ech hat geduecht, ech kéint den Schnéimënscher Hit opsetzen. Dat wär mega witzeg. Nee, dann halt net. Oh, et ass zwou Auer moies. Lo hält d'Freedefeier normalerweis op. Jo, mécht et och. An den Tom Nook verkeeft elo nach seng Hit. Jo, dee verkeeft nach bis 5 Auer moies. Okay. Ja, Party ass riwwer. Riwwer mat der schéiner Party. Luca trëppelt nach a mengem Gaart, okay. Moie Jasmin, an wéi war däin CV gelaf? Schéin, schéine Rutsch an d'neit Joer. Ech hoffen d'neit Joer huet Iech Gléck bruecht. War witzeg, wann alleguer Shy Guy fueren am Raum, dann war et nëmmen lusteg. Hun souguer knapps gewonnen. Ah nice, ma Gratulatioun. Da wär ech gär kucke komm wa jidderee Shy Guy gefuer wär. Dat hätt ech mer gären ukuckt. Ech weess net, späicheren deng Streams? Falls jo, kucken ech mer et muer enker un. Ech brauch nach weiter gëlle Bullen. Ja, mir hunn Animal Crossing äh, d'Neijoer gefeiert. Mat äh, Apfelschorle a Partyhittecher. An elo sammelen ech halt nach Chrëschtdagsmaterialien fir déi reschtlech Rezepter ze craften. Respektiv dat Renndéier ze craften an all hire Faarwen. Ech hunn och den Oliver nach bei mer. Moin. Dat war sou en, sou en Ear-Rape. Moin. Sorry. Nee, kee Stress. Den Steve gëtt grad opgehale vun besoffe Leit, déi him uruffen, also rip. Ah ja, stëmmt. Do war jo nach eppes. An yes, okay, ma da kucken ech mer dat mol un, Jasmin. Deng Meme do, Mann. Hey, d'Jasmin kënnt och online. Oh, Jasmin, wann s de nach an Animal Crossing erakënns, hues du Zylindere ze verkafen? Falls jo, ähm, ech bréicht der nach. So mer da just wéi eng Faarwen s de hues. Ech kann der nämlech och dann Partyhitter matbréngen. Dat war e klengt Dilemma haut den Owend. Mir wossten net, dass et 16 verschidden Hitt ginn. An déi 3, déi sech hei versammelt haten, haten natierlech nëmmen déi spatz Hitt. An Zylinder hate mer halt keng fonnt. Schlussendlech hu mer den Toshiko fonnt, deen hat Zylindere, mee lo feelen eis ëmmer nach 4 Faarwen. Falls de der do nach häss, wär nice wanns de eis der do puer besuerge kéints, respektiv wann ech bis kuerz laanscht kéint kommen an der kafen. Ah ja, mer de Markus, dee war guer net op der Feier. Stimmt, dee war och guer net do. A sengem schéinen Hochzäitskleed oder wat huet en do un? Ja. A sengem Mario Odyssey Smoking. Jo, passt am Fong fir hien. Hien hat jo och ëmmer de Mario Plover un am New Leaf an New Wild World. Just säit Horizons huet en deen net méi, keng Ahnung firwat. Gëtt et awer och net méi am Engleschen. Ech hunn an der Lescht esou vill Hades gespillt, holy shit. Dat Spill ass esou gutt. Bass de nach am Stream, Jasmin? Ass mol nach ëmmer online. Stalks du hatt? Jo, ech stalken hir, den hatt säin Tom Nook. Ech wëll wësse wéi eng Hit säin Tom Nook verkeeft. Den dee mat der rouder Nues ass dësen. Oder dee rosaren ass och zimmlech cool. Mee dee mat der rouder Nues ass och nice. Hm. Ach, ich mein dee rosaren. Alles der Rei no. Ah, de Chris kënnt och mol online. Jo, mäin Owend insgesamt war och ganz nice. Mir haten bei TL eng kleng Silvesterfeier an Animal Crossing gemeet. An soss war halt alles zimmlech normalen Dag. Näischt besonnesches geschitt. Freedefeierméisseg ass och näischt gelaf, ne, logescherweis. Just feele mir halt nach Zylinderen. Also falls de op denger Insel Zylinderen ze kafe kriss, so mer mol wéi eng Faarwen s de hues. Dat wär ganz fein. A wéi war et bei dir? Och wahrscheinlech e bësse méi roueg, ne? Wahrscheinlech och kee Besuch? Normal mat der Famill oder sou, I guess. Ähm, wann du bei den Tom Nook gees, dee verkeeft Hit. An du kanns entweder sou spatz Party-Hit hunn oder halt sou Zylinderen. An falls de Zylinderen hues, so mer mol wéi eng, wéi eng Faarf s de hues. Ah, Darts gespillt. Ah, nice, okay. Cool. Mir hunn och en Darts-Automat ënnen am Keller stoen. Ech froe well ech gesinn dech, du bass grad online an Animal Crossing, dofir kuck einfach enker hei wanns de Stream grad kucks, ënne gesäis de och déi Party Hit vun deenen ech schwätzen an et ginn halt och Zylinderen an falls den Nook bei dir Zylindere verkeeft dann bréicht ech je nodeem wéi eng Giel, orange, blo, türkis. Ech ginn enker schnell kucken, wéi eng mir do feelen. Ähm. Also den orangen hunn ech. Ech bréicht den türkisen. An dee gielen. Giel an türkis bréicht ech. Wär fein wanns mer déi kinns schécken. Ech kann der meng 4 Varianten och riwwer bréngen. Keng Ahnung, méchs de d'Stad op oder kënns de bis laanscht? Wéi maache mer et? Also ech weess net ob s du et vläicht kompletéiere wëlls, mee falls, da kann ech der mol 4 Faarwe vun deenen spatzen Hitt ginn. Ech hu leider keng Zylinderen. Mess du d'Stad op, well dann kafen ech an engems de Ben an de Melvin d'Hit och mat, déi si brauchen. Da kafen ech dir mol 4 där Neujahrshit. Da so mer es Bescheed, wann d'Stad op ass. Danks, villmools Merci. Hal mol op mat der Schleider, mäi Gott. Äh, wéi war et? Giel an Türkis brauch ech da. Giel an Türkis, ja. Ech kucken enke, ech hu jo all Faarf fir dech lo. Yes. Ënnerscheed mierkt een nëmme ganz schwéier. Puh. Da reese mer ëm des spéit Stonn nach eng Kéier. Abflug. Falls de déi aner Faarwe brauchs, wéi gesot einfach muer mam Melvin oder mam Ben kucken, si missten déi restlech Faarwe vun deene spatze Party-Hit hunn. Äh, Vesperia ass och schéin. Net Stad. Rathaus ass direkt dofir. Okay. Hey, kriegst direkt ein Schampesglas. Äh. So. Dat sinn déi Zylinderen, okay. Gielen. Äh, ups. Da sinn e puer Gieler dabei, oder? Upsala. Was kauft man da nach? Äh, da vergift er kein méi. Ah, dach, okay. Äh, Türkis. Oh, äh, ich mein, ich ginn awer pennen. Jo, gutt Nuecht. Also Jo, vun nach. deene Gillen hunn ech meng ech 3. Dat heescht, ech Vill kafe Spaass nach. Jo, danks dir och dann eng gutt Nuecht gewënscht. Jo, ciao, ciao. Ciao. Äh, an. An dann misst ech alles hunn. So, wat ech kontrolléiere lo schnell. Also giel, blo, dat ass türkis, ne? Dräimol türkis. Ja. An déi aner. Brauch ech nach e gielen. Iergendwanns kommen ech zeréck, wann d'Leit op... Jo, kee Stress, Steve, kee Stress. So, äh... Dann hunn ech hei nach eng Apfelschorle fir dech. Da soen ech villmools Merci, Jasmin, ne, fir nach sou spéit d'Stad opzeman. Zwee giel, ee blo, ee giel. Nach e giel. Bloen. Bloen. Nach e giel an een orangen, ne? Jo. Oh, nice Fändel. Hat ech dee schon enker gesinn? Ech mengen net, oder? Coole Fändel. Jo, dann feelen mer nach de Gréngen. An äh, de Rosaren. Kucken, ob ech nach ee fanne bis äh, 5 Auer moies. Ja, rosa gréng feelen nach. Kenn ech wahrscheinlech och iergendwou hier. Das dee gielen. Dann hunn ech nach blo. Ne, den ass och gel. Äh, lo man ech mäi Bueden hei och futti. Nice. Dat sollt net geschéien. Do ass e bloen, okay. Ass dee bloen dann hika? Wéi ass dat deen do? Och net. ech gi getrollt hei. Ganz schlëmm. Sou, elo hu mer et richteg, oder? Yes! Okay. So, dann hunn ech nach... Gielen. Zwee Gieler. An zwee Bloer. Ass dem sou. Ja, an dort hunn ech nach iergendeppes. Also nach en Orangen. An nach e gielen. Also gieler hunn ech vill. Bon, ech verschécken dann mol dat an dat un de Ben. Wann dat nach geet, ech weess net wéivill Bréiwer ech un de Ben geschriwwen hunn haut. Schéint nach ze goen. Ist dat säin Eescht? Na gutt, da kritt de Marionette elo säint nach an de Ben kritt säin aneren Hutt muer. Wéi eng Faarf hunn ech dann elo verschéckt? Déi giel, okay. So. Dat wär dann och mol gemeet. De Ben kritt dann nach muer säin Türkishutt. zwee, déi kommen dann nach bei déi aner Hitt, déi mir op Reserve hunn. Ein Déier, wat mer behaue kënnen. Nee, net herstellen. Äh. Gestalten. Klingt. Und nach dem Fest. Haben wir dat och gemeet. Dat Gréngt passt heihinner, ne? Also, passt vläicht net dohinner, mä ech géif et dohinner stellen. Awer ëmgedréint. Mech hei net méi raus. Ach, dann huele mer den Noutdéngscht mol eng Kéier. Perfekt. Jo! Holla, bass du erëm do? Sorry. Ja, also ech krut gefillt vun 10 Leit ugeruff. A jidderee wollt iergendwéi nach ustoussen a soen, jo, alles Guddes fir d'neist Joer an. Ah, dat huet net besser gemaach. ähm, du bass gutt weiderkomm, ech hu gesinn, du bass kuerz mam Yassin um, Yes. op der Welt. Genau. Oder op der Insel. Ah, freck. Fehlen mir nëmmen Du nach wëlls- zwee Hit. Du wëlls déi ganz Nuecht duerchmachen? Ech man déi ganz Nuecht duerch. Wéi kënnt een un Hit? Äh, an deems een a senger Stad bei den Tom Nook geet a wann deen Zylindere verkeeft, bréicht ech nach en pinken an en gréngen. Dat heescht, wann ech e pinken an e gréngen Zylinder hu, bass du gutt? Jo, da sinn ech frou. Ok, looss mech eng Kéier kuerz kucken. Hei, extra fir dech, no iwwer engem Mount. Mëss de Animal Crossing op? Ma mäin Animal Crossing mol erëm un. Ass dat net schéin? Ne, neit Joer fänkt direkt erëm eppes Schéines un. Alter. Ech schwören, es, es ist so erster Otem, well ech krut vun engem ugeruff, dee war so, jo, alles Gutts fir d'neit Joer, hues kee Schampes fir unzestoussen? Ech war so, jo, ech si gläich erëm do, ech gi kuerz erof Schampes Oh sichen. nee. Nächsten, jo, alles Gutts zum neie Joer, hues näischt fir unzestoussen? Ech war so, jo, ech si kuerz erof, ech gi mer eppes ze drénke sichen. Ech mengen, dat hu mer elo mat 7 Leit oder sou gemaach. Mee dat ass e bësse séiss. Also. Mee hey, ähm, wéi ëmmer, ne, wann s de d'Yassin oder sou wëlls op de Server alueden, guer kee Problem. Jo, ech mengen zwar d'Yasmin kënnt net méi an de Call eran. Jasmin? Okay, sorry. Salut, wéi geet Moin. et? Hey, de Pingu. Oh, Joé, wat fir de Hit verkeefs du? Äh, Zylinderen. Ah, wéi eng Faarwen? Eng Sekonn, ech mengen net also, oder? Also, Aus de. Äh, ech brauch nach gréng a lila. Meng Switch ass grad gefreezed. Äh, nee, Passend gréng, zum Wanter. gréng a rosa. Gréng a rosa. Gréng a rosa. Mal kucken. Joé, alles Guddes am neie Joer. Ja, Sorry. alles Gläichfalls. Guddes am neie Joer. Ja, Merci. ganz gläichfalls. Wéi geet et? Ah, jo, Gutt normal, giess. ne? Gutt giess, natierlech. Oh, sou muss dat, sou muss dat. Sou muss et. Samus. Ähm, ech kann net weiderhëllefen, Erik, ech hunn déi Faarwen net. Okay. Steve, Steve. Ech, ech mag grad en Update gemaach, eng Sekonn. Ech gi mech drun. Wann ech elo gring a lila hunn, äh, sinn ech beschte Mann, mee ech meng, denken net. Ech hunn ni esou Chance. Also. Okay, du bass ee mat de spatzen Hitt, oder wéi? Ech si wahrscheinlech deen, deen, keng Ahnung, wat sinn déi Commons Tuerwen? Keng Ahnung, Rout a dat ass blo? random. Dat ass komplett random. Dat ass, gëtt just Spatz Hitt an Zylinderen. An du brauchs Zylinder? Ech brauch nach Zylinderen, ja. Okay, ech kucken. Ech muss den nächste RIP. Okay, erëm do. Moin. Moin. An Joé, wat hëls du da fir fir d'nächst Joer? Och guer näischt. Dat ass einfach jiddereen. Ja. Keine Ahnung. Solle mer eis alleguerten eppes elo virhuele fir d'nächst Joer? Oh nee, Allen 3. Ech hu mer da schonn eppes virgeholl. Nee, mee iergendeppes Einfaches. Ähm. Okay. Well das, das ass elo, das, come on, das ass on Stream, also. Oh nee. Dat ass dann einfach. Ech hunn eppes verschott. Ah nee. Apfelschorle oder wat? Jo, schéi wier et. Erik, kanns du. Wat, wat soss de? Dat ass ofgekackt ginn. Sorry, kanns du mer Nueschnappech léinen, wann ech dierft? Jo. Jo, hei, ech hunn e ganze Pak hei. Géif meng Webcam elo goen, géif ech der schécken, mee se geet net. An ass leider keng Apfelschorle. Rip. War et Schampes, ja. Schéi wier et. Dat ass méi pecheg. Oh nee, dat soll dass dat Béier ass. Ähm, schéi wier et, dass äh, Orangelikör. Oh nee. Ähm, schéi mam Brëllebotz-Duch. Dat geet, äh, also dat gëtt sécher dëst Joer nach gewäsch. Benotzen Hummus. Wat? Den Namen. Nee, wierklech net, Mann. Dann, dann ass zwar keen Alpaka, mee en Alkipaka. En Alkipaka. Oh nee. Oder en Alpaka. Keng Ahnung, dëst Joer, ech huel mer vir, méi Animal Crossing ze spille wéi lescht Joer. Also méi wéi Quatsch. 90 Stonnen. Dat packs de net. So, dat net. Ja, net vill So, dat gespillt. net ze haart. Ech kann an engem Dag méi wéi 90 Stonne spillen. Nice. Also innerhalb vu 24 Stonnen. Geet bei dir 90. och 29 Stonnen den Dag. Den Oliver war hei. Jo, äh, mäi Papp huet bis 29 Euro 58 geschlof. An ech war sou, wéi 29 Auer 58? An hie war sou, ma jo, normal halt. An ech war sou, wéi 29 Auer 58? An hie sou, jo, 29 Auer 58. An dunn huet en gecheckt, wat se gesot hunn. Am Fong mir sinn d'Quote mee war ze witzeg an dem Moment. Erik. Ja. So mer net méi wéi dat. Ech quoten der dat. Oh nee. Also kee Problem. Ah Mann, déck witzeg Mann. Hie war sou am Bësch mat den Zuelen an mir waren viru puer Stonnen och am Bësch mat den Zuelen wat den Tippzielen ugeet. Eng Fro, bis wéivill Auer hues du geschlof? Bis? 29 Auer 58. 29 58. Ech kommen net méi drop genuch. Oh, ech muss dat elo just nach getippt kréien, gell? Das ist einfach zu spät. Dat ass net ze spéit, dat ass net de Problem. Äh, dat ass och esou schéin, ech sinn um Stream, ech héiere mech einfach zweemol. Nice. Eng Du Kéier kann kannst, ech mech gären du hunn. kannst jo de Stream zréckspullen, ne? Ja, kann ech. Maja, da kanns du dem Oliver säin Zitat komplett nolauschteren. Äh, ech kann awer just 4 Stonnen zréckspulle, Ja, geet dat dat war net duer? viru 4 Stonnen. Nee, gesicht et einfach Ähm. enker no, well dann hues du de richtege Nee, Saz, krass. well ech weess et och Ich net méi mengen, genau. Alter, ass den Hutt hässlech vum Melinda. Hues de Zylinder? Ja. Oder nëmmen Zylinder? Ech. Mister Zylinder. Oh, come on, Erik, please. Ja, deet mir leed, et gëtt Kee spéit. Problem. Ech mierken. Baumschmuck. Ja, Bruder, ass du voll enger. Hal einfach. Du weess wat. Dicke Baum. Hal deng Schnuff. Oh. Ja. So Gell? kawaii, Mann. Evil. Hm. Äh, den Tom Nook ass virum Ratshaus, ne? Jop. Mhm. Oh, da muss ich nochmal. Wat ass? Sorry, ech kommen aus mengem Haus, menge Hoer sinn net gemaach. Ech gesinn einfach aus wéi de Ah, ja, leschten. okay. Mee dat ass Äh, en Achievement, mengen Strofmusiker. ech. Du, du hues lo déi Frisur och fräigeschalt. Oh, dat ass jo iwwelst nice. En Ech darf Deko-Typ ëmmer nach als ganz wéineg. Obdachloser ronderëm. Also du brauchs e gringen an e lila an Zylinder, ne? Rosa, rosa, rosa. Rosa, okay. Mee hues du iwwerhaapt Zylinderen? Gesäis du schon? Looss mech kucken, looss, looss mech kucken. Okay. Ah, ech kréie fir d'éischt e Kaddo. Partyknaller. Allen, ech sinn de Partyknaller, so dat. Nice. Ähm. Du säis am Fong schon op sengem Weenchen. Ech hunn déi Spatz. Ah nee, ass hir Spatz. Ech hu rout a gring a lila a rosa. Ja, mee déi Spatz. Rip. Déi Spatz, Oh, ne? ja, déi Spatz. Ja, dann ass Sabel. Oh Mann, deet mer leed. Ass net schlëmm. Gëtt jo kee perfekte Silvester. Rip. Wann net mol Silvester perfekt ass, wat soll 2021 ginn? An du Joé, du has och näischt, ne? Nee. Nee, ech hat déi Faarwen net. Okay. Joé. Ja. Soll mer eng normal maachen a Rocket League? Oh boy. Eng. Eng. Also ouni Comms, mir schwätze mam Erik. Nice. Et geet ëm de Stream. Wait, what? Wat? Du wars wierklech. Das ist so dobäi. Hä? Ech versti guer näischt. Ass ëmmer sou, ech treffe souvill Bra souvill Bäll wéi e Bronzespiller op Steroiden. Let's go. Ah Gott, dat gëtt. Komm, dat gëtt gutt, dat gëtt gutt. Awer just eng. Ja, villäicht och zwou. An da sinn wir ganzen Owend um Gaang. Nee, awer keng Ranked. Nee, dat net. Du hues däin äh, Glossestand fäerdeg, Eric, ne? Nee, dee kënnt réischt am Summer lo. Ja, okay, mee du hues awer alleguerten d'Items, oder net? Äh, äh, ja. Ähm, nice. Oh boy. Am Fong ass, am Fong ass et jo Oliver 2021. Oliver 2021? Ah, oh! Oh, gutt, dass du mech drop hiweis. Ech meine, déi éischt 37 Méint falsch, ech soen elo schon. There we go. Huele mer dat och. Dat ass wéi an der Prüfung. Jo, 2020. Alles gutt. Ech hoffen, ech gi meng Bachelor-Aarbecht net de falschen Datum of. Et kommt net competitive. Eng ganz normal Double. Das ist also nee, falsch Es sind noch gemacht. net so. Net mat dem. Es sind halt noch net so viel ranked. Nee, da quote se mech op meng Bachelor. Oh mein Gott, oh mein Gott. Ähm, Joé. Du, du musst das heute machen, gell? Ass de mat? Ech hu geduecht, dir kommentéiert net. Sorry, okay. Also, ähm. Use quick chat. Ech sinn einfach um Dauergrinsen. Ah, ech schwieren der, Mann, dat ass dat Gutt an dat Schlëmmt u mir. Ech muss einfach laachen an ech si witzeg. An dat ass okay. Okay. Jo, jo, ech hunn den. Komm, mir schwätzen. Komm, mir schwätzen einfach mal darüber. Erik, was ist dein Lieblingsitem an Animal Crossing? Was gibst du am liebsten benutzen? Äh, ja, mee do ginn verschidden äh, Item-Typen. Mee... Natierlech, mir schwätze vun allgemeng, also Innenarchitektur, Aussenarchitektur. Absolut Lieblingsitem. Uff. Ja. Uff. Äh. Also, et gëtt eng Miwwelserie, déi ech an Wild World ëmmer ganz gär hat, dat war d'Azur-Rei. Okay. Ähm, awer do en eenzelt Item. Ass ultra schwéier, well am Fong kombinéiert ee jo vill Items zesummen. Ech weess et net, also Also schwéiereg. fir, fir mech wier et halt ähm, den japanesche Katana-Stänner. Well den Okay. kannst du halt einfach iwwerall hisetze gefillt. Mee irgendwie Et kléngt halt esou stereotypesch. Jo ech soen dann einfach déi Stärendenger hei, also an New Horizons giff ech dann déi Stärendenger soen. Dat, Déi wou den Jimmy huet, mengs de? Äh, nee, déi, also déi ech op mengem Plaz hei stoen hunn. Net déi Zodiacs-Denger. Mee einfach esou Okay. Starbits. Oh. De Vogel. Moien, hey Luca, du bass on stream, just so you know. Ja, keng béis Wierder. Also der Ech mengen, ech meng, ech meng de Luca ass op deem selwechte Stadium wéi ech. Oh nee. Et deet mer leed. Ey, Philipp ass esou krass, ech héieren einfach guer näischt. Luca? Ech héieren och emol net. Also Luca, just dass et weess, ech héieren dech wierklech och net. Ah, gëff mer eng Sekonn. Flüstert de Luca? Luca? So mol eppes. Gëtt näischt. Kann net méi haart schwätzen. Okay, okay, kein Problem. Also. Ech verstinn dat. Ech héiere guer näischt. Ech maache mol e bësse méi haart. Ech hunn se op 110 Prozent. Ech versti leider och näischt, mee ech mengen dat läit u mir. Dann, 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 dann gi mer um, mir gi mer Zänn wäschen mat Fläschel. Da gi mer wat? Zänn wäschen. Ech hoffen, du hues eng elektresch Zännbiischt, Mann, da gëtt elo richt, richteg gutt. Nee, hunn ech keng net. Ech hu keng Ah. elektresch Biischt. Muss der gënne, Brudder. Nächst Chrëschtdag kriss de eng elektresch Zännbiischt vu mer. Steve, héiers du mech? Ech. Ech héieren dech, jo. Wéi vill hues du gedronk? Äh, jo, ze vill. Okay. Gutt ze héieren. Weess de, de Problem war net deen, ech hunn, ähm, ech hunn net ze vill owes gedronk. D'Leit hu mer ugeruff an déi waren ëmmer esou, Ja, du muss mat iergendeppes ustoussen, du brauchs Schampes, du brauchs hei, du brauchs do. An iergendwann war esou, Jo, ech brauch dat. An hu mer e Problem. Ah ja, okay. Ah, also meng Frëndin lauschtert elo no, well se huet mäin zweeten Airpod. Alles gutt. Ja, Dat heescht, wéi vill, also a Fläschen ausgedréckt, wéi vill hues du gedronk? So mer, wann et Wäifläsche wieren, wieren et der wahrscheinlech 4 oder 5. Mee et ass e bëssche schwéier anzeschätzen, well et ass halt gemëscht gewiescht. Mee ech sinn och net méi a Form. Et ass och net mäin Zil erëm a Form ze sinn, just saying. Also alles Nee, gutt. mäin, nee, mäin, mäin, mäin och net, nee. Also aus ähm, dieser Runde ass ähm, bal eidel. Meng Frëndin huet hiert véiert Glas, nee drëtt, drëtt. Ja, war ganz voll. Das ist fënneft bestëmmt net van der véiert. Dee wou mer am Moment am meeschte leed deet, ass einfach de, de Joé. Oh, komm. Ech spille grad mat him Rocket League. Okay. An ech hunn d'Gefill, ech treffe sou vill Bäll, wéi ech normalerweis net treffen. Dat heescht sou wéi ech. Ja, sou wéi s du. Okay, nice. An den däi Brudder, schléift deen? Ja, mäi Brudder schléift wahrscheinlech. Oder ech kréie gläich eng Facebook-Noriicht, kanns berouegt sinn. Dat kann natierlech och sinn. Mhm. Nice. Okay. Si mëtt. Ah, du dierfs net ufänken ze flüsteren, ech héieren dech net, et deet mer leed. Oh Gott. Du bass einfach den Dani fir mech. No Problem, Joé. Wann ech giff net on Stream, merci. Nee, ähm, Wat ginn am Stream? Bass du op Twitch oder wat? Den Erik. YouTube. Ach so. Dat war genuch fir haut den Owend, sorry Joé. Oh Steve, schéck e Ja? Link. Ech schéck e Link fir Facebook, äh, fir YouTube. Äh, dat kann ech maachen, eng Sekonn. Schéck YouTube Link, I wanna watch stream. Ech mengen den Link hunn ech nach kopéiert, oder? Ech hunn en, du hues kee Stress. Okay. Hey. Ah, nee, dat ass, oh nee, dat ass cringe. Quatsch domadder. Ja, eise Steve, de Schuck. Hey! Salut, wéi geet et? Alles gutt am neie Joer? Hä, fir was streamt hien äh, Animal Crossing? Well hien spillt. Genau dat. Einmal hat sich eine Wiese an. Also geile Schein, Double am Stream. Erik, ech mengen den Neijooschstream war dat bescht wat se jeemools maache konnten. Oh Mann. Oh Mann. Fuck. Steve. Ja. Sech wann hee jo op Youtube streamt, gell? Mhm. An ech där mäi Schwanz weisen. Da gesäit hien dat jo net, also soll si jo. Nee, dat ass trotzdem net okay. Wéi? Firwat? Ech këmmere mech ëm hien, okay? Ëm hien a seng Youtube-Karriär. Sou. Fugi ass haut zenséiert. Oh nee. Jo, salut, Okay, schéinen Owend gutt nach. Nuecht. Ah. De Luca. Se gefällt jiddwereen, Rippe. Da, da, et kënnt all Mënsch online. Jiddereen ass einfach sou, jo, si ech hunn ze vill gedronk, bis dann du. Ja. An dat ass et. Dat, dat ass mega. Dat ass wéi all Joer. Allen Oi. Crunch. Mhm. 3 Uhr morgens, wat fir en Krabbenburger. Apropos Krabbenburger, ech äh, ginn nach kurz eng Kéier erof. Ech muss mer e bëssen Zewa siche goen. Bis gläich. Wat Zewa? Ja, Kichepabeier. Ne, virdrun Gedrénks ausgelaf. Ja, ja. Irgende Kaut mat der Kammuschel, keng Ahnung. Oh, déi wäerts de nach kréien. Déi kriss de nach. Viru 5 hues de se. Ja, wahrscheinlech schon. Ah, do ass se. Ech man mol a menger Kummer meng Lut aus. Sou. Dann pass mal auf. Wer im Leben groß rauskommen will, muss erst mal irgendwo klein reinschlüpfen. Mann. Okay. Oh nee. Wat krut ech da Schéines vun him? Äh, eng Perl. Äh. Uff. Wat war dat? Keng Ahnung. Hello, si rem do. Hola, hues den Donnerwieder an denger Kummer oder wat? Hä, wéi kënns de drop? huet eemol déck krass geknuppt wéi Jo. eng Wollek, déi. Ah, ähm, ma dat war een, deen ass laanscht gefuer, deen huet einfach e Böller aus senger Fënster geheit vum Auto. Wat? Wëllkomm am Süden. Wow, wëllkomm am Süden. Ja, dat ass halt wierklech esou. Wat den Asiposidas. Asiposidas. Moies um 3 Auer an eppes ass zu Dossen. Ja, das, das ist wirklich bei uns näischt Spezielles. Also, Hallo, Mandy, Ausgangssperr. Stëmmt! Dat ass allen, dat ass hei am Süden esou egal. Du weess net, wéi vill Leit ech gesinn hunn. Äh, no wéi vill Auer? 11 ass et, ne? Nee, 9. 9. Mëll. Wa schon déi, déi gebildet net wëssen, da, dann ass keng Hoffnung am Süden. Awer villmools Merci, dass du mech gebildet nenns. Ech, ech, ech huelen dat als Kompliment, komm. War jo och net béis gemengt. Ah, freck. Ja, keng Ahnung. Also, dat Ganzt gëtt bei eis leider net esou eescht geholl. Ech huelen déi eescht, ech hale mech drun. Ja, An dann dat ass et halt Banana einfach awer sou. net. Haaptsaach iergendeen, ne? Dat ass halt wéi mat allem, ne? Soulaang ee sech drun hält, ass et besser wéi wa kee sech drun hält. Ja, das ist bëssen traureg, dass d'Police extra wéinst sou Idiote muss Ja. hin. Ja. Kënnt hir Zäit besser. Salut. Ass hie rëm do? En ass zenséiert. Wéi zenséiert? Et héiert een en net méi um Stream. Oh, du hues se gemute? Nee, net gemute, nee, et ass lues gemaach. Okay. Deet mer leed. Oh, dat ass net esou asozial, Luca, come on. Wann s de béis Wierder benotz, gëss de halt fir béis Wierder bestrooft. Du hues mech gefrot, ob ech däin äh, Punkt, Punkt, Punkt wëll gesinn. Oh nee. Du mengs däin Tom Nook? Mäin Tom Nook. Säin Tom Nook. Genau, genau dat. Äh, ech weess et net, mee dat ass och en däitscht Wuert. Mir streame jo net op Däitsch. Mir streamen op Lëtzebuerg. Ja, mee ech weess halt wierklech net, wéi YouTube op Lëtzebuerg funktionéiert. Ah, keng Ahnung, also ass gëtt zenséiert. Ja, okay, wat halt schon iwwelst domm ass, sorry. Da, et ass iwwelst domm, ne? Ja. Ja, okay, mee dat ass awer trotzdem domm. Ass gëtt jo mat 2 S geschriwwen, oder net? Dat ass wéi wann s de op Lëtzebuergesch giffs Kand schreiwen, ne? KAND. Du sees et zwar aneschters, mee et ass op Englesch eng Beleidegung. Genau. Genau, du bass e Kand. Mer mussen den Algorithmus lo net challengen, ne? Nee, definitiv net. Den Akku ass gleich eidel. Allen, ech si längst laanscht der Marette. Ech selbst vun. Mee ech hoffen, du ass e schéint neit Joer. Jo, ech hat dem Luca nach net gewënscht. Alles Gutts am Neijoer awer. Danks. Mee ech soen der, dat ass eppes, dat geet elo, an dat ass bei eis op der Uni wierklech witzeg, elo kriss du déi nächst 3 Wochen alles Guddes zum Neijoer hannert all E-Mail. Naja. An du kriss et halt gefillt 100 Mol vun deene selwechte Leit. Ah, okay. Weird. Äh, ja. Also u sech ass déi ongeschriwwe Reegel, dass de zwou Woche mëss bei Leit, déi s de net kenns. De Problem ass just deen, hei ass E-Mail an et ass online an Corona an hei an do, also mëss et 3 Woche laang. Et mécht kee Sënn, Luca, ech studéieren, ech si keen schlaue Mënsch. Also keng Ahnung, ech hunn och scho Leit gehat, oder ech selwer och, déi hunn nach am Fréijoer neit Joer Ja. gewënscht, well een sech net Ja. gesinn huet. Okay, mee da kenns de se. Hei ass et Ja. halt, all Mënsch ass gefillt friem, mee du wënschs 3 Wochen no Chrëscht, äh, no Neijooschdag nach schéint neit Joer. Okay. Jo, jo. Mee, also ech hu scho méi iwwerdriwwen. Also ech hunn och schonn nach, keng Ahnung, elo e Klingon zum Beispill, weess de, mat deem s de net sou oft Kontakt hues. Äh, wann deen dann am Februar do ass, dann krut en halt am Februar nach schéint neit Joer gewënscht. Erik am November 2020, alles Guddes am neie Joer, bis nächst Ja, Joer. okay, iergendwann ass scho Schluss. Mee, keng Ahnung, ech giff mol soen, den éischte Quartal äh, ass awer nach fir Neijoer ze wënschen. I guess. Mee dat si jo och Ausnamsfäll, ne? Ech gi jo elo net bei de beschte Kolleg an wënschen deem am Juli nach en neit Joer. Okay, mach dat. Ech, ech wënschen der all Kéiers en schéint neit Joer zréck. ähm, äh, meng Béier weisen ech der wahrscheinlich den, keng Ahnung, 1. Abrëll. Tom Nook. Mäin Tom Nook weisen ech der den 1. Abrëll. Et ass den Dag wou de Mario stierft. Wéi e Mario? Den 31. Mäerz 2021 ass e groussen Dag fir de Mario. It's Wolf, et gëtt kee Code. Awer salut, schéine Rutsch an d'neit Joer. Mee et gëtt kee Code, also de Stad ass zou. Okay. Amaretto, ich fand dat geil. Allen, keng Ahnung, das seng Frëndin, gëff hir e Kuss, du gëss, du bass voll genuch. Gönn der einfach. Et ass egal. Du hast méi wéi hatt. Okay, ma dann ass et okay. Minimal, ech muss just d'Kuerzfassung ginn. Äh, hatt huet sech de Rescht geholl, well du has méi wéi genuch an that's it. Eh, dofir soen ech Kuerzfassung. Sorry. Psychostudent, ech kann näischt dogéint. Hä, um mech oder un hatt? Okay. Nee, dat ass net wouer, ech kennen hatt guer net. Mee hatt ass weiblech, ech muss zu him halen. Geil. Verdingt. Vu béide Säite verdingt. Ja, definitiv. An och definitiv méi empfindlech. Da gëtt de rietsen AirPod aktivéiert. Vun denger Säit aus gesinn, de rietsen AirPod huet de Mikro. Nee, dat ass scho relativ gewollt vun hinnen. Pass op, déi meescht Leit si jo Rietshänner, ne? Also dinn déi meescht Leit riets hire Mikro, also hire Kopfhörer un. Also sinn déi meescht Leit, mat deenen hinne, mat deene si schwätzen, op hirer lénkser Säit, well se riets vun hinne stinn. Dat ass relativ gutt psychologesch geduecht. Äh, de, Also Mik vun de dohier. Mikro ass ëmmer lénks. Äh, jo, mee bei den AirPods riets. Ja, An et bei huet schonn, AirPods weess ech net, mee. et huet schonn hire Grond. Ech kéint fir Apple schaffen. Brudder, kaaft iech keng Airpods. Hat ech och net wëlles. Ech och net. Dat ass och meng Meenung. Ech hu meng Airpods bis elo méi laang wéi meng Apple ähm, Earpods an se halen halt einfach méi laang. A bis elo funktionéiert et mat Präis zu äh, halt, also wéi laang se halen. Oh, Cola Zero. Nee, ganz normal Cola. Uh. Ja. Normal léiwer wéi Zero oder Light? Ja. Zero. Ah, ech net. Zero. Ech hunn dee mega séissen. Nee, also, keng Ahnung. Ech weess net. Mir ass et mëttlerweil och schäisegal, mee. Ech hunn nämlech einfach dee séissen No-Goût vu Cola normal manner gäre wéi Cola Zero. Ah, An ech, ech ass bei Pepsi a Sprite genau d'selwecht. Ech hunn dee battere Goût bei Zero net gär. Okay, Also, ech hunn den, ech hunn mee, den halt léiwer. mee wann nëmme Zero do ass, ass et mer schäisegal, ne? Keng Ahnung. Okay, da kann den Erik zu Besuch kommen. Nee, ech hunn nach eng normal. Deemools wou den ähm, Asiat geliwwert huet, Ech krut muss mer soen, eng normal. Pepsi ass mer allgemeng vill ze séiss. Och ähm, Ja. 7 Up. Dat ass einfach ze séiss am Verglach zu Sprite. Mountain Dew? Jo, Mountain Dew drénkt een, mee fannen ech och, also mir Mountain Dew kafen ech net méi, well et einfach nëmme Waasser ass. Also Okay. du kriss am Fong näischt. Wann s de Mountain Dew eng Kéier afréiers. Na, na ni gemaach. Okay, mee herno, du mierks einfach, weess de, de Faarfstoff an den Zocker trennen sech einfach vum Waasser. An weess de, dann hues jo en Äisdéngen dran. Dat heescht, du drénks dann de Faarfstoff an den Zocker op ee Coup. Ja, also dat ass eng kleng Mini-Drëps, also dat ass net vill. Okay. An dann hues de halt nach dat ganzt Äis an der Fläsch. An wann s de dat no an no drénks, dat ass am Fong nëmme Waasser. Also et schmaacht wierklech nëmmen nach wéi Waasser, ne? Ech kann do halt guer net Also am. matschwätzen. Ech drénken halt u sech nëmme Zero-Produiten. Ech hunn déi halt Ja, léiwer, och vum ja. Goût hier. Nee, mee bei Mountain Dew drénks de am Fong Gréisstendeels Waasser, also keng Ahnung, du bezills do fir deier Waasser. Säitdeem kafen ech et net méi. Dat ass u sech Fiji. Wéi? Fiji-Waasser, mega deier. Ech mengen 2,50 Euro oder 3 Euro 500 Milliliter oder sou. Ah, wierklech? Uff. Jo, Dat ass mega nee. deier. Ech hunn eng Kéier probéiert an et ass halt Waasser. Also. Jo, nee, mee wéi gesot, also Et ass méi Waasser wéi ee mengt an zënter deem drénken ech et net méi, well Okay, krass. da kaf ech léiwer Cola. Do ass wéinstens 2 Drëttel Zocker. Ja, nee, nee, mee na, also keng Ahnung, och wann d'Cola agefruer ass, weess, dann hues de wéinst sou Cola-Äiswürfelen. Do trennt sech halt de Goût net vum, vum Waasser. Bei Mountain Dew mécht dat awer schonn. Ähm, mee ech fanne Pepsi, also keng Ahnung, ech hunn elo weder nach léiwer. Ech drénken halt einfach dat wat do ass. Ja. Mee ech fanne Pepsi schmaacht einfach wéi Calippo Colas Glacen. Ja, also mir ass et och relativ egal, mee ech fanne Pepsi ass einfach nach méi séiss wéi Ze Cola. séiss, ja. Ja. Mhm. Mir ass och relativ egal wéi eng Cola, obwuel sou sou Aldi Produkter, sou bëlleg Cola kréien ech net erof. Sou No Name Colaren. Freeway mengt ech heescht se. Ka sinn, ech weess et net wéi se heescht, mee ech weess also Pepsi oder Cola ass mer egal, mee iergend eng aner Mark ass mer sou scho bëssen ze weird. Africola geet och. An och déi. Africola a Fritz Cola ass mega gutt. Fritz Cola ass sou geil man, dat sinn déi eenzeg an Fritz Europa Cola déi. schmaacht wéi Cola Glace. Jo an d'Melon Soda vun hinnen ass sou geil man. Mega gutt. Jo den Honey Melon Goût man, oh ech ganze Summer ëmmer 5 Cajoe man am Keller ston. Oh mäi Gott. Ja, nee, ech. Geil. Sou göttlech, Mann. Also Coca-Cola mécht och äh, Melonsoda, mee nëmmen a Japan. Ja, okay, verschenkte Marché. Ja, verschenkt Potenzial halt. Mir drénke jo keng Meloune-Fantaen, jo, dat hunn ech rëm vergiess. Oder dat huet Coca-Cola vergiess. Ähm, et gëtt eng Grapefruit iergendeppes Fanta. Ja, ech So weess. Ja, mee dat ass kleng net dat Granaten. nämmlecht. Dat ass net dat Ja, mee déi nämmlecht. ass trotzdem mega gutt. Also, Ja, ja, net se esou ass gutt wéi Meloune Fanta, mee ech kréie Fanta, nenne mer d'Fanta Original, net erof. Ja, ech och net. Ech kréien souguer Ausschlag vun, keng Ahnung, kënschtlecher Orange. Ech weess och net, ech verdroen dat einfach net. Okay, dat ass krass. Ja. Ech verdroen einfach net kënschtlech Orange. Alles wat sou Kamellen-Orange an sou alles Orangegoût ass sou dégueulasse man. Also ech weess net op hie keng Fanta kann drénken, mee ech hunn wierklech guer net gär. Also sou Fanta normal, et ass mer ze séiss, et ass mer ze kënschtlech. Ech hunn net gär. Orangina am Géigensaz, mega lecker. Nee, kann ech och net drénken. Nee? Nee, also alles Also mat Orange Orangina ass hunn meng ech Säit. ëmmer sou Problem. Orangejus jo, awer alles anescht wat sou e bësse chemesch Orange benotzt Krass. geet net. Déi gutt Zort. Et deet mer leed. Ech hunn 3 Joer an Holland gewunnt. Ech fannen Orangina besser wéi Fanta. Wéi kënnt et aus Holland? Nee, mee an Holland gëtt halt éischter Orangina gedronk wéi Fanta. Deet mer leed. Okay. Mee ähm, et gëtt och Sinalco. Déi fannen Oh, ech och Sinalco okay. ass och gutt. Déi fannen ech Ja. och déck okay. Déi hu ech laang Zäit guer net kannt, weess de. Mee iergendwann hu mir ugefaange mat Sinalco kafen. An jo, déi sinn zimmlech gäil. Äh, ech hunn duerch e Kolleeg kennegeléiert. Wat e bësse witzeg ass, ass halt Sinalco mat Alko ass mega gutt, mee. Ja. Ja. Holunder? Ja, dat, ja. Okay, krass. Si hu sou vill Marken, Mann. Na nie probéiert. Mee dat ass och schwéier drun ze kommen. Et ass meng ech nëmmen ee Grossist hei am Land deen se verkeeft gell. Dat ass de Ruppert. Äh, ja okay gutt, do bestelle mer vun dohier let's go. Ja ja nee mee weess de Munhowen oder sou hunn guer net am Angebot. Ah dat ass miesen. Ja. Souwisou hei am Land ass halt ëmmer e bësse schwiereg vun wat hues de, wat kriss de a wou kanns de et bestellen. Mhm. Mee zum Beispill déi ganz Ketten déi zum Fabrique gehéiert, ech weess net, Tage, nee wéi heeschen se, ah ech weess et net, mee si hunn halt sou puer Restauranten am Land an déi schaffen all mat Fritz Cola. Oh, guer keng Ahnung zu wat Fritz Cola gehéiert. Nee, ech schwätze elo vun der Restaurantketten do. Ech weess och net méi wéi se heeschen, mee et fale puer Restauranten do drënner, och den Hitch an esou. Mee Oh, dat déi, kënne mer nokucken. déi schaffen all Okay. mat Fritz Cola. Do kriss keng normal Cola. De Meat Point heescht een, den d'Fabrik, den Hitch. Ah, ma déi gehéieren alleguerten zu deem selwechten Typ. Ja, Ähm, dat ja. ass genau wéi deen een Bistro zu Éilereng. Äh, den äh, Moustache mengs de oder ween? Nee, nee. Ah, gëff mer eng Sekonn. Mee ja, also déi gehéieren all zum gläiche Franchise. Concept a Partners. Ah ja, okay. Jo, ma beim Meat Point kanns de anscheinend, also ech hunn anscheinend do keng gro Fleesch geess, lel. Ech héieren net, muss schonn iwwersetzen. Dat ass kee Problem, dat ass e bësse gefillt Ehestreit. Ah, Also, okay. okay. Oh nee, Luca. Oh nee, Luca. Ech hu Jongfra héieren. Ech weess net, ob dat richteg ass. Oliver, Noah a Cheyenne. Déi Nimm komme mer bekannt vir. Ja, naja. Whatever. Ja. Oh, ech héieren den Luca net no genuch. Ech héieren dech net no genuch. Oh komm, das sind halt die Joer, ech dierf dat. Ja, haut däerf jiddereen alles. Zuck um 3 Auer moies. Nee, erwësch mech net muer de Moien, dat ass e bësse schlecht. Da sinn se jo, wat leeft? Wéi war d'Nuecht? Gutt gefeiert? Bah, et geet, et leeft besser wéi ech geduecht hu, well mir si scho gläich 4 Auer moies. Ech wëll net. What? Ja, dat ass der krass, gell? Hm? 4 Auer moies, dat ass, dat ass scho krass moies. Beim 5 Auer ass schon den Dag reset. Nee, wierklech net express, mee du bass wierklech lues. Ah, wann ee mat mir schwätzt, onbedéngt iwwersetze, well Ech probéieren. Ech si wierklech net an der Konditioun fir ze iwwersetzen. Nee, mee einfach sou wat gesot ginn ass. Ah, méi cool wéi de Luca? Ech denken net. De Luca kennt d'Schicherei. Mee wat huet dat mat mir ze dinn? Net mat dir, mam Luca. Ah, mee jo, mee nëmmen déi Saachen, wou si mat mir schwätzen. Ech probéieren. Deng Frëndin. Eisbergtapete. Oh, Luca. Ja, Luca, hol den Headset, komm online. Allen. Hä, wieso héiert hatt mech sou gutt a wieso ass hatt sou gutt an der Qualitéit? Ass hatt sou gutt an der Qualitéit? Dat ass jo okay. An du bass jo och ganz léif, mee wieso héiers du eis besser wéi de Luca? Okay, dat wosst ech net. Dann wënschen ech eng gutt Nuecht. Gutt Nuecht. Oh, you never know. Et gi vill Leit, déi irgendwie den Headset un, äh, d'AirPods un hunn amplaz vum Headset. Ja, okay, sorry. Okay, ech weess net wéi deng Frëndin heescht. Ech nennen hatt elo einfach Elisabeth. Lisbeth. Jasmin? Okay. Das ist alles okay. Äh, ech weess net wéi ech da äntwerte soll. Ech héieren dech quasi irgendwie nëmmen zu 50 Prozent, mee. Ja, dat wier relativ schéin. Gelift? Ech weess et net. Awer dat ass alles okay. Also schéint nach Joer oder sou, keng Ahnung. Jo, bis gläich, Joé. Jo, bis Merci. gläich. Dat ass awer riets ähm, per Default. Du kanns awer ëmstellen an den Bluetooth-Optionen. So zenséiert. Sorry. Das Okay. vielleicht besser. Gutt Ech Nuecht. wënschen eng gutt Nuecht. Bis Merci haut. lech. Vielleicht. Awer da ganz mat déiwer Stëmm. Ech dech och. Gutt Nuecht. Dat Luca, dat souwisou wéi ëmmer. An och dem Jasmin eng schéin Nuecht, gell? Merci gläichfalls. Nighty night. Night. Ah, freck. Ech si gefillt schonn dräimol drëms gebiede gi fir méi lues ze sinn, mee ja. Oh, ech nach net, Mann. Jo, mee ech liewen an engem aneren Haushalt. Raum do. WP. Merci. Dat ass sou spéit, ech vergiessen souguer de Leit ze äntwerten. Rip. Kee Problem. Sou, Joé ass rëm do, rëm do, huet de gesot, sou, ok. Error, Error. Oh mein Gott. Oh fuck. Weess de virdru soos, haut ass alles erlaabt. Ja. Si sou frou, dass ech haut einfach doheem bliwwe sinn. Krank gemellt oder wéi hues gemeet? Nee, nee, am Sënn vun Kollegen. Ech hunn halt Ah. am Sënn vu Corona an och wéinst mengen Elteren einfach all Mënsch ofgesot, fir net ze soen, jo, ech gi bei hien, mee net bei dech, ne, esou fir Leit iergendwéi ze bevorzugen oder ze benodeelegen. Mee. Dir sidd all schäiss, kommt bei mech. Nee, ech hunn einfach all Mënsch gesot, sorry, ech soen einfach jidderengem of. Dat ass einfach esou. An jo, ech war doheem an ech mengen, et war déi besser Optioun. Bah, ass da vill iwwerhaapt gelaf? Also, jo, partyméisseg ass jo wahrscheinlech nix gelaf am ganze Land. Bei mir oder bei de Kollegen? Ja, déi allgemeng. Vun deem wat ech matkrut, Snapchat-méisseg an Instagram-méisseg dach relativ vill. Oh Mann. Mee do mécht jidderee wéi e wëll. Also jiddereen huet jo säi Grond fir sech mat Leit ze treffen an duerno Quarantän ze man an esou an dat ass jo ok. Ech treffe mech jo dofir extra mat kengem. Jo, jo. Nee, mee ech versti es net, dass Leit dat einfach net verstinn, einfach mol méi lues ze man fir e Joer. Ja, mee ech, ech verstinn och, wéisou Leit net verzichte wëllen. Also wa Leit soen, Ja, okay. okay, mee et sinn grad déi, déi halt och all Weekends feieren, weess de, sou. De Witz ass jo bei mir an der Frëndschaft sech net. Also bei mir hu vill Leit gesot, okay, ech hunn elo mega laang verzicht, säit gefillt ähm, Oktober un. Mhm. An ech krut gesot, da kann ech normal Chrëschtdag feieren, ech kann normal Silvester feieren. A wa Leit da soen, okay, elo feieren ech normal Silvester, dann ass dat fir mech okay. Ech man net. Ech kann dat fir mech net verantworten, ech kann dat fir mäi Gewëssen net verantworten an dann ass dat okay. Ja. An dofir sinn ech hei. Hello. Mhm, mhm. Mee, Nee, nee, scho verständlech. Nee, mee ech kennen halt och Kandidaten, déi Jo, wéi soll ech soen, déi sinn einfach Einfach net ze hëllefen. Einfach direkt aus der Frëndschaft lech, ciao. Ja, dat net, mee heiansdo denken ech mer esou, ja, okay. Okay. Nee, ech sinn ee vun deene Gudden a meng Kolleege sinn ee vun deene Gudden, dofir dat passt. Joa. Ech wäert muer esou de ganzen Dag schlofen, ma mäi Rhythmus ass lo am Aarsch. Ech gi lo zu engem, zu enger nachtaktiver Eil. Äh, mäi Schlofrhythmus ass schon fir gefillt en halleft Joer am Aarsch. Ah jo, nee, stëmmt, am Fong wollt ech ufänken, also lo haut ass Ausnam, jo, mee am Fong wollt ech ëmmer méi fréi schlofe goen an och moies fréi opstoen. Well, keng Ahnung, Weekends sinn halt ëmmer esou, ja, esou 3 Auer moies schlofe goen an dann um 15 Auer opstoen. Oh mäi Gott. Doru gewinnt sech de Kierper ganz schnell ganz gären. Weess de wat e bësse witzeg ass? Ech sinn all Dag esou géint zwou, e bësse méi fréi, e bësse méi spéit schlofe gaangen an ech si réischt géint 5 oder 6 ageschlof. Also RIP. Jo. Nee mee keng Ahnung, also weess de wann s de esou Handaarbecht oder esou Schäiss méchs, dann ass esou spéit schlofe goen hunn ech kee Problem mat. Also also moies opstoen an dann esou aktiv awer sinn. Mee Büroaarbecht ass fir ze katzen, ma wann s de Ech net genuch weess. Schlof hues. Ech weess, als Bachelorarbecht-Student ass dat mëll, dat ass esou Nee, komplett mee domm. ass um Büro sëtzt, Mann, ech schwier der, Mann, dat ass e Kampf, fir do wakereg ze bleiwen. Mee weess de, wann s de awer esou hand, handlech Saache méchs, sou Këschten hiewen oder sou, dat ass absolut kee Problem, dat Ja, geet wenn s de einfach. eppes méchs. Jo, mee um Büro sëtzen an, oh, déi steril, Keng Ahnung, Kuliss do an sou, boah, ech weess net, Mann, Knockout. Ja, ja. Ui. Mee keng Ahnung, sou, ech kennen och Leit, déi halt elo schaffe ginn. An do denke ech mer och Ëm sou. 3 Auer moies? Äh, ja, also, Also dann 2 Auer Nuetsschicht. moies, ja. Wow. Ech, well de Witz ass, weess de, ech spille jo ëmmer owends dann ëmmer e bësse Rocket League, dann ass hien och online an da spillen ech mat him an dann iergendwann seet se, se mécht sech elo prett fir d'Aarbecht. Ja, an ech denk mer sou. Okay, dat ass krass. Right. Ja, an en anere Bréifdréier, deen äh, steet dann um 4 Auer moies op. Also deen ass dann, deen ass dann owends, also um 3 Auer moies, also wann ech dann nach am Call sinn, da kënnt deen alt och nach an de Call, weess de. An dann iergendwann seet hien alt och, elo geet e schaffe, weess de, hien ass grad opgestan fir schaffen ze goen. Um zwou Auer moies sou. Also ech hu bis elo just eng eng Zäit laang Nuetsschicht gemaach, wéi ech Stage am Altersheem hat. An fir mech war et ok, mee déi meescht waren iergendwéi iwwelst krass midd oder geschlaucht oder sou. Uff, geschitt eigentlech Vun vill am dahier. Altersheim an der Nuecht? Jo, dat ass guer net, also et et kléngt witzeg, mee et ass krass. Also du hues Leit, déi si sou, jo ech si grad gefall, ech kréien net méi gutt Loft. An du bass esou, hm, ok, let's go. Mee al Leit schlofen och manner, oder? Ja, déi stinn iergendwéi, keng Ahnung, déi ginn iergendwéi um zwou Auer moies an d'Bett, also wéi mir Gamer, an dann iergendwéi ëm 6 Auer moies sinn se wakereg an war sou, okay, let's, also mir maachen iergendeppes mat hinne. Mee ass do keng esou Bettruhe? Also ech weess elo net wéi et an dem Altersheim ausgesäit, ech hu keng Ahnung, gell, mee ass do net iergendwann Schluss oder esou? Souwisou, mee also zum Beispill meng, bei mir war et esou, ech souz einfach um Gank a wann hien dee wakereg war an en huet trëppele gaangen ass, da souz ech do an ech hunn och mat him geschwat. Also et war, et war easy, mee et war awer och heiansdo e bëssen kriddeleg, also wierklech esou Leit wou geduecht hunn, se giffen elo iergendwéi en Häerzinfarkt kréien, da bass de esou, mär ruffen elo eng Ambulanz a mär fueren do mat. Ech hunn d'Gefill, d'Ambulanz gëtt zimmlech oft bei esou Fäll Ja. geruff, also esou, Ja. äh, wou al Leit mengen, se hätten eppes. Ja, natierlech. Also du kanns halt net drop uleeën, ne? Mhm. Wa wierklech eppes ass, Ja, dann ja, hues verkackt natierlech, wann du se net natierlech, ja. Ech hat dee Fall och elo fir d'lescht nach mat menger Si hat halt och esou gesot, si ass guer net gutt, si fillt sech wéi wann se géif stierwen, weess de. Well och, Mhm. se wollt och direkt Ambulanz ruffen. Hu mer och gemeet. Ja, verstinn ech. Also. Problem hei ass, huet sech halt herno rausgestallt, ähm, e gudde Kolleg vun hir ass halt verstuerwen. Mhm. An si huet halt dovunner Schock krut, well si huet halt matkrut, wéi en ëmgefall war, weess de. Mee am Allgemengen, léiwer du ruffs eng Kéier ze vill d'Ambulanz wéi eng Kéier net genuch. Ja, dat, Also, ja, et deet mer ja, halt leed fir déi natierlech. Leit, déi op d'Ambulanz fueren, ne. Mhm. Déi, déi hunn halt méi Aarbecht, mee du bass halt einfach fir dech selwer sécher an du kanns soen, okay, mir hunn alles gemaach, wat mer konnten. Ja, ja. Ja, aber Ambulanz ze ruffen ass nach okay. Äh, just. Éiweg Police a Pompjeeë ruffe fir guer näischt, dat ass schonn e bësse lästeg. Okay, dat hunn ech deemools net gemaach, mee jo. Ja, ja. Nee, mee ech soe just, ne, also bei Ambulanz ass et vläicht nach okay, well, keng Ahnung, deen, deen et concernéiert, dee fillt sech, deen huet schonn e Grond fir esou eppes ze soen. Ech mengen, och wann et net vu bausse esou ausgesäit. Jo, 100 Prozent. Iwwerens un den Chat, mir si lo Januar, allerdéngs kënnt näischt Interessantes am Januar wat Käferen a Fësch ugeet. Also wéi sot, d'Meeresdéiere waarde mer lo op den Abrëll an de Mee, do kommen déi zwee lescht Déieren dann endlech eraus. Also erwaart iech dës, also am Januar keen Update Stream, dat ass halt am Fong deen dee mer elo grad am Gaang sinn. Oh, Freck, mee weess de wat? Jo. Ech mengen, ech Oh giff iech nee. elo loossen. Ech brauch mäi Schéinheetsschlofkummer an sou elle wéi ech sinn. Wéi Steve. Ech brauch dat. Na, Kannst, komm. du kannst op d'mannst 5 Schéinheetsschlofen aussetzen. Dach. Wéinstens de Bart bleift, ne? Mee, ähm, Mäi nee, Bart ech ass loossen haut iech gaang. trotzdem elo. Oh nee. Dach, deen huet haut gesot, oh nee, Äddi. Ah, ech sot, du gesäis esou gutt aus mat Baart an Nee, da mécht Mann. mir fort. Alter, Mann, ech haasse Baart. Ja, ech weess, Wanns awer de et gesäit ëss, gutt Mann. aus. De Baart ass einfach mat, Mann. Ech weess, du hues herno nach eppes. Super, hör mal. Ech meng, ech packen och net méi esou laang. Nee, mee also ech, ech, ech loossen mech wierklech elo Jo, scho, jo. well Gutt Nuecht. ech mierken et bei mir. Jo, okay, Stress. Jee, gutt Nuecht an mir héieren eis haut Jo, oder wanns du um muer. 9 Auer wakereg bass, bass de nach on Stream. Ah nee, definitiv net. Okay. Wéi laang Okay. wëlls du streamen? Ja, bis Salut. 9 Auer, bis dass de Buttek opgeet. Gutt Nuecht. Ech weess net, wéi laang s du nach wëlles hues, mee. Ech weess et net. Ech sinn komplett, meng Insel komplett ëm ze dekoréieren. Ech géif jo ganz gär nach ee fannen, deen Zylindere verkeeft, mee et ass och kee méi online, weess de. Nee. Ech hunn déi Faarf just net. Du hues awer Zylinder, ne? Jo. Brauchs de déi Spazit? Well da kommen ech bis laanscht. Nee, ech brauch déi net. Okay. Ech si keen Sammelfrënd vu sou eppes. Jo, okay, fair enough. Ah, merde, ech hu vergiess dem Steve Merci ze soen. Wéinst? Ma dass en an de Stream komm ass, e bësse Gesellschaft geleescht huet. Oh. Oh, Wreck. Nee. Wie hat so geschrieben? Ah, ech war dat. Ah. Krisch das Rezept der Whistal? Nee, dat Ah, ass et. Steve Eng ass soll da. spillen. Wat feelt der dann? Ah, du hues guer näischt, oder? Äh, äh. Ma ech kann der eppes schécken. Komm. Ech muss sowieso Gëtt Bréif virgeholl, ech mol kucken, wéi dës eppes nozehuelen. So. Hunn ech op Stream gesot. Voilà. Dir hutt matkrut. Voilà. Bingo spillt rëm Animal Crossing méi aktiv. Kucken ech an engems wéi vill Bréiwer ech nach muss verschécken. Sinn der net méi sou vill. So, warte mal. Du hëls dech ewéi beim Wuert, Steve. Okay. Okay, Steve. Okay. Äh. Wie war de Bewunner noch so spät wakereg? Ah ja? Aber haut ass speziell. war dann dat allerlängst wat s de bis elo gemat hues vu waakreg bleiwen? Vu waakreg bleiwen? Ja. Dat längst wat Ja. ech wou ech waakreg bliwwe sinn. Oh. Also bei TL So, hat mer so. mol zimmlech oft 4 Auer sou 4:50. Also ech op jeweils mol. Oh, geil Zäiten, ja, jo. Ja, ja, déi al Zäiten. Soss jo Déi waren okay, wann ech weess net op ee Gameland ka mat dat matziele mee okay dat war Ech rechnen net domat bäi. dat war Vergiess jo et. a mengem Fall waren dat 47 Stonnen. Ech hunn nëmmen eng Stonn gepennt ganz zum Schluss. Ja okay nee. Ech war quasi quasi zwee Deeg wakereg. Ah. War quasi zwee Deeg wakereg ja. Et war Krass. ellen. An dann mécht de Kierper iergendwann net méi mat. Ja, ja. Mee esou elo Gaming Session méisseg hunn ech et. Gaming Session. Also d'Wahlen dëst Joer an Amerika, déi hat ech verfollegt, do war ech nach um 8 Auer waakreg. Mee ech mengen mäin längst Dénge war bis 10 Auer moies. Moment, Äh. wat schreifs du? Zänn wäschen a sou. Don't be Ah, mad. Wéi, wat? Wéi Zänn wäschen, hä? 4 Deeg giff ech soen. Mir ginn nach Fotoen, wou ech einfach do Leit pennen. Wat? Moment, a wéi enger Welt ass de Steve lo? Hu mir iech eppes vun Zännwäsche gesot? Ech An weess. du bleifs 4 Deeg wakerg, Steve, um Stéck, ouni ze schlofen. Wéi mëss du dat? An du, ah, an hie pennt einfach op Leit. Nice, einfach mol d'Leit als Matratz benotzen. Mee 4 Deeg, holy shit, wat war dat dann? Also, wat hues de do gemeet? Wat hues de foutéiert? Oi, oi, oi. Ah, okay. Okay, Ah, so. Wéi? Hä? Du hëls der fir d'Zänn ze wäschen, oder wéi? Oder wat? Ech checke guer näischt méi. Mee dat mat deene 4 Deeg, dat muss de mer awer erzielen. Ok, also du hues all Dag bei enger anerer Persoun gezockt. Holy fuck. An dat 4 Deeg um Stéck. Puh. Ouni schlofen ze goen. Uff. Also ech hunn dat scho fréier net gepackt, mee haut géif ech dat guer net packen. Also pff, zwee Deeg, also ech hu jo mat Gameland quasi de Maximum auserschöpft, also zwee Deeg jo. Keng Ahnung ob ech nach kéint weiderman dono, mee ech war frou fir dono am Bett ze leien halt. Mee ech hunn e puer Fotoe wou ech mat engem engem C plus plus Buch op engem sengem Stull schlofen. Wéi, an C plus plus Buch ass deng Decken oder wat? Nice, déi Foto muss de mer muer enker schécken. Kanns du C++? Also programméiers du, Steve, oder, oder war dat einfach sou? So, der ech kënnt gläich kënnt gläich op DC. Ah, op Discord, okay. Gëff mer eng Sekonn. Oh, nee. Et war eng Schnapsidee dat deemools ze léieren. Ah ja, okay. Understand. Also meng Insel ännert sech elo och d'nächst Joer komplett. Ech wëll do en ganz anert Thema erabréngen. Ech wëll meng Insel sou op 5 Biomer andeelen. Nee, dat kann ech net. Géif et och nimools kënnen. Mee wahrscheinlech sou dorëmmer nodeems déi Serie fäerdeg ass mat menge Streams, also am Mäerz, an da fänken ech domat un. Mol kucken, ech weess nach net genau wéi ech et maan, mee ech wëll awer sou eppes duerchzéien, also ech wëll meng Insel bëssen anescht maan. Oh Peter Steve Mann. Rip. Do wëll ee gär Geschicht gär hunn. Do war ee midd. Oh nee. Gutt, dass ni sou eng Foto vu mir irgendwou gelant ass am Netz. Nein, dat bass nach du. Hm? Ach Gott, meng Stëmm geet fort. Rip. Dann drénk eppes. Sot de Schnapsidee. An dann ëm 4 Auer moies vun Diddeleng op Esch mam Bus an ze vill am Blutt. Rip. Ass hie rëm online? Du bass ëmmer do. An do kënnt mhm. schon nees e Ballon. Also Ballonen sinn haut gutt komm, mee mir hunn och gutt Items gesammelt. Ah, ech weess net, ech kann dech net alleng loossen. Sorry. Ist okay. Da seet se, geet schlofen, da gëtt erëm. Ja, keng Ahnung. Ech lauschteren gutt Musek an das it's like that. Dann welcome back. Wéi Ja, gesot, mee ech weess net, wéi hol mech laang. beim Wuert, gell? Ja, guer kee Problem. Also Joé, ech war halt soss, wéi ech sou, keng Ahnung, 19, 20 war, dat ass elo zwee Joer hier oder sou, ech war halt einfach den iwwelsten Idiot. Rowdy. Na, dat net, mee also ech sinn halt zum Deel och vun Esch erëm zréck iergendwéi op Keel getrëppelt oder sou mat enger Gamecube oder sou. Dat ass komplett domm. Okay, mir hunn et och scho fäerdeg bruecht um 2 Auer moies nach an den Auto ze klammen an op Mäerzeg ze fueren an de Burger King an sou Zeenen, weess de. Oh geil. Ja. Ech hat deemools och nach kee Führerschäin, dofir si getrëppelt. Sou laanscht d'Autobunn. Also keng Ahnung, Wat? sou spéit nach Ähm. sou Aktiounen starten, dat hate mir zwar och. Konnt ee jo deemools och nach maachen. Deemools war jo och nach alles op. Rip. Gott, Joé, Mann. Wann dee ganze Covid-Schäiss futti ass, Ja, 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 eriwwer ja. ass, Mann, ech schwéieren der 3 Auer moies Burger King. Ja. Wéi gesot, bei mir ass och schon eng hallef Joer och Ëmzuchstress dann. Also wann s kanns bis op Bieles fueren, ech sinn dobäi. No Covid. Ja, bah, ouni Covid geet alles, Mann. Oh, frei. Ech kommen dech sou eppes besichen an da gi mer Ach, Burger gönn King. der, ech sinn dobäi. Gi mer Burger King. Oh Mann, Et- ja, gëtt Zäit, dass déi Zäit erëm zréckkënnt, Mann. Äh, Ech fand dat Event awer ähm, relativ interessant. So während Covid hunn ech gesot, ja, okay, vielleicht gëtt so en Ëmdenken. An lo so, Bruder, no Covid, 3 Joer moies Burger King. Ja. Come on, man. Nee, kloer. Halt op, ech hun näischt méi ze iessen, mir komme. Ja, Halt op, nee, Allen. dat ass dat, wat du Halt op, weess- ech kréien nach Honger. Ja, Halt nee. op, halt op. Nee, nee, dat ass halt de Problem, weess de. Normalerweis hues halt zu all Zäit iergendeppes fir z'iessen oder iergendwou, wou s de hifuere kanns. An de Moment schonn um 9 Auer einfach näischt méi, weess de, sou, äh. Oh, am Deel, weess du, wat fir Deel Frankräich schon ass? Du muss du schon op 6 Auer schon doheem. Dat ass der krass, gell? Ech si gläich erëm do. Ah, oh Gott, Ja. si hunn nach. Ausgangssperre um 6. Okay. Lel. Ja. Sinn op Ausgangssperre op 18 Auer schon. Ach so, okay. Ja, ja, ja. Ech kennen een, dee wunnt a Frankräich, awer ech hat elo kee Kontakt méi mat deem. Verschidden Deeler Deemools war et vum. nach bis 9 Auer. Ech weess et, mir maachen alles no wat d'Fransouse maachen. Jo, oder déi Däitsch. Also, keine Ja, Ahnung, mir kucke ja, ja. souwisou nëmmen den aneren no a maachen dat nämmlecht. Zemools ech war haut am Buttek, gell, zu Iechternach, do ass sou eng Rewe, du kanns alles kafen wat s du wëlls, och elektronesch Saachen, ne. Rewe? Zu Iechternach? Ja, ja, do ass en Rewe. Ah, okay. An och Gedrénksbuttek och dobäi. Hm. Haut nach eppes siche gaangen fir den Owend. Mee dat hunn ech schonn giess, hunn ech schonn giess. Mm. Ja, dat ass. Hm. Muschelgräber. Ah. Déi kéint een eventuell haut den Owend nach man. Meilensteine, was ist das genau jetzt neu? Meilen für Meilen, so komisch das klingt. Aber du kannst Meilen sammeln, indem du Meilen sammelst. Jetzt neu nur bei Noob Meilen Plus, Noob Meilen Plus in Produkten. Hm. Uiuiui. Ah, okay, das sind die Missionen Level. Ja, okay. Hilfe. Oh. Das ist, sind Wespen und das ist der Geburtstag. Okay. Countdown Feier. Du hast beim Countdown des neuen Jahres Leute zum guten Start für dieses Jahr gibt es jetzt noch einen Haufen Wein. Okay, nice. Oh, Mama, de Muschelgräber. Wëll een Achievement sammele goen. Jo, Okay. ja, irgendwann müssen déi och duerch sinn. An déi einfach, déi kann ee jo direkt maachen. Ah, ech hunn einfach keng Idee, wéi Design ech soll maachen. Ah, ass ze spéit. Mein Kiosk. Hm. Ja, fir dech ass d'Fro mol, hues de en Thema, wou s de wëlls maachen oder esou? Erik, da spéit, gell? Mein Kiosk komplett. Hm. Oh, okay. Also einfach nëmmen déi Dénger do ausgraben. Wéi sot de Sam Shane, meng Insel ass eng komplett genial gezunn ginn. Amerikaner. Keine Ahnung, irgendwie schon bëssen hochrepéiert. Keng Ahnung. Och mat den Haiser, wou se stinn. Ja, dat wëll ech halt grad anescht man. Well meng Haiser stinn och alleguer op enger Linn. Ech wëll do e bësse Variant drabréngen. Variatioun. Ass dat een Thema elo? Ech wëll sou mat 5 Biomer schaffen, also dass d'Insel sou a 5 gedeelt ass. An jo, all Insel sou bësse säin Thema huet, sou asiatesch, Wüste. Keng Ahnung, ech hu keng Deel gemaach und war et och schon. Womit ech zefridde sinn an soss näischt méi nokomm ass. Oh Mann. Nach so viel Unkraut festzuhören. Oh, oh, pardon, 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 pardon. Ah. Ah, bei mir kënnt och een. Ja. Was sei dran? E Marlin Wandschmuck. Äh. Muss direkt ukucken. Verschwindmauer. Ja, ja, ich muss sowieso ans Haus rausgehen. Hm? Do sinn ech och erëm. Äh. An ech haut mein éischte perfekte Schnéimännche gebaut. Nice. Ech muss der nach 4 bauen. Da sinn ech domat duerch. So, wéi gesäis du dann aus? Ah, nee, das ist nee. Gott sei Dank beweegt en sech net, wanns nee. Wie war? Ech probéiere mech elo anzeklinken. Wat war dat lescht Thema? Äh, ech hunn iwwer meng Insel geschwat, wéi ech déi wëll ëmbauen. A soss weess ech awer och net méi. Soss weess ech et och net méi. Hm. Soll ech e bëssen eppes bréngen? Jo, du kanns roueg mat engem Thema kommen. Okay. Also ech fänken och un domat. Mhm. Wann der 2020 eppes änneren hätt kéinten, wat wier et gewiescht? Bei mir ass et ganz einfach a ganz kloer. Ech hätt virun allem mat deene Leit, mat deenen ech méi ze dinn hat dëst Joer, méi ze di gehat. Also keng Ahnung, ech weess net. Am Allgemengen, ech hätt einfach méi gesot, jo kommt laanscht, kommt mir maachen eppes, komm mir maachen hei, komm mir maachen do. Mee iergendwéi war esou, jo dëst Joer maachen ech e bësse méi lues an duerno war 2020 an ech war esou, dëst Joer maache mer ganz lues. Ja. Äh, ech verstinn deng Fro net. Also eppes wat een esou einfach esou ännere kann oder? Soe mer esou, du kanns och mat an d'nächst Joer huelen, mee wat häss de 2020 geännert, wann s de d'Méiglechkeet häss? Oh nee. Ja mee egal, och onrealistesch Saachen oder wéi? Kloer, natierlech, wisou net? Ähm. Erik. Nee. Oh. Wat hätt ech geännert? Ah, ganz, ah, ganz éierlech, ech, also, kléngt vläicht blöd, mee ech wär fir 400 Euro a Japan geflunn. Trotz Covid? Jo, am Abrëll hätt ech easy de Fliger sollten huele fir a Japan ze profitéieren, trotz Covid. Dat ass mengen ech eppes wou ech lo direkt giff soen, well wéi gesot d'Joer ass halt net vill geschitt, konnt een net vill falsch man oder richteg. Mä jo wéi gesot deemools waren d'Präisser 400 Euro aller-retour, also 200 Euro de Fliger dohin an 200 zréck. Dat ass wierklech krass. Jo an Japan weess de war jo lo net sou krass mat Covid betraff, ne trotzdem also dat hätt ech gemat. Am Abrëll hate mer souwisou esou, keng Ahnung, zwëschent eng a 4 Persounen den Dag. Also et war wierklech elo net. Nee, mee Do war alles, ja. dat eenzegt wat mech halt géif stéieren ass halt dass de d'Mask während dem ganze Fliger misst droen, mee bon, wär mer dann nach egal, d'Haaptsaach du bass bëlleg a Japan komm. Schlofpëlle Lego. Ah ja. Jo, am Schlofpëllen. Fong jo. Mee ech packen och scho sou ze schlofen am Fliger, also ech brauch do keng Medikamenter déi hëllefen. An du Joé? Also wat ech kéint änneren? Uff. Dës Joer wierklech komplett drëmeg hier. Äh, wat ech kéint ännere wëllt. Keng Ahnung, ech weess net. Ah. Ech weess net. Nee, zu Themeren, ech weess net. Dat sinn Themeren. Well, weess de, elo wou ech driwwer nodenken, Japan heescht jo net an enger Grousstad onbedéngt sinn. Ech meng grad dëst Joer hätt een da kéinten halt grad an d'Natur fléien, also iergendwéi op op déi nërdlechst Insel oder sou an dann do an d'Bierger goen oder sou. Ech mengen, et muss jo net ëmmer déi Grousstad sinn, well do wär jo souwisou alles zou gewiescht. Mee grad um Land, Japan huet eng fantastesch Natur, ne? Hätt ee sollte wierklech man. Ah, wéi gesot, wär elo wierklech komm. Ech wär och iergendswéi Vakanzsonne maachen, mee ja, momentan keng Schaff. Ja. Awer iergendswann geet dat wieder. Definitiv. Ey, den Toshiko ass jo do. Gell, beschte Mann. Salut, salut Toshiko. Beschte Mann, den. Ech hu guer net op den Chat gekuckt an jo, also ech sinn nach bis 9 Auer moies do. Ja. Mee du sees nërdlech Insel, wat mengs de domadder? Nee, südlechst sot ech. Also Hm, Japan südlechst, ass okay. jo a 4 Haaptinselen opgedeelt. An Okay, grad, na, grad, Okinawa ass awer net südlech. wat? Ishigaki? Nee, ech hu guer keng Ahnung. Wat kucks du, Mann? Guer näischt. Wat ass Brauch een Ishigaki? Ech brauch een aus dem Kapp eraus, deet mer leed. Oh Mann. Oh nee. Merci. Oh. Merci Cornelia. Wéinst dir sinn schon Wespen gepickt ginn. ah. Erik, Hm? däi Stream ass guer esou vill hannendra wéi ech geduecht hunn. Nee? Deng Auer wiesselt quasi mat menger. Ah, okay, nice. Also op Kyushu géif ech fléien. Oder op Hokkaido. Okay, Hokkaido kennen ech, dat geet. Ja, das sinn och Regionen a Pokémon. Da fänkt se einfach Glumanda. Nee, du kriegst de keng Glumanda. Nee, ähm, jo, also wéi gesot, bis elo war ech wéi gesot nëmmen op, op der Haaptinsel op Honshu an äh, mat Tokio an Osaka. Awer Wann s de an d'Natur wëlls, géif ech der uroden d'nërdlechst Insel ze huelen, mat de Schnéidierfer, oder déi südlechst, déi awer och manner Natur bitt, mee méi sou e méi aalt Zäitalter aus der japanescher Kultur. Déi allerschéinst Naturplaze sinn natierlech och op der Haaptinsel, grad sou eppes wéi den, jo, wéi de Fuji oder Akita ass eng schéin Uertschaft, déi hunn fantastesch Waasserfäller. Ass Akita keen Hond? Dach, dass Akita ass am Fong d'Duerf wou déi Rass hierkënnt. Krass Mann, Ja, haut déi nach eppes déi bäigeléiert. Uertschaft ass einfach no deem Hond benannt. Wat schreifs Okay. du? Ech wëll an Shirakawa goen. Shirakawa-go oder wat? Du waars och nach ni Toshiko, ne? In Japan. Also wéi gesot, ech So, roden na. jidderengem un, dass. No ko Pardon. Wat ass? Wat soss du? No Corona huet den Erik einfach sou eng Reisegruppe vu 25 Leit, Ja, déi ech mat wollt him op Ech Japan wollt sowieso ginn. irgendwann eng Kéier dohinner goen. Nee, mee et ass wierklech derwäert. Also et ass sou en ziviliséiert Land, man, et ass Wahnsinn. Kritt ee sou Flemm vun Europa, gell, mee bis do wou. Mm. Wou ass Nintendo Land? Oder Also Nintendo World? Nee, Osaka. Super Mario World. Super Nintendo Land oder wéi et heescht. An Osaka. Do ginn et am Fong déi nächst Ah, Kéier okay. hin. Also déi nächst Kéier wann ech do eroffléien, ass dat um Programm. Also do wäerte mer dann Dann an äh, Tokio, Universal Studios. mir wäerten Ja. eis an Tokio niddersetzen a an iergendengem Hotel, awer dann gréisstendeels mam Shinkansen erof op Osaka an d'Universal Studios, jo. Mol kucken wéi mer dat man. Vläicht och Osaka einfach als Main Stad buchen, keng Ahnung. Mee Osaka ass méi, also Osaka ass vill méi wëll wéi Tokio. Tokio ass sou wierklech sou, keng Ahnung. D'Leit sinn all sou mega calm an sou. An Osaka sinn d'Leit heavy Party. Also ech kenne mech elo zu Osaka net esou aus, mee ech weess dass entweder an oder niewent Osaka Kobe läit. Äh, Kobe um, läit do awer net Geilt bei, Fleesch. ja, awer net bei Osaka. Also du fiers awer Okay. e bëssen am Zuch. Ja, kloer, kloer. Nee, mee och op der Nordinsel gesäis de halt déi Schnéidierfer esou, dat ass bestëmmt och mega impressionant. An du ëss dann einfach Sukiyaki an sengem Iglo. Oh, Dat wéi ass geil. sou cool, Mann. Op um Feier hues de einfach däin Sukiyaki, Mann. Oh. D'Japaner, Mann. Kichen. Och. Göttlech. Ja. Ech sot mer, Mann, iergendwann sees mer eng Kéier, wéi et schmaache soll, an da léieren ech dat. Oh jo. Hm. Nee, mee keng Ahnung, weess de, wat, wat ech einfach net verstinn, dass Europa dat einfach net fäerdeg bréngt, esou Disziplin opzeweisen wéi d'Japaner, Mann. Ja, mee Das komm, ist mir sinn einfach et Land. gewinnt. Ja, okay, mee come on, d'ganz Kriminalitéit hei, dat ass schrecklech. A Japan gëtt et dat guer net, man. Muss der mol virstellen. Mee a Japan kriss de och gesot, bleif doheem an du bleifs Du doheem. bleifs doheem, ja. Mee si sinn och alleguer sou mega, weess de, sou meditéierend. Jiddereen ass sou déck calm an keng Ahnung. Se sinn einfach, si hunn einfach en anere Liewensstil, mee deen ass halt einfach sou gäil. Kuck mol am Discord. Äh, du schécks mer eppes vun engem Duerf, ass dat e Shirakawa-go? Ja, Ah, ma ja, mee dat ass Bei op mir ass der, näischt am Discord. dat Duerf ass Nee, op, bei mir och net. ähm, op der nërdlechster Insel, ne? Ech kennen een, dee war schonn do. An an der Géigend vun deem Duerf sinn halt och Igloen, also zur Wanterzäit. Als ob Japaner am Iglu wunnen am Wanter. Jo, nee, also si baue sou Schnéidierfer, weess de, sou Schnéiskulpturen an halt och sou kleng Hütten. An an deene klengen Hütte sëtze si sech dann dohinner, maan e Feier an iessen Sukiyaki all zesummen. Ass mega Das ist sau faszinant. krass. Ja, ja bah gutt, dat ass wahrscheinlech lo och näischt sou krass Japanesches, ne? Iwwerall wou Schnéi ass wäerten d'Leit sou e bëssen sou eppes man, mee Ui, trotzdem, dat okay. ass awer scho cool. Sukiyaki ass esou en Eintopf, ne? Genau, dat ass basically Mhm. Fondue, mee halt mat Kobefleesch wat s de ranzapps. Boah. Das jo wéi gesot wéi sou eng kleng Fondue awer eng japanesch halt. Do, do laacht den Décken aus mer, dat ass einfach sou. Sinn ech blöd oder ech héieren nëmmen nach Ballonen? Jo, dohanne flitt e Ballon. Ja, mir wär grad och englisch geflunn. Ja. Erik iwwelt die Paranoia, Mann. Se. Ja, d'Ballonen Mee ech hunn einfach mech so, déi ech, Zäit mega ja. verfollegt. Äh, wollt ich, Die Hit Da bin ich kannst du schon net mal kréien, déi s du sichs, oder? Déi Hit, nee. Déi kriss du nëmme am Event ze kafen. Ah, déck de Miesen. Ja, Süß, ma die Farbe net. et gëtt se jo wahrscheinlech och nach an 2022, I guess. Villäicht. Villäicht. Ey, ey, ey. Lol. Weess de wat mech ëmmer déck krass zackt bei Leit déi iwwer Japan schwätzen? Mhm. Ma Japan ass jo sou, also keng Ahnung, du kanns net vill Schlechtes iwwer Japan soen, mee d'Leit soen dann ëmmer sou, jo mir si jo jo Walen. An ech denk mer sou, wow, weess de sou, what the fuck man. Also soe mer sou, ne, mir hunn eng gréng Ministesch déi Mouflon oschéisst. Richteg of. Kurz Moment. Ah, ah YouTube empfängt nicht genügend Videodaten, um einen flüssigen Stream ohne. Lo misst ech rëm do sinn, oder? Äh, ech kucken ran. Jee, du bass do bei mir. Okay, och dem gläiche Link an alles, jo. Selwecht wéi ëmmer. Okay. Ja, nee, mee dat si sou Saachen, weess de. Do verstinn ech d'Leit halt heiansdo net. Also ech fannen elo och net gutt, ne, ech ënnerstëtzen se och net, mee ech denke mer esou, jo ok, mee all Land huet esou e bësse seng Macken. A wann dat den eenzege Ah. Problem ass, deen s de a Japan hues, weess de, dann ass schonn. Net nëmmen dat, mee come on, wa Japan géif 10 Waler pro Joer aleeën, dat wier wierklech net e Jo, mee mir Problem. fëschen jo eis Gewässer och eidel, also keng Ahnung. Natierlech, natierlech. Bei eis streiden se jo driwwer op England oder Frankräich do fëschen däerf an esou. Ja. Also ech denk mer esou, ja de Fësch sinn halt wierklech of sou schlëmm. An dobäi, an dobäi ass Europa guer kee Fëschland oder Mhm. Fëschkontinent, wéi och ëmmer. Mee ja. Jo, natierlech ginn et warscheinlech och nach aner Punkten a Japan, wéi zum Beispill déi ganz Idol-Gruppen halt, déi esou e bësse méi konservativ sinn an esou. Jo, och schwul Leit meng ech sinn elo net esou gutt ugesinn dohannen. Ech weess zwar net, wéi et de Moment ass, mee fir e puer Joer war dat nach en No-Go. Ech hat Angscht mat engem Tattoo ofgestach ze ginn. Jo, jo, mee wéi gesot, d'Yakuza gëtt och oft a Filmer méi béis duergestallt, wéi se am Fong sinn. Esou wéi déi italienesch Mafia och. Wéi gesot, wann s de keng Problemer, also och wann s de Problemer mat der Yakuza siss, déi ignoréieren dech einfach. Mee, mee bon, och Animeë, gell, wann s de sou kucks, wann s de Tokio nëmme sou vun Animeë kenns, An Anime gëtt Tokio ëmmer sou duergestallt, wéi wann se, keng Ahnung, komplett kriminell wär, komplett asozial an sou, weess de, sou déck déi rëffeg Stad, man. An da bass de do, weess de, an du denks sou, weess de, du hues am Ufank sou déck Angscht, sou fuck, ech muss oppassen, dass kee mäi Portmonni klaut an sou. Weess du, direkt sou no zwou Stonne mierks de sou, hm, Iergendepps stëmmt hei net. Das, das wéi de Meme, wou mäi Brudder gepost huet, esou, wann s de denks, dass all Japaner an Tokio iergendwéi eng net normal Hoerfuerf huet an du gesäis nëmme brong. Wat ass dat? Wat soll dat? A Fun Fact, nach ëmmer wou ech do ukomm sinn a Japan, an ech war scho 6 mol do, ass ëmmer Ech sinn an den Hotel komm, ech hu mol de Fernseh ugemat an dann hunn se ëmmer an deem Moment, ëmmer deen Dag wou ech a Tokio ukommen, geschitt an der Prefektur ronderëm Tokio dee schlëmmste Kriminalfall säit säit Joren. Mee du bass dat einfach, du weess dat nach guer net. Du hues engem säi Portmonni opgehuewen, du weess dat net. Also du hues dat einfach geklaut. Mee déi alleréischt Kéier wor et nämlech en Amoklauf an dat schlëmmst dobäi wor, d'Waff war e Messer, just saying, d'Waff war e fucking Messer an et war dee schlëmmsten Amoklauf säit, keng Ahnung, säit 30 Joer an dat schlëmmst war, et waren 12 Leit ëm d'Liewe komm. 12? Jo, mat engem Messer. Ok, dat ass krass. An dann denks der sou, ok Amerika, hold my beer. Okay. Amerika Nee, denkt so, hold my beer. Also du kanns Amerika awer och mat näischt vergläichen, Ja, ja, keng Ahnung. ja, natierlech. Mee trotzdem, äh, keng Ahnung. Et geet Also- anscheinend och jo och ouni Waffen. Also, äh, Ja, kloer. ech mengen, an Amerika, soubal s de dat uschwätz, sinn d'Leit direkt, äh, nee, ech brauch meng Waff, ech muss mech beschützen. Allen, an der Schwäiz hu méi Leit pro Kapp eng Waff wéi an Amerika. Fun Fact. Wéi vill Amokleef ginn et? Keng! Ja, mee souguer d'Polizisten an Tokio, déi hu Hu keng keng Waff. Waff, déi hunn e Knëppel. Wéi gäil. Dat muss der mol virstellen, weess de. Si hunn. Si hu schonn e Gefier an hirer klenger Koban-Zentral do, ne, déi kleng Këschten halt, Policebüroen sinn halt esou, esou Kabinnen. Mee wann se dobaussen trëppelen, hunn se keng Waffen u sech. Och am Auto hunn se keng Waffen. An dat ass halt sou schéin ze gesinn, dass et och net néideg ass. Also keng Ahnung. Please don't club me, Senpai. Ja, nee, mee keng Ahnung. Et geet, et funktionéiert jo och mat guddem Wëllen, wa jidderee géif dru Natierlech. schaffen, ne? Na, natierlech. Also, ech, ech erzielen déi Geschicht mega gär, mee ech ginn halt all Kéiers, egal wou ech an d'Vakanz ginn, ëmmer mega krass op Droge kontrolléiert. Also een Drogentest beim Swipen, da kréien ech nach eng Kéier meng Hänn gekuckt, da kréien ech nach eng Kéier Swab op der Zong an dat ass halt all Kéiers dat selwecht. An d'Leit sinn iergendwann ëmmer esou, Hm, nee, du bass awer ganz ok. An ech weess bis haut net wouhier et kënnt. An ech sinn einfach esou e bëssen skeptesch mëttlerweil an ech passe mëttlerweil richteg krass drop op, näischt Illegales ze hunn. Mee ech denke mer, ech wier manner illegal, wann ech net giff drop oppassen, wéi wann ech giff dormer denken, sou, Hm, ech dierf kee Flaschenöffner dobäi hunn oder sou. Et ass halt einfach krass, keng Ahnung, I don't know. Oh Mann, do war jo eng Zeen gewiescht. An zwar mäin Zeechebuch, all Säit eenzel geswappt, bis se eng Säit komplett an der Mëtt duerchgediebelt huet. An se huet mir an d'Aen gekuckt an se war sou, Hm, dat muss awer elo och duergoen. An ech war sou, Bitte, Mann, diebel déi Säit zréck! Ech war sou mad. Also Lëtzebuerger Flughafen natierlech, mee trotzdem, come on. Tjo, do hat ech nach ni e Problem, well ëmmer wann ech gelatt sinn, huet d'Douane gemengt si hu fräi. Keng Ahnung. Ja, dat souwisou, mee ech schwätze vum Fortfléien. Also beim Fortfléien, ech kréien alles kontrolléiert, alles. Se si souguer sou, Do de Brëll aus, mir swappen deen eng Kéier. An si sou, Wëlls mech verarschen? Come on. Wierklech? Ja. Holy shit. Mee ech weess net, wat bei mer ass, keng Ahnung. Ech Da si sou, och dat ass den décke verschidden jo, Léiwen. mee dass et all Kéiers ass, holy shit. Mee dat ass ëmmer esou, jo, dat ass eng Zoufallskontroll. An si sou, et ass ëmmer eng Zoufallskontroll. Äh, mäi Stream schwankt erëm heavy, also et deet mer leed, wann déi lescht Stonn elo net funktionéiert huet. Also Sound ass nach ok, mee Bild ass e bësse meh. Mee dat ass ok. Ja, ech verléieren heiansdo e bëssen Kilobit, keng Ahnung firwat. Zënter 3 Joer hier, wou mer zu London waren, Erik, war et sou? 3 Joer? Am Las Vegas ass schon zwee Joer hier, jo. Ja. London war och zum Joer vum Las Vegas, oder? 2016? 2000. Jo! Ja dach, London war, London war am Mee Dat oder war sou. Juni war dat. Ee Nee, et war Mee. Mount fir fir ech gescha ugefaangen mat schaffen. Wierklech? Nee. Ah, okay. Mee äh, Las Vegas war dat nämmlecht Joer, War- awer November, oder? Ech mengen et war souguer, mir waren Enn November. Ah, ech mengen et war souguer Enn November, Ufank Dezember. Jo, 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 mir waren, Ech weess, jo, mir waren am Advent halt äh, dohannen, jo. Mir war, ja, Den, mir waren eng Woch zu Las Vegas an eng Woch zu LW, LA, LA. zu Los Santos. Also ech, ech muss halt leider e bësse laache, gell, sorry, mee ech mengen ech war deemools mat genau 18 déi éischt Kéier mat mengen Elteren an Amerika. Nee, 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 pardon, ech war mat 14, mee duerno nach eng Kéier mat 18 an et war sou gutt, ech krut e Swap an se waren sou, mir mussen iech mathuelen an meng Elteren iwwelst Panic um Florida Flughafen an ech war sou, ok, let's go an ech krut halt einfach gefillt alles ofgeswappt a si waren sou, ja kënne mer äre Kalzong eng Kéier swappen an ech war sou, Wierklech? maacht wat der wëllt, ech hunn näischt dobäi, jo, mee all Kéiers gefillt elo, also déi lescht Säitdeem ech 18 sinn, sinn elo 22, säitdeem ech 18 sinn, 4 Joer laang, kréien ech alles duerchgeswappt. Ech si sou frou, dass kee gesot huet, Mir mussen eng Kéier kontrolléieren, wat der am Kierper hutt. Steet dat vläicht eng, ass dat vläicht Mee ech weess notéiert net. sou op hirem Computer oder Et ka sou? sinn, et kéint sinn, mee ech weess net wisou. Also ech hunn wierklech nach ni, also ausser du hëls elo Alkohol als Drog, mee ech hunn nach ni eppes mat Drogen ze di gehat. Weder gedealt nach geholl nach soss eppes. Eng Kéier zoufälleg, well e Kolleeg mer gesot huet, jo, dat ass eng, Dat ass e Vapor an et war Gras, mee ech war sou ok, ech wosst et net, mee fir de Rescht keng Ahnung. Also ech hat nëmmen eemol eng sou eng Zoufallskontroll, soss ni, also keng Ahnung. Ech, ech hunn halt all Kéiers eng, nenne mer et Zoufallskontroll. Naja, ech hat just zu Las Vegas, do hunn ech missen meng, meng Wallis eng Kéier opmaen. Dat hunn ech nach ni missen. Awer soss halt néx, weess de. An dat war sou eng Hey, ja, Stéchprouf halt. Ja, stëmmt. Du misst an d'Kontroll, ech konnt einfach sou easy chill Ja. duerchgoen. Wéi gesot, mee dat war halt sou eng Zoufallsstéchprouf, wéi sot mer dat herno och nach. An soss hat Dat ech ass ni e okay. Problem mat der Douane, also. Also eng Kéier wou ech duerch d'Douane gaange sinn, hunn ech och souguer en Typ kannt, dat An war Kolleg vu ech mer, reesen an halt dee war sou oft, als ob weess se dat de. dobäi Am Fong huet. reesen ech halt déck oft, weess de, wann ech schonn zweemol d'Joer de Fliger huelen, 2018 an dann och nach a Japan do dertëscht fält an esou. Also keng Ahnung, d'Warscheinlechkeet kontrolléiert ze ginn ass halt méi héich dann. Mee wann s du sees du gëss wierklech ëmmer kontrolléiert, dann jo. All Kéiers, all fucking Kéiers. Pass op, mir waren 2018 an wéi huet dat eng Kéier geheescht, dat ass en nordafrikaneschen Dénge gewiescht, ah ech weess net méi wéi et heescht, dat ass egal, dat ass net esou wichteg. Op jidde Fall, all Mënsch ass duerch dee blöde Metalldetektor gaangen, mam Handy an allem drum und dran, et huet bei all Mënsch gepiipst a wéi et bei mir gepiipst huet, waren se esou, mir mussen eng Kéier op d'Drogen, esou zoufälleg. Ech war esou, come on guys, et fänkt un net méi witzeg ze sinn. Ech hu kee Problem domat, ech hu jo ni eppes. Mee et ass einfach esou, jo okay, kuck meng Täschen, kuck meng Brëllescheek, kuck mäi Brëll, kuck meng Bicher, kuck mäi Kuerf, kuck mäi Gameboy, et ass mir egal, mee looss mech einfach duerch. Déi éischt Kéier wou ech se, jo ech weess net, war virun zwee Joer wou mer erëm op Lëtzebuerg geflu sinn, do wierklech gemengt si huet alles an engem Rucksack erausgeholl, huet souguer mäi Laptop gekuckt gehabt, do eppes vum Spuer vun Drogen gewiescht wär. Ech hat a Japan hat ech eng eng Figur, meng Waifu am Rucksak an se ass halt sou duerch den Dénge gaang, weess de, déi an Däitschland op bei der Lufthansa ass se halt duerch den Scan do gaang an ech sou bis ech d'Figur gesinn, d'Ëmrëss vun der Figur an ech war sou fuck an si hu guer näischt gesot dozou, ech war sou ok, lo wëssen se Bescheed. Ma ech hunn ëmmer, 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 ëmmer eng Musikbox vu Bose dobäi an déi huet eng metalle Karkass, dat heescht du kanns se net rëntgen an deem Sënn. An all Joer sinn se esou, Monsieur, ass dat eng Bomm? An déi éischt, dat éischt Joer, ech war fucking 16, okay, come on, ech hu mega misse laachen, ech war esou, hä, nee, dat ass eng Museksbox. A si war esou, kënne mer se kucken? Ech war esou, natierlech kënne se kucken. Okay, huelt se raus. An ech war esou, hä? Okay, ech huelen se raus, dir kënnt dat och man, mee hei ass se. A si sou mega virsiichteg mat Händchen, sou d'Fangere ewechgestreckt, sou, mir leeën se kuerz an e bësse genauere Scanner. An ech war sou, ah, dat ass mir egal, dat ass eng Museksbox. An ech hunn se gefillt ëmmer dobäi. An d'Leit sinn ëmmer sou, ass dat eng Bomm? An mëttlerweil mega straight face sinn sou, nee. Mécht se sou, nö. An si sinn sou e bëssen sou, Sidd Dir sécher? An si sou, Jo, ech hunn se agepaakt, dat ass meng, ech hunn déi 2016 kaf oder 2015, da do war nach näischt dranner. An si kucken dat ëmmer sou, Hm, kënne mer se op maachen an no Droge kucken? An si sou, Jo, kuck no Drogen. Ech fannen amerikanesch Flughafe sinn dat schlëmmst wat gëtt. Nein, ech muss zwar soen däitscher kontrolléieren méi krass, mee déi däitsch hunn eng déck gäil Saach, well si kontrolléieren däi Waasser zum Beispill direkt op der Plaz. Si huele sou en Ofstréch vun dengem Waasser a kontrolléieren et einfach sur place an da kanns de d'Waasser erëm mathuelen duerch d'Kontroll. An aner Flughafe muss de d'Waasser halt fortgeien iers de an d'Kontroll gees. Op anere Flughafen zum Beispill. Genau, mäi Papp war eng Kéier sou, se hat annerhallwe Liter Waasser dobäi an d'Tammy waren sou, Nee, dat ass net ok, dat kéint jo flësseg Sprengstoff sinn. An mäi Papp war sou, Ech kann also elo drénken an da mathuelen. An si waren sou, Hä? A se, Jo, ok. A mäi Papp annerhallwe Liter geäist a si waren sou, Mm, ok, vill Spaass. Op däitsch Flughafen, also op jiddwer Fall zu München an zu Frankfurt, Ginn se mat enger Pipette einfach eng Drëps raushuelen an déi an en Apparat man an da gëtt kontrolléiert. A wann Test negativ ass, dann. Dat ass jo souvill besser. Dann hëls du, kanns Waasser einfach mathuelen, weess de. Dat ass déck Dat ass jo praktesch. souvill besser wéi An Amerika, do, iers keng iers de Ahnung. iwwerhaapt an d'Schlaang gees, gäich schonn alles fort man. Mhm, jo, 100 Prozent. Also ech och, mee ech ginn trotzdem kontrolléiert. Ja, dat ass weird. Keng Ahnung. Et sinn einfach sou Register, Steve Berner kontrolléiert Ah, säin nee, schon Drogen. ist das Steve. Gëtt bestimmt so en Tourist, dee Steve Berner heescht. Mee den Déngen ass deen, all Äh, Mënsch, Tourist, deen duerch Terrorist, dee mengen ech, blöde net Flughafe Tourist. geet, all Mënsch, deen duerch dee blöde Flughafe geet, gesäit d'selwecht aus, ne? Sou Jeansbox, iergend en hellen Nee, T-Shirt, Mann, kann d'Schung oh. ausdinn an esou. Rees du mat An da gesäis de Jeansboxen? mech. Nee, pass op, ech, ech reese mat kuerzer Box, T-Shirt a Vans oder Converse, wéi och ëmmer. An da dinn ech ze aus an se si sou, se huet bestëmmt iergendeppes ze verstoppen. Ja, ech, So, okay, let's go. ech reesen ëmmer mat Jogging, gell. Ech kéint net am Fliger sëtzen mat enger fucking Jeansbox oder sou. Ma, ma ech sëtz, ech sëtzen Ëmmer ëmmer do Jogging, mat Mann. enger kuerzer. An se si sou, mm -mm, deen huet eppes ze verstoppen. Ausser du hues wierklech eng komplett queemesch Jeansbox un. Also keng Ahnung, de Joé kennt mech jo mëttlerweil an den Eric och. Ech gesinn awer net aus wéi iergendeen deen géif schmuggelen. Nee, nee, Jo, guer mee net. okay, mee du weess jo och net wéi déi déi Schmuggelen ausgesinn, weess de. Déi gesi vläicht ganz Jo, net esou normal wéi ech. aus. Jo, nee, mee dat weess de jo net. Jo, mee no der zéngter Kontroll, komm. Ja, ja, okay, ech versti schonn. Et sinn, Mee pass op, ech si leschtens mam Zuch gereest, also just vun hei bis an d'Belsch, an ech sinn och do kontrolléiert ginn, awer wierklech hefteg, an ech war esou, Oh nee. Alen, looss gutt sinn. kennt, kennt Dir Hyperbowl Youtube Channel? Mhm, mhm. Ma do war enke e Schmuggler an d'Sau huet awer ganz normal ausgesinn, Ech weess de. weess, mee et ass awer déck léif. Ma ja, Mee et huet ma net ja. ausgesi wéi ech. Ja, nee, mee, ja, okay, mee d'Sau huet awer och lo net ausgesinn, wou s de kéints direkt soen, okay, a Schmuggler, weess de, sou. Nee, dat net. Ja, also d'Sau huet e ganz normal, an enger Mënschemenge kéints de net soen, hei, Schmuggler. Nee, 100 Prozent net, mee. Dat ass definitiv net de Keng Walter Ahnung. ënnert den de Passagieren. Jo, ok, du kanns mer awer och net soen, datt ech all Kéiers kontrolléiert ginn, well ech Ja, okay, dat villäicht verstinn kéint e ech. Schmuggler sinn. Ja, dat verstinn ech zwar Dat net. ass. Mee bon, ech sinn zwar elo nëmmen eemol mam Oliver gereest, mee ech ka mer gutt virstellen, datt hien och ëmmer kontrolléiert gëtt. Ma Alleng ech hu nëmme mat him eng wéinst Kéier driwwer sengen geschwat. Hoer. Mee hie gëtt manner oft kontrolléiert wéi ech. Wierklech? Okay. Ja. An ech, ech giff halt déck gäre wëssen, wou ech iergendwou bei engem Geheimdéngscht am System hänken als, oh, kontrolléiert dee mol op Drogen. Äh, jo, de Stream, et deet mir wierklech leed, ech weess net wéi flësseg a gutt a konstant de Stream ass, mee ech hunn konstant hei. Also Sound Ass gutt, Video ass heiansdo mol bësse laggy, mee et geet. Ok, mee soulaang e flësch léift ass alles ok. Ech versti just net firwat de Stream de Moment elo bëssen ofkackt. Ech géif soen all Sekonn hänkt e mol sou zwee 3 Frames. Ja, soulaang de Video herno kuckbar ass, ass et net schlëmm. Mär gesinn dat. Souwisou elo an 30 Minutten oder souguer 20 Minutten kënne mer endlech déi nei Neijahrs-Items do all bestellen. Yippie! An dann si mer scho bal um Enn. Also vläicht zéien ech et net bis 9 Auer duerch, vue que dass näischt ze dinn ass. Mee wéi gesot, ech wäert d'Spill eng Kéier resetten, dass mer d'Melinda säin Text och héieren. Da si mer wahrscheinlech duerch. Also ech streamen net bis 9 Auer, mee sinn bis 9 Auer wäert ech nach waakreg bleiwen. Keng Ahnung, kucke mer mol. Dir wëlls wierklech extra dem Melinda säi Stream weisen? Säin Text, jo. Ah, ähm, Joé, bass du nach an Animal Crossing dran elo um 5 Auer? Äh. Well Oh, weiß kéint ja. ech dann Ja. zwee Kadomatsus bei dech schécken per Post an da kommen ech déi sichen. Well ech géif mer déi gären fir mäin Haus stellen. Äh, wat brauchs de? Äh, ma ech, äh, ech schécken dir Kadomatsu an äh, déi kommen da bei dir direkt un. Dat heescht ech kommen se direkt sichen. Soss muss ech en Dag Um waarden. 5 Auer. Ja. Ja, ja, ma dat schécks du Wat mir. ass e Kadomatsu? Et ass sou en Gestrüpp vu Bambus, déi d'Japaner un Neijoer virun hir Dier stellen. Ah, dat ass dat, An do okay, okay. hänken dann hir Wënsch sou dran. Bësse wéi den Tabanta-Strauch, mee net fir de Summer, mee fir d'Neijoer halt. Ech weess, wat ech mer géif dra schreiwen. A wat géifs de da raschreiwen? Looss den Erik e Meedche sinn. Nee, do sti méi hei. Oh mäin Gott, Mann. Ech meng, do Méi stinn wat? awer Méi och méi heikel sou Saachen? Haiku dran. Also méi sou a Form vun engem Haiku steet eppes dran. An net direkt sou eppes, also. Äh, okay, Moment. Ui. Huh. Well hien mech einfach zu engem Meedche man. Rip. Moment, ech iwwerleeë grad. Äh. Ah nee, mech hier lo fucking Haiku, man. Ech iwwerleeën. Du weess jo wéi dat opgebaut ass, oder? Also du hues 4 Zeilen déi reimen an de leschten Zeil ass einfach eppes ganz aneschters. Ech kréien dat iergendwéi net hin mam Flughafen, deet mer leed. Wat? Ech probéieren dat iergendwéi op déi Story grad opzebauen, mee et geet net. So. Äh, Jules, du brauchs och keng äh, berühmt Gemälde oder en Gemüsegemälde. Eng Sekonn. Ah, ech kommen herno däi Musée einfach kucken. Jules. Oh, nee, ech gi schon net grad do. Ech muss sowieso kurz all Fusioun analysieren. Ech hu alles aus meinem Haus rausgeholt. Ich analysieren, direkt verkloppen. Joé, a Genshin ginn de Moment äh, bei deng Dailies. Ah, da ass jo Reset ginn. Ah. Hm? Ey, Mann, ech hu mëttlerweil so vill äh, Primo Gems. Ech Ich och. kéint 48 Summons maachen. Okay, dat ass krass. Well ech spueren nämlech op de nächste Banner fir Ganyu? Ganyu, ja. Ma ech si bei bal 80 an dat heescht ech si sou krass virdrun fir egal wéi een ze kréien. Dat heescht ech hunn hatt, also Äh, ech hunn eppes safe op 5. Eis Perfektgemälde. Zwei Funkelgemälde. Also déi ass d'Mona Lisa an dat anert ass eng Fra déi aus Geméis besteet. Eng Vegetarierin. Nee, ass okay, ass okay. Näischt géint iergend. Nee. Edelgemälde. Ah, ich meine schon so wirklich net. Fehlt da wirklich schon viel. Holy shit. Nee, wie oft könnt ihr rein oder nur? Ja, bei mir könnt ihr guer net méi. Lol, Ball Ballon am Hannergrond, déi viben einfach. Das ist einfach Vibing Balloons. Holy shit, geil. Wees de, mein kompletter Schlofrhythmus ass komplett fir den Aarsch. Ech gi wierklech mëttlerweil wierklech sou komplett, entweder war ech komplett nuechteg oder Egal. keng Ahnung. Oh, ma da keng Suerge, Joé, ech war gëschter um zwou an d'Bett an ech mengt ze géint 6 ageschlof. Nee, ech weess et. Ech ginn nächst Woch Schloftablette sichen, ne. Nee, ech brauch mäi Schlofrhythmus nees. Dann gewinn dech un däi Schlofrhythmus a gi dech net do voll drogéieren, Mann. Nee, also maach eng kleng Nuecht duerch an da gees de, keng Ahnung, den nächsten Dag ëm 8 schlofen an da geet dat. Gleef mer, wann ech een duerch duerch man, ech gi mëttes zum Iessen an d'Bett. Nee, dat dierfs net. Du muss wakereg bleiwen. Dat ass, ech packen dat net. Ech packen dat net. Da kënns de online, ech zwéng dech dozou. Oder gi wanderen. Gi jo einfach en Dag spadséieren an dann. Äh, Oliver. Ja, nee, mee wann s de dann owends heem kënns, da bass de esou midd, dass de einfach schlofe Ja, gees. dat ass Fertig. wouer. Nee, weess de, wéi ech da geschafft hunn, ech hat mäi Scho Schlofrhythmus gutt gehat. Säitdeem ech scho heiheem hocken, ne, Normal, ganz normal. komplett am Aarsch, well säitdeem ech ugeruff ginn, jo, du bleifs mol dee Mount doheem, du muss däi Congé eranhuelen, ne, zack. Do war Ufank un schon scheisse. Dat kéint mäi Schoulrhythmus wierklech komplett ruinéieren an et war de Fall. Jo, ass bei mir och esou mat der Bacheloraarbecht, mäi Gott. Hä? Ech war virdru schonn eng Kéier voran an si erëmkomm. Salut. Oh. Also, vun dohier. Ech hu mëttlerweil 300 Fossilien analyséiert. Uh. Also Fossiler ginn ech ënner. Mäi Schaf ass voll mat Fossile. Wann ech déi all verkafe man, brauch ech keng Rübe méi ze kafen. Verkafs de? Mhm. Ech hunn se Muss grad all mol. aus mengem Schaf rausgeholl, analyséiert an weg. Da waart ech weisen Fort. iech mol eppes. Da weist een eis. Passt lo mol op, Mann. An schon och a mengem Lager sinn och souvill Muscheln dran, ne? Kuck. Fir déi ganzen äh, vum Kuck, Rezepter vum Fossiler, Johannes. Fossiler, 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 Fossiler. Also, Erik, Fossiler, Fossiler, huel se a Fossiler. gi se verklappen. Ja, Huel se a gi se verklappen. maan ech och demnächst. Well et huet sou vill Plaz am Schaf Ech och. weess. Am Lager. Hunn ech Das Schaf musst du gesot, mir dat ass doch och. nicht sagen. Dat ass och sou geil. Brauchs du eng Ocarina? Déi hunn ech. Äh, war schon zweemol hei am Schaf, also am Lager drënnen. An ech hunn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 Onkraut an mengem Lager. Ech hu souvill Onkraut Wow. gesammelt. Kanns du mat schéi Bëscher bauen, fir Ech hun och deng Stad ofzegrenzen? Mee ech mengen, du bass domat och komplett fäerdeg. Ech hun och 4 Stacks am Schaf. Mat Necken. Ech weess Ah. net, ob ech dech dat schonn eng Kéier gefrot hunn, Steve, mee bass du e McDo-Kand oder e Burger King-Kand? Ähm, äh, léif Fro. Ech sinn u sech weder nach gewiescht. Ech sinn als Kand äh, ëmmer an de Quick gaangen. Äh, reng eleng wéinst Gebuertsdagsgeschichten an esou, Ja, well et do ja. anscheinend méi einfach war ze organiséieren. Mhm. Mee mëttlerweil giff ech soen, fannt ech Mac, äh, fannt ech äh, Burger King besser. Mee déi meescht Kollege vu mer ginn an de McDo, also ginn ech meeschtens mat an de McDo. Wann Ja, dann. ma keng Ahnung, bei mir schwiereg. Also Quick fällt schon direkt fort, well Quick ass Komplett. nëmmen Zooss iessen. Du kanns och Komplett. doheem einfach Glas Mayonnaise ganz eidel iessen mam Ja, Löffel. 100 Prozent, 100 Prozent. Ähm, Existéiert nach ja, et ginn der nach Ja, zwee, leider. dräi, ja. Mee ähm, fréier wor ech halt ëmmer sou bëssen ofgeneigt vu McDonald's an hunn léiwer Burger King giess, mee säit de Burger King halt am Land ass, an ech halt déi zwee Goûten direkt beieneen am Verglach hunn, hunn ech éierlech gesot, well et halt esou ongesond Iessen ass an zimlech fetteg an esou, hunn ech de McDonald's léiwer, well en säin Iesse méi séiss ass. Ok. Jo, also keen, de Moment ginn ech léiwer bei de McDonald's, mee et ka sinn, datt ech lo an 3 Méint halt léiwer erëm Burger King hunn a kee McDonald's ka gesinn. Mee de Moment McDonald's Kand, komescherweis. Also soe mer sou, wier alles available vun deem wat ronderëm iergendwou méiglech ass, giff ech soe wier ech e KFC Kand. Ja, KFC hunn ech sou bësse Problem Mee. Ech fannen KFC sou bësse langweileg, well. Ok, Nee, ech fannen also et geil. ech, ech war, ech war am, an engem KFC, zu Metz meng ech war dat. Ja. An Jo, also et ass scho gäil wat s de do ze kriss mat de Pouleten an esou, mee keng Ahnung, et huet mech net elo net sou krass, keng Ahnung wéi soll ech soen, vum Hocker gehaen. Also ech kann och Burger King Chicken Nuggets einfach bestellen an sinn zefridden oder Wings oder wat och ëmmer. An hir Fritten, also KFC Fritte si jo awer guer Vill net ze gutt. salzeg, vill ze Ech salzeg, fannen se guer net ekelhaft. gutt, Mann. Mee bon, Sorry. och Ja, Burger da sinn King ech op Fritte denger kréien Säit. ech net rof an McDonald's Fritte bestellen ech am Fong och ni. Also nee, keng Ahnung, ech weess net ob dat, dat hänkt zwar och um Land, well an Däitschland sinn Ja, d'Fritte vill 100%. besser, keng Ahnung, vill méi knuspreg an Ja, och ja. vill méi frësch. Hei kriss de sou Matsch dohinner geluecht, Mann, schrecklech. Ja. Hm. Also, dat ass e bësse schwiereg, ech weess net. Ech sinn elo net onbedéngt een, dee seet, äh, Fast Food ass menges. Äh, Wahrscheinlech mat där Meenung sinn ech alleng, also bis elo op jidde Fall gewiescht. Ech fannen dee schlëmmste Fast Food deen s de iesse kanns ass K äh ass Pizza Hut. Subway. Nee ech Pizza Hut geet nach, mee ech fanne Subway schrecklech. Ah ja Subway sinn ech elo och net sou Fan vun, mee wann een an der Géigend ass an ech hunn Honger da ginn ech halt dohinner, ok. Nee ech och Mee net. Pizza Hut Mann, also ech hunn Dominus na ni geschmaacht. Ok. Ech hu, also vill Leit soen halt, déi guer kee Goût hunn, also déi guer keng Ahnung vu Cuisine hunn, déi soen Dominus wär besser wéi Pizza Hut. Mee Jein, ja. ech sinn der Meenung, dass Dominus nach méi schrecklech wéi Pizza Hut ass. An Pizza Hut ass ranzeg, Mann. Pizza Hut ass sou dégueulasse. Keng Ahnung. Dann hunn ech léiwer eng richteg Pizza fir vill méi bëlleg an vill méi nahrhaft. Also soe mer sou, de Präis vu Pizza Hut ass krass. Dat Do eenzegt, do brauch mer net ze wat halt diskutéieren. gäil un der Idee vu Pizza Hut ass, ass dass de an der Krust halt och nach Kéis lafen hues. Dat fannen ech zimlech Ja, gäil. oh, Mee dat ass, dat ass wat gäil, Belag oh. ugeet an wéi déi Pizzaen virbereet sinn, nee, sorry, nee. Nee, do sinn, do, dat verstinn ech. Also keng Ahnung, ech hu Pizza Hut relativ gären. Mee Subway hunn ech halt de Problem domat, ech fannen all Bréitchen vun egal wéi engem Bäcker bis elo besser wéi Subway. Ah, Well jo. Subway ass halt einfach nëmme mëll a séiss a fäerdeg. Ja, An esou Bäcker, jo. esou eng Baguette mat engem, keng Ahnung, Poulet Curry drop oder esou, gäil. Jo, also wéi gesot, ech hunn näischt direkt géint Subway, ech fannen et ok. Ech fanne just, dass et och immens fetteg ass. Also wann s de esou e Menü hëls, grad de Cookie, wann s de däi Bréitche giess hues an dann nach de Cookie erastopps, puha. Also nee, keng Ahnung, dat ass awer schonn e bëssen heavy. Also kloer, McDonald's an esou ass och net grad ongesond, net grad gesond, mee Subway ass net besser, also keng Ahnung. Ech kennen esou puer Leit déi soen halt sou, jo ech gi Subway iessen, ass méi gesond. Mä ech denke mer sou, hm. Ja, wanns wanns Naja. de sou kucks, iwwerall wou déi Fastfood-Kette sinn ass alles fetteg. Keng Ahnung. Also ech denken aus eegener Erfahrung kann ee soen, de gesondste Fastfood ass halt Kebab. Ja, ja, also mee ech sinn direkt Ja, dobäi, gell. Kebab, Also e ja. gudde Kebab, man, do kriss du mech all Dag hin. Alle komm ewech, soen der et. Ja, also wéi gesot, Kebaben hei zu Lëtzebuerg, et gouf mol een um Lampertsbierg, dee war mega gutt, mee deen huet ugefaang mat Palmenueleg ze schaffen, zënterdeem schmaacht säi Kebab wéi Fësch. Ech denk mer sou, Jang, deen hei Ah, war déi net lescht cool. Kéier hei. An dann ass een um Belair, wou ech war, dee kann een iessen, 't ass awer elo näischt Spezielles, also 't ass halt Kebab. Mee wann s de dann halt zum Beispill an Däitschland ee bestells, holy shit man, sou Mhm. gäil Mhm. a sou bëlleg, holy fuck ne. An och d'Personal, dat ass Ja. mega léif. Ja, aber d'Personal, Wéi also ech hat, gesot. ech hat nach ni e Problem mat, dass d'Personal iergendwéi an Kebaben hei am Land net frëndlech wieren. Nee, déi waren all léif, So. mee Däitschland ass méi léif Jo, bis elo fir dat, mech. dat ka warscheinlech sinn, mee an Däitschland sinn menger Meenung no d'Leit alleguer allgemeng, wat d'Servicen ugeet, méi léif. Grad och a McDonald's an esou, do sinn d'Leit halt och ëmmer méi motivéiert, Mhm. hunn ech d'Gefill. Ja, keng Ahnung. Ka vläicht och sinn, well hei alles en français, s'il vous plaît, ass, mee ech hunn awer d'Gefill, wéi wann an Däitschland d'Leit awer nach méi gären hiren McDo-Job do man wéi hei. Mee bon, hei bestells de och King Nuggets am Burger King an se kucken dech un, wéi wann s de vum Mound grad gelant wäers. Also dat ass schonn traureg, wann de Client deng deng Iesskaart besser kennt wéi du selwer. Also keng Ahnung, wann ech a sou engem Rest Wéi? wann ech a sou Kee engem Bacon King? Ja nee, wann ech a sou engem Buttek géif schaffen, Mann, ech wéisst dach wat ech verkafen. Ja, 100 Also Prozent. keng Ahnung, ech fir et kënnt ee bei dech e bestellt sou ganz normale Menü, sou Whopper an du kucks se un an iwwerlees mol fir d'éischt, Sinn ech wierklech am Burger King? Oder wann du Chili Cheese Fries bestells und du kriegst kee Fuschett dobäi. Ja, gutt, mee dat si Ja, ech hat Klengegkeeten. dat Dat si, voll. nee, mee wann Ja, se mee hei emol am net wësse wat se Land elo an op hirem, Deutschland. nee, mee wat, wann se emol net wësse wat si op hirem iPad do mussen untippen. Also come on, what the fuck, man. An dat bei Nuggets. Also ech gi si. Ech ech gi jo säit Joren an de selwechte Kebab an e Kolleg vu mir bestellt ëmmer Sauce Andalouse. Ech mengen hien huet säit 5 Joer net eng Kéier Sauce Andalouse dobäi krut ouni sech ze beschwéieren. Mee se ass awer gutt, also dat ass e bësse komesch. Zu neuvième, dixième, do hunn ech quasi gefillt ëmmer wann ech Fritte giess hunn, ëmmer Andalouse-Zooss derbäi geholl. Dat war iergendwéi esou en Trend do, keng Ahnung. D'Kollegen hunn all Andalouse bestallt, ech hunn och Andalouse bestallt. Mee haut géif ech dat net méi maachen, haut brauch ech meng Mayonnaise, Mann. Na, de gudden. Ja, Mayonnaise ass delicious, Mann. De gudden, de gudde Mayonnaise. Ah, Mayonnaise ass bescht. Ähm, ja, Mee och mee bei ech sinn Poulet, zwar och kee Mann. Frënd vu Mayonnaise. Firwat net? Ech si kee Fr Ah, Okay, nee. mee de Steve Ech seet weess net. Mayonnaise ass gäil, ne? Ja. Mit Zitroun oder mat Ee? Hä, wat ass dat fir eng Fro? Natierlech mat Ee. Ah, okay. Also ech iesse béides gär, mee Zitroun fannen ech einfach méi gäil. Ech weess net firwat, mee. Also et hänkt dovun of op wat, mee soulaang kee Ketchup iergendwou dran ass, ass alles ok. Ja okay, what the fuck man. Weißt du Ech wat? froen Zitroun Wat oder ech- Ee, süßes Ketchup. Also, wat, wat, lo soll ech eppes. Jo. Wat ech gäre maachen ass Ketchup mat Mayonnaise vermëscht. Dat ass Ja, mee Ja, dat gëtt dat halt ass Ketchup geil Mayo. Cocktailzooss. Ja, mat Dofir. wann s Cognac dran ass, hues de eng Cocktailzooss, ja. Mhm. Oder weess ech nach gäre Fritten iess mat fucking äh, ech kommen net Zooss méi drop klo. Knoblauch. Chili-Zooss? Chili-Zooss? Chili. Sweet Chili Ja. oder wat? Och geil. Ja, okay, geil, awer Ah, net um Fritten. Also, Ja, ech sinn e Mayo-Mann, deet mer leed. De Mayo-Mann. ah, dat war, oh nee. Nee, mee Mayonnaise kanns du och an Zalote knuppen an esou. Gëtt ëmmer gäil, Mann. Nee, Jongen, ech hunn Honger. Gutt. Gëtt gepackt. Ech sinn hongreg. Ah, ech, ech hu scho laang opgehal, Mayonnaise an alles irgendwie dran ze knuppen. Mee, ähm, ech sinn mëttlerweil esou Sour Cream Mënsch ginn, also Sauerrahm-Mënsch, deen iergendwou, keng Ahnung, Zaloten, Zooss Sauerrahm ass méi grouss wéi Mayonnaise, mee dunno. Jo, ech iessen och relativ gär sauer, mee iergendwéi, keng Ahnung, ech verdroen dat net méi sou gutt, keng Ahnung, einfach ze vill sauer. An der schaarf ass souwisou Schaarf geet alles. ëmmer, schaarf ass gäil, schaarf ass richteg gäil. Wat ech gären als Zooss hunn, ass wierklech Joghurtzooss. Ok, jo, dat ass schéin duuss. Mee dat, dat ass och Allen. bësse wéi Mayonnaise, mee manner aggressiv. Alen Rittersport-Jughurt beschten. Ja, ok, awer net als Zalotendressing. What the fuck? Ok, villäicht net, mee. Nee, mee jo, Rittersport-Jughurt ass gäil. Mee ech hunn léiwer den Nougat. Seriö, da? Oh krass, ok, nee Rittersport-Jughurt ass mäin, ass mäi Favorite. Ok, nee ech muss soen, ech iessen zwar och selte Schokola, also ech gönne mer léiwer Ja, dann eng dito. Tut Chips wéi Schokola, ech weess och net. Also wat ech um Schokola net ka leiden ass schwaarz Schokola, also komplett. Ah domat hunn ech kee Problem, also. Oh, ech, ech liebe schwaarze Schokola, mee ech hunn eng Intoleranz, vun dohier och léiwer Chips wéi Schokola. Ja, nee, also keng Ahnung. Mee da sinn. Och Kamelle geet guer net méi, gell? Fréier hunn ech déck vill gären Kamelle giess, sou Hariboen an sou, mee haut kréien ech dat net méi erof, keng Ahnung. Ass mer alles ze séiss, also. Keng Ahnung, ech maan et ab und zu nach, mee och guer net méi sou vill. Ech si keen, ech war fréier dee Schneek, Schneekert Kand, mee mëttlerweil guer net méi. Alles gutt. Ech hunn einfach d'Loscht um Zucker verluer, sou, keng Ahnung. Ech hun da léiwer selbst wéi eng Tut Chips oder sou, weess de. Also ech krut scho. Sot de Joé grad Schneekert? Also wéi de Bäcker? Schneekerkand. Schneekerkand. Schneekerkand, also. Schneekeren. Wou ech méi jonk wor, hunn ech déck vill Ech kennen geschneekt. dat guer net. Nee. Ah, mee wann s de Nee, Schneekere ech kenne Schnabuléieren. Wann s de. Well Wat? ech war, also. Schnabuléieren? Sorry. Oh, ech schnabuléieren lo mäi Schokola. Okay. Hilfe, Mama. Okay. Dat wor et. End of stream. Es, es sinn net 100 Prozent aus dem Land, deet mer leed. Ähm, das war nur warum? Ich sag, weißt du, wéi dat ginn? Mä ech, ech mengen net wéinst dem der Zäitzon. Ech mengen, wann d'Summerzäit erëm ass, dann ass Oh, et 5 da ass Auer. grad. Okay. Doch, do gëtt Reset. Ah, bei mir net. Oh, frick. Ah, jo. Schwätzt du Melinda oder? Ech war nach ni dobäi, also dat ass eng World Ech Premiere. war schon eng Kéier dobäi, Melinda schwätzt mat eis mat. Ah, okay, dat heescht Schneegert. Schneekeren. Sorry, dat sinn awer, dat ass wéi Mee fir dech keng Ahnung. Kakuetten. Dat ass. Ja, kuck, Ich war schon, Kakuetten äh, kennen ech schon zwar, so mee viel ech soen geirrt. dat net. Alter, schon nie so lange Loading Screen an dem Scheiße. Allen. Dat ganz neit Joer gëtt Ja, et mee. Kakuetten. Kakuettebotter, bescht Wuert. Kakuettebotter. Eh, Melinda schwätzt. Eh. Dat ass e gutt Oh, Wuert. mee Ech domat liben kann man dat. och sou vill gäil Stuff maachen, gell? Dat ass sou underrated hei an Europa. Ouni Witz. Schneemann. Oh, Ja. huet, oh, aner Fro. Huet schonn een enker sech Spekulatius kaf fir op d'Schmier? Alen vu Lotus, Ja, beschten. genau, gell? Nee. Mee wéi zaart och ee mat Salz, gell? Sou Se sou geil. gutt. Sou geil. Oh, ech schnéi um Campingplaz. Lol. Ey, fir gëtt stark wéi Set dot hunn. Oh, oh nee. Den Inseldesigner ass och komplett reset ginn dann. Mom Oh nee. Wat? Wann zwar den Inseldesigner. Erik, hast du mir geschickt gehad? Ja, äh, nee. Dach, en DIY, ja. Ja, soll ich etwas soen? Oh nee. Ech hunn se schon an ech äh, läit och am Bann am Haus. Wat läit bannen am Haus? Hä? Ech check guer näischt. Ma DIY, déi s du geschéckt hues. Ja. Déi hunn ech schon duebel. Ah, okay. Ja, ma dann have fun. Gëff et engem anere weider. Wow. Ech därf zwee Leit van mir net. Oh, mee dat heescht, du hues dat och déck gäil ge- Probéier. Dat heescht, du hues dat och kaf an déck gäil fonnt. Alen, meng Elteren hunn 3 Joer an Holland gewunnt. Ech kenne Oh mäi Saachen, Gott, ech déi wëll kennt hatt. haut bis keen a Lëtzebuerg. An, keng Ahnung, sou Hagelslag, ech weess net, ob s du dat kenns, dat si sou Schokokrümel fir op d'Schmier. Oh, nee. Oh mäi Gott, Ja, dat gesäit aus wéi kloer. Zockerwatt. Ähm, Fun Fact, hat wunnt bei mir. Ah, dat ass Op der ultra Insel. beléift, gell? Dat ass an den Top 10 vun de Villager. Ja, Ech- du hues hatt, ech weess schon. Ech hoffen, ech, ech hoffen, Oh, dat schmaacht oh, sou de séiss, wéi Gerd et ass bei mir. ausgesäit. De Gerd ass bei mir. Oh, wat verkeefs de? Lecker. Am neien Joer ass de Gerd direkt schon do. Ah, nee, net dat schon nees, Mann. Boah, da spille mer elo mat him bis 9 Auer moies, bis dass hatt halt heihinner plënnert. Oh, nee, net, net, net deen doten Dreck. Ja, Oh, das ist dee so Ruck. schrecklech, Mann. Komm, first Ech try, hunn e- first try. Ech hunn, Äh, sie ech hunn war et mat engem Af gespillt. Ech hunn et mat engem Af gespillt, deen en MVP-T-Shirt un hat. Ja, ja. An et huet einfach net geklappt an ech hunn iergendwann opginn. Ja, ech weess, ech sëtzen och éiweg do. Keng Ahnung, das kennt se. Mee ech wëll hatt, ech probéieren dat hatt elo ze kréien. Äh, So. stëmmt. Ah jo, ech gi mal kurz an Ech schécken dir elo Riesenschnee Kadomatsus. Also kuerz un de Stream. Mir kréien elo saisonial Items ze kafen, nämlech den Festtagsbogen, d'Olivensalat aus Russland, dann aus China d'Ier vum Ochse, Dann de Kagami Mochi, dat ass eppes wat ech na ni kannt hunn, gëtt awer a Japan haut zerwéiert. Kadomatsu, dat ass dat vu wat ech dem Steve do dauernd schwätzen. Dann dee Kranz, deen hunn ech och net wierklech kannt. Wosst net dass dat och op der, mee ech muss soen an Tokio hänkt dat um Kadomatsu, also deen de Krees do hänkt net un hiren Dieren mee un um Kadomatsu selwer, also si verbannen dat dann, fusionéieren déi zwee Items. Ka sinn dass méi ausserhalb vun Tokio dat méi traditionell gehal gëtt. Jo an dat koreanescht Spill wat anscheinend haut gespillt gëtt, ganz gäre mat der Famill. Mir bestellen natierlech alles, haut ka mer natierlech net Obwuel, dach, am Fong kënne mer alles bestellen, wann ech dem Joé... Äh, bon, de Joé kritt elo mol zwee Kadomatsus fir mech. Ech komm mer déi och sichen, ne, Joé? Nee! Ähm, Mo- nee, Moment. du, Falsche geschéckt. nee, das, das Ech hunn blöd. grad gesinn, du kenns Kagami Mochi net? Nee. Also, ech wosst net, dass dat un haut zerwéiert gëtt. Okay, awer Dat scho wosst ech giess, oder net. wéi? Ja, ja. Dat Dat hunn ass ech scho iwwelst giess. gutt. Jo, jo, dat hunn ech scho giess. Dat ass net de Problem, mee ech wosst halt net, dass dat haut sou mat där Mandarinn do um Kapp zerwéiert gëtt. Ale Mann, Kakimochi, beschten. Jo, do hunn ech och eng Geschicht zou. Ech hunn Mochi zu Düsseldorf um Japantag giess an ech hunn Mochi a Japan giess. Oh Mann, oh Mann. Muss ech méi dozou soen? Och Matcha Allen. Glace an, an Düsseldorf. Oh Mann, dann drénkt einfach de Krunn Waasser, Mann, wann dat net mécht. Maach et einfach selwer. Ja, nee, mee keng Ahnung. Ech iessen och kee Sushi hei am Europa méi. Déi Zäite sinn einfach eriwwer. Oder chinesesch. Gëtt och net Ah, méi mee dat bestallt. ass krass, wann s de eppes esou Guddes ëss, dass de dat anert net méi ëss, ass halt hefteg. Ja, mee dat ass einfach eng aner Welt. Ech hat dat eng Zäit laang mat Wagyu, ech hunn dat eng Kéier probéiert an ech war esou, ech iessen ni méi Well och normale den, Beef. den Sukiyaki ass zimmlech gutt. Ja, beim Kamakura hunn ech Sukiyaki hei am Land giess, ne? An deen ass och relativ gutt, mee et ass en Ënnerscheed, wann s de déi ganz Saachen, déi s de zerwéiert kriss, direkt aus dem Mier fëss oder se fir d'éischt muss importéieren. Do mierkt ee schonn en Ënnerscheed, alleng un der Frëschheet. Ass kloer. Mhm. Och, och hir Noriblieder sinn halt wéi Knätschgummi an eis Noriblieder sinn halt extrem dréchen. Na, verständlech, mee trotzdem, et ass eng aner Welt. Du misst eigentlech eng Kéier dann japanesch Kichen an den, nenne mer et Süd oder Westlänner iessen, am Sënn vun Portugal, Italien Ja, an esou, ja, wou all um natierlech. Waasser leien. Ja, Mee. ech denk, ech denken, ja, si hu jo och anscheinend eng gäil Kichen, d'Portugisen, ne? Oh, mega gutt. Ja, ähm, ja, kloer. Also an Norwegen schmaacht wahrscheinlech Fësch och méi gäil, kloer. Ja, sou gutt. Mee, äh, ja, mee wéi gesot, du mierks schonn deen Ënnerscheed, also. D'Frëschheet vum Fësch ass scho krass, also wat een do alles rausschmaache kann oder halt net rausschmaacht, well een et net kennt. Äh, Eng Jo, Saach wëlls du per Post geschéckt kréien? ja, kanns du mer e Jut-Nori-Spill per Post schécken? An en. Äh, ech hu mer scho 5 Saache bestallt. Ah, A okay. Kollege geet dat. Äh, Ech kucke Kollege mol. kanns du bestellen, ja, dat ass net de Problem. Ech hunn dir zwee Kadomatsus bestallt, déi ech elo siche komme géif. Ech bréicht vun dir nëmmen en Yutnori-Spill. Ja, ja. Gëff mer eng Sekonn. Yes. Secret. An en, an ech en Neujahrs-Shimikatsari. Déi zwee Items bréicht ech. Geschenk un den Erik. Äh. So. Oh, mi Steve, Mann. Muss enker matkommen a Japan, Mann. Oh, Ma, an da gi mer iessen, Mann. Da ma gi den mer Ding ass iessen. deen, den, de Witz ass deen, ech war jo an Norwegen an Yeah. si hunn do eng, eng Kriibsenzucht, déi ass mega invasiv. Also, Okay. déi ginn se halt net Meeschter. An äh, déi hunn se halt einfach gratis. zum Iesse ginn, well et der ze vill gëtt. An du kenns se vläicht aus Japan, se gëtt Königskrabbe genannt. Dat ass déi mat de mega laange Been. Ah, dat esou weess ech et net, keng Ahnung. An déi kascht anscheinend a Japan richteg vill. Wierklech? Hm. Ja, an a an a Norwegen gëtt se halt einfach komplett dout gejot, well se alles zerstéiert, wat iergendwéi d'Norweger am Crab Waasser hunn. Wave. Ja, dat ass wierklech sou. An Äh, mega lecker. Also ech si kee Kriibsefrënd. Ech ech hunn se wierklech net esou gären. Mee et war halt mega gutt. An äh, d'Norweger si sou, jo, also a Japan bezilt se dofir richteg vill. An hei, guten Appetit, vill Spaass. Äh, Joey, Mir hast du soll mal die Bréif zwei... verloren, Erik. Okay. Mir Ma Bescheid. miss och deng Stad op, da kommen ech meng Kadomatsus sichen. Oh, mein. Yes. Ah, an de Ben kritt säin Hutt geschéckt. Ah, da komm alles beienee, man, dat ass jo tiptop. Äh, Online-Modus. Roger. Ah, fuck. Ech gib's wirklich schon ab. Ja, ech sinn, ech sinn och esou wäit mittlerweile. Äh, se so. Also ech klénge gutt, mee ech si schlecht. Ech hu schlecht. Pardon, wat? Ech hu schlecht. Äh, ech si schlecht. Sou, Städ ass op, respektiv Insel ass op. Yes, kommen. Äh, Da seet se einfach, ech hu schlecht an ech kucken an de Kennst du Stream dee an et Witz soen, net, ech Mann? si Kenns schlecht. du déi Quote Nee. net? Nee, Wéi, guer weess net. du wéi, ah, wéi heeschen déi scho méi? Den Dieter Desk huet se an Guy Lepeson. Kenns du déi zwee net? Guer net. Dat ware sou Komiker, Lëtzebuerger Sketch-Comedians, déi an der Zäit halt ëmmer sou Optrëtter gemat. An se Den hunn ëmmer, se hunn dann sou een, sou, ah ech weess net, si hunn iergendee Beruff nogemat an da waren se sou, oh ech hu sou schlecht. Hä? Also, Ja. dat seet mer guer näischt. Ech kenne just een, An dat ass äh, Schmidt Happens, mee ech weess guer Ja, net méi, wéi deen ass och d'Sam geil. äh, ah, ech weess Ja, net méi, ech wéi weess hie mam net, wéi Numm deen heescht. normal heescht. Ja, keng De Ahnung. Witz ass deen, ech hunn se scho mega oft begéint, well en ass bei menger, bei mengem Papp senger Mamm am Altersheem heiansdo mol, well Okay, seng Mamm och ja. do ass. An da ass ëmmer esou, Oh mäi Gott, Dir sidd deen! Wéi, An deem esou. seng Mamm lieft nach? Ja, ja, deem seng Mamm lieft och nach. Hä, wéi al Also, ass seng Mamm? äh, Hien ass jo 89 oder och sou? lo net grad dee Jéngsten, ne? Ech gi soe 6 oder 89, iergendwou do derzwëschent. Okay, krass. Also ech hunn, ech war elo schonn e gutt Joer Mee dee net méi wollt ech do, och ëmmer mee. kucke goe, gell? Mee ech hat ni Zäit fonnt oder Tickete krut fir Schmitz Oh, Ticket Happens. kréien, alen Schmitt Happens ass halt einfach 10 Minutten oder sou Wat, ausverkaaft. wat halt mega enttäuschend wor, waren d'Déckkäpp oder wéi hunn déi geheescht? Oh, okay, dat Dat, net, nee. dat wor e bëssen Zäitverschwendung, keng Ahnung. Ech, 't war zwar witzeg, mee 't war lo net sou gäil, also keng Ahnung. Overrated. Ja, mee Schmitt Happens ass jo doraus entstanen, dass hien d'Revue ëmmer matgemaach huet, mee einfach keng Zäit méi hat. Den, den Tate, den Den Hoppen Ted, Tate. ja, Hoppen Tate, genau. There we go. An Genau. hien hat einfach keng Zäit méi dofir. An Ja, okay, dann, dann huet hien halt säin eegent Dénge gemaach. An a wéi gesot, ech, ech kennen hien halt einfach doduerch, dass seng Mamm a mengem Papp seng Mamm am selwechten Altersheem sinn. Villäicht och waren, ech weess halt wierklech net, wéi et bei him ass. Mee ähm, äh, mega coolen Typ, och, och privat, richteg léif, richteg einfach. Ech mengen ech war bis elo all Joer ausser dëst Joer d'Revue an de Schmitt Happens kucken. Also säitdeem ech mech drun erënnere kann. Ah ok, ma jo ech wollt ëmmer Schmitz Happens kucke goen, mä wéi gesot ass ni dozou komm. Wat eigentlech schued ass, well keng Ahnung, war bestëmmt gutt. Also du brauchs e bëssen Lëtzebuerger Politikwëssen, Ja mee ech soubal s du de weess, Bommeleeër mee kanns, se huet jo kascht och dir d'Fall se hat jo och um Fernseh ëmmer Satire iwwer Politik Ja, gemaach esou. ja, dat ass gutt, dat ass Alleng esou gutt. dowéinst hunn ech se esou gäil, well se esou sou dréchen einfach dat ëmmer eriwwerbréngt. Da sot se Ma ëmmer a sengem Stull, weess de, an dann huet se ëmmer esou Zeene gel iwwer d'ganz Woch oder esou, de Réckspigel huet dat geheescht, mengen ja, ech. ja, ja, genau. An da souz se do esou an dann esou, Allez hopp, huet se ëmmer zum Schluss gesot. Komm Vollek, let's hopp! Let's hopp, An genau dann esou. esou huet se dat ëmmer gesot, jo. Ok, Fuuss, Ah, merci ech, Joé. Äh, De Kranz an d'Spill hues de mer geschéckt per Post, ne? Ja, ja, ass alles geschéckt. Nice. Geet alles weg. Brauchs eppes vum Gerd, deen hues du nach net kritt, oder? Äh, nee. D'Gaardenaarbecht kënnt réischt am Fréijoer zréck. Mee krass, dass deen schon éischte, am éischte Januar direkt sou, jo komm, ech gi mol bei Besuch. Jo, bah, ech hunn den, de beléiftste Bewunner bei mir an der Stad. Jimmy? Nee, Oder äh, Anka? Mitsusu oder wéi et heescht. What? Dat deng Zockerwatt do, Cotton Candy. Ah, ah. Mee pass op, gell, wann hatt lo ee Awunner vun dir wëll, dee s de gäre wëlls, op Anno erauskicke wëll. Ja, mee wann se elo Husch geseet, soen ech jo, mee bei Anka soen ech halt nee. Marc Schmitt heescht hie mat Virnumm, esou war et. Ech si kee Weltverbesserer, mee ech gi mäi Bescht. Ja. Dat ass e gudden. Ah nee, mäi Stream kackt erëm of, rippeg. Ah, geet elo erëm weider. Ja, ass okay. Bon, lo stelle mer eis schéi Kadomatsus dohinner bei eis Glückskatze. Ja, Ui. dann no an no kréien all déi aner hir Kadomatsus och. Kadomatsu. Et kléngt halt sou, wéi wann s du wéilts Lëtzebuergesch a Japanesch mëschen. Nee, mee weess de wat a Japan, wat mech ëmmer sackt, ass dat a Japan gëtt et keng Mehrzahl. An Oh. na, dann am Fong misst ech soen, meng zwee Kadomatz an net meng zwee Kadomatsuen. Kadomatsus. Ee Kuch, zwee Ku Kadomatsus. Ee Kuch, zwee Kichen. Ja. Nee, mee dat ass ëmmer sou weird ze soen, auszeschwätzen. Bei Ramen geet et, also ech hunn zwee Schossele Ramen. Ja, okay, Ja, d'Schossele mee. sinn dann an der Mehrzahl. Ja, mee dat ass well Ramen scho reng eleng Mehrzahl ass. Du sees jo net ee Rame, zwee Dach, ee, Ramen. ee Ramen, zwee Ramänner. Oh Oh nee. nee. Wou soll mer do? Oh mein Gott. Also ech ginn haut den Owend Sushi iessen. Also gi mer haut den Owend Sushien iessen oder was? Das sind Dominus Ekel, de Sushi. Ja, dat och. Oh, freck. Ee Sushi, zwee Sushien. Mee Kadomatsu kléngt halt wierklech esou richteg lëtzebuergesch. An da sinn einfach sou 3 Bambusstécker an engem Bouquet. Wéi, dat ass mega cool, Mann. Dat ass mega léif, kloer. Ah Japan sinn déi mega faszinant. Ech ech wollt mer och sou klenger mathuelen fir mer op d'Pult ze stellen, mee ech krut déi net transportéiert, meng Wallis war ze voll, se wäre futti gaang, weess de. Jo, du häss dach bestëmmt kéinte bei iergendengem déi maache loossen. Jo, iergendwann huelen ech mer der mat. Dat war jo net déi lescht Kéier, dass ech a Japan war, I guess. Hallo DHL, ech hätt gären 3 Kadomatsuen an 32 verschiddene Stécker, merci. Ech wëll dat schonn siche goen, Mann. Also perséinlech ofhuelen. Boah, krass. Kann een dat an der Wallis mathuelen? Ech mengen net. Jo, bah déi grouss gëtt bis méi schwéier ze transportéieren, mee déi ganz kleng, kloer. Muss halt just drop oppassen, keine Ahnung, dass se net zerdréckt ginn. Äh, jo, wat maache mer? De klenge Chrëschtbeemche fort, d'Spill oder de Rahmen op d'Säit oder wou maache mer d'Spill hin? Bei de Ah, Gutdësch? looss de Rahme stoe, beschten. Ja, dann kënnt d'Spill halt uewen hinner. Wat fir Spill? Dat koreanescht Spill do mat deenen siwe Würfelen, déi keng Würfele sinn. Keng Ahnung, also bei Korea, do sinn ech verluer. Hie schwätzt einfach vu Kimchi, mensch. Nee, Yutnori, ech menge Yutnori. Ja, ech, ech kenne mech do guer net Ja, aus. ech och net. Ech kenne mech awer och net a Das ist mir auch Japan aus. relativ egal. Ganz éierlech. Mäi Fer mäi Fernseh mécht komesch Geräischer. Richtege Fernseh oder Animal Crossing Nee, Animal Fernseh? Crossing Fernseh. Ah, okay. Ah, das ass einfach Testbild. Guck man. Bi. Wat hues de do kaf? Yaki. Nee, net Yakitori. Wat ass dat da? Yutnori, oder Testbild. wat mengs de? Ja, genau dat. Dat hei, dat Spill. Ja, äh. Das koreanescht Spill, wat si anscheinend haut traditionell spillen. Yutnori. Nach nie gesinn. Nö, ech och net. Ech sinn och duerch Animal Crossing gewuer ginn, wat dat genau ass. Hä? Jo. Wikipedia-Artikel duerchgelies, näischt verstan. Alan, ech ka Mensch ärger dich nicht, looss mech mat Rou. Ja, das mit funktioniert bal gleich wie Mensch ärger dich nicht. Also das an dem Genre halt. Hm. Ech weess net. Dach, du gees mat dengen Jetongen do och hin an hier, bis dass du ukomm bass an dengem Ziel. Njaut no noll ki, sorry fir d'Aussprooch. Oh nee. Das ass schlëmm. Zäit vun den 3 Kinnekräicher. Virgänger vum indeschen Pachisi, sorry fir d'Aussprooch. Ähm, Wat dat Spill aus Korea? Das ist de Vorgänger vu, vu Mensch ärger dich nicht. Das ass wierklech esou. Eile mit Weile. Maach mech fäerdeg. Sou, wou soll ech meng Gléckskaz elo histellen? Äh. Äh. Wéi den Erik einfach Recht huet. Ja, mengs du, ech erzielen der Blödsinn? Ech hu keng Ahnung, mee ech hätt wierklech net geduecht, dass mäin Ärgerlech nicht wier. Also, du hues 4 Stäbcher. Ech kennen déi fir z'iessen, awer net fir domat ze spillen. Ech hunn en Dilemma, Mann. Wou maan ech meng Glückskatze hin? An d'Haus? Soll ech déi an Hä? d'Haus stellen? Ma deng Glückskatze kënnt dach an d'Entrée. Ja, mee kuck. Ech stelle lo d'Katzumatsu. Ah, Kadumatsu. Katzumatsu. Katzumatsu. Naja. Ah, ech stellen se einfach hei dernieft, sou. Ech packen ëmmer ech sinn och ech Okay, gutt Nuecht. Okay, net schlecht, Joé. Bis Nee, muer. Also bis haut. nee, Wéi och ëmmer. Mir hunn eis e puer Stonnen. Wie weess, vläicht Nee. Owend nees. Yes. Salut. Ech hunn och. Bis dann. Schéint neit Joer. Tschu. Ja, ja. Bis dann. Salut. Ciao, ciao. Ah, stellen se hei nach ënnert d'Strëmp. Äh. Jo. Nee, dach, jo, nee. Ah, op dengem Schaf steet schonn esou en Duftspender. Ja, dat ass mega Gesinn cool, elo Mann. réischt. Schued. Oh, do steet se jo gutt. Si ass méi kleng wéi ech geduecht hunn. Jo, dach. Ass ok esou. Kenns de d'Bedeitung vun deenen zwee? Wat vun de Gléckskazen Ja, oder vun. genau, vun de Gléckskazen. Wéi vun den zwee? Also ech kennen elo déi, déi Also, einfach wénkt. Et ginn zwou Gléckskazen. Okay. Äh, ja, si wénken allen zwee, mee déi eng mat der lénker Hand an déi aner mat der rietser. Oh, ech hunn An nach ni opgepasst, ech kenn just déi mat der déi lénker. eng huet eng Mënz am Grapp an déi aner en Okay. Hummer. An wann s du, also déi sinn am Fong geduecht fir äh, professionell Leit, ne? Okay. Professionell Betriber an esou hu Gléckskazen an hirer Entrée stoen. An wann s de den Hummer dohinner stells, da steet dat fir gutt Qualitéit. An wann s de dee mat der Mënz dohinner stells, steet dat fir gudde Kundenservice. Also Okay. Restauranten hues de éischter esou déi Mënzkaz an an Handwierkerberäicher hues de éischter déi mam Hummer. Woubäi, wann ech an e Restaurant ginn, hätt ech léiwer gutt Qualitéit wéi gutt Service. Jo, mee ech mengen si hunn, et kann och sinn, dass se allen zwee gläichzäiteg do stoen hunn, mee falls de se gesäis, also den Hummer steet fir d'Qualitéit an d'Mënz steet fir de Service. Ok, krass. Ja. Also, ja. Ech sinn elo wéi wéi ëmmer ganz professionell op Google. Nice. An ech gesinn der halt puer mat Fuck you Fanger an that's it. Also ähm, ech gesinn halt keen mat Mënz an ech gesi Okay, keng nice. mat Hummer. Nice. Kann ech dat zwar elo net soen, fir wat déi stinn. Klickskatze Hammer? Äh, am Fong also geet et ëm riets, ech weess och lo net wéi eng riets a lénks ass, mee et gëtt eng riets Patz an eng lénks. Dat ass riets? Dat ass Béidhänneg? Ech si Ah, okay, komplett ech mengen déi verwirrt. Kaze sinn an der leschter Zäit, also am Laf vun der Zäit ëmmer méi weird ginn. Ah, déi doten huet einfach 600 Kilo ze vill. Ja, an dann hunn se nach den Tanuki. Deen huet am Fong all Händler, dee beschützt am Fong d'Händler vun, ja, keng Ahnung, ech weess net vu wat e beschützt, mee e beschützt, steet fir de Schutz vun den Händler. Fir de Schutz vun Nintendo. Nee, net Schutz vun Nintendo, what the fuck, man. Also, soe mer esou, wann s de lo wierklech näischt mat där Kultur ze dinn hues, du kenns se halt just vun do. Da gesäis du einfach nëmmen e Waschbär mat groussen Hoden. Ja, dat ass awer sou. Seng Hoden stinn halt fir de Schutz vun den Händler. Okay. Ja. Als ob s du sou vill doriwwer weess. Mee ech hat geduecht, okay Moment, ech hunn awer elo wierklech geduecht, Winkekatze ass chinesesch. Nee, Winkekatze ass och japanesch. Also Okay. keng Ahnung, et ka sinn, dass d'Chinesen och sou eppes hunn. Also et muss een och kucken, ne, d'Japaner hu vill vun de Chinese kopéiert, wou d'Chinesen Japan ageholl haten. Mhm. Grad an där Zäit ass villes, wat d'Chinesen haten, a Japan eriwwer komm. Och de Sushi kënnt Okay. ursprénglech aus Korea an net aus Japan, ne, mee et ass halt mat What? Japan mat der Zäit Okay, ëmmer méi krass. populär ginn, jo. An esou ass villes och, villes aus chinesescher, och de Kanji entsteet well China Japan besat hat, ne? Krass. Ja, Well ja. ech duecht Sushi oder éischter Sashimi war am Ufank eng eng Form vun, nenne mer et, Preservatioun vu Fësch, also mat Salz, du lees et halt esou laang an. Ja, nee mee den Ursprong kënnt vum Festland an net vun der Insel. Mee d'Japaner hunn dat halt iwwerholl an et ass halt mat Japan ëmmer méi populär ginn. Mécht och Sënn. Also wann s de sees, keng Ahnung, wieso sollt en, wieso sollt en Inselstaat, wann s de et esou nenne kanns, kucken, datt säi Fësch iergendwéi zeideg bleift, also gutt bleift. Ne, déi hunn halt iwwerall Fësch. Mhm. Jo, sou kann et halt och virkommen, meng ech, dass sou eng Glückskatz oder sou halt a méi Kulturen aner Bedeitungen hunn a sou. Ja, woubäi hei am Land, du Also. gees bei en Asiat, du kriss Chinesesch, Ja, nee, mee Japanesch. wat ass dat fir Blödsinn hei? Wann s du hei an, also, keng Ahnung, de gréisst, gréisste Frechheet ass jo deen, deen zu Leideleng steet, deen nennt sech Sakula. Okay. An zwar huet einfach d'Zeeche vun enger Sakura-Bléi. Mee zwar nennt sech Sakula. An jo, all Japaner, gefillt all Japaner wou s de hei iesse gees ass Vietnamees, also Vietnamesen déi sech zerwéieren. Dat ass kee Witz, gell? Dat ass kee Nee, mee ech Witz. hunn och net geduecht, dass Sakula esou en Affront wier. Ech war einfach esou, okay, ech hu villäicht eppes falsch verstan, mee. Nee, deen nennt sech Sakula an ech fannen dat e bësse weird, weess de, well éischtens et gëtt keen wierklechen L am Japaneschen an Okay. wann een dann d'Zeeche vun Sakura-Bléi huet, also Logo d'Sakura-Bléi ass, dann ja, ass et elo Sakula oder Sakura? Wat wëlls de mer soen? Zu, oh, wou ass dat eng Kéier? Ech menge Contern oder esou, gëtt iergend en Asiat, deen huet einfach als Telefonsnummer, ech hoffen ech man elo keng Werbung, mee 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wierklech? Ech hunn esou gefeiert, ja. Ey, den Also et steet grouss op der Fassad, ass mee. bei mer. Ey. Sou, ass déi Schnéibull nach méi kleng? Ah nee, bauen ech haut en shitty Schnéimännchen anscheinend. Nee, ech gesinn einfach Ball, äh, Bampflanzen, awer kee Gulliver uschwätzen. Ah nee, en ass net perfekt, rip. Ja, ass mer och elo schäisegal. Oh, freck. Déi aner hunn ech schonn all befrot, ne? Déi hu mer schonn hir Schnéiflacke ginn, jo. Brauch ech mäi Schwammkostüm. Oh, Allen. Oh, wéi süß! Den Tom Nook huet elo e Schnéimännche virun der Dier stoen. Ah, wéi Gesinn gläich. cool! Ey, esou en déck klengen mat sengem rouden Hutt. Ja, aber de Chrëschtbeemche, wéi gesot, loossen ech nach hei stoen bis 15. Januar oder sou. Oder Dräikinneksdag, mol kucken. Mee Moment, den Hutt wou hien unhuet, dee Schnéimännche mam Tom Luke. Ja, wat ass mat Ass, deem? ech wëll näischt Falsches soen. Dat ass Ass awer dat. nëmmen en Eemer, eng Schossel. Okay. Dat ass lo net dat, wat s de mengs. Also ech Okay. weess, wat s de mengs. Okay. Ech weess awer lo net, wou dat hierkënnt. Keng Ahnung. Mee ja, ech weess, wat s de mengs. Ech schwätze Okay. vun deem Hutt do, vun iergendenger arabescher Kultur oder indescher oder sou. Oder net? Ja, ma ech hu geduecht, du giff aus dem Jiddesche kommen. Ja, ech weess et net. Jiddesch? Ja, hätt, also hätt ech jo gesot, mee. Also ech si keen Expert do, mee hunn déi net déi, ah nee dat ass, nee dat ass Israel, ne? Nee Judden, Judden hunn dach sou eng ganz kleng Kap um Kapp, oder? Äh, dat ass e Kepi, mengen ech. Jo, genau, mee déi, mee dat doten ass jo eppes anescht, dat ass jo sou en, ah, a Rocket League kanns du och op däin Auto sou ee setzen, ech weess net wéi et heescht, keng Ahnung. Ech weess guer net méi wéi deen Hutt heescht, ech iwwerleeë grad. A Rocket League kanns de en och op de Kapp setzen, dat weess ech. Boah, Schwammkostüm. Huele mer rout. Sich et no. Google weess bestëmmt. No wat soll ech sichen? Ähm, Aladdin-Mütze. Sich einfach eng Aladdin-Mütze, vläicht kënnt et wierklech. Okay, let's go. Aladdin-Mütze. Nee, dat ass esou en komeschen, also fir mech elo am, am Sënn vum Hutt, dat ass en Kranz, dee komplett ronderëm de Kapp geet, ongeféier esou wéi de nee wéi s de kanns Zeigefanger an domm ausernee bréngen, am rouden, am bloen oder am gringen, mat Gold. Oder mar Rocket League un an sich do no deem Hutt. En heescht Fess. Ah jo, stëmmt, jo, elo wou Ech s de et kucke sees, kuerz. jo. Fess oder Fetz, sorry nach emol fir d'Betounung, Ja. oder Tarbusch ist ein früher im Orient und auf dem Balkan weit verbreitete Kopfbedeckung in Form eines Kegelstumpfes aus rotem Filz mit flachem Deckel. Äh, Balkan, okay. An huet dat eng Bedeitung oder ass dat einfach Mode gewiescht? Geschicht huet et. Ech kucke kuerz, ech soen der duerno d'Kuerzfassung. Oh, hie labert einfach ze vill, Mann. Ok, also geschichtlech gesinn huet et elo keng Bedeitung méi. Fréier am Osmanesche Räich gedroe ginn, haut nëmmen nach zu Marokko a Venedeg. Vun Diener an nëmme vu Männer. An eng aner historesch Thees beseet, datt et u sech aus Griichenland kënnt. Ech liese just Lol, okay. Wikipedia-Artikelen, ok? Okay. Ah, mee dat huet awer guer keng Symbolik gehat, oder wéi? Bis elo hunn ech nach keng gelies, nee. Okay. Awer coolen Hut. Coolen Hut. Jo, Also. ma den Aladdin säin Af huet jo och sou ee gehat. Hat den Ja, ja. Aladdin en Af? Ech weess et net méi. Ja, ja, den Keng Aladdin hat en Af. Aladdin Affe. Hut. Äh, nee, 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 en Af huet och en Numm. Äh, Abu, den Abu war den Af. An den huet och e Fess um, oder Fetz? Äh, Fess, ech keng Fess Ahnung. gëtt dat ausgeschwat. Ech sinn, ech sinn gudde Lëtzebuerger, ech dierf dat falsch ausschwätzen. Ja, let's fetz. Let's fetz. Uff. Apropos komesch Kappbedeckung, mega witzeg Diskussioun, ech bréngen elo einfach nëmmen an, well näischt leeft, mee ech hat leschtens mat mengem Papp d'Diskussioun, ech hu gesot, mäi de Kleeschen ass de 24., ne, dee mam laange Baart a soss näischt, ne, esou dee Coca-Cola-Kleeschen halt, a mäi Papp war esou, nee, de Kleeschen ass u sech den Zinniklos, also dee mat der spatzer Mutz. An ech wollt dech einfach nëmme froen, wat ass fir dech de Kleeschen? Ass dat dee mat der spatzer Mutz oder ass dat De dee Kleeschen vu ass Coca-Cola? den, den Bischof do halt. Okay, ass An en dee vu Zinniklos, okay. Coca-Cola ass, jo, keng Ahnung. Dat ass de Dat ass net, Weihnachtsmann. ech soen zwar och Kleeschen zu deem, mee dat ass kee Kleeschen, mee dat ass, jo, de Weihnachtsmann, de Santa halt, Okay. jo. Krass. Okay. Also ech nennen dat och Kleeschen, mee Wann een vun Lëtzebuerger Kleeschen schwätzt, schwätzen ech vun deem Bëschof halt, deen de 6 Dezember kënnt, ne? Ok, krass. Den Zinniklos. Mir, mir haten awer sou aner Usiichten. An ech war einfach sou, ok, Generatiounekonflikt. Ech hu bei bei Religioun, do sinn ech erschoss, Mann. Guer keng Ahnung vun iergendeppes. Nee, Ech war sorry, mee. 6, na, dat geet. Ech war 6 Joer Massendinger, ech hunn d'Bibel komplett gelies, also ech weess Bescheed, mee ech si mëttlerweil net méi dran. Also do awer jidderengem senges, ne? Ja, nee, sorry. Also den de léiwen Här Erik ass am Moment och Atheist. Ja, keng Ahnung. Nee, Firmung a Kommioun gemaach? Ja, also Firmung net, nee. Dat wor mer deemools ze blöd, bei Kommun hat ech halt keng Wahl. Mee du bass nach an der Kierch ugemellt? Keng Ahnung. Kann sech och ofmellen. Dat hunn ech gemaach, ne? Also ech war jo wéi gesot laang mat. Nee, mee ech hu guer keng Ahnung. Also et juckt mech wierklech null. Okay. Ech hunn nëmmen d'Kommioun halt gemat, mä. Krass. Ja. Ja, ech dierf mech halt net méi an der Kierch bestueden. Sad face. Ah, ganz schlëmm. Fir verschidde Leit, jo. Oh nee, Fossiler verkaaft man net. Ey, hal einfach op, mer schief Noriichten ze schécken. Ech weess, dass nei Joer ass. Das sagst du moien. Äh. Keng Ahnung, das halt séiss. Ne, Leit denken un dech an sou, mee iergendwou geet et och duer. Mir si bal einfach 2021. Dat seet sech net méi sou gäil wéi 2020, keng Ahnung. Ja mee 2020 war mega schnell eriwwer. Ja ok, mee et ass och näischt geschitt, also keng Ahnung. Ja mee normalerweis wann näischt ass, ass déck lues. Jo, Mee du hues och alt och lo, haut hätt mer lo näischt iwwer d'ganz Joer kéinten zielen, weess de, vun Eventer oder esou, wéi se waren. What? Brudder, dat ganzt Joer ass iwwelst krass gewiescht. Dat ganzt Joer war Event. Nee, mee, nee, also fir mech jo, sorry, mee. Jo, et war natierlech eppes anescht, mee keng Ahnung, Ech kann elo net vun enger Japan-Rees vu 2020 erzielen. Nee, nee, dat net, mee ech, also du kanns awer dovun erzielen, dass du sees, uh, mir hate bal komesche Konflikt mat Iran, mir hate bal Australien, wou ofgefackelt Ja, ass an okay, esou, ne? wow. Ja, Ne. stëmmt, sou Saache gouf et natierlech och, jo, stëmmt. An, an dann hues du Sa äh, cool Saache wéi zum Beispill äh, Kannerlähmung an Afrika ass ausgestuerwen, du has dëst Joer null Fäll. Iwwelst de Nice. Gudden. Mee geet e bëssen ënner. Mee ech schwätzen éischter vu sou Saache wéi Concerten déi ee besicht huet oder Fräizäitparken wou ee war oder Vakanzen déi ee gemeet huet. Ja ok gutt, jo Vakanzen hunn ech keng gemaach, Fräizäitpark hunn ech keng gemaach, Concerten hunn ech ginn online mat Kollegen, mee. Ech hunn am Fong nach Vakanz gemat. Nee, hunn ech? Ah, ech weess scho net méi. Dach, nee, hä? Dach. Also du waars online, jo, Nee, mee. dach. Jo, Quatsch, dach, ech war 2020 bis de 6. Januar nach a Japan, jo. Stëmmt. Ah, ma also. Jo. Also am Fong war ech, ech war a Japan 2020. Ah, mir wäert de leschte Weekend virum Lockdown sou gutt an Erënnerung bleiwen. Ech war do mat engem Kolleg, deen huet ähm, huet Drummer Days 2020 matgemaach. Dat ass esou en Lëtzebuerger Perkussiouns. An hien huet dee gewonnen, wat mech bei him net gewonnert huet. Wéi gesot, ech sinn, ech sinn halt säi gréisste Fanboy gefillt, mee en ass och wierklech gutt. An äh, hien huet gewonnen an säi krut iwwelst dee gudde Präis. An mir waren duerno mat sengem Proff halt nach an dem McDo. An et, et war einfach sou de leschten Owend, wou mer gesot hunn, nee, Corona, pff, dat bleift iergendwou dohannen, guer kee Problem. An keng Ahnung. Johnson gemeet. Ja, keng Ahnung, 5 Deeg duerno war esou, äh, Leit, der bleift elo léiwer doheem, d'Schoule sinn zou, d'Uni ass zou. Mir waren esou, hm. Ja, war wierklech iwwelsten uff. Mee also et war déck gutt, keng Ahnung, sou dat ass sou wierklech sou déi Erënnerung vun 2020. Ah, Freck. Äh, ech si gespaant wat kënnt. Ja. Jo. Mee och kinofilmméisseg war et halt déck lame d'ganz Joer duerch, weess de. Am Fong hunn ech ëmmer déck gär, also ech kucken am Fong, ginn déck gär an de Kino Filmer kucken an esou, ne, neier déi erauskomm sinn. Mä et ass jo alles verréckelt ginn. A wars de dëst Joer eng Kéier an de Kino? Nee, äh, jo dach, dach. Ähm, wat war ech kucken? Ah jo, ech war einfach Interstellar kucken, well en halt rescheduled ginn ass. Äh, Oh, gudde ech, ech Film. wollt am Fong Gutt Tenet nach Musek. kucke goen, mee keng Zäit gehat. Jo, Interstellar ass geil, Mann. Ah, déi Musek. Sorry. Ech, äh, ech war am Fong kucke gaang, well ech, well ech menger Mamm dee wollt weisen. A si huet den herno och déck gutt fonnt. Also Interstellar, ech weess net, also sou als, als klassesche Museker, du, du gees halt an de Ja. Film an du bass esou, Ech souguer wann de weess, Film ja. net gutt ass, déi Musek ass esou Nee, gutt. mee ech, et gefält mer och, dass déi Musek, weess de, zum Schluss ass jo quasi nëmmen nach Ja. Musek, ne, an Ja, ja. ah, herrlech. Also ech hunn dee Film mega gär och. Ech hunn deen och schonn Schon 20 mol gekuckt, keng Ahnung. Okay, dat ass krass. Ëmmer wa mer langweileg ass, kucken ech dee Film. Ech kucken e sou gär, Mann, ech fannen e sou gutt. Jo, mee bon, soss de Spongebob-Film, deen hunn ech halt op Netflix gekuckt, oder wou e rauskomm ass. Ja, keng Ahnung, du hues de Spongebob-Film virdru jo gefillt 100 mol gekuckt. Jo, nee, den éischten hunn ech déck vill gekuckt an déck gär gehat. Den zweete war, hunn ech eemol gesinn an dat war mer duergaang. An deen drëtten ass schrecklech, uff. Also deen drëtten ass wierklech lame, well och Okay. sou, de Problem ass, also ech weess net, hues de wëlles en nach eng Kéier ze kucken? Wéi een? Den drëtte Film, also dee dee lo am neisten ass. Nee, ech hunn den net gesinn, mee du kanns awer gär Okay, spoileren, ech hunn mee domat kee Problem. de Problem deen de Film huet ass deen, dass en einfach Vergaangenheeten ignoréiert an einfach Oh eng nei jee. Welt erschaaft. Oh An dat nee. nëmme fir eng anscheinend e Spin-off deen nächst Joer erauskënnt ze promoten. Et kënnt nämlech sou en Camp-Spin-off wou si als Kanner op engem Camp sinn, ne? An et geet scho beim Sandy un. An der alleréischter Folg vu SpongeBob huet de SpongeBob d'Sandy kenne geléiert. Mee am Film gëtt et esou duergestallt, wéi wann si als Kand um Camp gewiescht wären an d'Sandy do mat him Kolleeg ginn sinn. An dat ass sou lame gewiescht, Mann. Welcome to Hyrule Warriors Ja, oder wat? ja, nee, dat ass sou schrecklech, wat se aus SpongeBob maachen. An alleguer waren op dem schäiss Camp, och de Mister Krabs halt an esou Blödsinn. What? Ja, Mee de mécht. Mister Krabs ass dach esou vill méi al. Ja, hie war, ja, mécht halt absolut kee Sënn, keng Ahnung. An den aneren Deel, deen am Film ultra domm ass, ass einfach de Plankton, hie plangt halt, dass de Gary entführt gëtt, ne? Mee dono hëlleft hien de ganz Zäit de Leit. Weess de, Mee sou. et gëtt dach, et gëtt dach souguer eng Folg, wou de Gary entféiert gëtt. Also net mol entféiert gëtt, mee hie leeft fort an Ja, dann kënnt en net méi ja, zréck. an dann ass hie bei där aler Bom do, ne? Oh, Ja, iwwelst sad, ja. ja, ja. Mee Quetschend Lidd. hei ass et halt esou, dass deen, dee Kinnek do, deen hëlt sou déi Schleeken als Deodorant oder sou. Oder. Den Neptun? Ja, genau. What? An dann sinn déi Schleeken halt all ausgebraucht, weess, an nëmmen, et gëtt nëmmen nach de Gary. An Plankton schéckt deem dann deen, well den Neptun deem en Wënsch erfëllt, deen him eng Schneck bréngt oder sou Schäiss war et. Mee et mécht guer kee Sënn, weess de, säi Plang ass jo ëmmer déi Burgerformel do ze kréien, mee dann geet hien de Gary fort ginn. Kritt keng, wëll guer keng Burgerformel an dono hëlleft him hien einfach dem Mister Krabs an dem SpongeBob de Gary zréck ze kréien. Ech versti guer näischt an deem Film, Mann. Ech muss den eng Kéier kucken, mengen ech. Kuck en un, en ass esou weird. An jo, déi ganz Keanu Reeves Zeenen si sou domm, also keng Ahnung, dat ass sou onnéideg. Ech wosst guer net dass Keanu Reeves dra virkënnt. Dat Jo, leeft? dat ass dat ass hir eenzege Grond de Film ze kucken anscheinend. Nee, also wéi gesot, dee Film ass fir d'Poubelle. Jo, dat ass e bësse sad. Et ass mega sad, well d'Grondbasis, dem Gary an dem SpongeBob seng Virgeschicht hätt ech gäre gesinn, mee absolut null dovun kënnt am Film vir, weess de. Traureg, einfach nëmmen traureg, well een zwee, och den zweete Film hunn ech zwar net gär, mee en war awer ok, war ganz witzeg, weess en war lo net wéi den éischten, deen nach méi seriö war an. anstännegt Thema hat. War dat dee mam onsichtbare Burgerauto, den zweeten? Nee. Unsichtbare Bur nee, den zweete war de Pirat, deen d'Geschicht einfach ëmschreift. Ah, stimmt, Domadder dann stimmt. d'Krabbenformel klaut. Also wéi gesot, e spezielle Film, mee kann een awer nach kucken. Ech géif e lo net 100 mol kucken, mee eemol gesinn hunn ass ok. Mee deen drëtten ass. Dat ass wann een Spongebob vun Ufank u gesinn huet, also weess wat Spongebob ass, dann ass dee Film einfach schrecklech. Ja deen 2015 war wou se e bësse sou 3D waren Ja an genau. sou richteg Mee weird. ech hu mol guer keng Kritik um Stil gell, den drëtt den drëtten ass jo sou méi sou Plastelin-méisseg. Mhm. An ech fannen dat am Fong déck gutt. Also si hunn dat, de Stil hunn se déck gutt hikrut, mee Storytelling ass halt a Charakterentwécklung ass, oh, grausam, grausam. Also Mhm. keng Ahnung, dat huet e Sechsjähregen einfach geschriwwen, Mann. Oh, schrecklech. Jo an de Fakt dass de Plankton fir d'éischt deen Ultra Plang do huet an dono dat einfach komplett ignoréiert gëtt an hien einfach mat hinnen mécht wéi wann hien den beschte Kolleg mat alleguer wär. So weird. Dat ass weird, Ech ja. versti guer näischt an deem schäiss Film, Mann. Jo an d'Final Battle oder de Final Arc ass einfach nëmmen e Geriicht. Déck langweileg. D'Leit debattéieren einfach nëmmen anstatt iergendeppes ze man. Erik spoilert einfach grad fir jiddereen, deen duerno iergendwéi de Ja, Video et kuckt. deet mer leed, mee des, also keng Ahnung. Kuckt iech Also, de Film net un, dir verpasst also fir, absolut näischt. fir mech ass et kee Problem, ech kann domadder liewen. Nee, Ech mee äh, hunn domat kee Problem. also ganz éierlech, elo och am, fir déi, déi en onbedéngt wëlle gesinn hunn, déi hunn e scho gesinn, an all Mhm. déi aner, déi sech net sécher sinn, wéi gesot, dir verpasst absolut näischt. Also et ass absolut net derwäert ze kucken, well et dat huet absolut näischt mat Canon ze dinn vu SpongeBob. Villäicht ass dat jo elo déi nei Canon. Jo, et ass vum Spin-off halt souzesoen d'Virgeschicht, jo. Also et gëtt ee vertraut gemat mam Spin-off a deem Camp do. Mee bon, also déi Serie kucken ech mer zwar dann och net un, déi ginn ech mer net. Kann, kann ja net sinn, dass d'Sandy deemools schon Kolleg mat dir gaangen war an ja. A genau sou al wéi de Krabs an de SpongeBob an de Plankton. En plus de Krabs kennt jo och de SpongeBob nëmme säit där Burgerfolg wou hien sech virstellt. Genau, wou wou alleguerten déi komesch Sardellen do kommen. Genau, Ässen! Ja. Miep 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 miep. Nee mee ähm, Deen eenzegen deen halt de Spongebob kennt ass jo den Thaddäus an den Patrick. Soss ass jo quasi keen do deen en direkt op Anhieb kannt huet, och de Larry net an sou. Ver vergiess net et gëtt déi Folg mam Spongebob senger kompletter Famill, déi ass mëll, déi ass absolute Wahnsinn. Mee. Ech kennen nëmme seng Mamm a säi Papp. Wierklech? Ah, säi Gëtt och nach déi mat sengem Cousin an sou. Säi Cousin? Jo, dee gesäit e bëssen aus wéi sou Kichelchen amplaz vun engem Schwamm. Mee se ass mega agebilt an sou, Ah, ass okay. relativ gutt. Dat seet mer elo direkt näischt. Also wéi gesot, ech hunn och no Staffel 3 war bei mir sou lues, keng Ahnung. Ja, No den Staffel Alter. 3 war sou schä-, nee, dat ass mir net den Alter, mee Nee. alles dono ass halt sou Schäissdreck, Mann. Ass net méi witzeg an den Humor ass déck weird. En plus, Ja. keine Ahnung, se hunn de De Patrick Patrick ass einfach einfach zu en sou Average. engem Ja. ignoranten Aarschlach gemeet. D'Sandy Ja. ass einfach nëmmen domm. Den Thaddäus, dee gëtt nëmme penetréiert. Nee, keine Ahnung, dat ass alles sou eentönig ginn, sou komplett Ja, de, de dernieft. Patrick ass wierklech e bëssen, ah, keng Ahnung, de Patrick deet mer déck leed. Ech verstinn dat net, dat ass sou weird ginn. Och Sandy ass, weess de, sou déck domm, sou einfach sou, keng Ahnung. An dobäi misst hatt dat Schlautst sinn, ne? Genau, mee se hunn alleguerten nëmme sou nach eng Charaktereigenschaft krut an dat war hir Charaktereigenschaft, fäerdeg. Guer keng deep iergeng iergendeng Charakterentwécklung an enger Folg oder sou, nee, nix. Wollt elo eng Ech muss zwar soen, Spillreferenz maachen, mee ech wëll also kee Spill bashen. sou Staff ab Staffel 10 gëtt et nawell erëm besser. Muss een natierlech domat vertraut sinn, dat ass et net méi wéi déi fréier Folge wor, mee et ass definitiv besser wéi dat wat zwëschent 5, 6 a 7 geschitt. Ja, Well dat okay. ass wierklech schrecklech, also kompletten Nonsens. Keng Ahnung wat een sech do rëm opgebaut huet, weess de, an dann esou rëm zunichte mécht. Jo, a mam Film huet een souwisou sech alles verspillt, also. Also ech hunn nach net gesinn. Ech ech sinn elo méi gespaant iergendwann eng Kéier de Film ze kucken Ja. wéi virdrun. Kuck en der mol un an dann so mer mol wéi s du de Film fonnt hues, well ech si mer sécher dass, also ech weess net wéi krass du SpongeBob gefeiert hues als Kand, mee. Oh Brudder, ech hunn all Folg gesinn. Ja, maja, mee deng Kandheet gëtt einfach an deem Film Oh deleted. je, oh je. Deletos. Kënnt wéinstens Fortnite dra vir? Äh, boah, ech si mer net sécher, ech hu keng Ahnung. Kann Oh, awer also wann si. Dach, ech iwwerleeën. meng de Snoop Dogg deen danzt Fortnite Dance oder sou Schäiss, keng Ahnung, ja. De Snoop Dogg a SpongeBob! Ja. De Snoop Dogg stung virum Geriicht, fir, Mee- fir datt e Leit ëmbruecht huet. Et mécht guer. Als SpongeBob! Mee déi ganz Szene mam Snoop Dogg a mam Keanu Reeves maan absolut kee Sënn. Wann een déi gecut hätt, hätt et kengem opgefall, dass do en Arc feelt. Keng Ahnung. Also Keanu Reeves, ech hunn e jo gären. An e ka jo vu mir aus do matspille wou e wëll. Ech hunn och dem Snoop Sog, Snoop Dogg seng Musek gären, mee keng Ahnung, mir komme mëttlerweil op dee Punkt wou Leit vergiessen, datt den Snoop Dogg viru Geriicht stung well en e Mënsch ëmbruecht huet, ne? Ja, Sou, ja. Ja, wéi gesot, dass och, déi zwee sinn och nëmme sou, Keng Ahnung, Fahnenträger vum Film. So, oh, Keanu Reeves spillt mat, ech muss kucke goen. Ja. Oder, oh, Snoop Dogg ass dran, ech muss kucke goen. Ja, well soss huet ee jo näischt méi, soss huet ee sech jo alles verbaut. Also, ech hätt léiwer wierklech en, en Prequel gehat, deen d'Geschicht vum SpongeBob an Gary erzielt, wéi Ja, dee zum Beispill. Blödsinn, wou een de Kennen ëmschreift an esou mécht, wéi wann jiddereen nach vun Ufank un an engem Camp zesumme komm ass. Sou, what the Ja. fuck, man. Ja, ass e bësse sad. Well och Mrs. Puff ass halt Déngens, Och an engem aw, Camp. jo, awer sou Proff, also keen, wéi nennen déi vu Scouten do, déi. Oh, do freets de falschen, ech war ni an de Scouten. Educateur halt, da, Ja, du weess okay. wat ech mengen. Ja. Hatt ass halt Educateur oder Educatrice. Wow, das hat grad dick gegendert. Ja, mir sinn 2021, Mann. Muss eis dru gewöhnen. Gender, Genderin. Ah, Genderin. Ah. Gender S. Attack Helikopter. Alan, ee vu menge Lieblingsrestauranten an der Stad hat haut den Owend op bei Silvester. Ech wosst dat guer net. Wéi op? Also fir ze liwweren. Ah, okay. Sorry, ech kann do leider net bestellen. Ween ass dat dann? Äh, Picanha Plaza. Mm, nach nie héieren. Oder Boah. wo steet deen? Wo steet deen? Äh, Rue de Bonnevoie, äh, L 1260 Lëtzebuerg, meng ech. D'Postleitzahl sinn mer wéineg. Okay, Ich weess also so nach gutt, ech Rue so de bei Bonnevoie. iergendwou bei. Äh, boah. Du frees awer Lo Saachen. Knuedler oder Place d'Armes gesot häss, hätt ech gesot, Ey, ja okay, ech nee. weess wou dat ass, mee d'Rue de Bonnevoie. Net, nee, net, nee, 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 net sou, net sou zentral. Gëff mir eng Sekonn, ech kann et gläich soen. Äh, äh. Ech, äh, weess du wou de Vapiano op der Gare ass? Ja. Do Wann wou s de d'Post hannert wor. der, pardon? Do wou d'Post ëmmer wor. Genau, hannert der Gare, do Mhm. hues de net nëmmen d'Maison Moderne, du hues net nëmmen den Alvita, du hues net nëmmen de Kraftcorner, mee du hues, oder Reinher, dat ass jo de Coiffer. Ja. Du hues genau op där Kräizung an deem Rond-point hues de och de Picanha Plaza do hannendrun. Ah, okay. Also hannert der. Ja, do war ech nach ni. Déi, déi, dat ass halt déck krass. Also du kriss do Fleesch, also fir Veganer definitiv net gëeegent, fir Vegetarier och net. Meng Mamm war eng Kéier mat, huet mer e bësse leed gedo. Mee ähm, also si si sou, hues de genuch? An du sees jo, an da kriss de trotzdem op den Teller. Nice. Also. Mee à volonté oder? Ähm, also si maachen, Picanha ass eppes Brasilianesches, dat heescht, si hu verschidden Zorte Fleesch um Spiiss a si gi ronderëm a si froen dech all Kéiers, Ah wëlls jo, du nach? jo, okay. Sou eppes gëtt et och, also a Portugal huet meng Mamm sou eppes giess. Rodizio, genau. An dat ass mega lecker, mee dat ass och relativ deier, muss ech soen. Ech mengen, dat ass ëm déi 30 Euro oder sou pro Persoun. Dat ass halt, dat ass en heftege Präis. Bah, fir gutt Mee. Kichen bezuelen ech gären, ne. Mee du kanns halt, keng Ahnung, fir 10 Leit iessen alleng. Nice. Hunn déi lo geliwwert oder wéi? Also déi hunn anscheinend iwwer Silvester lo geliwwert, ja. Ah, Ja, ech war cool. e bëssen erstaunt. Also net bis bei mech. Ne, es Jo, ass okay. 10 mol, mee. Du bass jo souwisou gesponsert vun denger Pizzeria do. Ech hunn den Numm scho erëm vergiess. Trio. Richteg geil. Geil. Gudden Italiener, Mann. Ech hätt dat ni verhalen. Mee den ass awer och zu Bouneweg, ne? Jo. Ja. Den, Also, nee, nee, wann, nee, wann Moment. du zu Bouneweg hues, bass, dann gi bei de Le Trio. Gi bei keen aneren do. Le Trio. Den Toshiko ass ass och net. Rue äh, Auguste Charles, ne? Ja. Ja, genau. Den ass do driwwer lénks dovun, ja, okay. Hä, mee den ass, den ass mega no vun dem anere Restaurant, Ja, gell? Den ass, Matese, ja. den ass op der anerer Säit. Den ass op der anerer Stroossesäit. Ja, ja. Ech hunn dee mega oft gesinn. Ech war all Kéier sou, hm, iergendwann ginn ech eng Kéier bei den Italiener do. Mega gutt, ech hören dat. Also, dat ass anstänneg Kichen. Also, du weess elo, wou deen, wou deen anere Restaurant ass, wou ech ëmmer higinn. Ech weess elo, wou däin ass. Ah, freck, ech wosst dat guer net. Wéi gutt. Wéi gutt. Okay, Moment, lo ass d'Fro, wou parks de? Ja, okay, parken ass méi schwiereg. Also am beschte kënns de mam Zuch oder mam Bus. Respektiv, ja, parken beim Cactus. Oh, okay, krass. Beim Cactus ass halt heavy. Ech iwwerleeë grad, ech gi wahrscheinlech einfach am Feld parken. Den ass den Typ aus dem Süden. Äh, ech weess nach, mir waren eng Kéier am, äh, ah, wéi huet dat eng Kéier geheescht? Am Scott äh, a Clausen, ne? Ech mengen 10 Euro Entrée, all Gedrénks en Euro oder sou. Oh, du hu mer einfach sou haart um Trëttoir geparkt an ech krut deen iwwelste Protokoll. An ech, ech si kucke gaangen, ech war sou, okay, ech maachen dann d'Täsch an ech krut einfach nach een dowéinst. Nice. Äh, bësse verdingt, mee et war einfach wierklech keng Parkplaz do. Äh. Hä, gouf et deemools dann net dat Parkhaus do? Wéi ee Parkhaus? Äh, du kanns dach. Ah nee, Quatsch, Clausen. Ja, nee, sorry, ech war op enger anerer Plaz. Ähm, Ech den war, Déngen ass ech war deen. beim, äh, wéi heescht dat, wou de Kamakura ass, äh. E Knöller? Nee, och do ënne Gronn, de Gronn. Ah, okay, Am gutt. Gronn. Nee, nee, ähm, Parkhaus am Gronn ass et, boah, souwäit ech weess, deemools net ginn. Ech mengen, ech war deemools 19 oder sou. Ähm, a mir sinn einfach weidergefuer äh, an der Rue de Münster an déi war komplett voll. An do si mer weidergefuer. An ech kann, ech kann der haut wierklech net méi soen, wéi dat heescht. Mee do war sou eng komesch Dier wéi vu sou enger Kierch, also fréier vu sou engem Schlass oder sou. A mir sinn do duerchgefuer an do war alles voll, also wierklech alles. A mir waren sou, okay, mir stellen eis einfach virun den Auto. Hei huet kee Protokoll, wat ka scho geschéien? Ech hunn nach gutt Fotoe vun deemools. Also deemools war et esou, datt. Mir hate puer Englänner an deem Bistro an deen hat einfach jidderengem all Gedrénks bezuelt. An ech hunn einfach sou richtegen Tower gehat mat engem Kolleg an ech si sou frou, datt ech net viru misst. Also d'Leit si mat mengem Auto gefuer. Kann een haut dovun halen, wat ee wëll, mee. Kuerz un de Stream, Ech krut lo grad einfach 500 Meile vum Automat geschenkt an ab muer gëllt einfach wéi wann ech eng 7 er Combo hätt lol. Ass et nei Joer What? dat ass jo déck frëndlech Mann. Ja, also keng Ahnung. Animal Crossing ass och esou okay, dat lescht Joer war net esou geil. Dëst Joer, mir fänke mat enger 7er Fänke mer Combo un. direkt gutt un. Okay, gutt ze wëssen. Also. Du hues 8,4 Milliounen. 8,5, ja. Haut ginn aner, déi si bei 23. Oh mäi Gott, wann ech eng Kéier Geld brauch, kommt ech bei dech. Ja, dat ass kee Problem. Schnorren. Komm roueg. Oh mäi Gott. Wat hues de gemaach? Rübe verkaf? Nee, jo, also an der Zäit, jo. Äh, 8 mol Rübe verkaf, bass bei 8 Millioune, weess de, sou eng Täsch voll. Ja, wann, wann s du gutt Kontakter hues, jo. Genau. Mä wéi gesot, aner hunn nach vill méi laang a vill méi Rübe kaf a si bei 23 Milliounen an esou. Ja, mä dat ass krass, 23 Milliounen. Ech hunn iergendwann opgehal, well mer d'Suen näischt bréngen. Also, keng Ahnung, wann s de 8 Milliounen hues, do kënns de net méi fort, awer och net drënner. Ech hunn alles bezuelt. D'Haiserréckele gëtt erëm e bësse méi deier, jo, mee mäi Gott. Ja, okay, mee du kënns awer trotzdem domadder komplett. Also, dat ass halt net, keng, keng Grenz. Oh. Ich war natürlich um 6 Uhr schlofen goen. Ech muss nach eppes maachen. Ech hu komplett vergiess, wat ech elo nach wollt maachen. Äh, ah jo, den Camper do rekrutéieren, stëmmt. Animal Crossing geet d'Sonn op, bei mir schneit et grad. Tiptop, sou muss dat. Oh, ech hunn näischt méi ze drénken. Erik, bréng mir eng Cola. Jo, okay, hei. Schéi wier et. Ech hunn nach Apfelscholle am Schaf. Sou gutt. Sou, wéi di mer eis dann haut un? Äh. Déi éischt Fro, déi sech stellt, Wee Geschlecht deet een haut un? Ah, dat war lescht Joer mega weird. Ech war bei engem Kolleg an deem seng Mamm war sou, jo, dir den ëmmer rout Ënnerwäsch un, well dat bréngt Gléck. An ech war sou, Wierklech? Lol. dat ass schéin, Okay. mee du bass mengem Kolleg seng Mamm, ech wollt dat net wëssen. Okay, what the fuck? Nee, mussen eis nemmer waarm undun, et ass nemmer kal dobaussen. Gëff mer Plover. Do, einfach de Big Smoke sein. Einfach Groove Street, Mann. Allen Groove Street beschten. Groove Street Plover. Ah, oh, ech mengen schlossen ech awer elo mol. Jo, okay. Ma dann villmools Merci fir d'Gesellschaft leeschten. Ah, ma gären, ech soe Merci. An dann äh, schéin Nuecht an nach alles Jo. Guddes am neie Joer. Merci gläichfalls. Merci, merci fir d'Singen oder sou. Yes. A mir héieren eis dann haut nach. Jo, da bis demnächst. Jo. Allez, schlof gutt. Jo, salut. Tschau. Merci gläichfalls. Ähm, ja, wat di mer un? Ich denke, die kleng Posch ass okay. Ja, an de Rescht ass och okay sou. Ja, dach. Ja, kuck, domat hu mer schon eng Meile. Ah, stimmt, und ich krut nach eng Tapéit. Ey, déi gesäit souguer déck nice aus. Schneefalltapete. Ah, mat där kéint Dir am éischte Stack vläicht schaffen. Mol kucken. So, ech wiessel kuerz den Chat. So. Kucke mer mol ob mer géint dee Camper do kommen an ob vläicht déi richteg Persoun rausplënnert. Also ech hätt géint den Huschke näischt wann dee giff plënneren. Knuspi giff mer bëssen leed doen. Markus wär och ok. Markus misst ech och net hunn. Also deen huet mech halt e bëssen enttäuscht, well en halt net méi dat ass wat e fréier wor. Bon, mir musse lo konstant mat him spillen an dann iergendwann seet et jo. Natierlech ass et déck luck-based an ze gewannen ass mega schwéier. Ja, rot oder schwaarz? Rot. Ja, ass natierlech schwaarz. Keng Ahnung, also. Et ass esou onfair, et gëtt engem scho bal d'Gefill, dass de Computer fir d'éischt eng Äntwert ofweist, ier e seng Äntwert mécht. Also et ass net virgeschriwwen. Ja, wéi eng Symbol huele mer? Virdru war d'Kreuz, ne? Huele mer d'Karo. Kanns einfach net géint déi Villager gewannen. Ech mengen, wéi war et? Et muss een 3 mol gewannen, ne? Ech weess net méi ween de Camper wor. Ech mengen den Huschke? Nee, et wor e weiblechen. Ech weess net méi ween als Camper bei mer war. Et wor schon e speziellen, hä? Dann den Huschke, nee. Ech weess et net méi. Dann zieh hierher, also. Ja, dann lo maache mer d'Spill. Ja. Ja, ech weess et net. Ech mengen, dat ass komplett random, ne? Also, keng Ahnung. Peak. Ja, Karo. Ja, immerhin hu mer mat 20.000 Versich. Ja, lo wëllt en natierlech net méi, lel. Ja, immerhin hu mer bis 9 Auer moies eppes ze dinn. War dat lo guer net méi, oder wéi? Ass dat ätzend, also wierklech, dat ass wierklech mega nerveg. Wéi gesot, menger Meenung no ass et komplett random. Ech weess net, ob et den Trick gëtt, mä ech denken net. Muss mer nach kucke ween amplaz vun him halt muss raus. Jo, maache mer kuerz Paus. Also mat him hei. Da ginn ech puer Friichte sammelen an schenken déi menge Bewunner. Kucken ob mer eng Foto vun iergengem kréien. Ah, schonn ëmmer déi dohannen am Knuspesengaart. Annette zum Beispill ass jo nach waakreg. Nach oder schonn, keng Ahnung. Anscheinend nach. Hei wunnt Fatima, oder? Ja, ech mengen, ja, Wildcraft souguer eppes. Pfirsichschirm. Hm. Mengen ech hunn e schonn, oder? Anker schléift, jo. D'Sabine ass awer nach wakreg. Sie hierher. Déi war rout. Yay. So, a ween muss lo plënneren? Ja, da kucke mer elo. Ween misst goen? Markus wär okay, hätt ech kee Problem mat. De Benjamin, oh nee, dee wëll ech awer halen. Nee. Nee, dee bleift schéin do. Keng Ahnung, ob deen seng Meinung nach eng geännert. Dat manipuléieren, ech weess et net. Also déi war schwaarz. Okay. Ja, mol kucken, ob lo Benjamin nach eng Kéier gewielt gëtt oder ob dat lo en anere gëtt. Do sinn ech lo mol gespaant. Ja, hatt wëll nëmme mam Benjamin tauschen, mee Benjamin wéilt ech am Fong halen. Deen nervt mech zwar e bësse mat senger Kleedung, ech muss him mol nei Kleeder schenken. Ja, bleift op der Insel. Vergiess et. Wéi gesot, léiwer wëll ech, dass de Markus plënnert. Dee mech och déi nächst Kéier freet, soen ech him einfach jo. Oh nee, laanscht de Bueden hei futti. De Schlitt kann am Fong nach stoe bleiwen. Ech man deem hei mol nach en Drot, dass den hei sou bësse Grondstéck huet. Ja, oder iergendwéi, keng Ahnung, ech weess nach net wéi ech et man. Déi Plaz hei gëtt deemnächst nach ofgeriicht. Jelena, cool. vill Bréiwer musse mer denn nach verschécken? Net méi sou vill. Okay, wa mer nach ee schécken, hu mer nach 20 Stéck virun eis. Ma da maache mer dat. Upsala. Oh, keng Stärnissen. Rip. Yes, nach 20 Stéck. Okay. Gëtt se och demnächst fäerdeg. Wat geet do lass? Ah ne, meng Dingen anscheinend net. Dee Bam ass e bëssen deplacéiert. Dat muss man nach iergendwou anescht histellen. Ech denken do steet e besser. Ass dat mol un. Äh. Naja. Ja, wirkt ehrlich gesagt nicht so geil. Ich hätte gedacht, wär méi gemittlech. Mee gutt, dann halt net. Egal, hu mer se trotzdem eng Kéier gecraft. Wat kënne mer dann nach craften vun deene Materialien? Äh, vun deene Schnéidénger. Déi, déi. Äistapet hu mer mol nach net gemeet. Okay. Skipistenbull. Oh, a lo brauche mer Schnéiflacken. A Schnéiflacken, okay. De Rescht hu mer alles eemol gecraft. Tiptop. Dat heescht, mir brauchen 18 Schnéiflacken elo fir déi zwee lescht Rezepter. Se ginn och anscheinend minen. Cool. Da los bis rauskommen. Natierlech keng Schnéiflacken wäit a breet. Dach, do ass eng. Blöde Ballon. Dee flitt do uewen. Dat ass natierlech ongelegen. Hey, de Benjamin ass wakreg. Hey, déi gesäit jo cool aus, fir sou Café ze bauen. Ja, an ob dës Bréck méisseg funktionéiert, ech mengen net. Okay, de wierk Geschenk. Oh, ech hu kee Kescher méi. Hm, crafte mer dann. Neun Feewert. Nëmmen Äscht. Okay, e bëssen Eisen halt fir déi besser Variant ze man. ech. Perfekt. Top, dann hu mer déi och gecraft. Da misst mer bis elo alles, wat mer vu saisonalen Dénger hunn, och gecraft hunn. Yes! Sou gutt wéi fäerdeg fir haut. Am Fong wäre mer och schonn elo fäerdeg. Ech kéint de Stream elo schonn ophalen. Ech mengen mir hunn alles gecraft wat déi saisonal Dénger ugeet. Ech kucken nach eng Kéier wat mir elo nach genau feelt. De Schneeflocke brauch ech nach. Ah nee, ech hunn alles. Okay. Easy. Ja, et sinn der net sou vill. Okay, mir hunn also och alles gecraft, wat dat ugeet. Gutt, dann hu mer wat saisonal Dénger ugeet lo net méi vill ze dinn. Ech wäert trotzdem nach Schnéiflacke sammelen, well ech Mauere brauch fir déi Äisdile do ze bauen. Ech maan déi wahrscheinlech mat deenen Äismaueren dozou zou. Mol kucke wéi mer dat maan. Ech hunn do awer schonn e Plang. Muss ech just kucke wéi ech dat elo ëmgesat kréien. Äh. Wéi war sinn ech elo eng Scheiner komm? Ech weess et schonn net méi. Keng Ahnung. Äh. Ech wollt iergendepps maachen, ech hunn et vergiess. Äh, gestëmmt de Jakob kéint mer enker siche goen, wou ee de Buttek opmécht an dann äh, hu mer deen och enker begéint. Jo, an da si mer duerch. Dann dinn ech enker mäin Schwammkostüm un. Oh, eng Perle hun enker fonnt, okay. Krass. Ass méi seelen. Vor allem déi si richteg seelen, well ech mengen dat ass déi zweet déi ech sou gefëscht hunn, vläicht déi drëtt. Säit dem Update an ech war relativ oft ënnertauchen. Wat da Schéines. Bei der Perl äh, kann sinn, dass mir déi DIYs vun den nächsten all hunn. Dass hien eis nëmmen nach Perle gëtt. Also dass mer all Item enke hunn. Keine Ahnung. maachen ech och demnächst eng Kéier. Sou, lo misste mer zwee Dénger, Steng kläppen an esou. Da kann man halt einfach nach déi Meile sammelen. Da vergeet d'Zäit och méi schnell, wa mer där Missioune man. Plus ass halt gutt fir eis Meilen äh, Dingensbums, Kaarten. So, dürfen wir Kaffee Unkraut. Okay. Saxophon. Cool. An hei nun eng Strooss hannert dem Rathaus, mengen ech, déi hei den onse mat dem Rathaus verbënnt. An der leschter Zäit musse mer zimmlech vill Ëmweeër ëmmer huelen, fir op verschidde Plaze ze kommen. Dat misst am Fong theoretesch méi schnell goen. Bonnie ass e Ballon. Den ass gewendigt, oder? Ja, den ass fort. Rip. Dat war elo e Ronn, ne? Okay, awer kee Wee. Ech mengen iergend eppes anescht. So, keng Ahnung. Fällt mir net sou. Ëmmer iergendwéi anescht. Mir sinn duerch fir haut. Ja. Wat mer elo nach kënne man ass op den Tom Nook waarden, mee déi hu wahrscheinlech och net elo esou krasse Stuff dobannen. Déi 20 Minutte kann man nach waarden, mee dono ass Schluss. Also bis 9 Auer brauch ech et net duerchzezéien, well mer alles hunn, wat ech am Fong farme wollt. Do si mer relativ gutt virukomm. An do kënnt nach e Ballon. Uff. Nice. De Festtagsteppich. Hm, den hu mer awer leider schon. Also mir hunn alles. Happy New Year, Park. Dir och. Villmools Merci. Sorry. Rich, yo, salut. Schéint neit Joer gewënscht. Ech muss 3, keng 2. Ups, dat hunn ech iwwersinn. Ja gutt, da kann ech mer nach schnell en schaarfe Fossil sichen. Goldene Stern ist duerch Verkauf. Oh, ginn ech mer e puer Fossiler a mäi Schaf sichen. Da kucke mer mol wat se am Shop hunn. Mir wënschen et schéint neit Joer. Dofir bleiwe mer och bis 9 op, dass och de Kleederbuttek op ass an och déi zwee Schwësteren e schéint neit Joer gewënscht kréien. An dann hu mer se all duerch. Also, Moment. Oh, déi wënschen engem guer näischt. Okay, cool. Oh lol, déi Lute kënnen och hei ze kafen, sou, okay. Ah, ass gréng, oder? Ech kafen trotzdem. Kucken. Ja. Das ist nëmmen déi gréng Variant, déi ech elo kafen. Sad. Ja, roude Geschenkpabeier kann man nach net. Rippeg. Ah cool, d'Luuten uewe liichten. Dat ass schéi gemeet. Fälle einen Baum. Gieße Blumen. Okay. Situatioun gepackt. Ah ja, de Möbel umgestellt. Okay. Zweiter vorne. Brutal. Aber Muschel. Eng hallef Stonn gi mer nach dem Tina an Sina wënschen an da si mer duerch. Anscheinend eng Missioun mat Schnéiflacke sammelen, ne? 3 Stéck. Die kann man ja och nach man. De Bësse gëtt zu lues hell. Ja, ne, man kann scho vill méi hell wéi bei eis. Mee bon, mir si jo och op enger Insel, déi läie wahrscheinlech op Plaze wou den Dag méi laang ass. Boys. Foto man. Jo, dat kann man man. Virun eisem schéinen Häuschen. Nach e Bam fällen. Oh Gott. Wir sind noch zwei Schneeflocken. Matwellen. Oh, gut. Ja, die können jetzt im Stehen, ne? Thank you.